Ekstól við bryggju. Fyrsti kafli. Skýja loft og vindsperringur í honum. Hvítir öldutoppar sjást út á flóan. Stór skip með efni til álframleiðslunnar í Straumsvík siglir í átt á höfnin í Straumsvík, komið alla leið frá Ástralíu. Hvort það myndi rigna kæmi bara í ljós. Allt gat skeða útliti loftsins að ráða. Stórir og litlir bátar lágu í öryggi hafnarinnar í Hafnarfirði og strekktu í spottana sem héldu þeim föstum við kantinn. Langdregið ísku heyrðist þegar bátskrokkarnir runnu eftir bíldekkjunum sem hengu í keðjum niður stálþilið þeim til hlífðar. Ekstól lá bundin á sama stað og skilið var við skútuna nokkur mánuðum fyrir. Báturinn 12 metra langur kjölbátur, búinn venjulegum búnaði 6 skúta, ætluðum til siglinga á úthafinu. Gúmibátur, björgunarbelti, fyrir alla skipverja, langdrægt talstöð og annað sem svona bátar kalla eftir og nauðsynlegt þykir á langsiglingum. Allt á sínum stað. Aðbúnaður og allar innréttingar í Ekstól voru fagrar og umfram allt hagkvæmar og allt staðsett með góða nýtingu í huga. Rafmagnsframleiðslan kom frá viftuspaða staðsettum í 3 metra hæð aftast á skipinu sem vindurinn dreif. Með snúningi viftuspaðans og mótorsins var til rafmagn sem 5 rafgeimar neðarlega í skipinu söfnuðu. Einnig var til taks búnað sem hægt var að varpa útbyrðis sem snerist í sjónum af hraða skipsins til rafframleiðslu og hugsuð til vara. 12 volta kerfi sá öll ljós, siglingatæki, ískáp og önnur tæki borð. Aðal eldavélin var gasvél ásamt 12 volta eldavél sem var hugsuð sem varaeldavél. Svo eldavél hafði aðeins einu sinni verið notuð eftir að núverandi eigendur eignuðu skútuna og skýrðu Ekstól. Atviki gerðist á siglingu frá heimabæ fólksins Ipsis í Englandi áleiðis til Stromness á Orkneyjum sem 70 eyja klassi í aðeins 10 sjómílna fjallað frá norður Skotlandi. Í þessari ferð gleymdist að huga að gasbyrðunum. Rafmagnseldavélin var því tekið fram og hún notuð til að elda ofan í fólkið. Rafmagnseldavélin naut ekki næringsmikillar hilli kokksins og sú gasknúna. Enda gasið snegra og þægilegra á allan hátt í vinnu matsensins. En úr því að svona fór kom tvennt til greina, snúa við eða halda seglingunum áfram í norðurátt. Seinni kosturinn var valinn. Málið var ekki alvarlegt. Þessi tiltekna ferð til Orkneyja var farin fyrir nokkrum árum og reynsluferð fólksins sem vildi prófa farkostinn og reyna á hæfileika sína til að sigla seglhnúinni skútu. Frá þessum atburði hefur dálítið vatnur runnið til sjávar og reynsla fólksins vaxið og það séð ýmis afbrigða veðri og sjóum og orðið ágætlega fært til flóknustu verka borð. Allt mikilvægt. Oft reynsla fólks besti vinur þess og ferðum mannleg svæði eins og langsiglingar oftast eru. Það sem hins vegar toppaði allt var fullvissa fjölskyldunar Jesú, náð hans, leiðsögn og miskunn. Hann var drifkrafturinn og allstaðar til staðar fyrir þau, hvort sem var til sjós eða lands. Þegar málið var skoðað var ástæða veru skútunnar í Hafnarfjarðarhöfn einföld. Áhöfnin treysti sér ekki til að halda áframferð sinni yfir úfið Atlantshafið eftir að október rann í garð og því ákveðið að sigla til Íslands og taka land í Hafnarfirði eftir upplýsingar frá íslenskri strandstöð mælti með höfninni sem prýði stað til vetrarlögu. Þá var Ekstól að koma frá Grænlandi eftir að hafa siglt þetta jökulklædda land lengi sumars. Á einum stað við Grænlandsstrendur mætti áhöfnin syndandi ísbirni sem kom svo nálægt skútunni að fólkinu varð ekki sel og þótti skipstjórunum ekki annað ráðlegt en að sækja riffilinn og fella dýrið gerðist þess þörf. En Guði sé lof. Björninn breytti stefnu og fjarlæðist fólkið og það andaði léttar. Seinna sá það hvar hvítveldur skreið á land og hljóp upp fjöruna sem fætur toguðu. Skipstjórinn var feginn að þurfa ekki að grípa til riffilsins.
Nú var aftur komið sumar og áhöfnin komið til Íslands með færisku ferjinu Norrænu, sem kom fólkinu til Seyðisfjarðar ásamt búnaði og bíl. Þetta gerðist fyrir hálfu mánuði og gaf hún sér nokkra daga til að skoða landið áður en farið yrði til Hafnarfjarðar og lagt í hann út á hafi bláa. Reykvíkingur, fólkinu kunnugur, lofaði að aka bifreiðinni aftur til Seyðisfjarðar og borði ferjuna sem flytti í bifreiðina til Danmerkur, þar sem annar myndi sjá að koma henni til Ipswich og á sínu gömlu slóðir langt og undan eigundu sínum. Flókið ferli en vel framkvæmanlegt með góðu fólki. Undiralda hreyfði bátaflota Hafnarfjarðar hafnar. Skútan tegði svolítið á fastendinga tógunum og nuttaði eilítið utan í fiskibátin fyrir innan sig sem sjálfur var á hreyfingu með öðrum bátum við þessa bryggju. Báturinn var svo sami og skútan laðist utan á og líklegt að væri búin að liggja þarna jafnlengi og Ekstól. Kannski var sá bátur ekki lengur í notkun. Báturinn var frambyggður eikarlitaður eikarbátur 70 tonna stærð með autt dekk sem öll spil vantaði á og annan búnað sem myndi á fiskibát. Þetta gaf hugsunum að búið vera að leggja honum aukið vægi. Mikli garðarnir skildu höfninni en náði ekki með öllu að stöðva hreyfingar bátsins þótt miklir væru að vöxtum og gríðarleg mannvirki. Undiraldan komst að bátum hafnarinnar og vaggaði og ruggaði flotanum án þess að til vandræða hárðið beint. Mávar flugu yfir skipin og tóku hring kringum háttmastur Ekstól og svo annar hring eins og til að skoða lögun stangarinnar sem stóð þarna hátt upp í loftið. Annar mávanna tilti löpp á ranna eftir en ekki lengi. Fáeinum sekundur síðar flög hann á eftir hinum sem ekki vildi stansa og kasta mæðinni svo litla stund. Kannski kom hann auga á freistandi lifrabita í fiskikari á bryggjunni sem ófært var að láta renna sér úr goggi eða afganga pilsu sem bryggjufari skildi eftir í sjónfæri fuglsins og láð þarna fyrir fótum manna og skepna án þess að neinn á svæðinni hirti að koma þessu fyrir í maga sínum. Ekki var gott að segja. Margt gat vakið áhuga sísoltins máfs. En hvorki lifurinn í pilsu afgangar var ástæða flugsins heldur endalaust og venjubundin ferð fuglan háloftin í sínu að séð var tilgangsleysi. Maski voru þeir sattir. Ósennilegt miðað við tegund. Óseðjandi og gráður svartbakur og matur eru nátengt fyrirbrigði. Éta er allt sem svartbakar geta. Endur með unga í halarúfu og undan sér og eftir sér syntu á sjónum fram eftir skútunni Ekstól í 2 metra fjarlægð. Litlu andar ungarnir vögguðu á öldutoppunum eins og kortappar án þess að skoppið upp og niður ölduna fengi minkað sundfærni þeirra. Mávarnir uppi yfir þeim olli maðuránum dálitum óróa sem kökuðu og settu sig í varna stöðum. Endurnar myndu verja litla ungahópin sinn sem brugðust ósælart við og köfuðu hver á eftir öðrum og skutust aftur upp á yfirborðið og köfuðu svo aftur. Svo komst aftur ró á hópin og ungarnir syntu í sinni röð á eftir og undan fullorðnum fuglunum. Voru svartbakarnir líka í öðrum þöngum og 7 litlum andarungum engin hætta búin að þeim, hvað sem síðar yrði. Peter Rubens við skipslið. Trén á Íslandi voru byrjuð að bruma og gróður allur að vakna til lífsins eftir dvala vetrarins. Komið var að mánaðamótum að júní. Mercedes-Benz árið 1999, dökkblár á litinn, með erlendu númeri óg eftir veginum ofan við bryggjuna og framjá byggingunum til hægri handar með burstunum á og bláa þakinu. Bifreiðin beygði og óg rólega eftir bryggjunni og nam staðar við glæsilega skútuna. Karlarnir á bryggjunni litu upp og virtu bifreiðina stundakort fyrir sér og hugleiti hver þar var á ferð. Þeir sá að númer bensans tilheyrði erlendu manni en ekki íslenskum. En hvaðan kom hann og hver var hann?
Skútan Extol var þeim kunnum og oft höfðu þeir gengið þangað og velti rennilegu fleginu fyrir sér og skoða standandi á bryggjunni og hugleiðandi með sjálfum sér og öðrum hverslags líf það væri að sigla á svona skútu. Sumir heilluðust og fengu smá fiðring í magan af tilhugsunin einni saman. Ýmsar sögur voru á kreiki þessa skútu. Sumar sagnanna voru gos, aðra tengdust fíkniefna innflutningi, jafnvel ólöglegri vopnasendingu á milli landa í tengslu við hryðjuverkahópa, mansal, þrælahald og aðra vafasama starfsemi. Alls konar sögur. Allt vitaskuld rán. Gróa á leiti náði inn á milli svolitlu flugi á meðal bryggjukallana og fólksins sem þangað kom nokkur reglulega. Flestir létu sér þó veru skútuna í léttu rúmi liggja og höfðu ekki frekar að. Aðrir bara blessuðu. Eigendurnir vissi ekkert þessa pælinga fólk. Enda heiðalegt fólk með alla sína pappir á hreinu og greiddu hafnagjöldin á réttum tíma, hafandi þá einu hugsun uppi að sigla og fara til margar landa í frelsi farkostsins og lofa Jesú Krist fyrir allt sem fyrir augun bar á ferðinni. Og ýmislegt bar fyrir augun og inn í ýmis ævintýri rataði áhöfnin. Peter Robbins nýri höndum sínum saman. Hann var ánægður yfir þessum áfanga. Eftir langan vetur var hann kominn að bátnum sem hann yfirgaf ásamt fólki sínu í október og báturinn enn á sama stað við bryggjuna og mannskapurinn skildi við hann. Þetta gat ekki verið betra. Við þessa höfn á stundu rólegt og lítið að vera og eins og allt lagi í dvala. Þannig var ástandi allavega skútufólki sigldi inn fyrir garðana haustið klukkan 13:30 með öll segl rifuð og siglandi inn á dísilvélinni í átt að miklum grótgörðunum sem blöstu við framundan elíti og stjórnbarða með gömlu varnagarðana tvo fyrir aftan. Lífið við bryggjuna myndi fólki á björn í hýði sínu sem hraut vetrarlangt án þess að bæra á sér. Á meðan þau döldu þarna, sem raunir ekki löngstund, kom engi bátur til hafnar og heldur engi fór undir krana til Löndunar og engi bátur lagði úr höfn. Einu mennirnir sem skútufólki komið á frá bátsínum var bryggjuvörður sem benti fólkinu úr bílsinum á að sigla skútunni þanga sem eikabáturinn var og leggjast utan á hann. Allmargir bátar lágu bundur hinum megin í höfninni í sínu afmarkaða plássi við flotbryggjuna með læsta hliðinu. Bátarnir voru eins og grónir. Allmargir smábátar stóðu á þurrum ofan við bryggjuna og margir með segl breytt yfir sig til varnar. Eina lífið sem kviknaði og fólki sá fyrir utan starfsmann bryggjunar komu tvei mönnu sem gengu að læstu hliðinu, stungu lykli í skráagatið og skunduðu að bát sínum, stukkuðu borð og hurfu undir þylju stundakort og komu afturvör með spori og hlupu eftir flottbryggjunni og settust inn í upphitaðan bílinn sem beið þeirra í gangi og óku brott. Og allt sofnaði á nýjan leik. Bryggjuvörðurinn sagðist hringja frá skrifstofu sinni á leigubíl sem kæmi og sæktu þau innan 2 klukkutíma. En það var tíminn sem þau sögðust þurfa til að ganga frá og tína það saman sem þau vildu taka með sér heim. Eins og sjókort, skipsdagbókina og annað pappistótt sem illa þótti rakan sem samfara lítt upphitaðri vistaföru í langan tíma og aðeins nægileg til að hindra frost inni. Rakin gæti hæglega eyðilagt kortin og bækurnar og var nokkuð sem þau vildu ekki að gerðist. 2 klukkustundu síðar flautaði leigubíllinn og fólki kom út með ferðartöskur og handfarangur og gengu frá öllum borð og læstu dyrum og yfirgafu svo Extol með guðsblessunum yfir fleginu. Snemma næsta dag hlaut fólki svo til London og ók þaðan heim til Ipsis eftir þægilega gistingu á einu af glæsilegu hótelum Reykjavíkur borgar. En þá var haust og veturarganga í gerð í landinu Bláa í Norðurhöfum sem og á Englandi. Öðruvísi brá við nú. Höfnin tók lifandi á móti Peter og með iðandi mannlífi. Brosandi og ábyrgðarfullir karlar gerðu báta sinna klára til veiða. Vindur og blakkir snerust og farmur ýmist
hífður borð eða í land. Net og teinar stóðu á bílpöllum eða brettum á bryggjunni. Bifreiðar í margskonar litum komu og fóru með forvitu fólk innanborð sem fylgdist með bryggjulífinu eins og árinu undan. Viðgerðamenn með rafsuðuhjálm á höfði munduðu suðutæki sín og rafsuður og blossar sáust kvikna á nokkrum stöðum til viðgerða og lagfæringa. Tvær erlendar fjölskyldur stóðu með veiðistangir á bryggjuendunum og höfðu fengið nokkra uppsettutti sem lágu við hlið fólksins. Fólki notaði fiskinn til matar. Bátar stóðu á bryggjunu þar sem menn máluðu botn fleygja sinna. Aðrir hreinsuðu gróðurinn á botni bátana með háþrýstudælum. Léttur úði barst með vindum frá þessum afmiklu og notadrjús dælum og barst yfir allt sem fyrir varð. Þeir gamli sjómenn komu akandi á gráum nýlegum smábíl og fylgdust með og rifjuðu upp gamla tíma úr sínu eigin sjómannslífi sjómannskan var sjómennska en ekki leikaraskapur eins og nú með alla vinnuaðstöðun til dekki og inn í upphituðu rúmi og menn með svuntur bunda framan á sér eins og geðillar frystihúsakellingar. Í stað almennlegra klofstífela, sjóstaks og sjóhats eins og áður tíðkast menn unnu undir beru lofti allan ársins hring án þess að vera neitt að væla þetta. Og mönnum á þeirra sjómennsku tíma kólnaði sundur svo á höndunum á trollvaktinni á vetrum ekki var nema eitt ráð til bjargar, að spræna á hendur sína. Gömlu mennirni fengu smá í sitt hjarta við upprifinina allar gömlu góðu stundirnar til sjós. Ég man að árið 1957 í janúar, þá var ég háseti á Jóni forseta, gerði svo mikið frost á halamiðum að menn bökkuðu leið og þeir pissuðu. Bruna fraus jafnarðan ungum út, sagði annar mannana svolítið vandræðarlegu og fekk sér neftóbak úr dós sem hann bar á sér og sög hressilega upp í nefið. Halló, hættu nú alveg, þessum færðu mig nú ekki til að taka trúanlegan, sagði ökumaður smábílsins. Ókei, kannski var ég svolítið að íkja, en samt var frostið þenni janúarmóð mikið og alveg svakalegt og hana nú. Ekki minnist ég þess að frostarkan hafi verið neitt meiri, ég heldur veturinn harðar en oft áður. Og voru við þá báður á Jóni forseta í janúar árið 1957. Eitthvað nú minnið, minn kæri vinnur, byrjað að gefa sig. Hvað ætli þú munir eftir því? Alltaf niður í vélarum í hittasvækinu sem þar var allar vaktir. Og kannski varstu líka á henni vaktinni. Þú meinar að frostið hafi verið meira á þinni vakt heldur minni, sagði ökumaður. Farið var að þykna í honum, reyfrildi lá í loftinu. Æ góði, tölum eitthvað annað. Farþeginn fann hvernig þumalskrúan vildi herðast utan fingurinn. Gerum það. Hérna, fáðu þér arlegi nefið. Farþeginn rétti hinum neftóp á stósina. Takk. Bifrið mannan ók sömuleið tilbaka og hvarf. Hróp kváðu við og skipan í gull úr ýmsum áttum og einstaka skammir. Skamtar frá var annar viðlóðkantur ætlaði stærri skipum og lágu nokkur erlendi togara við hann og lönduðu frossinni afurð. Elsti fiskurum var 40 daga gamall en samt eins og nýr. Frostið varðveitti ferskleikan. Fleiri skip voru þarna og sum í viðgerð. Erlent fraktskip með fjölda gáma á dekkinu bjóst til brottfarar. Skipslauta hvað við og skipið stemdi út hafnakjaftana 2 sem stóðu þarna gegn hvoru öðrum í sinni endalausu varðstöðu. Hringiljóð heyrðist inn í bensanum. Bílstjórinn teygði sig yfir í hanskahólfið hægra megin við sig og rak óvart höfuðið í baksinni spegilinn sem við það skektist. Maðurinn gramsaði þessu hólfi, greip utan GSM síman og svaraði. Hann nuttaði höfuðið með hinni hendinni án þess að það truflaði samtalið. Bílhurðin opnaðist og bifreiðarstjórinn steig út með síman límdan upp að eyranu án þess að taka eftir hundaskítnum sem þar var og hann steig í. Hann sparkaði í hjólbarðan og renndi sólunum eftir malbygginu í von að fá hreinsað óþerran af skósólunum.
Gekk svo að Polli sjómaður bjóð til sem spúlaði í sömu andur á fiskikar á bryggjunni. Maðurinn í bensanum skolaði að sólanum sem við það var hreinn. Ekkert fekk tröfla samtalið. Það fór fullkomlega eðlilega fram. Peter Rubens var greinilega maður í góðu jafnvægi. Samtalinu lauk og stakk maðurinn símtækin í brjóstvasa yfirlíkunar sem hann klæddist. Illa hirtur, skítugur og svolítið ryðgáður pattbíll kom akandi eftir bryggjunni. Við hlið bílstjórans var hundur sem tungan lafði út úr. Maðurinn stöðvaði bifreiðina, steig út, opnaði fyrir seppa sem stökk niður á bryggjugólfi og tók á rás og framjá stanguði fólkinu sem lítilega bráði ferð hundsins og hann stakk sér til sunds við austurhorn bryggjunar án þess að fyrst að líta til hægrinni vinstri og synti sem óðu væri átt að steinsteift fyrir brekkunni sem náði niður fyrir Stórstörunds fjöru og karlarnir notuðu til að sjósetja litlu bátana sína sem teknu höfðu verið í land til varðveislu yfir vetramánuðina. Leiðin var 500 metrar, þar skreyti Seppi á land og hristi sig. Vatni gekk að feldi hennar í bylgjum. Svo hljóp hann sem fætur tógu til eiganda síns og vildi endur taka leikinn. Orðið nóg frá húsbónda sínum breytti áætluninni og Seppi settist niður og horfði fram fyrir sig alveg undrandi. Hvað, hundurinn óður? Orðin gersamlega geggjaður eitthvað. Stekku bara óhuga út í ískaldna sjóin. Hann var heppinn að engin bátur var þarna á ferð í sömu andrá sem hefði þó tekið með sér annarkvort út eða inn, sagði Peter við eigandan. Þessi hundur sko í fínu lagi, lagsmaður, en byrja á þessu, vil ég segja ósið, fyrir 1-2 árum. Hver kendi honum þetta veit ég ekki en svo mikið er víst að ég ekki maðurinn. Með gruna reynda börnin mín, en þau segast ekkert hafa gert. Hann syndir alltaf sömu leið. Maðurinn benti á staðinn sem Seppi skreittist á land. Hundurinn satt þar sem hann settist og horfði fram fyrir sig. Þetta er merkilegt. Hvað heitir hann? Undrandi? Nei, bara forvitin. Hljóð heyrðist frá vasa hans. Peter kíkti á símann sem nú var komið skilaboð. Hann heitir Undrandi. Heyrðu bara, Undrandi, Seppi kom hlaupandi til hans. Einkennilegt nafn og hundi. Er einhver sérstök ástæði fyrir þessu skrýtna hundsnafni, Undrandi? Peter vildi heyra alla sóla söguna. Hún er augljós. Ég veit reyndar ekki hvort þú tókst eftir því, en alltaf ég banna honum að synda meira, sesta niður og setur upp þannig Undrandi svipsi. Svo við skýrðum hann upp á nýtt og nú heitir hann Undrandi og hefur vanist því. Hafir þú smá tíma aflögu skal ég sýna þér. Maður að tala við Seppa, synda. Hundurinn tók viðbragð og hljóp sem fætur tóguðu og stökk frá sama stað og áður og skall í sjónum fyrir neðum með miklum skell enda háfjara og synti sömu leið með sömu áförgi og áður. Karlarnir á bryggjunni voru uppátæki hundsins vanir og eittu honum því ekki sama áhuga og hinn enski Peter Rubens. Stanguði fólkið hafði séð þetta gerast í nokkur skipti og var svona byrjað að venjast þessum sund Seppa. Hann kom tilbaka heyrðist orðið nóg. Seppi settist og Peter gaf sér svipinn sem kom og lét sannfarast sannlega skildi. Þetta er merkilegt, sagði hann og hló. Þetta hefur maður bara ekki séð fyrir. Gera allir hafnfirskir hundar svona og setja upp undrunarsvip þegar þeim bannað eitthvað. Peter skemmti sig konunglega yfir uppátækinu í dýrinu og fannst mikið til koma og alveg bráðfendið. Ekki svo ég viti, lagsmaður, en hvað veit ég svo sem? Ekki þekki ég alla hunda í bænum. Maður klappaði hundi sínum bak við eyra sem lét sér við líka. Sími í bifreið hundaeigandis hringdi og gekk maður þangað til að svara. Peter beið á meðan og skoðaði það sem var að gerast í kringu sig. Maðurinn kom tilbaka. Ert þú eigandi Ekstól sem hefur legið hér allan vetur? Sá er maðurinn. Varla siglur í skútun einsamall? Nei. Konan mín og sonur eru líka með mér.
Ekstól í eigu fjölskyldunar og verið í nokkur ár. Pítur tók fram síman til að athuga skilaboðin. Svo þú tekur kettlinguna með þér. Kettlinguna, sagði Pítur og las orðsendinguna. Æ, fyrirgefðu. Ég meinti vitaskuld konuna. Versti ósögur hjá mér sem frúin skamma mig endalust fyrir og elsta dóttur mín líka. Allt í lagi, vinurinn, en nú þarf ég að þjóta. Sonur minn var að senda mér skilaboð og vill að ég komi strax og sæki þau á hótelið í borginni sem við gistum á. Við siglum eftir 2 daga, í síðasta lagi 3 og þurfum að nota tíma til að undirbúa allt og fara yfir nokkur mikilvæg atriði borð, panta kost og svoleiðis. Sjáumst vonandi áður en við látum höfn. Gaman að spjalla við þig, Guð blessi þig og þína. Maðurinn á pallbílnum horfði á eftir Pítur sem furðaði sig eins og flestir aðrir á sérstöku uppáttæki undrandi. Bensin beygði af bryggjunu og ók upp eftir götinu og hvarf manninn sjónum. Synda, sagði maðurinn undrandi sem tók á rás og flaug fram á bryggjunni. Andahópurinn var komin í grendistaði sem nú gargaðu notaði vængina til að komast fljótast burt frá þessu hættusvæði sem skyndilega hafði myndast. Ungarnir köfuðu í fullu ráðleysi. Enginn á bryggjunni veitti þessu minnsta athygli. Áhöfn Ekstól, annar kafli. Pítur Rubens ók til hótelsins. Kona hans var á snirtingunni ef Pétur gekk inn í svítu hótelsins á efstu hæð. Teketillinn á borðinu flautaði. Vatni í teið var soðið og gaf sitt merki. Nokkrir tebókar lágu í skál á borðinu tilbúinu til notkunar hverjum teþystum. Pítur hellti sér sjóðutu vatni í glas og lét póka úti. Vatni litaðist af efnum pókans og tók við þessu sérstaka bragði sem pókin innhélt og temenn sækja í. Hávaxinn og grannu 15 ára strákur stóð á svölunum og virti fyrir sér mannliðið fyrir utan bygginguna. Filip var einhverssonu hjónana og hafði fylgt þeim á ferðunum síðan skútan var sannleikur þeirra lífi og sjóferðirnar urðu mögulegar, þá bara krakki. Hann var klæddur bláum gallabuxum og dökkleitri munstarri ullapeysu sem hann og hinn höfðu keypt sér í ullavörðubúð skammt frá hótelinu sem seldist líka fatnað. Flíkur ætlaðar útlendingum. Engu var þó meinaðar aðgangur. Íslenskar ullapeysur voru ekki lengur til skjóls Íslendingum, heldur meirihluta aðra tegundir fatnaðar með erlendum framleiðslumerkjum. Prjónaskapur átti þessa stundin ekki upp á pallborð íslenskt almennings. Þekkingin var ennþá til staðar og sjáanleg einstaka búð. Útlent fólk og ferðamenn keyptu svolítið af þessari vöru sem minjagripi frekar en að huglega svo mjög nýtsemi peysana. Þó gat verið gott að bregða sér í prjónað öllina til hlífðar næðingnum og krimleiðri vindkælingunni og endalausri norðanáttinni í borginni. Mari gekk fram greiðandi hársitt með hárbusta. Hún staðnæmdist til framan spegil á veggnum nú stórum til að sýna hann alla. Lauk við hárgreiðsluna og tók hárið saman að aftan og setti tei í utanum. Skrafstu og skoðaði Ekstól með við lögðum okkur, sagði konan og bar varalegt upp á vörunum og nuttaði litnum á varir sínar og fekk þessa lituðu varir. Reyndar já. Ekki var hann að sjá hann allt væri með kyrrum kjörum og skútan byði eigenda sinna klári siglinguna suður höfin. Pítur harði í teinu. Opnaði þú ekki glugga til að fá inn ferskt loft og leipa út húkalettinni sem áræðanlega hefur tekið sér bólfestu í vistavörunum eftir mánaða lokun. Frúin skoðaði sig í speglunum. Þú segir nokkuð. Ekki hugsaði ég nú svo langt. Lendi líka á spjalli við heimamann. Að opna gluggan hefði verið prýðileg aðgerð og þarfleg. Æ, svona er þetta stundum. Pítur fekk sér sopa af sjóðutu teinu. Fili kom inn og settist í sófan og opnaði lokið á fartölvunni og ræsti vélina. Lágvart suð heyrðist en mótorinn snerist og vélin keyrðist upp. Hann kallaði fram explorerinn og skrifaði orðið kirkja í litastrengin eftir. Nokkur nöfn birtust á skjá tölvunar. Það kom upp nokkrar íslenska kirkjur þegar maður skrifa orðið kirkja. Eigum við ekki að skella okkur á alvöru íslenska samkomu áður en við leysum landfestar og stímum og vind sjóa.
Pilturinn var áhugasamur og vel samkomu vanur. Hvert viltu fara með okkur, sonur sæll? Einhvers staðar samverustund á meðan við deljum í landinu. Það nú mið vika og tími okkar stuttur. Mari vildi vita meira. Skoðaðu hvað í boði. Filip leit á vefsíður nokkra kikna. Í Kópavogi sé ég að bænastur klukkan 20. Hvar Kópavogur? Það hér í nágruninu? Pítur tók fram landakort og vegakort. Já, nú sé ég hvað þetta Við ökum í gegnum Kópavog til að koma suður til Hafnarfjarðar frá Reykjavík. Kópavogur rétt hjá og næsti bær í suðurátt. Hvað sagði þú? Bænastund þar í kvöld? Hvað ekki samkoma? Kíkjum betur hvað í boði Filip hélt leitin á internetun áfram og fann aðra kirkju, einni í Kópavogi sem bauð upp á kennslu klukkan 20 næsta kvöld með sænsku manni. Faðir hans settist við hlið piltsins og skoðaði skjáin á svo tónum. Guðs vilji, já. Nafn kirkjunni allavega ágætt, sjá honum til. Pítur skrifaði nafnu og götuheiti á miða, tók hann götukort og byrjaði að leita í Kópavogi og hvaða leið væri styst til kirkjunar þar sem þau voru. Hér þetta, hvað segið þið? Eigum við að kíkja? Endilega. Hugleiðingarnar inni voru truflaðar með daufu banki og útidyrnar. Var ekki eftir dyra. Við dyrnar stóð þjónn hótelsins klæddur snjóhvítum jakka með hvítaslaufu bundna hálsinn, klæddur byggsvörtum buxum og nýbustuðum skóm og allur hinn snirtilegasti. Meðferðis hafði hann hjólaborð með stálbakka á sem kúlulok var lagt yfir. Komnum var pöntun úr eldhúsinu og gómsættur réttir sem frúin hafði beðið að sendur upp og pantaði eftir að Filip sendi föður sínum skilaboð sem þá var staddur í Hafnarfirði. Góðan daginn. Hér kemur lambalærið og meðlæti sem þeir báðum að yður yrði sent. Hurðinni var lokið upp á gátt og brosandi þjónninn gekk inn ítandi vagninum undan sér, á hjólum sem svolítið ýlfraði í. Við eldhúsborðið tók hann bakkan af og lagði á matarborðið sem voru diskar og hnífapör jafnmargir íbúunum. Áður hann yfirgaf fólki sagði hann æðri kurteislegri rödd. Fer ekki annars vel ykkur hér og það eitthvað sem ykkur vanagur sem ég get gert? Hvað drykk? Við erum með úrvalsvín hér á hótelinu, frábær ágangur. Hvað segir þú meina flösku af? Nei takk, við notum ekki áfengi og ekki heldur með mat. Við drekkum blávatn, það fyrir þetta best í maga og gengum með flestri fæðu. Ekkert áfengi. Þjónninn var smá hissa en ekki vanur áfengislausum gestum, en það varð að hafa. Maður rétti þjónunum þjórfi sem þakkaði brosandi fyrir sig og lokaði dyrunum auðmjúkur og eftir sér. Frammi var þjónunum litið á seðilinn, nógu sínum hugsaði, nyrullar og nískupókar. Maður hélt að fólk sem byggi í svítinu ætti nógu aurum og týndi að borga vegleg þjórfi. Því aldrei ekki að hilsa hér, útlensku líður og pakk og þau ekki bindið til fólk. Brosið sem verið hafði á andliti þjónsiskömmu áður var nú horfið og annars svipur tekið við, öllu kaldrananlegri og hörkulegri. Hótelstjórinn, velklæddur og virðulegur maður, gekk á móti þessum undirmanni sínum á ganginum sem við það tók aftur upp sinn fyrri stíl og brosti eins og væri hann glaður. Hótelstjórinn brosti á móti. Þjónustulundin þjónunum í blóðborin, sagði hótelstjórinn og hélt áfram ferð sinni inn eftir ganginum. Engu var líkara en að hann læsi hugsanir mannsins. Sammála, herra hótelstjóri. Þjónninn reksti sig og var svolítið skömmustulegur. Honum fannst hann að vissan hátt hafa verið afhjúpaður. Eldri hjón geng út úr einn íbúðinni og hröðuðu sér að lyftunni. Maður leiti sífull á armbandshús sitt eins og maður í miklu tímaræki. Lyftan kom og fólki hvarf inn. Við megum ekki koma of seint á fundinn, heyrist maðurinn segja það bil sem lyftuhurðin lokaðist að baki þeim. Ilmandi matalikt breyti úr sér inn í glæsilegri íbúðinni sem kitlaði bragðleika fólksins. Áhöfn Nextol skemmti sér konunglega yfir áfangunum og því sem var framundan. Jæja, sagði Filip, fáðu þið ykkur nú sæti og svo skal ég skengja ykkur á diskana. Hérna mamma, nú skýrist neið handa þér, aðeins meira,
svo litla sósu, hérna, gjörðu svo vel. Og þú, pabbi, af venju fær þú ekstra stóran skammt á þinn disk og mikla sósu. Þráttur ungan aldur bar pilturinn sér fagmælað við verkið eins og sönnum maturislumanni og fagmanni sæmir með alla framtíðina fyrir sér. Förum nú með borðbæn. Pítur bað. Kæri Jesú, við lofum þig og þökkum þér alla velgjörðu til okkar. Blessa þú matinn í Jesú nafni. Amen. Þeir kunna elda góðan mat hér og svei mér þá að íslenska lambakjöti er ekki besta kjöt sem ég hef bragðað. Hvers konar krydd allir kokkarnir í eldhúsinu noti í steikina, velti Filip fyrir sér. Kokkurinn kom upp í honum sem í síðustu ferð Ekstól hafði að mestu séð alla eldamennsku borð og allt bendi til að sama yrði upp á teiningnum næstu ferð. Allir það sé ekki bara salt og pipar, sagði Mari og stengti sér ísköldu vatn í glas og berði á kristaltærum vökvanum. Lágvart bank heyrðist og hurðin lögst upp. Og afsækið, hór herbergisvill. Afsakið. Ekkert að afsaka. Hvað, rata menn ekki húsið? Þessi lítur að vera nýbyrjaðar að vinna hérna. Lágmarkskraf að menn rati það minnst á út. Pítur lét álit sitt í ljós. Við verðum að muna eftir að panta okkur niðursneitan íslenskan kindaskorg og stinga í frystinum borð. Hvað allir sé ódýrast að versla maturu hér? Mari hreinsaði restina af disknum sínum með gaflinum, orðin pakksödd. Skoðum þá á morgun þegar Filip hefur lokið að gera kostlistan. Pítur tók þurrku á borðinu og strauk sér munnin og þurrkaði sósublött af skittunni sem lekið hafði niður. Mari hélt áfram. Munið ekki eftir ástralskar kindakjötinu sem við keyptum, var það ekki í Belgíu hér árið, vorum sammála ullabræðið. Ekkert svoleiðis bragð er af íslenska kindakjötinu. Lúis frænka mín tjáði mér ef við hittum rétt áður fjölskyldna fór til Danmörkur til að ná Norrænu að íslensk sauðfé gengi frjálst til fjalla á sömrin við lömbin sín. Hún taldi afurðina sem næst hreina villibráð. Svolítill vinstrengur kom inn opna svalahurðina og blés lítið sátta hreyfingu í gardínurnar sem við það færðust eilítið frá vegnum. Jæja gott fólk, hvað séðum að koma í bíltúr og kíkja borð og sjá með eigin augum hvort ekki sé allt heilt í skútinu og notæft. Pítur stóð á fætur og gekk yfir á svalirnar og andaði djúpt að sér fersku loftinu úti og laust við mistrið með einkenni flestar borgir heimsins. Oftast tilkomið vegna mengunum frá riksbúandi verksmiðu strompum sem blása allan sólarhringinn árið kring. Bara þessi sjón og þessi upplifun gerði ferðina til Íslands áhugaverða. Hún var hugsað heim til Englands og til allra kólana sem þar voru daglega brennd til upphitunar húsa. Búandi til ösku sem streymdi upp í loftið gegnum skorsteina allra þessara húsa litandi allt í kring sínu kólaríki. Hann leit á hvítan skyrtukraga sinn og sá hann var jafn hvítur nú og í morgun. Ég er tilbúin undir eins og áhöldun og kokkaeldhúsinu eru aftur komin á vagnin og uppvaskið á sinn stað í skápum og skúffum. Mari tók á borðinu og lagði borðbúnaðinn á stólplötuna á fastri eldhúsvaskinum. Skólum bara diskunum og klárum verkið á eftir, þá gefst nægur tími. Filip kom með tillögu sem samþykkt var með öllum greiddum atkvæðum. Fólki klæddist í útifatnaðinn og gekk að dyrunum. Filip, aktu vagninu með þér út og skildu hann eftir við dyrnar handa þjónunum þessum geðþekka unga manni, sagði Pétur við son sinn sem þegar sneri við og sótti vagnin og trillaði honum undan sér á sínum ílúrandi hjólum. Hægra megin við dyrnar skildi hann vagnin við sig og hraðaði sér eftir foreldrum sínum sem stóðu við lyftuhurðina og biðu. Ungt fólk kom út úr einni íbúðin og tók sér stöðu við hurðina. Allir horfðu á lyftuteljaran telja upp. Lyftan kom. Hurðin opnaðist og fólki gekk inn. Engi sagði orð á meðan lyftan færðist niður lyftuganginn. Á jarðhæð steig fólkið út. Andir í glæsilegs hótelsins blasti við með sínum fögru og tröstveikjandi húsgögnum og þrifnaði. Hvergi blettur, hvergi rökka, allt slett og fellt. Beint framundan og örlítið til vinstri var salur búinn hægindum og stóð þar ungu maður hjá sitjandi stúlku, í greinilega hróka samræðum við hana. Mikið handapat var á kauða.
Frásagnargleði leyndi sér ekki. Annað veifið heyrðist hlátur úr salnum. Á einum stað gerði ungi maður sér lítið fyrir og stóð á höndum, hvort sem hann vildi með þessu sanna eitthvað fyrir dömunni eða hans staðan var partur og prógrami mannsins og hluti söguna sem hann sagði. Jakkinn færist upp eftir honum og hrundi lauslega dót úr vössunum og gólfið, einni veski mannsins. Stúlkan tók andköf af hrifningu og bar fingurna upp að munninum. Tí, heyrðist frá stúlkunni yfir til mannana og svo gríðarlegu hrossalóttur mannsins sem nú var komið höfuð upp eins og manna höfðum ætlað að vera. Vel mætti ætla að maðurinn gerði hósusina græna fyrir stúlkunni með þessar einkennilegu hegðun sinni. Og ekki það svo sem hvers manns færi að vippa sér svona upp á hendurnar og snúa öfugur eins og þessi. Kannski hann líka íþróttamaður. Hvað veit maður svo sem? Það Pétur við Filipp sem einni veitti hegðun manns athygli og tók undir með fóðusunum að væri hæstamátt einkennileg og óviðeigandi. Kannski eru þau drukkin. Fólk undir áhrifum áfengis, ekki stala fíkniefni, gerir margt sem venjulegt fólk gerir ekki, bætti Pétur við. Feðgarnir sáu starfsmann hótelsins, kannski öryggisvörð, ganga og tala við kauða. Ungi maður jánkaði og setti til hlið stúlkunar og þagði. Hegðun hans var að áleiti starfsmannsins nokkuð sem þurfti skoðuna við. Andlit staðarins var andirið og svæðið í kringum afgreiðsluna. Þangað komu gestirnir til að bóka sig og panta. Á hvað það að glápa menn? Drífa sig. Maður stóð við móttökuborðið og beið eftir karlpenningnum. Maður í afgreiðslunni tók við lyklum fólksins og hengdi á krók fyrir aftan sig við hlið tug annara númeraða lykla. Herra, sagði Pétur við afgreiðslumannin. Við fengum mat sendan upp til okkar og stendur vagninn og áhöldinu og eldhúsinu á ganginu við dyrnar. Ekkert mál, við sjáum að fjarlæga hann. Brosandi afgreiðslumaður bað þjón sem í þessu gekk hjá að annast verkið. Eða góðan dag, kallaði maðurinn eftir fólkinu. Yndisleg þjónusta á þessu hóteli og starfsfólki svo hlýtt og kurteist, sagði Mari og batt gamallar slæðu utan höfuð sitt. Mamma, þú ert svo gömul kettling með þessa slæðu. Filipp gerði athugasemdir ekki í fyrsta sinn slæðuna og kom íbúð tækinu fyrir í vasanum og heyrnartólunum á höfðinu og hlustaði á glæni og tónlist sem hann var nýbúinn að hlaða inn. Hafði engar áhyggjur af klæðaburði mínu, Filipp minn. Mari svaraði sinni sínum sem sýndi henni engin viðbrögð. Hann heyrir ekkert í því núna, mín kæra, en það kom með græjun og hausinn á sér eins og þú sérð. Slæðan fer þér bara vel. Pétur hugreisti konu sína og fór í buxnavasa sinn og dró bíllykla. Smellur heyrðist og allar hurðir bensans og rólastar á sama tíma. Krumpað og þælda dyrahún þín sem þú erfiðir eftir afa þinn heyrði líka ágætlega. Mari varðist hlátri. Ha. Þú þykist vera á hindin. Húfulokið þarna setji ekki upp nema við háteli tækifæri og einstaka sinnum að ferðum okkur hafið á dimmum nóttum við stýrið. Húfan fylgir mér hvert sem ég fer og þar sem ég þar líka húfan mín. Fyrir dvaldi sínu músikheimi sem íbútin gaf honum og vissi ekkert þessi orðaskipti sem framfá á milli foreldra sinna. Hljóðbarst úr síma og reyndist að vera skilaboð Filipp frá vini heima í Englandi. Titringurinn í vasa hans gaf til kynna hvað væri í gangi. Hann tók fram tækið, las textan og skrifaði stutt svar. Bensi bakka á stæðinu en var það snarhemla vegna bíl sem mókað honum frá vinstri og vökumar veitti ekki athygli. Töluverð umferð var á götunum og fór hún sumstaðar hægt, reyndar löturhægt á köflum. Nú erum við í Kópavogi og það kirkjan sem við ætlum að sækja á morgun. Pétur fræddi fólki á upplýsingunum sem hann aflaði sér leiðina. Hvar erum við núna? Spurði Filipp og tók af sér heyrnartólun og slökkti á íbútunum. Var að segja það, við erum í Kópavogi, svo þetta Kópavogur. Filipp leit út gluggann og fylgdist með. Tók svo fram GSM-inn sinn og skrifaði, erum í Kópavogi að leita til Hafnarfjarðar. Kveðja, Filipp. Og studdi á send á símatækinu. Sími Píters gerði vart við sig. Annan einhver að senda mér skilaboð. Pétur opnaði sendinguna.
Takk, Fílip, fyrir að segja mér hvert ég sé að fara, sagði Pítur og hló. Ha, hvað segirðu? Fílip greip snögglega til símtækisins og skoðaði stöðuna til að vita hverju þetta sætti. Æ, valdi rangt númer. Ætlaði að láta vin minn heima vita hver ég var í staddur. Fílip leiðrétti mistökin og fekk svar hæl frá félaganum enska sem mög þess gat það við hann að hann væri að fara í vikudöl í sumarbúðir á vegum kirkjunar og lakkaði mikið til. Samskiptin héldu áfram stundakorn og spurningar og svör fram og báða boga og allt og eldingar hraða. Viðræðunum lauk í bili. Bifreiðin stannamdist við eikarbótin sem Extol lá utan á og allir drifu sig út. Töluverði íst var enn á bryggjunu og maðurinn undrandi farinn. Vindur hafði lægt og voru bátarnir rólegri þar sem þeir lágu og gerðu ekki lengur vart við sig með ísmegilu ískri eða skriðið með frá bryggjuþýlinu fram og tilbaka og strekkjandi á spottanum. Bifreið merkt Hafnarfjarðarhöfn ók eftir viðlegu kantinum voru tveir menn í honum. Þeir sáu bensan og erlenda skrásendinganúmerið og stöðuðu hjá fólkinu. Góðan daginn, gott fólk, þið áhöfn Extol, sagði annar mannana og steig út úr bílnum. Rétt til getið. Við vorum með þess að koma og hyggjum að leggja í hann innan fóra daga. En fyrst þurfum við að skulda loftræsta bátinn, þrífa og svoleið og panta kost og annað sem til ferðarinnar þarf. Pítur tók í hönd mannana ásamt sínu fólki. Jæja, við sitjum alltaf ekki uppi með Extol eins og við virðum alltaf að gera með þennan þarna. Maður benti á 15 tonna fiskibát sem lengi hafði verið í höfninni án þess að nokkur hugði að niður hygðist brúka farið til veiða niður nokkur sannars. Hvert ferð heitið? Við siglum austur með landinu og tökum svo svefnum til suðurs, komum við í Færeyjum, svo áfram, hugsanlega til Danmörkur og Noregs, ekki alveg ákveðin sem komið er. Pabbi, fáðu mig lyklana, ég ætla um borð og opna allt sem hægt er að opna. Fyrr vildi skoða bátinn og ekki bíða lengur. Pítur fór í vasa sinn og fekk syni sínum lykilinn sem ekki beð boðana, hættu stökk léttvættur úr lunningu eikabátsinn og svo borði skútuna sem engin manngöngu hafði verið í svo mánuðu skipti. Hinn komu var Fílip að opna síðasta gluggann og tætt lofti streymdi vistaverurnar veggja á milli. Rétt var það. Fúkkalyktin var til staðar og miklulykt í loftinu sem dálítinn tíma tók að finna út hvaðan kom. Motta við stigaþreipin upp á dekk var orsaka valdurinn. Raki hafði komist í hana með tímanum og bjóð til fullt af myglusveppum. Mottan var rifin upp og hent upp á dekk og nýr dregill settur á upp á listan. Alla gardinu voru tekna niður til þvottar og sængufatnar og teppi hengdar út til viðrunnar. Vélum var gangsett, landfestar leistar og báturinn færður aftur fyrir eikabátinn og lagt beint upp að bryggjunni. Allt með leyfi hafnavarðana. Siglingar, 3. kafli. Íbúðirnar. Extol var glæsilega innrétta fley og íbúðirnar búnar ýmsum þægindum. Pláss var fyrir 8 manneskjur. Gengi var inn í skipið aftanverðu og þurfti að ganga niður nokkrar tröppur. Vel búið eldhús blasti við það bil fyrir miðju rými á vinstur hönd með vaski, eldavél, ískáp og skápum fyrir ofan. Fristinu var í búrunu sem þurrmaturinn og pakkavaran var geymt. Veggur skipti rýminu fyrir framan eldhúsið sem náði yfir í hitt borðið með hurðarópi í miðjunni. Þar fyrir framan var lítill gangur og 2 herbergi. Gengt eldhúsinu stjórnborðsmegin var borð til að eta við og þægilegi sófar skrúaðir á 30 cm breiðan stokk þar sem hann var breiðastur og áfastur þilfarsvegnum. Stokkurinn varð 40 cm djúpur og teygði sig eftir skipinu og inn í herbergin fyrir aftan og allan hringinn fram eftir skipinu. Í stokknum voru rafmagnsleiðslur og loftræstingin, sófarnir náðu að vegnum að framan. Við enda sófana var 2 sæta sófi og var hann fastur við vegginn. Þaðan var horft beint á uppganginn. Í heild myndaði sófaröðun öfugt ell horft fram eftir skipinu. Fyrir framan var gangur og herbyggi stjórnborðsmegin fyrir Fílip og líka stefnisklefinn.
Vinstra megin var þröngt afdrep sem siglingatækjanum var komið fyrir í, borð undir sjókort og fastur stóll sem stóð á einu fæti og snerist. Í þessu litla skoti var 24 mílna radar sem einnig var hægt að horfa í á dekkinu. Staðsetningatæki, langdræg gerfinhattatalstöð, dýptarmæli, sjókort og annar búnaður. Peter og hans fólk fekk ekstól, stóð stakur stóll á móti sófanum við vegginn með eldhúsborði á milli. Stóllinn hindraði gönguleiðina fram eftir skipinu og var fjarlægður. Aðgerðin jók plássið inni töluvert. Einnig stóð til að taka stólinn við aftari enda borðsins líka, en fallið var frá því, hann mátti vel vera. Hægra megin og örlítið aftan við tröppurnar inn í skipið var hurð og bak við hana salernis og sturtuaðstaða. Beint fyrir aftan uppganginn voru 2 klefar aðskildir. Peter og Mary bjuggu í klefunum bakborðsmegin. Íbúðarnar var allar klæddur ljósum viðarplötum og meðfram veggjónum ofarlega röð mjórra glugga sem gáfu ágæta birtu inn í vistaverurnar. Opnarnir lúfa var á miði þaki. Loftaðinn var 2 metrar og 15 centimetrar og vel manngengt neðanþelja öllu venjulegu fólki. Loftarskerfið gaf fersloftinn veður hömluðu, opnum glugga og hurða. Að hanna svona lítið rými með jafn glæsilegri útkomu bar teknurunum og hönnuðunum sitt gæða merki. Á nokkrum stöðum á veggjanum gaf að líta myndir og fagurlega gerð ritningavers og skjöld sem áhöfnu fékk að gjöf í grænlandsferðinni frá grænlenskum trúsískinum sem óvænt að raka þeirra fjörur í fámennu grænlensku þorpi sem þau heimsóttu. En státaði þó að lifandi kirkjustarfi. Á veggskildinum stóð: Guð, vertu með áhöfn þessa skips og gættu hennar á öllum siglingaleiðum. Myndu hana stöðut á þig, auktu fólkinu trú á hverjum nýjum degi og gefðu henni fulla árverkni í daglugum störfum. Í Jesú nafni. Amen. Undirbúningur. Fólki gekk skipið og athugaði hvort eitthvað væri úr lagi fært eða bilað. Rafgeymarnir voru tengdir og ástand geymanna kannað. Straumi var hleypt á, rafgerði ekstól. Rauðljós blikkuðu sem eftir skamma stund urðu græn og stöðug. Rofin var smellt og kójuljós og önnur ljós athuguðu. Nokkra peru virkuðu ekki og var skipt þær. Nú kom sér vel að hafa tekið með sér heilan kassa af ljósaperum að heiman. 100 stykki. Enda alls óvíst að slíka peru væri fáanlegar á Íslandi. Ísskápurinn suðaði og frysturinn fór í gang. Geymarnir 5 héldu afli. Full hleðsla var á þeim öllum eftir mánaða kyrrstöðu sem vottaði ágætið. Viftunni sem framleiddi rafmagnið var komið fyrir á festingunum aftast á skipinu. Philip klöngraðist upp á handriði og tók við viftumótornum úr höndum föður síns. Fara þurfti gætilega á hálu rekkverkinu með sjóun fyrir neðan sig og hrollvekjandi kaldan. Mótornum var komið fyrir á réttum stað ofan á stálplötunni og allt stillt af skötin stóðst á. Philip tók 4 bolta upp úr vasa sínum og stakk þeim í gegn ofan frá. Peter beið með skinnur og rær og herti að. Þegar allt var tengt og klárt var á vindunum gefið færi á að snúa viftu spöðunum, sem ekki lét bjóða sér það tvisvar. Undir eins og spaðarnir hreyfðust fór rafmagns framleiðslan á stað. Þetta sýndi mælirinn sem hægt og sígandi steig upp í normal og hélt stöðugur. Jæja, rafallinn allavega í gangi. Peter þurrkaði höndunum með tvisti. Feðgarnir lutu höfði. Drottinn Jesú, takk fyrir að varðveita ekstra svona vel og okkur öll. Svo sannarlega borgar sig að þjóna þér og trúa á þig og treysta þér og efast ekki. Þú upprýst nú lifandi drottinn minn, bað Peter. Hásjóað var og sást vel upp á bryggjuna. Bifreiðar komu að bátnum og fylgdust fólki með feðgunum setja upp rafalinn. Sjómennirnir, sem enn voru að, horfðu yfir til skútu fólksins. Engu þeirra duldist að verið var að gera ekstra klára til farar. Að sigla á kjölbát úthöfun var að margar áliti spennandi verkefni en vakti óróleika í hjörtum annara sem hnaut sugur við tilhugsun eina
svo lítið fley veltandi og skoppandi ókjörum og risastórum öldum hafsins í óveðri. Sumt af þessu fólki var vant sjó og hafði upplifað ýmiss konar veðra brigði til sjós og oft hort á hvílíkar ógnarkraftar leysast úr læðingi í hamslausri öldunni. Þessi menn vissu hvað þeir sungu. Strákahópur kom hjólandi niður veginn í átt að bryggjunni með veiðistangir stóðu eins og spjót framfyrir hjólin og myndu á riddara burtreiðana. Hópurinn stansaði við ekstól og var eitt spurningamerki í framann. Borð var svo margt sem resti strákana vissu engin skil á. Tveir hópnum voru í siglingaklúbbi bæjarins og voru kunnugir einu og öðru sem fyrir augun bar. Þeirra hlutverk var að útskýra fyrir hinum. Hæ manni, sagði freknóttur strákur á 12. ári við Píter. Átt þú þennan seglbát? Fleiri strákar á hjólahópnum bættust í hópin. Já, væni minn, það kur rétt vera. Báturinn mín eign og fjölskyldunar. Mari kom upp á dekkið og heilsaði krökkunum sem öll tóku undir. Hún dustaði ryki af lítilli gólmóttu og hvar með hana undir þiljur. Afi minn skiptur á bát sem núna á sjó. Hann fór í róður eldsnemma í morgun og ókominn enn, sagði freknóttur strákurinn. Þú segir nokkuð. Langafi minn í Englandi var stýrimaður á einum af togarunum sem hér veittu uppi úr aldamótunum 1900 og áður en einn landhelgi var til hér og sagði mér stundu sögur á lífinu borð og samskipti sín við Íslendinga. Pítur myndi skyndilega eftir langafa sínum og söguna sem hann heyrði af vörum hans sem lítill drengur. Langafi Pítur bjó alla ævi í Húl og lést þar, orðið fasta nýræðu og skýr í kollunum til síðasta andvarps. Strákurinn hélt áfram. Afi sagði mér eitt frá því að enskir hafi veitt hér alveg upp í landsteinum, en þetta gerðist í fornöld. Strax benti með hendin út á flóan bætti við. Einhvers staðar þarna veitu þeir. Kannski var langafi þinn einn af þessum mönnum sem afi talaði við mig. Aldrei að vita. En hvaða ferðalega hann svo ykkur, pilta mínir? Pítur beindi umræðinni að þeim sjálfum. Við ætlum að veiða smá þarna við enda bryggjunar, sagði strákurinn og benti aftur. Góð veiði þar? Já, stöðu krakkarnir og lifnuðu öll við. Daginn fekk ég 10 ufsa og ég 15, sagði annar og tók af hinum orðið. Heldur betur rogginn á árangrunum og ég, svona drengir, nú nóg, bara einn í einu. Veiðin virkilega svona góð hér við bryggjuna? Pítur reyndi að hafa stjórn á ástæðum. Já, og stundu kemur östun alveg upp á yfirborði og má vel sjá hann ofan af bryggjunni. Og stingur meira að segja kjaftinum upp úr sjónum og gapir, frammi kallar hann óðamála. Hann lét aftur í sér heyra, takandi orðið af hinum. Annar í hópnum opnaði og lokaði munni sínum til skiptist horfandi upp í loftið. Hann vildi með þessu sína Pítur á leikrann hátt hvernig ufsin í sjónum gerði við bryggjuendan. Þetta eru aldeilis 4 ufsar hérna. Strákar, fáðu ykkur Macintosh áður en þið hefjið veiðar í boði áhafnar rekstól. Filip hélt á lítilli dós fulla af þessu hágæða enska sælgæti. Þar sem engin viðbrögð voru merkjanlega leit hann á það sem samþykki. Strákarnir fengu sína 3 máluna hver og fannst mikið til koma og þeir einstaklega heppnir að vera á bryggjunu akkurát á sama tíma á skútufólkið. Heyrðu, ef við komum anda fisk þá erum við alveg tilbúinir að gefa ykkur veiði dagsins. Framíkallarinn kom með tilboð til áhafnar rekstól hópurinn var að fara. Mikið var þetta nú fallega boðið, en ætli það. Eigi fiskinn heldur fyrir ykkur. Áður en þið farið má ég spyrja einu. Þekkið þið Jesú? Trúboðin kom upp í Pítur sem ekki vildi missa tækifærið. Svo lítið, sagði svo sem fyrstu talaði. En mamma mín leyfir mér ekki að vitna hann við neitt vegna útlenda fólksins sem býr á neðri hæðinni. Hún segir að þau trúi á annan Guð heldur en ég og að ég megi ekki vera neitt að trufla þau með minni trú. Þetta segir hún. Samt ég og yngsti sonu þeirra oft saman í hjólatúr á neinna vandræða. Drengur var svolítið beygður vegna þingananna heima fyrir. Æ, elsku kallinn minn. Þetta var leitt að heyra.
Allir ættu að mega trúa og tala sína trú við hvern sem og hvenær sem án athugasemda annara. Enginn á að geta banna mönnum slíkt. Svo sannarlega skulum við biðja fyrir móðu þinni og trúni þinni og fólkinni sem býr á neðri hæðinni og vini þínum, syni fólksins. Takk og góða ferð á sjóinn. Pilturinn steig á bakarhýðólinu og flýtti sér til hinna. Pítur fann hryggðin að koma yfir sig vegna sögu drengsins og fylgdist með honum koma sér fyrir við bryggju endan og rengla öngli í sjóinn. Einn stangana í strákahópnum svignaði óskaplega og veiðimaðurinn halaði gyrni inn á veiðihjólið. Og spriklandi smáusi á skömmu síður á bryggjunni. Dagar uppsatittsins voru taldir. Þetta voru aldeilis fjörugur og líflegi strákar sem kom við hér í okkur. Mari kom upp á dekk með Dínu sem hún lét út til viðrunnar. Sannarlega, svo sannarlega. Bæjarfélag sem státar á slíku ungviði á bjarta framtíð fyrir sér. Pítur var enn hugsandi vegna orða piltsins. Ekki var samt svo að skilja að þau kæmu honum í opna skjöldu, heldur horfði hann á hindrununa fyrir fagnaðarerindi sem greinilega einskorðaðist ekki bara við England, heldur var líka til á Íslandi. Og sagði ekki Páll Postul í öðru Þessalóníkubréfi að trúin væri ekki allra. Nei, slíkar sagni kom nú ekki lengur óvart. Filip kom til hans. Pabbi, ég búið með kostlistan. Farðu yfir hann til örugt sem ekkert gleymist. Þú veist að engi búðir á miðju Atlantshafi og því eins gott að kosta sér vel upp. Filip hló að eigin brandara. Pítur tók listan úr hendi hans. Listi var nákvæmur og engu að hann að bæta og samþykkti faðir hans hann óbreyttan. Viftuspaði snerist í rólum vindinum en samt nógu miklum til að drífa spaðana í sínu endalessu hringi. Hæ afi. Strákur veifaði hendi til áhafna plastbát sem kom siglandi fram hjá strákahopnum svo freyttiði stefnið en slóð þó af rétt áður en hann beygði fyrir bryggjuhornið og lagðist í bryggjuna þar sem löndunarkrani stóð. Annar smábátur kom í humáttu eftir hinum og lónaði og meðan hinn athafnaði sig. Báturinn var líka með afla í lestinni. Jæja, þá getum við ekki gert meira núna og þurfum að koma kostlistanum í verslun sem þá hefur hann kláran fyrir okkur áður en við höldum út og hafið bláa. Pítur þurrkaði sér ennið með tvistinu. Ég hafði spurnir af verslun hér í bæ sem líklega geti út úr okkur allt til fararinnar. Auðkenni verslunarinnar feitu fíll á stóru skilti sem ekki á vist að geta farið framjá nokkru manni. Heitir verslunin eitthvað? Mari vildi vita nafnið. Já, Gutta Grís. Gutta Grís? Hver skýrir matvöruverslun Guttu Grís? Enda bara ónefni. Ertu vissum að hafa heyrt rétt? Mari hnyklaði brýrnar og fylltist efa og horfði með einkenninu svip á Pítur, ekki alveg vissum hvort hann talaði gríni eða alvöru. Handviss. Ég eins og þú efaði sjálfu fyrst ég heyrði nafnið. En maðurinn sem gaf mér upplýsingarnar sór og sort við lagði að nafnið sem hann segði mér væri rétt nafn og að verslunin væri svo ódýrasta hér slóðir. Ég vanur að skrökva? Pétur varði mál sitt. Jæja, skiptir ekki máli. Fáist allt sem við pöntum í þessari búð nafnið aukaatriði. Fólki læsti bátnum og dreif sig upp á bryggju. Strákarnir voru uppteknir við veiðina með uppsatittina sér við hlið sem hægt og bítandi fjölgaði. Báturinn undir krananum landaði í fiskur og voru 3 kör orðin full af vænu þorski og 4. karið á leið upp úr bátnum. Hinn báturinn lónaði enn. Bensin ók af stað. Ryðgaði pallbíllinn kom á móti honum. Engin undrandi var þó sjáanlegur. Pítur veifaði til mannsins rétt áður en bíla þeirra mættust en fekk enga svörun tilbaka. Líklegt var að eigandi undrandi hefði ekki þekkt bílinn og því ekki tekið undir kveðjuna eða talið hana öðrum ætlaða. Þau óku í gegnum miðbæinn eftir frekar þröngri götu með húsum á báðar hendur, íbúðarhúsum og verslunarhúsnæði. Á einum stað við þessa götu var tilbúið sið sem á var leikhópur með sitt atrið
og lék hann tónlist á diski og notaði mikið hljóðkerfi í eigu bæjarins. Alls konar málaða fígúrur sáust á sviðinu sem sprelluðu, geifluðu sig, sögðu setninga og ráku upp mikla hlátra og suma skræka og háværa. Áhorfendahópurinn var yngri í kantinum og sýningin ætluð þessum tiltekna aldurshópi sem sannarlega var með á nótunum. Það sást á undirtektum og einni málaða leikari kom fremst á sviðið segjandi við hópinn: Er þetta ekki rétt? Svarið fyrir fram að sviðið var annarkvort já eða nei, fór eftir því hvað gerst hafði á undan. Peter stöðvaði bensín og fylgdist með. Töluvert af fólki var á svæðinu fyrir fram að pallinn. Menn virtu skemmta sér. Karl með mjótt yfirvarskegg, síðan höggutopp og háan og odnu og tauhatt og höfði sem íhenguð 3 borðar festir efst í svartan hattinn sem slógust til maður hreyfði sig. Hann gekk í hópnum í hálfgerðum töturum og hoppaði og lék alls konar listir. Mest á með andliti sínu grettum, rangegi, höfuðbegi og öðru slíku og var hluti sýningarinnar. Á milli stakk maðurinn hendi ofan í brúna leðutusku sem spennt var á hann framanverðan og rétti börnunum í kring móla. Krakkarnir þrengdu sér að manninu og vildu spyrja hann 1.000.000 spurninga. Eina sem þau fengu voru axlir sem yftust, hattur sem hreyfðist, munnur sem í vantaði nokkra tennur og grýlulhátur. Hí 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 hí. Sem svara var með dimmu trellóttunar hó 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 frá sviðinu. Allt afskaplega fyndið. Að áliti krakkahópsins sem hlóa öllu saman og hafði það gaman. Áhöfn Nextól hafði líka gaman að þessari sýningu en gat ekki dvalist þarna mikið lengur vegna þess að bensín tefti veginn og bifrið kom aðviðandi og lét vita af sér með snöggu, stuttu, flauti því ekki neitt annað að gera en að gaf stað. Söngli frá uppákominni fjarað út ekki heyrðist nema endalust umferða niðurinn. Feitu fíll blasti við á stóru skilti upp á þaki í verslunarhús. Bílnum var lagt og gekk fólki inn í bygginguna. Þarna var stórt bílaplan og voru öll stæðin út teppt sem sagði til vinsældi verslunarinnar sem hafði þetta einkenni á skilti merktu sér. Verslunarstjórinn kom. Erindi fólksins hafði stuttlega verið útskipt fyrir honum, nikkaði maðurinn höfði, tók við listanum og fólki sneri tilbaka. Hann lofaði að hafa allt tilbúið þegar á þyrfti að halda. Ekkert mál, sagði hann. Áður en þau fórum stöðvaði Filip verslunarstjóran og spurði beint út hvort búðin héti virkilega Gutta Grís. Maðurinn hló og sagði svo vera. Nafnamálið var allavega komið á hrein. Nýr dagur rann upp. Hótelið var kyrrlátt. Eina hljóðu sem heyrðist svo Arla morguns á hótelganginum var hljóður yksugunar sem einkennisklæddur léttadrengur hótelsins fór með yfir gangin. Hádegisbilið var bensanum ekki eftir bryggjunni og stöðvaður við hlið Ekstól. Öndu eftir gærdaginn var nú lágsjófað og þurfti að príla niður bryggjustiga til að komast borð. Sjáðu pabbi, Filip benti út á höfninu og hunsus þegar þar sást standandi upp úr sjónum og synda sem mestan mátti. Hvað, hundurinn orðinn óður og gjörsamlega trilltur? Mari leit á dýrið. Einhverja hluta vegna breytti hundurinn út á vananum og synti í átt að bátnum eins og til að skoða áhöfnina betur. Hann var það bil að komast að honum, var eins og hann áttaði sig og breytti aftur stefnu og tók á öllu sem hann átti til og leti ekki af fyrir heldur en áfanga á náð og hann gat trissi svo guðsutnar gengu á honum í allar áttir og tekið rás til húsbónda síns sem stattu var einhver staðar á bryggjunni. Svona hund væri ég sko til í að eiga og hafa hjá mér borð. Filip fannst mikið til koma. Kvikindið brjálað. Hvað heldur hann myndi gera? Hann stingi sér til sunds út á ballarhafi og myndi týna honum. Mari leist ekki alls kostar á þessa hugmynd sonarinn. Ykkur finnst hundurinn hegða sér einkennilega. En vitið þið hvað hann heitir? Sagði Peter leyndardómsfullur á svip. Þú veist það auðvitað, sagði Filip og gerði æbótin sinn tilbúin til spilunar. Já, svo vill nú vel til. Heitir hann kannski John, ha?
Fílip var svolítið pirrar vegna spilarans sem var honum óhlýðin þessa stundina. Nei, má bjóða okkur að geta einu sinni enn. Hverjum ekki sama hvaða nafn hundurum Segðu okkur bara nafnið. Mari hafði ekki áhuga á svona leikjum. Undrandi. Pítur beið eftir viðbröðunum og varð óskinni. Nei, ég bara ekki mikið fyrir svona orðaleiki, sagði Mari. Hundurinn heitir Undrandi, Þarna náði ég ykkur. Manninu var verulega skemmt en hann sá fólki falla á sama bragði og hann sjálfur gerði. Feitur fíll, Undrandi. Hvað verður það næst? Hölt hæna, svart gras. Breitt brost fælist yfir andlit Fílis sem í þessu tókst að koma æbótunum sínum í lag. Klukkan 20 kvöldið mættu þau á samkomuna í Kópavogi. Húsvelli var. Ræða Svíans var hressileg og nærandi og fræðandi. Ákveðið var að leysa landfestur og sigla síðdeis næsta dag. Fatnaður og annað til fararinnar var borð í Ekstól og vatn og kostur tekið á morgun. Stór stund var framundan á ferð á vita ævintýra og sumpart átaka. Siglingin hefst, 4. kafli. Dvölurinn á hótelinu var Pítur og fólki hans ánægileg. Áætlað var að sigla seinnipartinn. Búið var að láta vin þeirra í Reykjavík vita brottförina og sagðist hann koma og taka við bensanum og aka honum austur. Öllu óhætt. Sjáumst eftir, vinur, sagði maðurinn í síman eins og til að róa viðmælanda sinn. Ómur að tali manna heyrðist frá ganginum. Umferða niður barst salahurðina sem stóð opin upp á gátt. Þótta flaug hátt yfir höfðum fólksins á leið vestur haf. Fuglasöngur smáfugl sem tylti sér á grein. Alls konar hljóð sem menn þekkja sem umhverfisljóð. Köttur og vappi undir trénu sem fuglinn tylti sér í eins og hreina tilvíðinu var að ræða en ekki ásetningun. Kötturinn settist undir tréð til að sleikja ögn feld sinn. Allt eindómar tilvíðinni. Kattafeldur sem ekki glóður á engin kattafeldur, heldur sóðaskapur sem engin ærlegu köttur bendlar sig við. Á milli gaf kisa sér tíma til að horfa upp í tréð á freistandi söngvaran. Vandinn var hvernig mátti ná til hans og seðja svolítið hungrið. Það var ekki ljóst hjá gömlu frestketti orðin styrður í öllum liðum. En aldrei var að vita nema að fæðan yrði ógætin og fjalli af greinsinni og beint í gin kissu. Kötturinn vandaði sérstaklega til feldþóttarins, hún lá ekkert á. Tíminn var kannski með kissu. Ekki allt sem sýnist, því hættan frá hægri kom í kálunum hundir með lafandi tungu sem hljóp og ógnvænlegu hraða í átt að kissu. Kötturinn vaknaði af værum blundu og gleymdi giktinni og fekk aukaafl í sig og þaut eins og eldibrandur upp í tréð og fældi við það litla fuglinn sem flaug á brott og hvarf. Seppi reisti sig upp við trjástofnun og hoppaði á afturfótun og gelti á hvæsandi fressið hangandi utan í trjástofnunum, getandi Engabjörg sig veitt og byrja að renna niður stofnun og færast nær gapandi og ógnvænlegum hundskjaftinum sem fljótlega misti þú áhugan og hljóp burt. Karl með 2 litla hunda í bandi kom gangandi eftir gangstéttinni og reyktu sepparnir í böndin og hlöpu ítrekað út undan sér sem eigandinn mætti með því að kippa í þessu bönd. Þetta kendi seppun 2 hlýðni. Hundarnir komust ekki inn að stæla og lærðu að halda sér réttum meginu strikið. Vel agaðir hundar var málið fyrir hundaeigandan. Ungar konur sótu á bekk og spjölluðu. Sitt hvoru megin við þær stóðu 2 barnavagna með nokkra mánaða afkvæmum í sem þörfnuðust umönnunar mæðra sinna. Sendibifreið stöðvaðist í litla verslun og hljóp bílstjórinn með kassa í fanginu og fór 3 ferðir á milli bíls og búðar áður hann nóg aftur á stað. Konurnar fylgdust með án þess að gera hlé á spjallinu. Til hótelsins bárust engin orðaskil, var fjarlægðin og mikil. 25 manna hópur einkennisklæddra sjóliða af erlendu herskipi stöddu í Reykjavíkurhöfn gengu í röð meðfram Magbrautinni. Með þeim í för var 7 manna lúðrasveit og úr áhöfn herskipsins og blés hergöngum mars í lúðra sína. Allur hópurinn gekk í takt í beinni 2-faldri röð. Drukknir ungi menn handan götuna rópuðu til sjóliðana
og sást einn úr hópnum steita hnefa og hegða sér dólgslega. Reykvíska lögreglan fylgdi sjóliðunum eftir álengdar í merktri bifreið embættisins. Hún var tilbúin að grípa inn í ef þörf krefði. Sjóliðarnir voru hér í kurteisis heimsókn og undirbúnir undir alls konar móttöku sem hermenn erlends ríkis þurfa stundum að þola á ferðum sínum. Allt þetta og meira til mátti sjá á sölum hótelsins. Sumir gestanna sátu og fylgdust með og sáu sjóliðana, bílstjóran, köttin, hundin, mannin með hundana í bandinu, konurnar tvær. Í umhverfinu var fullt af viðburðum og atburðum. Öðru máli gegndi Peter, Mary og Philip sem voru á upptekin við að pakka og ganga frá að allt sjónarspilið úti fór fyrir ofangarð og neðan hjá þeim. Lúður hljómurinn náði þó að draga þau út. Hvað? Hefur þið gerð innrás í landið? Sagði Peter og strauk sér vangan sem hann gleymdi að raka á morgunin. Og allir það. Hér lítur að vera herskip. Stundu koma þau við hjá vinaþjóðum að bjóða fólki upp á uppákomur. Mari stutti handleggjurum ofan á handrið svalana. Svona þeirra komi ljósmyndavél. Ekki eru þetta enskir sjóliðar. Ég kannast allir ekki við búningana sem þeir klæðast. Philip smelti á nokkru myndum og reyndi að sjá hvaðan þeir væru. Þarna er fáninn og þetta er ekki enski fáninn. Svo mikið er víst. Pabbi, þú ert svo klár í þjóðfánum. Hvaða fáni blakti þarna á stönginni? Philip benti á fána sem einn úr hópnum bar á hárri stöng við Mjöðmsel. Látum okkur nú sjá. Sæktu kíkin fyrir mig, hann er í jakkavasanum. Fjarlægðin er á mikil til að greina fánan örugglega. Takk, Philip. Peter skoðaði hópinn í sjónaukanum og beindi honum svo að fánanum sem þarna blakti. Ekki að villast. Þýski fáninn. Svartur, rauður og gulur. Aha, hvað er að gerast? Peter tók sjónaukan af fánanum og beindi að ungu mönnunum handa götunar sem vildu tjásum veru sjóliðan í landinu á sinn ógnandi og sumbart ögrandi hátt. Pabbi, lánaði mér kíkin aðeins. Fyrir tók við honum og hendi föður síns. Mér sýnist hópurum vera á í skál. Ég sé vínflösku sem gengur á milli þeirra sem allir súpa af. Þarna er lögreglan. Nú ekur hún átt á hópnum og ekur hraðan og mennirinn taka á sprett. Hanna nú, einn úr hópnum datt kylliflatur. Annars snýsir við og hjálpar hinnum aftur upp á lappirnar. Og nú eru þeir allir hornir. Flún er eins og hrættir hérar einingera, lafhrættir og skjálfandi. Aumingja litlu spóahjörnum það bila stöðvast í mannagreifunum. Gungur allar saman. Philip lýsti atburðarásinu og rétti föður sínum sjónaukan sem kom honum aftur fyrir í jakkavassanum á stólbakinu. Vertu ekki á yfirlýsingaglaður, svona sæll. Þegar maður lýsir atburðum er best að leyfa atburðunum sjálfum að tala sínu máli og óþarfi að bæta inn í lýsinguna sem maður er ekki viss um. Og hvað veist þú þessa menn eða skelfingu þeirra? Peter ámyndi son sinn að gæta orða sinna og við hafa grandvarleik. Líka er ógæfu fólk á í hlut. Þeir voru yfirgefa svalirnar barst brothljóðindi þeirra af götunni. Þeir letu snöggt við og sáu þá brotnu vínflöskuna í mörgum mólum liggjandi á akbrautinni og einn úr hópnum á harða spretti hverfa bak við næsta húshorn. Sjóliðarnir voru allir gengnir hjá og óvíst hvort nokkur þeirra hafi orðið þessa var. Lúðrasveitin blés alltinn ekki falskan tón. Lögreglubifrið var hvergi sjáanleg og eins víst að þjónar laga og regna væri að skima eftir þessu fólki til að tala eilítið við það og komast á raunum hvað því gengi til með hátterni sínu. Banka var á herbyggistefnar og einsteg sami þjónn og í byrjun. Hann brosti eyrn á milli og afhendi Peter reikningu hvar svo aftur með fleiri reikninga í brúnni leðurmöppu til fleiri gesta sem yfirgáfu hótelið á sama tíma á Peter og hans fólk. Svona er lífið hóteli. En koma, delja mis lengi á staðnum og hverfa og sjást ekki meira. Flestir ánæðir, sumir óánæðir og allt þar á milli. Fatnaður, skipsdagbók og skjöl var komið á sinn stað og fátt eftir nema að taka sér töskurnar í hönd og ganga til lyftunar á heiðinni.
Gangurinn frammi var auður, en ekki lengi. Hurð á íbúðinni 3 hurðum frá þeim var rifin upp og út kom maður og kona hálfhlaupandi og hröðuðu sér að lyftunum. Maðurinn misti skjalabunga í gólfið sem dreifðist þar. Konan dæsti vegna tímamissi sín sem af þessu hlaust. Bæði voru í gríðalegu tímareiki og verða á sein og fundin, eins og líka flesta aðra fundi hjá erlenda fyrirtækinu sem þau störfuð hjá og ákveðið var að funda á Íslandi. Markmið og stefna. Allt svoleiðis var að vera á hreinu. Maðurinn tvísteig óþolinmóður. Konan horfði í litla spegilin sem hún jafna var með í töskunni og lagfærði ýmislegt í andliti sínu með aðferðum sem konu gjarnan nota. Margt var gert í einu. Lyftan kom upp og hurðin rann til hliðar. Á leiðinni niður sagði maðurinn við konuna að það væri nú meiri óskapnaðurinn að hann fyndi upp þetta Facebook sem væri slíkur tímaþjófur að með ólíkindum væri og ástæðan fyrir að þau með herkjum næði að mæta tímanlega á fundina. Á meðan lyftan færðist niður skipulögðu hjónin sig. Ákveðið var að konan hefði verðunum í afgreiðslunni lykilinn á meðan maðurinn hraðaði sér á bílastæði og sækti bílalögu bifreiðina sem stóð á bílaplaninu. Ef umferðin væri ekki mikil, ætti þetta að sleppa. Stressi lá í loftinu og fyllti loftið í litla rými lyftunar. Ferðin á fundarstaðin var skipulögð á meðtíma. Teljari lyftuna færðist neðar en þó löturhægt í augum tímapressunar. Lyftan opnaðist. Afsakið, maður ruddist ásamt konu sinni fram á Pítur og gekk hratt í átt að dyrunum og kona sögumleis að afgreiðslu borðinu. Ef ég hef einhvern tíma nefast að fólki þarfnist friða Guðs, hlýtur allur efi að vera fókin út í veður og vind eftir að hafa orðið vitni að slíku stressi og sjámátti á þessu ágæta fólki. Þvílíkt og annað eins. Philip var undrandi. Í salnum gegnt lyftinu var allt rólegt og satt ungi maður við hlið konuna og talaði við hana eins og siðaður maður en ekki með handapati, háarum hrossalhátri og handstöðu eins og gerðist 2 dögum fyrir. Nú lék lognið við þau. Pítur greiddi reikningin og þakkaði fyrir hönd fjölskyldunar ánægilega dvöl. Fólki beið á stéttinni fyrir framan andirið. Töskur og annar farangur fór í farangusrýmið. Stressaða fólki var horfið út í umferðina í miskunnarlausu kappi við klukkuna sem í sífellu sagði tikk-takk við þau. Öllu rólegra var hjá Ipsis búum. Philip hlustaði á Delirious í iPodunum sínum og komin úr hljóðsambandi við aðra eini. Fletti svo í tækinu og fann hljómsveit sem hann rakst á plötu með hann og móðir hans var stödd í, Smáralind og keypti þessa plötu til að eiga minningu dvölina á Íslandi. Á meðan söngurinn ómaði í heyrnartækjunum rann yfir mjóan skjáin nafn hljómsveitarinnar ásamt heiti lagsins. Íslenska hljómaði framandi í ensku meirum hins 15 ára Philip. Honum líkaði samt það sem hann heyrði og fann fyrir anda Guðs í verkinu. Á leið til skips hringdi Marie í verslunina Guttu Grís. Verslunarstjórinn sagði senda þeim kostin í sendiferðarbíl fyrirtækis gegn smávægilegu aukagjaldi sem samþykkt var að greiða. Maðurinn tilkynnti jafnframt að allt hefði verið til sem þau hefðu pantað. Hafnarfjörður tók á móti þeim. Hluti hafnarinnar sást nema hann sem blokkirna til hægri skýðu á. Öflug grafa hlutaði sundur stálbotn með klippum í aflagðri skipasmíðastöð í bænum og var báturinn að mestu komin í glatkistuna ef fólki ók hjá. Pítur stöðvaði bensin við hlið grárar bifreiðar af gerðinu Toyota. Þar satt maður með mikið úfið hár og erfitt var að hemja. Var hér komin Grímur sem lofaði fólkinu að aka bensanum austur. Í Toyotinu voru 2 stúlkur, dætur mannsins, Unnur Alda 22 ára og Ína 10 ára. Grímur bara mættur, sagði María og steig út og andaði sér fersku sjávarloftinu. Grímur leitið og brosti. Gleðin leyndi sér ekki og urðu mestu fagnaðarfundir. Handabönd, faðumlög kossar og alls konar önnu gleðilæti fóru hópinn og gott ef ekki einstaka tár á hvarmi. Bryggjan var á yði og engin undrandi sjávarlegur. Jú, þarna kom allir bifreiðin nakandi og mikið rétt.
Hundshaus sást í gegnum framrúðu í farþegarsætinu með lafandi tungu. Blámálaði fiskibátur stildi út. Hópur lítilla seglbáta með krökkum í voru á siglingu höfnina. Ekstól nuttaði sér mjúklæðutun í bryggjuna. Tösku voru teknar úr bensónum og komið fyrir við bátslið. Peter bauð Grími og hans fólki borð og Philip sagðist kveikja undir gasinu og hita handa þeim vatn í te. Eða skal það heldur vera kaffi. Þið Íslendingar drekki vist reiðina býsna svarta brasilíska leginum. Hann hló. Mér langar til að fara með þeim, sagði Ína, yngri dóttur Gríms. Hver að þá að passa mig? Spurði Unnur Alda, yngri systur sína. Grímur stóð á bryggjunu og rétti Peter töskuna sem kom þeim fyrir á dekkinu og Philip tók við og rétti Mari sem stóð í hurðaroppinu. Þegar verkinu var lokið settust allar hópurinn í setustofu Ekstól sem líka var borðsalur og beið eftir að vatni siði. Halló, einhvern borð? Ég kom með kostinn, heyrðist kalla ofan að bryggju. Fínt sagði Philip. Og þegar kosturinn komi, getum við bóðið ykkur meðlæti. Konan með fertug stóð á bryggjunu og fyrir aftan hana gul sendibifrið með opna hliðarröð. Nú voru við heppin að það er háflóð, sagði Grímur við Ínu sína og steig upp á bryggjuna. Ekki smáraði sem þið ætlaði að borða. Hér að minnst okkurstu ársbyrðir. Ínu leist ekki alls svo stór blikuna hún sá alla þessa pappakassa. Ekki, heyrðist frá bryggjunni í eiganda undarandi sem eins og venjulega vildi synda. Maður gekk að Ekstól til að forvitnast hvað væri að vera. Hvað sé ég? Bara verið að halda til hafs. Undarandi gekk til eiganda síns, þefaði að fötum hans og svo áfram á bátnum. Blessaður, Peter heilsaði manninum. Nú komið að stundinni og allt það bil að verða tilbúið til fara. Peter, far þú borð, svo rétti ég þér kassana, sagði Grímur. Myndu vera Lína handlangara og eigandi undrandi með og báða dætur Gríms. Verkið gekk bæði hratt og vel með svo mörgum höndum. Áður og langu tími leið voru allir kassakomnir borð og Philip og Mari byrjuð að koma þeir fyrir í hirslum skipsins. Undrandi stökkum borð í Ekstól án þess að neinn veitti því athygli. Voru menn uppteknir við annað en að fylgjast með Seppa. Hann bilaður þessi hundur, sagði Mari sem horfðist í augu við Seppa sem horfði á hana glugga á þilfarinu. Undrandi upp, skipaði eigandi hans sem í stað þess að hlýða lagðist niður og ýlfraði. Það aldeilis að hundinum líka vel borð. Hann sem alltaf hlýðir fyrsta kalli liggur þarna vælandi og vill ekki fara. Þar sem Guð líður bæði mönnum og skepnum vel, sagði Peter og tók við síðasta kassanum sem bifurinn flutti og rétti næsta manni. Eftir burðin var öllum boðnar veitingar og Peter einn eftir til að gera upp við konuna. Merkt bifrið hafnavarða ók framjá og stöðvaðist við enda bryggjunar þar sem mennirnir stigu út. Einni klukkustund síðar yfirgáfu gestirnir Ekstól nema Grímur og Ína litla sem voru ögn lengur. Unnur Alda ók Toyotunni heim. Eigandi undrandi var að taka hann í fangið og bera frá borði. Hvað hlaupið hafði í hundin var eigandunum óskiljanlegt. Búið að taka vatn? Grímur bar upp spurningu sem Peter neitaði. Gekk þá Grímur á vatnslöngunni og dró hana að og stakk enda hennar ofan í stútin framalega á dekkinu. Ferskur heilnamur vökvinn streymdi niður í vatnstanga Ekstól. Undrandi satt í bílnum, vegna óhlýðninnar þurfti hann að sæta afvarkostum. Jæja vinir, þá var allt klárt og okkur ekkert á vanbóna að leysa festur og taka stefnuna út á hafið bláa. Og mikið voru við heppin að fá þau borð Grímur á dætrum þínum og verst að svo eldri þurfti að fara svo fljótt. Áður við förum frá, höldum við eins og venjulega smá stund. Peter tegði sig í biblíuna sem stóð í sérgerðu stati og vegnum á bakvið hann. Sjáum til. Heyrðu Philip, sektu gítarinn og sláðu nokkra tóna og við hinn syngjum með. Þú ræður sjálfur lagaverðinum.
Pítur hélt áfram að fletta í Biblíunu og fann heppilegt ritningavers sem hann vildi lesa eftir lofsöngin. Þú ert hinn hæsti, ómaði margrata í vistaförunum og svo áfram kristmenn krossmenn. Og 2 gamli sálmá til viðbótar sem allir inni þekktu og kunnu utanbókar. Pítur tók til máls. Systkini, þótt við séum frá öðru landi upplýðu okkur samt heima innan manna kristi fólk. Tilbeiðslan í engu öðru sé heima í Ipsis en hér í Hafnarfirði eða Kópavogi. Þessu kynntust við eftir heimsóknina í söfniðin þar og vorum beðin að segja svolítið frá okkur sjálfum, sem var okkur gleði efni og heiður að verða við. Framundan ferðalega við rúið og varasamt haf og því fullar og að vera stöðut undir verndarvæng lifandi Guðs, sem og ástæðan fyrir að við erum hér saman komin á þessari lofgjörðastund sem leið bæn til Jesú að vera með og gefa ráð á ferðinni sem duga best. Áður við ljúkum langar mig til að lesa eina af mínum uppáhaldsfrásögnum í Guðspjöllunum og hef ég þá lestur. Og hann hafði látið fólki fara, gekk hann til fjalls að bíðast fyrir í einrúmi. Þegar kvöld var komið var hann þar einn, en báturinn var þegar komið langt frá landi og lá undir áföllum því að vindur var á móti. En langt var liðið nætur kom hann til þeirra gangandi á vatninu. Þegar lærisveinarnir sáu hann ganga á vatninu var þeim bilt við, þeir sögðu, þetta er vofa og æptu af hræðslu. En Jesú mælti jafnskjótt til þeirra, verið hugreistir, það er ég, verið óhrættir. Pétur svaraði honum, ef það ert þú, Herra, þá bjóð mér að koma til þín á vatninu. Jesú svaraði, kom þú, og Pétur stíg út úr bátnum og gekk á vatninu til hans. En sem hann sá rokið var það hræddur og tók að sökkva. Þá kallaði hann, Herra, bjarga þú mér. Jesú rétti þegar út höndinu og tók í hana og sagði, þú trúlítill, hví efaðist þú? Þeir stigu í bátinn og lagði vindinn. En þeir sem í bátnum voru tilbáðu hann og sögðu, sannarlega ertu sonur Guðs. Matteus og Guðspjall, 14. kafli, 23. til 33. vers. Kristur bendi lærisveinum á að vera hughrausta og óttast ekki og hann muni rétta út hönd sína til bjarga. Förum að endingum með faðirvorið og biðja alla viðstadda að lúta höfði. Faðir vor, þú sem ert á himnum og svo framvegis. Vatnstankurinn var orðinn fullur og flæddi upp yfirfallið og aftur dekkið og í sjóinn. Grímur dreif sig í land ásamt Ínu, skrúaði fyrir kranar og gekk frá slöngun á sama stað. Vélskútunum var ræst og endum sleppt og frá þeim gengið. Grímur og Ína veifuðu fólkinu á bryggjunu og gengu svo hjátt að bensónum og óku burt. Ekstól sigldi með frá bryggjunni og beygði enda hennar á hægri ferð. Undrandi kom að harðarspretti og flög fram á bryggjunni við hornið. En í stað þess að synda sína venjulega leið fór hann á eftir bátnum. Svo heppilega vildi til að sjómaður þurfti í sama mund að færa bát sinn og fekk eigandi mannin til að sækja þennan skrýtna hund sinn sem allt í einu gerist óhlýðinn húsbónda sínum. Pítur sá vitaskuld hvað var að gerast en róaðist þegar báturinn kom siglandi að og eigandi hundsins greip í skepnuna og dró um borð. Fiskibáturinn herti ferðinu og renndi fast upp á Ekstól. Eigandinn myndaði trekt með lóa sínum og hrópaði yfir til Ekstól manna. Svei mér þá, ef ekki er rétt af ykkur að taka undarandi með í ferðalagið, jafn skringilega og hann hegðast þér hjá mér. Hvað var eiginlega í gangi hjá skepnunni? Þú segir nokkuð. Pítur sneri sér að sínu fólki og leitaði áleið. Allt í lagi, við tökum hann með okkur. Ekstól hægði ferðina og báturinn með hundinum í rendi fast upp að Ekstól og undrandi skipti íverustað og lifnaði allur. Hvað étur hann? Spurði Fílip manninn. Allt sem að kjafti kemur og honum boðið, engar áhyggjur, farið gætilega og Guð er með ykkur. Fílip kom upp með handklæði til að þeirra seppa með. Hann setti band háls hans og batt við innganginn. Hans hlutverk það annað stýrið. Ekstól og fiskibáturinn sigldu hvori sína átt og fjarlæðust. Hvort fólki hittist aftur, vissi Guð einn.
Á vit hafs og öldu, 5. kafli. Fiskibáturinn seildi í átt af flotbryggjunni. Litlu seglbátarnir með ungu seglurunum í náðu góðum skrið í höfninu og sveigðu ýmist á bak eða stjól. Stundum hölluðust þessi litlu knerri ískikilega. Vélbátur fylgdi hópnum eftir, tilbúinn að grípa inn í. Ekstól gekk fyrir eigin vélarafli og nálgaðist einkennismerki hafnarðar hafnar, garðana 2, sem gerðu góða höfn frá náttúrunnar hendi að sannkallaðri friðarhöfn. Undrandi stóð upp og horfði á hafið renna hjá. Óljóst var hvort Seppa langaði sundsprett, en áhuginn og sjónu var til staðar. Þú ert ekta sjóhundur, sagði Pétur og strauk hundinum. Hvað ætli sé þessari hvítmáluðu byggingu með ílöngu gluggunum? Spurði Filip og benti á tiltekna byggingu í landi. Ætli þetta sé ekki safnahús? Og þó, Pétur hugsaði málið. Mari fletti upp í handbókinu og athugaði hvort ekki væri til einhver lesning bygginguna þá arna. Pétur handlék stórt stýrið aftast á skipinu. Áttavitinn stóð beint fyrir framan stýri sjóli og satt þar ofan á sérstökum hólki með liðamótum á sem hélt honum kyrrum í öllum veðrum. Skífa áttavitans snerist við minnstu stefnu breytingu. Mari tegði sér handbókina á borðinu og kom auga á mynd af húsinu og lasi til. Hvað sagðirðu starfsemina í húsinu? Safnahús. Pétur ræskti sig. Safnahús. Hneykslunnar gætti í rödd Mari. Rangt svar, Pétur minn. Húsið sem þú spurðir sundlaug og heitir einfallega Sundlaug Hafnarfjarðar. Ef þú skoðar lögum byggingarinnar má greina klassískan sundluga stíl. Liturinn meira að segja nokkuð sundlugalegur, hvítur. Sundlaug í norðri, glæsilugu golfvöllur í suðri, hvar getur þó dýragarðinu verið annars staðar en undir Kil í Ekstól? Ekki hefði maður haft neitt á móti því að taka hring á golfvellinum. Filip horfði dreymandi yfir á golfvellin og á allt fólki sem ýmist var að stilla sér upp til að slá kúlu, að slá kúlu eða rölta á eftir kúlu sem nýlega flaug loftið. Filip pekk eilítinn golfglampa í augun og hugurinn fór á flug. Fiskibátur kom siglandi á fullri ferð út hafnarkjaftinn svo að freyddi við stefni og stemdi beint á Ekstól. Fyrir eigandi undrandi var mættur með 225 kíló á poka með hundamæti í sem hann keypti í verslun rétt ofan við bryggjustæðið. Átti fiskimaður reyndar hugmyndina, enda sjálfur hundaeigandi og fannst verkið bæði spennandi og líka tilbreyting frá hversdeginum. Halló, ég mættur, ekki til að taka gjöfuna tilbaka, heldur til að færa ekkur mat í búið til öðrugt sé að Seppi fái rétta fæðu. Hann vanur þessari hérna. Maður klappaði öðrum seglum með flötum lófa. Pétur skellti upp úr. Honum fannst framferðið mannsins bráðfyndið. Báturinn renndi fast upp að hlið Ekstól. Ekki allt í lagi með hundinn? Spurði maðurinn og horfði á undrandi sem sleikti fætur sína. Allt í fínu lagi með Seppagreið. Filip hefur lofað annarstann. Þá ég nú viss að hann sé í góðum höndum. Verða hundar sjóveikir? Spurði Mari sem í þessu kom upp úr káötunni með brauðsneið og te í krús handa Pétur. Ekki hugmynd, kemur bara ljós, sagði maðurinn. Blessuð vertu, þeir geta orðið drullu sjóveikir, en hafðu engar áhyggjur, rétti svo mannfólkið komast hundar líka yfir sjóveikina. Bátsegandinn sem í þessu steig út úr stýrishúsinu heyrði spurningu Mari. Þar hafið þið það, sagði maðurinn eftir að hafa afhent fólkinu hundamatinn. Blessuð öll og Guð gefi ykkur gott leiði og farsæla heimkomu. Báturinn sneri frá og jók hraðan. Hvað heitir maðurinn? Hrópaði Pétur, en á seint. Báturinn var komin á langt frá til að orð hans heyrðust, enda hraðskreiður og fljótur í ferðum. Svona fóru svo fyrir þá. Við komumst líklega ekki að því hvaða nafn þessi ágæti og hugulsami vinur okkar ber. Og þá erfitt við með jólakortið. Pétur klóraði sér í hnakkanum.
Stóreiðan var á vinstri hönd og hvítmáluð kirkja til hægri á háum hól. Skip sigldi út úr höfninni við álverksmiðjuna með álklumpa í lestum. Fallegt bæjarstæði og engi furða að það hafi verið valið sem mannabyggð á sínum tíma. Pítur skoðaði umhverfi fyrir aftan sig og sá lögum fjarðarins allvel. Framundan var sjór og endalaus sjór. Farþegaskip sigldi á móti þeim og hægustu ferð. Stóri stafir með nafni skipsins var skrifað á stefnið sem myndaði orðið glaðbeittur. Skipið var fullt af farþegum og komið yfir úfið Atlantshaf og vestri frá Sorrel í Kanada sem stendur við hinn miklu vötn og 35.000 manns búa í. Á bryggjunni biðu rútur og pakki sem skipuleggjendur fararinnar höfðu útbúið fyrir farþega skemmtiferða skipsins. Sveibraleiti næsta dag yrðu landfestar leystar og glaðbeittur seildi til Ísafjarðar og svo Akureyrar áður en óvarðið Atlantshafi tæki við og ferð fólksins líki heima upp skipsins Hamborg í Þýskalandi eftir 5 vikna túr. 10 dagar voru eftir að ferða tímanum. Menn og konur sáu sitjandi á svölum íbúða sinna með borð og milli sín sem glös stóðu á. Sumir veifuðu skútufólkinni. Aðrir mynduðu ljósmyndavélum og vídeóvélum. Kannski voru einhverjir öllu þessu sölu glæsiskipsins biðjandi manneskjur sem lögðu litla flegið í drottins hendur. Philip stökk niður í káetun og kom að vörmusporu upp aftur með GSM síman sinn og hóf að pikka bókstafi sem hann sendi. Örskömmu síðar heyrðust 2 snögg hljóð úr símanum. Svar hafði borist frá enska vini hans sem komin var á mótið sem kirkjan heima hélt. Samskiptin héldu áfram og kom orðið ljóst var að fjölskyldan væri nú orðin hundaeigandi og hundurinn elskaði mest af öllu að synda í sjónum og hefði raunverulega komið syndandi borð í Ekstól. Hundurinn með öllum mjalla? Var spurning vinaræs þegar hún var ljóst að Philip var ekki að grínast. Philip sagði alla um borð hafa sagt sama og að nú væri allir orðnir sáttir við nýja áhafna meðliminn. Enda bara óskup venjulegt hundskrei og hann lausar skrúfu í höfðinu. Samskiptin gengu á milli ungu mannana. Eitthvað hlýtur kvikindið að heita. Skilaboðin bárust á milli símtækjan og ljósraða. Undrandi var svarið sem enski vinur fékk til sín. Undrandi? Af hverju? Ég spurði bara hvað hundurinn héti. Var það of mikið fyrir þig, ha? Örlítil hneykslunartóns gætti í síðustu skilaboðum. Hundurinn heitir Undrandi. Og ég vona að ég þurfi ekki að útskýra nafn hundsins fyrir öllum sem spyrja mig. Hundurinn greinlega gegn. Æja, skiptir ekki máli. Voru næstu skilaboð á milli símtækjana. Eitt á lokum, sagði Philip. Ef bekkjabróðir minn hann Willard þarna, þá byttu hann að hegða sig vel og muna eftir bæninni. Philip mátti til með að nefna Willard, vin sinn og skólabróðir sem steig sín fyrstu skref í Kristi og var á sínu fyrsta kristilega móti. Gerið það. Willard einmitt hérna og biður að heilsa ykkur öllum. Guð varðveiti, bless aftur, klappað Undrandi frá mér. Þvílíkt nafn. Skilaboðaskjóðan tæmdist. Grænn hafsögubátur kom á fullu stími í áttafarþegaskipinu sem nú var stöðvað og beið komu bátsins. Borð var lóð sem tæki við og sigldi skipinu upp á bryggju. Ekstól hélt sinni stefnu. Næsta skref var að hífa upp seglabúnaðinn og láta vindir taka við af vélinni. Sjóhraðamælirinn sýndi 6 sjómílna hraða. Farþegaskipið var komið á milli hafnagarðana og myndi brátt leggjast upp að. Pabbi, já Philip, við verðum að skipta nafn á hundinum til að maður þurfi ekki að hlusta á háðsyrði í hvert skipti sem maður eru spurður hvað dýrið heitir. Philip kom með tillögu sem ekki náðu eyrum foreldra hann. Hvaða? Höfum bara gaman að þessu og skemmtum okkur með þessi hlæja að Undrandi nafninu. Fyrir skepnunni sama, skal okkur líka vera sama. Og svo Undrandi reynd príðilegt hundnafn sem mér strax farið að líka vel við. Pítur hugristi son sinn og tók utan axlir hans og þrýsti piltinum að sér
eins og oft áður Filipp gerði stapur í hjartanu og fannst að sér vegið. Sjófuglar flugu yfir haffletunum án þess að snerta yfirborðið. Mest voru þetta mávar og svoleiðis vargar, unga étarar, eins og Filipp stundum nefndi máana og svo einstaka fíll. Strik sáust framundan frá spýttbátum og siglingu til hafnar eftir veiðar dagsins. Bátur flatara skammt frá og stóðu 4 manneski við lunninguna með veiðistangir. Kona halaði inn gyrnið og spriklandi ísutittur kom upp og hafnaði bátnum. Greinlegt var að fisku var undir, því næstum maður við hliðina snýri hjóli veiðistangar sinnar á meðan kona losaði veiðina af önglunum og rendi aftur. Allar veiðar borð í Extólurðu að bíða. Siglt yrði austur með landin og stefnan tekin á Færeyjar eins fljótt og hægt væri. Mikill siglingahugur var í fólkinu eftir vetrarlangt frí og langar og mikla pælingar í sjókortum heima í Ipsis næstu ferð. Í Færeyjum gefist tími til að taka fram stangir og renna fyrir fisk, stæði vilji þá til fiskveiða. Enda mörg fengsal fiskimiði í kringum eyjaklassan. Píter stóð við stýrið með hundinn einan hjá sér sem nú var að mestu orðin þurr eftir sjósundið. Filipp var í eldhúsinu og byrjaði að taka til matinn. Og var þá ekki upplætt að vera með séríslent góðmeti sem fyrstu máltíð. Grímur hafði ekki svo lítið hælt svið á hausunum og sagt á vera hreinasta hnossgæti með stöppuðum rófum, þó dætur hans sett upp skrítin svip og borið hafi á grettur á andliti þeirra yngri. Marí, kveiktu á talstöðinu og tilkynntu íslensku tilkynningarskildinu Brottur Extól frá Hafnarfirði og gefðu upp hvert fersi heitið og að við reiknum með að verða við Vestmannaeyjar eftir svona 17 klukkutíma með að við núvarandi hraða. Kveiktu einnig á öðrum tækjum sem þurfa að vera í gangi, dýftamæli, ratsjó og staðsendingatækinu og vitaskuld talstöðinni. Píter gaf skipanir sem skipstjóri skútunar. Mari settist í tækjakleifun og smelti niður rofum nokkura tækja sem skrúu voru föst á vegginn og á við kortaborðið. Eftir örskamastund loguðu ljós á öllu þessum tækjum, radarinn af alla fasta hluti framundar skipinu og í kring. Halló, halló, áhöfn Extól kallar á tilkynningarskilduna, heyrið þið til mín. Tilkynningarskildan hér, hól karlmannsrödd barst til þeirra gegnum lítinn hátalara á tækinu sjálfu. Erum að leggja úr höfn í Hafnarfirði og siglum austur með landinu á leisti Færeyja, yfir og út. Tilkynning móttekin og góða ferð. Smellur heyrðist í hátalaranum og sambandi rofnaði. Mari skipti rás og fór inn á almennu rásina. Þar mátti heyra alls konar samtöl, mest frá sjómönnum sem vildu tjá sig hvort við annan á miðanum. Ertu að fá það? Heyrðist litur og drödd í greinlega töluverið fjarlægð. Hér í mókveiði og eru við að innbyrða 4 tonn af einum fiski. Hvað eru þið stadd? Spurði slítrótt á röddin. 3 sjómölu suðustur Vestmannaeyjum. Ertu til að senda mér nákvæma staðningu? Sjálfsagt. Mari skrifaði niður tölurnar og skoðaði svo útkomuna á sjókortinu fyrir framan sig. Þarna eru þeir. Við siglum nærri landi, var niðurstaða Mari. Sjómennirnir eru á móka upp fiski við Vestmannaeyjar, sagði Mari og gekk þess að fáu tröppur upp á dekkið. Hún settist við hlið mannsins. Ég heyrði á tal sjómann áðan sem staðfestir að talstöðin virkar. Þeir tilkynntu veiði og hana all nokkra við Vestmannaeyjar. Mari teygði úr sér og gespaði. Þá eru skilyrðin í loftinu góð. Töluverðu spölur héðan og til Eyja, fleiri 150 sjómílur. Pítur segði fram hjá stórum trétrum sem rak á sjónum. Báturinn hallaðist eilítið á bakborða. Suðan kom upp í potti kokksins sem við það lækkaði hitan og náði fullri stjórn. Sviðalektin barst vistaverurnar og svo út opna loftgluggan og þaðan til manna og hunds á dekkinu sem hussaði út í loftið. Þetta lofar góðu, Filipp, hrópaði Píter. Ég nú ekki viss að þú segðir þetta ef þú vissir hvað væri í pottinum, sagði Filipp kíminn.
Hvað eldarðu svona leyndardómsfullt, minn kæri sonur? Sviðin kindahallið. Svið heita þau víst á íslensku. Filip tók fram rófur og skrældi nokkra og léti í pott á eldavélinni sem gasið logaði undir. Svið, þau eru hnossgæti. Grímur gaf okkur einmitt soðin svið að smaka eitt sinn hann hitti okkur heima í Englandi. Hann hafði tekið þau með sér að heiman, ekki satt Mari? Ó, jú, sagði Mari. Gaman að bragða þau aftur. Eftir matinn vindum við upp segl og slökkum á vélinni. Þá ættum við að vera komin í námundu við Garðskaga Vita. Allir sammála og klárir í verkið. Enginn hreyfði andmælum. Nema kannski undrandi sem dæsti þungan. En hundar hafa ekki atkvæðisrétt í mannheimum og niðurstaðan hélst óbreytt. Varla ertu orðin sjóveikur, greyið mitt, í svo rólugum sjó. Mari tegði sig í hundinn og strauk honum eftir bakinu sem svaraði með því að hreyfa í rófuna lítilega og dæsa á nýjan leik. Undrandi stóða lappir og laðist við fætur Pítur og Mari. Bandið sem hann var bundinn með náði ekki lengra. En spottið var nógu langur og hann kunni því vel að liggja við fætur fólks. Pítur og Mari sátu hljóð og hölluðu sér hvort á öðru og nutu samverunar. Á svona ferðum Guðmanni svo nálægur og hversinn litið sést hann hvað sem í skýjunum, fuglunum eða lífríkinu sem á hafinu. Allir kring minnir á Guð. Og þetta finnst mér svo skemmtilegt og gerir drottið svo áhugaverðan að maður bara vill alls ekki skipta. Mari myndi hvert orð. Já, Mari mín, Guð búin að vera okkur góður og hefur hlúð að okkur og annars. Svo hefur hann gefið okkur bát, fjármagn og heilsu til að ferða sjóleiðina eins og við höfum gert töluvert af í gegnum tíðina okkur til ómældra gleði. Pítur stóð árvökull vaktina eins og sæmir manni sem tekur hlutverk sitt alvarlega. Hafnarfjörður sást orðið í fjarska. Vélin gekk og skrúfa bátsins snerist í ótælindi hringi undir yfir borðinu. Snæfellsjökull sást ógreinilega á stjórnborða. Matur, heyrist hrópaður manna í íbúðunum. Filip kom upp og lagði dall með hundamat í og annað með vatni fyrir farmur undrandi sem átt með bestu list. Hann leysti Pítur af við stýrið sem sjálf fór niður á svont konu sinni til að háma þessi íslensk andlit af kindum með góðum skamti á stöppuðum rófu með. Mari var á undan með sinn skamt og kom í hennar hluta að hleypa Filip í mat. Þannig var verkaskiptingin og borði í ekstól. Næsti maður sem losnaði leysti af. Samhentur mannskapur vinnuð kraftaverk og þar sem fáir eru reynir töluvert á hvern og einn. Garðskaga Viti var framundan á bakborða. Vitin farið nær og var komið að þeim stað að beygja. Búið var að ganga frá til matinn og náði Mari að halla sér í nokkra mínútur í herbyggis þeirra hjóna aftast í skipinu og meðan Filip sá venjubundi frágang eftir matinn. Garðskaga Viti sást nú aftur undan skipinu. Stefna var ekki lengur í vestur, heldur suður. Æja gott fólk, Pítur hrópaði til fólksins inni sem þegar mætti og hóf sinn undirbúning við þennan aldagamla búnaseglin sem höfðu fleytt manninum yfir hafið og á milli landa og heimsálfa í aldaraðir. Pítur sló af vélinu og beitti bátnum upp í vindin og meðan seglin voru hífð upp. Fyrst kom stórseglið og svo fokkan, klífirinn beið betri tíma. Þá var bátnum aftur snúið rétta stefnu og tóku seglin þegar vind og báturinn lét vel að stjórn. Filip skrapp niður í vélarúm og eftir örskama stund sloknaði á vélinni og allt í kringu fólki fyllti sínum náttúrulegu hljóðum sem engin vélar niður lengur truflaði. Söngur í sjófuglum og hvinur í vindinum var það eina sem heyrðist og allt í blandi sjóin sem skatt blíðlega utan í bátskrokkin og einstaka meinleysislegur sjóuði. Undrandi reis á fætur og teygði úr sér og leit í kringu sig. Hann, eins og fólkið, hafði orðið var við þessa skyndulegu þögn sem reið yfir og vildi vita hverju þetta sætti. Gekk svo á vassstallinum og lafti nokkra sopa úr honum og át örlítið meira af þurrfóðrinu sem fyrir eigandi kom með handa honum í fiskibátnum.
Viftan snerist í vindinum og mælarnir sýndu fulla rafframleiðslu. Skrúfan ráta ekki lengur upp sjónum, heldur voru kraftarnir sem drifu Extol áfram, allir komnir upp í seglin sem búið var að stilla af til að vindurinn nýtti sem allra best. Samt var klífurinn enn vafinn upp og ekki notaður. Ákveðið var að sjá til. Ekkert mál var vefi hann út og strengja stögin sem héldu honum föstum og láta vinna með hinum þeim seglunum. Seglin voru glæsileg og héngu út þaninn og nýttu vindin í samræmi við þekkingu bátsverja. Peter hafði látið setja mynd á stórseglið sem blasti nú við og sást örugglega úr töluverið fjarlægð. Myndin var að klassískri kirkju og að Kristur yfir henni með faðm sem útbreiddan eins og til að bjóða allt fólk velkomið inn í sitt hús. Blár var aðaliturinn í myndinni. Yfir Kristi var svo regnboginn sem táknmyndum lofar Guðs til mannana að aldrei aftur myndi hann eyða jörðinni eins og í Nóaflóðinni. Myndin var gjöf frá grænlenskum vini þeirra sem endilega vildi fá að teikna fagran boðskap sem mætti þrykkja á bátsegl blasti þá við eins og nú. Upplagt var að nýta sér gjöfinu og fá hann að þrykta á úr því að skipta þurfti út hluta seglabúnaðarins fyrir næstu ferð Extol. Og hér blasti þessi fagra mynd við á stórum fleti í fyrsta sinn í sínu rétta umhverfi. Fiskibátur stemdi út frá Sandgerði. Báturinn beygði aftur fyrir skipi og tók svo upp fyrri stefnu. Maður kom í brúagluggan með sjónauka og fylgdi stundakort með bátnum. Hann hvarf úr glugganum. Frá tálstöðinu barst rödd sem kallaði Extol upp. Philip var inni og greip taltækið. Extol svarar, skipti. Á hvaða ferðalagi eru þið? Heyrðist í hátalarnum. Við siglum til Færeyja og lögðum á stað frá Hafnarfirði fyrir nokkrum klukkutímum. Hver er maðurinn? Sólmundur skipstjóri og Stakkasu talar. Var að mæta ykkur og ekki á hverjum degi sem maður sér seglskútu sigla framhjá. Myndin og seglinu er glæsileg og ber teiknaranum sitt gæða merki. Takk. Kem því til hans sem fljótt og kostur er. Myndin er gjöf frá grænlenskum vini. Hvaðan eru þið? Frá Ipsis í Englandi. Komu siglandi á Extol til Ísland í fyrrahaust frá Grænlandi. Brak og brestir heyrðust í talstöðinni. Afsakið töfina. Þurfti að skreppast nokkast frá. Til Ipsis kom ég nokkur sinnum á mínum yngri árum og meðan ég var enn í siglingum. Reyndar viltist ég alltaf þar, en það er vist minn eigin klaufaskapur. Maðurinn hló. Hvaða veiðiskap stundi þið á Stakk? Spurði Philip. Línuveiðavinur, línuveiðar. Gangi ykkur ferðin vel, skipti út. Takk sömulegis og Guð varði til þig, bát og áhöfn. Philip hengdi taldækið á snagan og skrapp upp á dekk og sá þá bátinn stíma á fullri ferð þvert á stefnu þeirra. Skipstjórinn á bátnum þarna kallaði okkur upp og átti við hann stutt spjall, sagði Philip við föður sinn sem horfði í áttavitan og fylgdist með seglunum. Honum fannst mikið til seglamyndarinn að koma. Það var ánægilegt að heyra Philip. Peter veitti landinu bakbórsmegin athygli og var svolítið upptekinn í augnablikinu. Reykjanesviti blasti við. Siglt með suðurströnd Ísland, 7. kafli. Extol sigldi á 8 sjómílna hraða í norðvestlægum vindinum. Hraðin jókst svolítið eftir að seglin komu. Veðurfræðingurinn í útvarpinu bjóst við svipuðu veðri næsta sólarhringinn en að vindur ykist líðatæki á morgundaginn. Vindáttin yrði áfram hagstað Extol. Peter losaði örlítið upp á stægin á fokkunni og breytti stöðu seglsinn. Stórsegli fékk og sín athygli. Stöðu aðgæsla og segli nýttust til hins ítrasta. Hnísuvaða lék sér spölgott frá bátnum. Dýrin stungu sér til skiptist og komu á tímabili mjög nálægt Extol að undrandi glemt upp augun og gelti og orðin ein augu. Aldrei áður hafði hann séð neitt slíkt. Philip athugði bandið sem batt hundinn við bátinn til ekki þyrfti að standa í björgunu aðgerðum og hundi að athuga með syndandi hnísur.
Ljóst var að undrandi fengi sér ekki sundsbrett með hnísuvöðinni. Vaðan sneri við skömmu síðar og fór í gagnstað átt og hvarf til norðurs. Hvernig allir hnísa bragðið? Kokkurinn kom upp í Fílip sem horfði á eftir hjörðinni. Pabbi, fáum okkur skutul. Fílip kom með hugmynd. Hvað viltu með svoleiðis áhald, væni minn? Nú varst ekki að horfa á allan hnísurnar synda hér rétt við borðstokkin án þess að fá neitt gert til að veiða þær. Núna hefur lesið full mikið ævintýr á bókmöndum. Samkvæmt mínum bókum eru hnísar veiddar í net en ekki skuttlaðar. Maður sem veiðir hnísum með skuttli er sennilega heppnasti maðurinn í veröldinni. Hnísur eru eins og lifandi tundurufl í sjónum og á ég þá við hraðan lagsmaður. Pabbi, ég var ekki að biðja fyrirlestur, heldur bara að spyrja hvort við ættum ekki að hafa skutunum orð. Fílip settist á lunninguna og horfði út og endalaust hafið. Öldurna liðu rólega eftir yfirborðinu meinleysislegar og værukærar. Sumar öldur fylgdu skipinu stundakort og eittu svo út og urðu að engu. Undrandi stóð á fætur og gekk nokkur skref, teygði úr sér, geispaði og lagðist við fætur Fílip. Líkt og með mannfólki var rýmið sem Seppi hafði ofandeks lítið og reynda minna en fólkið hafði. Rými hundsins markaðist af lengd bandsins sem var í styttra lagi. Fáinni fermetrar voru oftan við lúkarskappan og aftur á hekk. Stór stýri tók sitt pláss. Félagsskapurinn á fólkinu bætti upp plássleysið hjá undrandi. Jæja, undrandi litli. Þú veist að svefnstaða þinn borð í herberginu mínu og það er í sérútbúnu kassa með mjúkru dínu í sem á að skorða fastan uppið vegginn á gólfinu. Fílip talaði við hundinn sem horfði á nýja húsbónda sinn og sperrti eyrun. Ekki svar barst frá skepnunni. Tunga skaust út kjaftinn og sleikti handabækið á Fílip og var sönnu þess að eigandi tungunar þekkti röddina þá arna. Reykjanesviti blastu við framundan á bakborða og færði stöðut nær. Fjarlæði frá landi voru 2 sjómílur og hraðinn komið niður í 7,5 sjómílur. Saknarðu nokkuð gamla eiganda þíns? Fílip hélt samtalinu við skepnuna áfram sem eins og svaraði honum með því að leggja hausunum milli framfótuna og stynja þungan. Nú, var hann þá ekkert skemmtilegur? Hundurinn stundi aftur og hún þyngra en áður. Andlit skepnunar fekk á sig sorgarsvip. Undrandi kann að setja upp í alls konar svipi og ekki bara undrandi svipin sinn, sagði Fílip stoltur af skepnunni. En það, má ég sjá. Forvitni Pítur var vakinn og hann beygði sig fram og horfði beint í andlit undrandi til að skoða svip hundsins. Ég sé nú bara venjulegan hundsvip. Þú varst þó seinn. Venjulegi svipurinn hefur yfirtekið á honum andlitið. Við gerum aðra tilum seinna og sjáum hvað setur. Og þá var eins gott að myndavel sér tiltak. Við fáum kannski velum fyrir bestu eða öllu heldur furðulegustu ljósmyndina. Fílip datt inn í eigin draumaheim. Og seinni á, og seinn, alltaf má segja svona. Pítur leit upp í loftið og skoðaði það sem bar fyrir augun. Fílip stóð á fætur og fór inn. Orustu þóttu flugu yfir skipið með miklum gný og bjöggust til að lenda á Keflavíkur flugvelli. Þar komu við vestri og byrtust á ógnar hraða. Vélarnar komu voru venjubundnu eftirlitsflugi og skimuðu landið og miðin fyrir austan og sunnan og tóku sveig vestur eftir áður þeirra lentu á Keflavíkur flugvelli. Vélarnar voru þýskar. Eftir að Bandaríkjamenn yfirgáfu aðsátt sitt á Íslandi voru í landinu ýmsar þjóðir sem sinntu eftirliti og var komið á Þjóðverjum að gera samningsbundna skyldu sína við ríkisstjórn Íslands. Maður horfði á eftir þóktu og svo annari og loks þriðju sem allar bjöggust til endingar. Pítur tók til máls. Engin her á Íslandi en samt lenda hér orrustuþotur. Hér lítur að vera einhverja tímabundna samninga að ræða milli þjóða og kannski við þarna, hvað heitir það nú aftur? Já, NATO. Og nú kemur smá fróðleiksmáli.
Ég man vel eftir því Grímur vinur okkar sagði eitt sinn að herstöðaandstæðingar á Íslandi syngi stundum Ísland í NATO. Ísland úr NATO en ekki í NATO. Herstöðaandstæðingar voru á móti bandaríska hernum í landinu og veru landsins í NATO. Mari kom inn með leiðréttingu. Alveg rétt, Mari. Rétt skal vera rétt. Mari benti fingri í vestur á vél sem flög í einn hring yfir skútuna áður en hún tók stefnuna á flugvöllin. Þarna kemur einu viðbót. Þá eru það þarna 4 þoturnar sem fljúa hér yfir á sömu mínútu. Þeir mynda okkur. Filip blandaði sér í umræðina. Mynda? Mari horfði á son sinn. Nú, eitt af því sem svona eftirlitssveitar gera á ferðum sínum að taka ljósmyndir. Þar mynda allt sem hreyfist fyrir neðan sig og telst vera hluti eftirlitsins, sagði Filip til útskýringa. Ekki væri ónýtt að eiga loftmynda ekstól undir fullum seglum með íslenskt landslag í baksýn. Kannski fáum við þessa mynd sem hún þá til. Pítur hló og losaði upp á ránni sem stórsegli var fest við. Vindstefnan hafði örlítið breyst sem reynslan veitti undirnist athygli. Hraðamælinni steig og stöðvaðist við töluna 8. Filip, skreptu fram í stefni og losaði klífin. Komin rétt stund til að hafa öll tildags segl uppi. Á ég að hjálpa þau, vinur, sagði Mari og gekk upp á þilfarið. Já, mamma, endilega. Filip fikraði sig fram eftir bátnum stjórnborðsmegin og Mari bakborðsmegin. Örlítill veltingu var og þurfti fólki að halda sér í handriðin meðfram lágri yfirbyggingunni á bæði borð. Undrandi vildi fara með en var látið sér nægja að horfa á. Svolítinn tíma tók fyrir þau að losa klífirinn sem bundið var framalega á spjótið sem stóð fram af skútunni og lá uppafinn á línu sem náði hátt upp í mastrið. Hjólið neðst var snúið og seglið vafið út og var tiltölulega einföld og þægileg aðgerð. Lítil blökk var staðsett efst í frammasturinn og notuð til að hífa seglið upp. Seglið var fast við þessa línu á nokkrum stöðum og dróst upp eftir henni með blökkinni efst og fast að neðanverðu. Festingar fyrir seglið voru á báðum lunningum og notaði til skiptist eftir vindótt hverju sinni. Þegar allt voruð klárt, kallaði Filip aftur til Pítur sem gaf skipunum að seglið skyldi drifið upp. Eftir örfáar sekundu blasti klífinu við fyrir fram á fokkuna og tók vindin í sína þjónustu og starfaði með hinum seglunum eftir að rétt stilling var fundin. Stög hér, stög þar, segl og seglabúnaður. Það skútan. Hraði ekstól jókst lítilega og steið mælirinn upp í töluna 8,2 og staðnæmdist þar. Ekki mikil hraðaaukning en samt allt munaði. Fiskibátur sáust stjórnborðsmegin í 3,2 súmilna fjallað. Bátarnir voru kyrrstæðir og í fiski. Lítil skip var að ræða. Þau ein máttu veiða svo næri landi. Reykjanesviti stóð þvert á bakborða og myndi brátt verða fyrir aftan ekstól. Stefna var tekin milli lands og eyja og siglt fyrir eitthvað grunn til að byrja með. Mari og Filip voru niðri og var undrandi með. Pítur var einn uppi og sinnti starfi sínu. Hann hafði möppu á hjá sér og útbjó vaktaplan háafnarinnar. Hver vakt skildi vera 4 stundir og allir á bakvakt ef á þurfti að halda. Þannig höfðu þau ávallt siglt og virtist fyrirkomulagið koma ágætla út og menn fóð þokkalega hvíld á milli ef ekkert óvænt kom upp. Mari gekk á fatnáðu öðru og Filip standsetti klefan sinn, hengdi upp föt og þess áttar og bjóðu rúmið sitt sem var í mjóralagi en ágætti veltingi. Skipið valtinu rólugu veltum og voru þær til þægindu auka fólkinu borð. Þögnin uppi gleypti umhverfið og verið svo áfram og meðan enginn sagði neitt. Við tóku öll þessi náttúrulegu gerðu hljóð sem bara voru þarna en skvaldrið, eigin hugsanir og áhyggjur gátu og líka hindru fólki að nema fegur þagnarinnar. Þögnin birtist undir eins hún kom stað með sín róandi áhrif. Pítur fylgdist með strikinu.
Á milli báraðan orðin sem tilyrðu vaktaplaninu. Að vera með vaktirnar uppskrifaðar og dagsettar þótti betra en að treysta alfarð og minni sem gat brugðist og líka bregst margótt. Hjá sumum kannski oftar en öðrum. Pítur gat ekki annað en brosaði hugurinn myndist gleymskunnar og allra afsakananna og vandræðagangsins sem gleymskan framkallar hjá fólki. Allt mannlegi þættir sem flest fólk getur sigrast á, hvort sem með minnisblaði eða bæn, eins og Pétur valdi fyrir sig að gera. Og Guð hnippti í hann, það var hans reynsla af málinu. Halló, einhver þarna niðri, hrópaði Pítur. Já, ég. Hvað vantar þið núna, Pítur minn? Og ég færa þér te. Mari stakk höfðun upp Lúkas opið. Pétur rétti henni nýskrifa blað. Hengdu vaktablaðið upp á góðum stað á töflunni. Á miðnætti byrja svo vaktirnar. Ég stend þanga til. Filip tekur þá við og svo þú klukkan 4. Láttu hann vita til hann geti flext sér stundakort. Já, farið mér endilega heitan tesopa og þykka jakkan sem hangir inn í herbergjun okkar. Svolítið hefur kólnað úti. Komdu kallinn, sagði Mari við undirhandi sem stakk hausnum upp Lúkasopið og fylgdist með. Varskip kom siglandi og fullir ferð og eftir Ekstól og fór mikinn. Sjórinn freyddi við stefnið. Fljótlega dró saman með þeim og innan tíðar sildi varskipi samlega bát englendingana. Maður kom út á brúavængin með sjóneika sem hann grandskoði bátinn með. Fleiri komu á brúavængin og eitt til viðbótar með sjóneika. Hvað þeir voru að skoða var ekki gott að geta sér til Eitthvað vakti þeim áhuga. Áhöfnin á Ekstól fekk skipinum að stöðu og tilkynningu að varskipsmenn kæmu borð. Pítur varð við beiðnina og innan tíða var búið að fella á segl og gúmibátur varskipsins sigldi á milli skipana með þá með sér sem kallaði voru í ferðina. 5 menn. Varskipi valt á rólum veltum og byrjaði svo að reka undan öldunni og frá landi. Varskipsmenn komu borð. Hávaxinn og höfðinglegur maður með þétt og mikið skegg, klæddur einkennisbúningi gæsluna, fór fyrir hópnum og kom fyrstur borð og bað samstundis pappíra skipsins og eigandavottorð. Hvað að vera og hví stöðu þið för okkar? Pítur vildi fá skýringu og hátterni mannanna á varskipinu. Venjulegt eftirlit, sagði maðurinn snöggt og tók við pappirunum hendi Mari og fletti gegnum þá. Maðurinn leit á Pítur. Þú Pítur Rubens, skipstjóri á Ekstól? Og þetta áhöfnin? Sagði maðurinn með valdsmannslegri rödd. Pítur jánkaði þessu og sagði fjölskyldu sína að ræða, konu og son. Einn af varskipsmannanna fór undir þiljur og með honum Filip. Allt í fara þeirra benti til leitar en ekki bara venjulegt eftirlits, sem maðurinn sagði. Eitt var víst að ekkert ólöglegt var að finna hjá Pítur og hans fólki. Undrandi fylgdist með og elti mennina hvert fótmál. Við fengum tilkynningu að skútu svipaðileg þessari hafi verið rænt úr Reykjavíkurhöfn og svipaði tími frá ráninu til staðsetningar. Allir pappírar hjá ykkur í lagi og ljóst að skútan alfarið eign ykkar og ekki sú sem tilkynnt var Halló, halló! Í segl sést skammt vestur á okkur og stefnir að hafa út. Borðalaði maður með einkennisúfu skipsins og höfði kom út á brúavæng varskipsins og bar þessi skilaboð yfir í bátinn með hjálp Gjallhort og skipaði sínum mönnum tafarlaust borð. Ég sé að þið eru með hund borð. Hvað heitir skepnan? Spurningunum var beint til Filips sem leit til föðursins biðjandi augnaráði. Pítur sá vandræðagang sonarinn. Hann heitir Undrandi, sagði hann. Maðurinn leit eldsnögt á Pítur. Ha, Undrandi? Einkennilegt hundsnafn. Hvað það? Hundurinn heitir alltaf eitthvað og það fyrir öllu. Höfðinglegi maðurinn baðst afsökunar fyrir hönd sinna manna og steig borð í gúmibátinn. Við biðjum fyrir ykkur, kallaði Pítur á eftir mönnunum og fekk svar tilbaka frá þeim höfðinglega með skeggið að slíkt væri óþarfi og þeir hefðu varskipið og skrifstofun í landi sem sæjum allt svoleiðis.
Svarið var óskiljanlegt og í engum takti við orðin og benti til að annarkvort hefði þeir misskilið það sem Pétur sagði, verið að gantast, eða Guð má vita hvað vakti fyrir þeim. Drottinn varðveittu og verndaði þessa bræður okkar við sín skyldu störf. Amen. Fílip laut höfði og bað stuttlega. Gúmmíbáturinn sigldi fulla ferð yfir til varðskipsins. En mannskapurinn var komin borð og gúmmíbáturinn hálfa leið í kranan á sinn stað á dekkinu, rótaði skipskrúan upp sjónum og skipið setti á fulla ferð og sneri við og stemdi í áttina að nýfundna seglbátnum. Og mikið rétt, þarna grillti í segl sem stemdi í vestur. Hvernig skútuþjófnum tókst að fela sig fyrir varðskipsmönnum var aðgáta. Greinilegt var að þeir höfðu siglt fram hjá henni án þess að verða hennar varir. Staðreyndi blasti við og þjófnum tókst að hylja slóð sína og sjóvörðum lagana yfirsást. Jæja gott fólk, við getum átt von á ýmsu og því eins gott að við erum allt sitt á hreinu og alla pappíra að lagi. Drottinn, takk fyrir að gefa okkur heiðarleika í allir háttsemi. Píti bað við þakkarbæn til drottins. Mikilvægt var að koma seglunum aftur upp til að unnt væri að hafa fulla stjórn og ekstól sem rak undan vindinum. Vanar hendur vita hvernig bregða skal við og skamman tíma tók að klára vinnun og ofandeks. Ekstól náði furðu fljótt upp 8,2 sjómílna hraða. Hærra vildi mælirinn ekki fara. Pítur satt við stýrið og fylgdist með áttavitanum. Maður settist til hlið hans og var vitaskuld hugsi yfir svo óvæntuð róti inn í friðsælt og kærleiksríkt samfélag ekstól. Hvað skildi mönnum ganga til sem ræna bátum? Spurði Mari og skar sér sneið á rauðu eplið með vasanni sem hún greip með sér áður hún kom upp. Já, Mari mín, hví gera menn allar sinn óskund og hví framkomu þau svona en ekki öðruvísi? Hefði ég svar við spurningunni, geti ég mörgu svarað. Marskonar örvænting grípur menn og þeir grípa til úrræðna sem ekkert gott hlýst af og vist gömul saga og ný. Ég ætla að leggja mig fram að minni vakt. Felix stakk höfðun upp lúkarsopið með yfirlýsingu. Já, gerðu það góðu minn og taktu undarni með þér inn. Hann þarf að venjast bælinu sínu og vita hvar sinn staður í skipinu er. Gnýri þyrlu barst til þeirra og stemdi hún í áttina að þanga sem varðskipið stemdi og skútan var. Pítur greip til sjónengans og fylgdist með þyrlunni. Skútan var þarna en hvergi maður sjáanlegur ofandeks. Varðskipið öslaði sjóin og færðist nær rændu bátnum með hverri mínútu sem leið. Auðsig var að leikum var tapaður hjá skútu þjófnum eða þjófunum og að þeirra biði handaka, dómur og líklega fangelsisvist og að vera færðu til hafnar með skútuna í togi. Aldrei var að vita nema vopn væri borð og þeins gott að fara öllum með mestu gát og vita nákvæmlega í hverju menn getur lent og við hvað væri að eiga. Lítil rella sást á flugi og stefnaði sömu átt og seglbáturinn og varðskipið. Líklega fréttaþurstur fjölmiðl sem hefði haft pata á ráninu og vildi afla sér upplýsinga og vera fyrstu með fréttina. Áhöfnun og ekstól gat ekki lengur fylgst með atburðarásinn eigin augum. Fjarlægðin var orðin of mikil. Hafi gáraðist lítilega, allt mjúkt og þægilegt. Einastu rauf kyrðina hjá Pítur voru hans eigin hugsanir atburðin sem þau á vissan hátt urðu vitni að og þáttakandur í. Litla rellan kom fljúandi og tók hring yfir ekstól og lækkaði flugi og flög alveg niður undir sjólínu og stemdi að bátnum frá hlið eins og til að skoða hana og komast að því hver væri þarna á ferð og hvað skútan héti. Örfá mínútum síðar var kallað. Flugvél kallar á ekstól, flugvél kallar á ekstól, heyrði í okkur, yfir. Mari var niðri í miðjum kapál og heyrði kallið. Ekstól svarar, við heyrum ágætlega í okkur, yfir. Við erum frá fréttastöðun Exavarnin og vildum fá fregnir af því hví gæslan skoðaði bát ykkar. Ert þú skiptur hann borð? Nei, bíð andartak, ég sæki hann. Mari skarap upp til Pítur og bar hann tíðindin.
Flugvélin hafði vitaskuld ekki farið fram hjá manninum sem hringsólið yfir með sínum háværu mótorhljóðum. Hvað vilja þeir okkur? Við erum bara áhöfnir sem siglum litlum bát yfir hafið. Ekkert merkilegt. Hérna, taktu stýrið. Ég skal segja fáein orð við þá. Peter leit til lofts og flugvélina, stóð upp og gekk að talstöðun inn í bátnum. Ekstól hér yfir. Surg heyrðist í hátalarnum. Svo kom rödd og maðurinn endurtók titilinn og hvaðan hann væri komin og kynnti sig sem fréttamann X-varna og spurði. Í hvað erindu var gæslan hjá okkur? Eru þið á einhvern nátt tengd bátnum sem siglir og hafa út og menn telja að sé báturinn sem var rænt yfir? Ekki á nokkur nátt og vitum raunverulega jafn lítið þetta mál og þú, kæri vinur. Þetta bara saklausu sjófarendur sem tilbýðum og tegnum Jesú Krist og eru á leið til Færeyja í fyrstu lotu ferðalagsins með sem fyrir bænina og trúna að leiðarlösi yfir. Fyrirgefðu, við náðum ekki allir setningunni. Mætti ég biðja þau að endurtaka hana yfir. Flugvélin sveimaði yfir þeim og meðan samtali stóð. Sjálfsagt, við elskum og lofum hinn uppreisna Jesú Krist og erum með leið til Færeyja. Eru líkla orðin sem þau heyrðu ekki áðan yfir. Nú, það er bara svona. En góða ferð yfir hafið og við hjá X-vörnum byggðum að heilsa Færeyingum yfir. Skilum því. Gætið ykkur á að verða ekki bensínlausi þarna upp í háloftunum. Guð blessi yfir út. Nóg er bensínið og engin hætta. Eða er það ekki, flugmaður? Takk fyrir samtalið yfir út. Flugvélin tók stefnuna til lands og hvarf. Peter hengdi taldæki á krókin og athugaði sjókortið sem stóð útbreitt á kortaborðinu. Áður en hann yfirgaf mannaíbúðirnar opnaði hann litla rifu og herbyggishurð Filip. Undrandi lá í bæli sínu á gólfinu og sonurinn steinsvaf í kojunni. Samtal hans við fréttamannin hafði ekki valdið neinum truflunum. Mari fór inn og hvarf til kátu sinnar aftast í skipinu. Hún þurfti líka á hvíldinni að halda. Á miðnætti kom Filip upp, klæddur skjólgóðum flíkum. Peter gaf honum upp stefnuna og yfirgaf hann með þeim orðum að hnippa í sig væri þess þörf. Undrandi satt við hlið Filip og horfði fram eftir bátnum út yfir hafið. Hann vildi standa sína vakt með húsbónda sínum, eins og góður að hunda er siður. Sjóferðin heldur áfram, 7. kafli. Peter klæddi sig úr yfirhöfninni, skolaði af sér yfir vaskinum og fékk sér snarl úr ískápnum. Andrúmið var þægilegt. Hún leið vel eftir vaktina. Báturinn var á góðu skriði og sjólaði ágætt. Hann tók fram biblíun og las nokkuð vers og var siður í honum þegar gott næði gafst. Og hvenær var betri stund og hvenær meira næði en akkurát á miðnætti við eldhúsborði ruggandi bát og vaktin uppi og þeir sofandi sem á frívótt voru. Betri stund var það minnst af vandfundin. Talmanna heyrðist sem skiptust á aflafréttum. Leituðu eftir upplýsingu hvoru frá öðrum eða bara spjölluðu allt og ekki neitt. Hver skipin nákvæmlega voru var ekki gott að vita Mælitækin og sjókortu gátu hæglega bætt úr þessu hjá manninum, en þá þurfti hann að gera nauðsynlega vinnu. Erfitt var að greina fjallaðina af styrknum og styrkleika talsinn sem í góðu leiði gat borist langa leið en þó heyrst eins og í skipi stutt frá. Vindirellan aftast viðhélt rafmagninni á rafgeymanum. Rafmagnsmælirinn stóð kyrr og sýndi hámars afköstu rellunar. Hitanum inni var stjórnað með sjálfvirkum hitastilli. Þegar heitt var í veðri var slökkt á þessu mótor og lofthitinn einn látið nægja. Draga spildi að kveikja aftur á hitanum sem öndur krafði manninum peysu innandyra. Hitagjafinn var heitur blástur sem hitnaði við að fara fram hjá glóandi elementum. Stokkinn bak við sófón fór heitur blástur. Sumi skútuaugundu voru með annan hátt á. Borð í X-stól hafði þessi háttur gagnast ágætlega og sannað sig við strandur Grænland hitastigið gat farið töluvert niður fyrir frostmark, sérstaklega á næturnar.
Vetrarferði voru ekki inn í myndinu á þessum slóðum en hausti hins vegar gaf sér möguleika þarna. Engin hitabeltist hitt borð en ásættanlegur fólkinu. Skútan var vel einangruð og gert ráð fyrir hún sigldi líka í annars konar veðráttu en gilti í Miðjarðarhafinu. Dagsbirta var látin lægja meðan hennar naut við og ljós kveikt þar sem fólki var og önnur ljós slökkt. Annar 12 volta mótor sá að blása fersku lofti. Á honum var kveikt þegar ekki var hægt að hafa opið út. Allt til staðar en sparlega nota sem voru mikilvæg hugsun í takmörkuðum orkubúskap. Peter bjóst til að fara í koju en hætti við kall frá 60 tonn eigabáti Ágabía barst honum gegnum talstöðuna. Skipstjórinn tilkynnti vandræði hjá sér. Peter kallaði mannin upp og bað frekari útlistun. Í ljós kom að vél bátsins var ógangfær og báturinn stjórnlaus í vaxandi sjó djúpt norður á Vestfjörðum. Ekstól var langt frá og útiloka fyrir áhöfn bátsins að hafa sneitt. Ástandið borð versnaði snögglega en maðurinn tilkynnt eld í vélarúmi og einn skipverjinn hafi brennst og enn ekki vita hversu alvarlega og allt væri að fyllast að reyk í stýrshúsinu. Neyðar ástand skapaðist á staðnum. Peter fann til vanmáttur og gat ekkert gert til aðstoða nema uppörfumannin og reyna að gefa ráð sem hugsanlega virkuðu og vera stöðulega bæn fyrir áhöfninni og meðan á samtalinu stóð. Hann heyrði mannin hósta líklega að völdum reyksins í stýrshúsinu. Skyndilega rofnaði sambandi við Ágabía, óvissan yfirtók staðum stund í óratíma að því virtist. Fleiri skip kölluðu Ága upp. Ekkert svar barst lengur frá bátnum. Strandstöð var ókomin inn og alls konar viðbúnaður í landi. 100 tonna línubátur í 10 sjómílna fjarlæg fyrir vestan Ága, B.A. dró línu í mokfiskiri en skipstjórinn hjó þegar á veiðarfærið sitt hann heyrði fréttirnar að eldur væri laus og sneri bátnum og sigldi fulla ferð í átt að löskuðum bátnum. Engan tíma mátti missa. Mannslíf var að tefla. Línubáturinn yrði komin á Ága B.A. eftir það bil klukkustund. Þyrla landhelgisgæsluna var komin í loftið og stemdi vestur. Með hjálp tæknina barst allt þetta til eyrna Peter sem fylgdi spenntur með og stakk út í kortinu og fann staðsetningu bátsins sem skipstjórinn Ága B.A. tókst að senda út skömmu áður en sambandi rofnaði. Þögnin var ærandi. Tíminn stóð kyrr. Taugarnar spenntust en fátt að gera með biðja, bíða og vona. 15 mínútur síðan rofnaði þessi þrúgandi og langdregna þögn með kallin yfir hafflötin frá bátnum djúpt norður á Vestfjörðum. Skipverjar höfðu ráðið niðurlögum eldsins og vél skipsins komin í gang og þeirra landstími. Brunasár mannsins voru ekki alvarleg og búið að binda sár hans til bráðabirgða. Allt fór betur en áhorðist og hönguð sýnileg í atburðarásinni. Línubáturinn sneri aftur á sitt fyrra svæði og fór í hinn enda línunar og hélt veiðunum áfram og spriklandi þorskunum að fjölga borð. Hann gat enda ekkert farið og kyrfilega fastur við öngulinn. Hvað gat Peter annað gert en að setjast aftur við borðið, spenna greipar og ákalla nafnið sem öllum öfnum næðra í veröldinu, Jesú Krist, og þakkað honum. Tár sprotti fram að auðmjúkt hjartans lágu niður kinnarnar og uppsteig auðmjúkur maður sem tók fram skipsdagbókina og færði atviki inn með fáinum orðum áður en hann gekk til koju sinnar og lagðist til svefn. Enn einu sinni upplifði Peter Krist á óvenjulegan hátt. Áður en hinn enski Peter að yfirgaf vistaverðuna fram í, stilti hann á hátalarann og dekkinu og stakk höfðinu upp Lúkars kappan og gaf Filip fyrirmæli að vera á varðbergi og láta sig vita ef eitthvað óvenjulegt bærist til hans í gegnum talstöðuna og hvarf svo aftur inn í bátinn án þess að útskýra frekar hví hann vildi að þessi háttur yrði hafður á. Káetuhurðin smatt mjúklega að stöfum. Rauðljós tækja sem logaði á allan sólarhringinn sást frammi. Græntljós hægra megin á stöðinni færist upp á niður ljósastiga taldækisins sem menn bjuggu til með tali sínu og móttakari tækisins greindi og birti með þessum einfalda og greinagóða hætti. Öðru hvoru náði þessi ljósastigi upp í rautt.
Mary svaf vært á sínum stað í rúminu. Hún hafði einsýs orðið vör og svaf eins og ungabarn. Pítur lagðist til hlið hennar, dró sængina yfir sig og lá stundakorn á bakinu og hugleiddi það sem við hafði borið. Kona bylti sér í svefninum og snýri sér að honum og lagði handlegginn yfir hann eins og svo oft áður án þess að vakna. Ekstó sildi mjúklega í góðu leiði og hagstæði og ruggaði áhöfnin á sinn mjúka og varfærna hátt. Hálftíma síðar datt Pítur inn í svefnin og þaðan inn í sinn eigin draumaheim sem sérheimur hvers einstaklings fyrir sig. Vaktin uppi sinnti sínum. Hún vissi ekkert hvað fram fór niðri og grunlausum atburðina á miðunum fyrir vestan. Filipp sá faðir sem sitja við talstöðuna hann augnablik stakk höfðinu niður káötu hurðina. En slíkt var algengt og sjaldnast eitthvað sérstakt að vera. Hátalinn bar áfram alls konar tal til hans. Oft á torkennilegu máli. Inn á milli heyrðist líka enska sem pilturinn skildi mæta vel. Sjálfstýringin sá stefnuna. Stundum valdi vaktina handstýra þó þess gerðist ekki þörf. Gat nóttin enda verið einmannlega á siglingunni og ekki verra að hafa eitthvað fyrir stafni þegar syfjan sótti á í tíðindalösu umhverfi hafs og vinda. Þá leið vaktin hljótar. Ekki voru allar vaktir þannig að óvænt staða kæmi upp sem þyrfti skjótar og úrlausnar. Flestar voru merktar rólegheitum og allt gekk sinn vana gang. Sjálfstýringi gaf vaktinni tóm til annara athafna en að fylgja stöðut með nál áttavitans. Seglin tóku vel í og báturinn hélt 8 sjómílna ferð að meðaltali. Reikna var með 6 til 7 klukkstund til viðbótar áður en Ekstól yrði þvert út af Vestmannaeyjum landmegin. Hafið framundan var autt svo langt sem augað eygði. Radarinn sýndi enga hreyfingu á hafinu nema lítinn debil aftur undan skipinu í 24 mílna fjarlægð sem færðist fjær og út fyrir langdrægni tækisins. Þarna kom inn debil eilíti og stjórnmörða og var bátur og siglingu sem hafa þurfti auga með. Öðru hvoru slaknaði á seglanum slóur á vindin. Þess á milli fyllti vindur þau horn á milli og þau fengu á sig rétta lögun hönnuðarins og saumarans sem faldaði þau og útbjó með kósum og öðru tilheyrir vönduðum seglabúnaði. Allt mælt og pælt og úthugsað í smæstu atriðum. Gjöfin frá grænlenska bróðurnum og sólsögnin blasti við þótt umferð væri engin og engin heldur til að skoða frábæra tekningarna nema hann sem stóð vaktina en valdi að sökkva sig niður í eigin pælingar og vangaveltur. Undrandi hafði enga löngun sýnt til að synda í sjónum en öruggara þótti að hafa hann fastan með þræði við skipið. Að vísu spennti Seppi allur upp við hnísuvöðuna sem kom og synti við hlið bátsins. Aldrei var að vita hvað í hundsins bjó. Jafn miklu ólíkinda tóli og undrandi var. Bandi var því ennþá nauðsynlegt, hvað sem síðariði. Nóttin var björt. Annað en gilti í heimabæ fólksins frá Ipsis þar sem nóttin var níðdim hvort sem var sumar eða vetur og birtutíminn nánast sami árið kring. Á bakborða blasti landi við. Ströndin liða eftir sínum bylgjum sem sjórinn bjó til. Hún var skreitt sínum klettum og sandi sem aldan lék sér við á sumum stöðum og skvetti á klettana og öðrum. Eðli sjósins að sækja á og landsins að standa gegn. Meittaði klettarnir horfðu á móti óteljandi skipverjum og skipum sem sigldu þessa leið gegnum ár og aldir. Hversu mikið sjónum hafði tekist að breyta ásýnd þeirra var ekki gott að geta sér neitt til en ljóst að slíkt gerðist á löngum tíma. Ólm aldan og sterkir vindar bjuggu til listaverk og ákveðna fegur. Allstaðar barátta hvort sem í náttúrunni eða lífinu sjálfu. Svipuð barátta og háðir í hjarta mannsins. Þar tóðust og öfl sem reyndu að hirða hvort frá öðru svæði til að komast sér á fyrir. Heimaklættu sást framundan á stjórnborða eins og útvörður í suðri. Bræður hans tveir voru minni og enn ekki greinilegir berum augum vegna fjarlægðar. Filipp
bara 15 ára unglingsgrey, skynjaði þessa baróttu allt í kringum sig. Hann vissi ýmislegt sem með honum bærðist og ekki allt gott. Skynjaði glímuna sem vildi leiða hann ýmist hingað eða þangað. Hve oft hafði hann ekki gripið til bænarinnar og beðið drottinn leiðsögn ófrjósir félagar hans heima í Englandi komu með freistingu og vildu fá hann með sér á staði sem hann vissi að myndi hvorki gera þeim sér sjálfum neitt gott. Hve oft hafði drottinn þá ekki mætt honum og hann aftur orðið sáttur við að tilheyra Jesú og eiga trúaða foreldra og tilheyra samfélagi sem elskaði Krist. Já, kirkjan heima, hvernig skyldi móti ganga? Mundi kirkjan eftir þeim hér á hafinu sem oft gat verið varhugavert og gekk stundum látlust yfir bát og mannskap að ekki var þurr þráður og neinum ef ekki kemur til öflugir og vatnsældur sjófatnaður. Vindur sem rífur upp sjóin, býr til stórar, þungar og afmiklar öldur sem eins gott að kunna lagið á og bregðast rétt við. Ekki svo að skilja að Filipp upplifði sig beinlínis í hættu þótt aldan að veri kröpp og útlitið ekki upp á besta máta. Ekstól var ótrúlega gott sjóskip þótt smá væri. Faðir hans og móðir voru ágætir sjómenn. Þau kunnu sitt fag og tóku enga óþarfa áhættu, sem að vissan hátt var styrkur og benti til ábyrgða tilfinningar. Sjálfur taldi hann sig sjálfan í engu eftirbót annar borð. Hann eftir betur að sér yfir flíkinni og tókaði húfuna niður fyrir eyru. Nóttu var köld og eins gott að klæða sig vel til að ylurinn færi ekki allur út og hann veiktist. Undrandi við öðru sér gerður af skaparans hendi. Öll þessi hár sem þóttu hundslíkamann sáum að hiti héldist á skepnunni. Mannfólki var ekki svona. Í stað hára komu flíkur. Naki maður og dekki ekki bara hlægilegur og hallarislegur, heldur verður hann gegnkaldur á skömmun tíma og ofkælis koma að sér ekki sem skjótast inn í hlýjuna og þar í skjólgóð föt. Undrandi satt fyrir framan stórt skútustýri og góndi út yfir hafið með húsbónda sínum og var ekki annað að sjá en að Seppi tæki hlutverk sitt alvarlega. Hvort hann gerði aðvart skýrðist á sínum tíma. Aldrei var að vita þegar svo skynsum skepna átti í hlut. Einstaka fugl var á flögri yfir haffletunum en flestir hlutu á sjónum og sumum nú gogg undir væng. Allt sem lífsanda dregur þarnast sína kvildar til að örmagnast ekki. Filipp tók fram GSM símann sinn og lék sér stundakorn í tölvuleik meðfram því að fylgjast með vindáttinni og stöðu seglana og stefnunni. Hann hugleiddi stundakort hvort að hann ætti að senda vini sínum í Englandi skilaboð, en hann hætti við og strokaði orðun út aftur sem hann hafði skrifað og blöstu við honum á skjá síman. Það var á áleiðið og ekkert gaman að senda skilaboð til vina sem var ekki hæl og var kannski steinsofandi. Frá mörgu var að segja þó tiltölulega skammt var síðan þau lögðu í hann. Undrandi var órólegur. Hann starði fram fyrir sig og ákveðin punkt sem mannsaugað greindi ekki ennþá. Sterkt lyktarskinn eða góð hundsheyrnin kom honum í uppnám. Filipp greip til kíkisins og skoðaði hafflötun án þess að koma auga á neitt óvenjulegt. Eina sem hann greindi var endalaus sjór og himinskisti haf við sjóndelda hring. Bíddu við, hvað var þetta? Sagði Filipp uppátt sjálfan sig. Undrandi leit til hans við orðin og dillaði rófunni. Hann stóð á fætur og stilti sjónaukan betur og reyndi að átta sig. Í fjarlægð myndi þetta á trjátrumb og reki og beint í stefnu Ekstól og Kyrstætt. En þó, þarna blastu við stór uggi og eitthvað sem velgant mynd á sporð. Undrandi með sem undrandi svip á hundsandlindinu fylgdist með og var orðin spenntur sem best sást á því að strekt var á bandinu og hann kominn fram eftir skipinu eins langt og spottin gaf heimil til. Rófan hreyfðist og vísir að gelti barst út veltentan hunds sjaftin. Ekki var lengur að villast. Hákarl var framundan. Að svona mikil skepna væri við strendu Íslands kom Filipp á óvart. Pilturinn giskaði á að þessi væri ekki undir 10 metrum
og áreiðalega mörg tonn og þyngd. En hverslags hákarl var þetta og að hvaða tegund skildi skepnan vera? Í minni Filipp voru hákarla mun minni heldur en þessi sem flatmagaði fyrir fram að skipið og fór hvergi. Kannski hafði hann reykist á eitthvað óvenjulegt þarna á hafinu. Hann stökk niður í káot í hendingskasti, fann fiskabókina með öllum myndunum í, greip með sér myndavélina á kortaborðinu og kom sér svo aftur fyrir við stýrið og fletti upp í bókinni og fann mynd og ófreskju ekki ósvipari þeirri sem hann sá með eigin augum framundan. Beinhákarl. Jæja, undrandi minn, nú hafa bæði ég og þú séð beinhákarl, talaði Filipp við hundinn sem satt við lið hann og starði árvökullum augum framfyrir sig. Stór skepnan í sjónum hreyfðist lítilega eins og til að færa sig úr siglingalínu bátsins sem kom að honum með vestri. Filipp sá að báturinn myndi sleppa við árástur án þess að hreyfa stýrin og tegnalegur þóttu honum hákarlinn þeir sigldu framhjá skepnunni í aðeins fárra metra fjarlægð. Hann greip myndavélin og smellti af. Ólíklegt var að önnur eins sjón blasti við honum öðru sinni í svo mikilli fjarlægð og því eins gott að myndatakan hafi heppnast og að myndirna varu bæði skýrar og góðar. Hákarlinn syndi rólega í suður og hvarf. Hvort beinhákarlinn tæki sér aftur hvíld vissi enginn nema Guð. Jæja, undrandi minn, smá tilbreytingi sem fær tíma til að herða eilíti á sér hjá okkur. Fyrir talaði við hundinn sem nú fletti myndunum í vélinni og sá ekki annað en þær hafi heppnast vel. Hann leit á armbandsúrið sitt. 2 tíma voru eftir á vaktinni og hún hálnuð. Vindur var stöðugur og fleitti bátnum áfram eftir haffletinum. Hraðamælirinn sýndi 8,5 sjómílna ferð. Líklegt var að straumurinn hafi gefið þeim smá hraðaaukningu en ekki vindurinn sem var svipaður á áður. Skröðningu heyrðist frá tengdum dekkaðdólarunum og talaði ýmist á íslensku eða öðrum tungumálum. Allt meira og minna óskiljanlegt. Nóttin fól í sér alls konar hljóð frá náttúrunni sjálfri og tækjum smíðu af mannshöndum og hönnum manna frá upphafi og til síðustu skrúfu. Svartbakur flaug kringum topp mastusins og eins og til að skoða aðstæður og setti svo og hann og nuttaði á sér gogginni svo væri hann að skilmast við dött tréð undir löppanum á sér sem öll þessi stug og segl voru tengd við og byggu til breiðu sem vindurinn slapp ekki við að snerta. Sjórinn rann með fram síðunni og blandaði saman með hafið fyrir aftan bátinn. Filipp greip kíkin og reyndi að koma auga á skipi sem ratarinn sýndi honum fyrr á vaktinni. Þarna var það þakki gámum frá stefnu aftur að stýrishúsi á leið til Reykjavíkur með innflutning verslunarinnar á þilfarinu og í lestunum. Tími leið. Mari kom fram og gerði sig klára til að lesa Filipp af. Áður en það var skoðaði hún sjókortið til að athuga með stefnuna og hvort þyrfti að breyta henni. Á slaginu 4 tók hún sína stöðu. Eftir að hafa flutt fyrirmæli föður síns áfram og boðið henni eiga góða vakt hvar Filipp undir þiljur og með honum undrandi. Svona gekk þetta fyrir sig. Dagbókin fekk sitt og það helsta dregið fram sem skeð hafði. Beinhákarlinn var þarna og smá lýsing á þeirri atburðarás. Hann sá færslu Píti og skildi undir eins hví hann hafði tengt hátalarinn upp á dekk og beði vaktina að fylgjast með. Hann leit upp frá skrifunum og á fætur Mari sem blöstu augnablik við í litla mjóa glugganum fyrir ofan sig. Hún gekk fram með skipinu til að huga að einhverju þar. 3 mínútur síðar sá hann þessa sömu fætur ganga í gagnstæða átt. Tíminn sem verkið tók gaf vísbendingu ekkert alvarlegt hefði gerst. Filipp stóð upp á bekknum framan við borðið og horfði út gluggan stjórnborðsmegin í sama mund og flutningaskipið mætti þeim á fullri ferð í 1 sjómílu fjarlægð. Glæsilegt skip í eigu Íslensks skipafélags. Sem kokkur borð var það hlutverk piltsins að taka út úr fristinum. Og fiskur var það heillin veiddur á Íslandsmiðum og verkaður borð í íslenskum fristitogara. Betra gat hráefnið ekki orðið. Hann lét fæðuna í djúpt fat og svo í vaskinn og hvarf til herbergisins.
Undrandi lá við dyrna og var fljótur að skjóta sér inn fyrir undir eins og dyrnan opnuðust og koma sér fyrir í bælinu sínu sem honum leist strax vel á. Aldan hafði lítilega aukist sem merkja mátti af aukning veltingi borð. En allt var þetta nú léttvægt og engin vandræði upplýsingu. Enda ennþá hagstætt leiði. Marri hafði tekið sjálfstýringun úr sambandi og stóði stýri hjólið. En hún var duglegust áhafnum meðleima við að handstýra. Og enn siglt, 8. kafli. Bátaumferðin úr landi jókst að líða tók á morguninn eftir hvíld næturinnar. Talstöðin fluttið Marri engar alvarlega fréttir og fáa nýjar. Endalaust talmanna afla horfur. Stundum með tíman sem voru, hver allt í sjós væri orðið breytt. Oft eldri menn sem lengi höfðu stund að sjóin og upplifðu margt á starfstíma sínum. Sumt gott, annað lakara en samt staðrein. Oft menn að hætta til sjós og tilbúnir að setjast í helgan stein en samt enn að og ennþá streðandi sínu endalísu streði við fisk, veiðarfæri, sjó og öldu. Þessir menn gátu vel gleymt sér í minningaflórunu verandi einur upp í brú á kyrrum nóttum eins og þessari og búnir að þefa upp gamla skipsfélaga sem þeir höfðu ekki hitt áratugum saman. Ákveðin fróðleikur valt upp úr þessum mönnum sem talstöðin flutti út í nóttina og tækinu borð í bátunum unnu úr og eyrun fengu hennu umið. Nóttin hefur yfir sér ákveðna tign en býr líka til sinn einmannaleika í hjörtum fólks sem eitt og horfir út yfir hafið sem bara bylgjast þarna og fátt að gerast. Á nóttum hafa meira að segja sjófuglarnir hægt sig sem alla jafna eru taugaeklaðir og sífelldu flögru fram og tilbaka. Björt nóttin stund friðar og undirbúnings fyrir nýjan dag. Á milli þagði talstöðin lifnaði öll við á nýjanleik með mismunandi mikilvægum morðsendingum manna yfir hlustunarsvæðið. Þegar klukkustund var liðin af vaktinni heyrði hún samræður sem vöktu henni áhuga og Marri lagði við eyrun. Annar mannanna minntist á varðskipi sem loks náði skútunni sem stolið var úr Reykjavíkurhöfn og tóku ræningina tóið sinna vörslu og skútuna í tóg. Hví mennirnir unnu sitt spellverki kom ekki fram. Málið var á huldu. Getið var tvolhæðna rifla og pakka með skotfærum í sem ekki var að vita til hvers voru ætlaðir og að báði mennirnir hafi verið við skál varðskipsmenn komu á gúmmíbóti skipsins og ruddust borð með eldingahraða við öllu búnir, jafnvel skotbardaga. Svo verið sem að ölaði hafi runni á þessa menn og rænt á vitinu. Á máli var litið alvarlegum augum í húsi lögreglu sem beið eftir varðskipinu og tilbúnir að færa með mennin á stöðina. Lá enda kæra á borði lögreglu frá sjokkörðum eiganda skútunar hann var stuldsins var og sá að knörrin var ekki þar sem hann hafði gengið frá honum 5 dögum fyrr. Þrátt fyrir eigandi bæri spurninga við aðra skútueigundur á staðnum hafði engin orðið neinna óvenjulegra mannaferða var og ljóst að þjófarnir höfðu komist ósiður borð og fengið athafna sig við sína þjóðsífið í friði og meira að segja siglt fleginu óhundrað úr höfn. Málið var allt hið furðulegasta. Engan undraði, þó fát hafi gripið eigandan og að bæst hafi við fát hans hann komst að því að engin innistæða var á GSM símanum og hann í sínu fáti stokki upp í bifrið sína og ekið og ofsarhaða steyðstu leið á lögreglustöðuna til að leggja fram kæru og talandi það við sig sjálfan á leiðinni að seginsaga væri að í hversin sem virkilega þyrfti að nota símaskömmina þá væri hún lokuð. Þvílíkt öryggi eða hitt og heldur. Tuldar að maðurinn fyrir munni sér sem ýmist sló af eða gaf byrðireiðin í botn og segði fram hjá biðurum sem á vegi hans urðu á hraðferð sinni til að kæra verknaðinn. Það ýlfraði hjólbörðunum. Manninn lá mikið á. Knörrin hans var á útleið án hans leifis með áhöfn sem engin vissi neinn deili á. Kannski fór þetta glæpamenn, eiturlyfjasmyglara eða Guð mátti vita hvað. Fátið og höggið sem hjarta fékk rænti hann allir í rökhugsun og olli að símtækið í skili skammt frá bryggjustæðinu gleymdist í öllu þessu fáti og fumi sem yfir hann kom. Á
Á lögreglustöðinni þurfti maðurinn að setja stögg til að ná óttum. Atburðarásin undanfarna mínútur hleypti öll í ruglu í höfði hans og því nauðsynlegt að hægja örlíti á huganum áður en hann bæri upp sitt erindi til að vera ekki óðamála og tala samhengislaust við lögreglumannin. Á lögreglustöðinni var ís og þys og menn og konur komu og fóru. Einkennisbúnir lögreglumenn á vakt héldu á skjölum og alls konar gögnum og fletti í þeim á göngu sinni framhjá sitjandi manninum og hurfu bak við vængja dyr. Ekki var óalgengt að ókunnugt fólk sæti í stólunum sem stillt var upp við vegginn gegnt útidyrahurðinni og vakti enga sérstaka athygli. Margt fólk átti erindi þangað við daginn. Maðurinn bak við afgreiðsluborðið leit annan veifið upp úr dagblöðunum og á mannin sem greinilega var ekki fullkomnu jafnvægi. Hann lét málið afskjötalaust og beið ögn með að kanna aðstæður hans frekar og hélt blaðalesturunum áfram. Eigandi stolnu skútuna hafði loks slakað nægilega mikið á og áttað sig eilítið, stóð hann upp og gekk að afgreiðslunni. Maðurinn á bakvið afgreiðsluborði fletti áfram í sínu blaði og tottaði vindilinn sem á milli lá í öskubakka. Reykurinn frá vindlinum barst upp eftir blaðinu og kíkti upp fyrir blaðuröndina og leið svo upp í loftið þar sem beið hans opinn gluggi. Eftir litla stund sem honum fannst vera heil eilíð, leit maðurinn á aðkomum mann og spurði: "Hvað get ég gert fyrir yður?" Maðurinn bara berindi sitt og saði farir sínar ekki slétta og var vísa og til vinstri við afgreiðsluborðið og sagt að fara inn ganginn. Yfir einu dyranum á löngu ganginu var skilti sem ástóð rannsóknarlögreglan. Hann knúði dyra og heyrði rödd. Augnablik og svo: "Kom inn." Maður gekk hikandi inn, óviss hvernig best var að orða þetta. Á bakvið skrifborð satt ungur maður sem hamraði stöðugt og lyklaborð tölvu. Fingur hans sáustvart, slíku var hraðinn. Maður leit augnablik upp og benti aðkomum á stól og hélt áfram að pikka á lyklaborðið. Síminn á borðið hans hringdi og teygði maðurinn sig í takka sem hann þrýsti á, sem snögglega þakkaði símringinguna og flutti líklega í annan síma innanhús. Rannsóknarlögreglumaður lauk við skýrsluna og skútueigandinn gat stuðnið berindi sínum. "Hvað er að heyra? Þetta hafa Heddi og Beddi gert." "Vitið þið hverju voru þarna að verki?" sagði maðurinn. Fyrirgefðu. Mér var það á að hugsa uppátt. Fyrirgefðu. Hvað segirðu? Hvað gerðist? Eftir stutta skýrslu greip rannsóknarlögreglumaður símtækið og hringdi í númer og ákveði ferli hófst sem leiddi til handtöku þjófanna og skútunum leið til hafnar óskemmt. Hvort borð voru þessi Heddi og Beddi upplýst ekki, né heldur hverju þessi Heddi og Beddi eru. Allt þetta og ýmislegt fleira bar talstöðun til vaktarinnar og ekstól frá einstaklingi sem bjó í Reykjavík og heyrði fréttin á útvarpsstöð og stutt viðtal við eigandan sem greindi frá sinni hlið málsins eftir að kæran hafði verið lögð fram og afgreidd á stöðinni og hann komin heim til sín og búin að endurheimta rósina. Þetta ræddi maður við félaga sinn á sjó en hann sjálfur í landi á sinni andvöku nótt. Þrátt fyrir allt hafði nóttin verið róleg og frekar tíðinda lítil. Mesta gjammanda talstöðarinnar fór inn annað eyrað út hitt og svona sjálfverk sí á eyrunum sem skildi hismið frá kjarnanum. En fréttin var komin og Mari gat ekki annað lagt við hlustur og glaðst yfir farsan og málalyktum og ekkert slys á fólki af völdum Bakkusar. Talið lagnaðist út. Við tókum skruðninga frá litla hátalarunum á dekkinu fyrir ofan Lúkas kappan. Á milli minnkaði þessi eyrnaskerandi skruðningur og ógreinileg rödd barst eins og gríðarlegri fjarlægð. En aðeins skamma stund og örgið tók yfir á nýjan leik. Fjarlægðin var orðin og mikil og báturinn komin utan svæðisins sem þessari rás var ætluð. Aftur barst hljóð gegnum hátalaran og heyrði Mari ekki betur en að lagið sem leikið var væri að Kristnubergi brotið. Og mikið rétt. Sveitin sem kynnt var hét Thursday. Undir eins og lagið kláraðist heyrðist ekkert meira á þessara átt og talstöðarinnar tók við.
Mari tók tónlistuna sem skilaboð frá hæðum og staðfestingu að drottin væri með í þessu ferðalagi fólksins. Texti lagsins fjallaði að drottin væri með og engan yfirgefið. Mari elskaði svona skilaboð frá hæðum og alveg sérstaklega þegar þau komu óvænt og eftir óvenjulegri leið. Í þetta skipti í gegnum talstöð sem útvarpstíðni á ekki að geta komið stað. Skyndilega slakna á klíförnum og dróst hann upp eftir stönginni að neðanverðu. Ekki var neitt annað að gera fyrir Mari en að skella sjálfstýringun á og drífa sem skjótast fram í stefnu og tosa segli aftur á sinn stað og huga að hverju þessu illi. Í ljós kom að hnúturinn hafði raknað upp. Ekkert meira hafði gerst og ekki slitnað né rifnað, hvorki úr kósum né heldur öðru, aðeins hnúturinn sem brást. Máli var ekki alvarlegt og starfaði seglið aftur með hinum seglunum sem hengu uppi. Sjálfstýringi sá stefnuna og manneskja gat lokið verkinu sínu fram á. Bátunum valt sínu mjúku veltum. Líklegt var að hnúturinn hefði verið lauslega bundinn og menn ekki tekið eftir þessu en klífurinn var dregin upp. Síðan kom í ljós að sökjum var hjá Pítur sem vann við þetta segl í Hafnarfirði og lagfærði eina festinguna og gekk frá aftur með bráðabirgða bindingu en gleymdi að gera fullnaða hnýtingu og að láta fólki sitt vita þetta en seglið var tekið í notkun. Í myrkri, ókærari sjó og meiri vindað var óvist að vaktin hefði uppgötað slysið svo fljótt og geta brugðist við áður en skaði skeiði og seglið kannski skemmst á barningnum og jafnvel rifnað af og fókið út á hafið og týnst þar. Allt gat gerst við svona aðstæður, en ekki slikt gerðist. Ef Mari kom aftur í, strekkti hún örlíti á stórseglinu og breytti afstöðu þess sögum eilíti breyttra vindáttar. Sjómílurnar að baki hver sólarhings voru misjafnar og gótu farið upp í að vera allmargar og niður í bara fáeinar mílur. Þetta vissi áhöfnin og líka hagstætt leiði var að nýta út í æsa og sigla sem mest og best til að koma sem lengsta leið og meðan færið helst. Þjálfur nýja sjá út vindstöðuna og reikna stöðut út afstöðu seglana var gulls í gildi fyrir áhöfnina og skar úr árangur og hraða skipsins og tíman á hafi. Talstöðin var komin inn á nýju og bárustu raddir sem hvorki voru á íslensku né ensku heldur líklega rússnesku. Eina orðið sem Mari skildi var orðið Biblía sem dimm karlmannsrödd flutti. Hvort hér var í trúaður einstaklingur að tjá sig við annan trúaðan einstakling á öðru skipi var henni ómögulegt að vita neitt um. En hún fylgdist áfram með samtalinu í vonum að heyra orðið Jesú nefnt. Ekki slíkt orð barst henni til eyrna. Og kannski heyrði hún það bara ekki. Og vaktinni lauk. Pítur kom upp og tók við og byrjaði eins og vanalega á að setja sjálfstýringuna í samband. Mari gaf Pítur skýrslu til að mynda uppraknaðan hnútinn. Æ, klaufi gat ég verið. Gott að þú uppgötaði þetta svo fljótt. Svona gerist þegar maður klárar ekki verkið og hugst ljúka því síðar. Æ, klaufin ég. Pítur gerði sig líklegan til að skunda fram á og skoða aðra hnýtingar en var stöðvaðar að Mari með yfirlýsingunum allt væri frágengið og hún sjálf hefði farið yfir þetta á sinni vakt. Snillingur ertu? Sannarlega gott að hafa slíkan þjark í sinni þjónustu sem hægt að reiða sig á og kandi verka. Og svo sannarlega geta menn þá sofið rólegir, salla rólegir. Góð áhöfn hrein og klár Guðs gjöf. Amen, heyrist í Mari sem hvarf undir þiljur. Vestmannaeyjar voru fyrir aftan Ekstól á stjórnborða ef Pítur tók við. Ferðin hafði miða eilíti betur en stífustu áætlanir gerðu ráð fyrir, þrátt fyrir að klífurinn hafi augnablik dottið út. Snör handlegg Mari björguðu miklu og líklega öllu. Tíma sigldi Ekstól á yfir 10 sjómílna hraða en aðeins skamma stund. Meðalhraðin var nærri 8 sjómílum. Hraðaaukningin var samt nógu lengi til að Vestmannaeyjum var náð eilítið fyrir. Mari kom sér fyrir við kortaborðið og skráði í skipstofnina. Laust segli var fært inn og önnur lína notuð til að greina frá stefnu, hraða,
vindótt og klukkan hvað Vestmannaeyjar voru þvert af skipinu. 2 línur fóru svo undir fréttinum varðskipið og handtöku ölóðu mannana. Klukkan 11 morgunni bárust út til vaktarinnar skellir í pottum og leirtögi. Kokkurinn var komin á stjá og byrjaðar að taka til aðra málti ferðarinnar. Í gær voru það svið. Í dag steiktu fisku verkaður borð í íslensku frystitogara. Ekki ónýtt fæða það. Undrandi skrapp augnablik upp á þilfar til að heilsa Pítur og sleikja handabak hans og dilla svolítið rófunni. Pítur naut ferðarinnar og dró djúpt að sér andan og solgaði í sig heilnæmt sjávarloftið sem hann elskaði. Seglastaðan var góð og gripu þau í vindin og nýttu eins og best var á kosið. Allt stíft og útþanið og afstaðan rétt. Undrandi satt stundakort við hlið hans og hvarf svo aftur undir þiljur og laðist við fætur Filip, nýja húsbónda síns. Nokkri fiskibátar voru beint framundan en þó nógu gisnið til að hægt væri að stíma óhindrað á milli þeirra. Flesti bátana voru frá Vestmannaeyjum en sumir lengra að komnir með heimaöfn á Austurlandi. Bátarnir voru ýmist á trolli eða dragnót. Afla var ekki vitað en gera mátti ráð fyrir veiði þarna. Þéttleiki bátaflotans gaf sína vísbendingu. Við Dyrhóli var ráðgert að taka stefnuna frá Íslandi og hefja siglinguna yfir Atlantshafið og til Færeyja. Reiknað var með að stefnumbreytingin yrði framkvæmd líða tæki að kvöldmatnum klukkan 18. Filip kom upp til að leysa föður sinn af í mat og taka við sinni vakt voru fiskibátar á bæði borð og sumir östutt frá. Áhafnarmeðlimur báts eins á bakborða með einkennistafina Vaffe lyfti fiski á loft og veifaði honum og þeytti svo skellilægjandi út í loftið í átt að Ekstól af öllu afli með orðum sem ekki heyrðust yfir. Kannski vildi maðurinn gefa til kynna að þeir hefðu sett í hann og að sendingin í loftinu væri bara soðning til að skútumenn fengju nýjan fisk í matinn. Bæði var inn í myndinni, en því miður fiskurinn dreif ekki alla leið og skall við hlið skipsins svo nálægt að lá við að skvettist á hann. Filip benti með hendinni að maður skildi reyna aftur og drífa nú alla leið en var það ekki ósinni. Leiknum var lokið og hafðu báðir að sína skemmtun. Maður þessi var greinilega góðu kastari og kannski íþróttamaður, já handboltakall. Íslendinga kaufist eiga nokkra frambærilega og skotfasta handboltamenn og mundi Filip í svipin eftir nafninu Skorri Geirs sem faðir hans myndist einhverju sinni á í þá sambandi við þýslið sem Skorri lék með og gat sér gott orð í. En það var fyrir löngu sem Skorri Geirs var upp á sitt besta og gott ef ekki fornum, séð með augum unglingsins sem fannst allt á roskið sem komið var yfir 25 ára aldurinn. Faðir hans hafði lengi vitað allt á Íslandi, sérlagi á sínum yngri árum. Annar bátur og hittborðið var með pokan á síðinu og sveiflaði honum inn fyrir lunninguna. Þeir steiktir poka til viðbátar og karið ofan á lestarlúinu fylltist á barma. Báturinn komst á hreyfingu og trollinu var kastað á nýjanleik. Mikið líf kviknaði kringum Ekstól með þessum bátum og starfandi sjómönnum sem bara jók gleðina af ferðinni sem Filip undirstrikaði með ljósmyndavélinni sem hann notaði óspart. Gargandi og goggandi múkkamerð var við þessa báta. Einskjær óþolinmæði merkti fuglahoppin. Þeir biðu í ofvæni eftir að fá lifrarbita í gogginn sem bærist þeim undir eins og aðgerðin á dekkinu hæfist. Vængjasláttur og flýjandi fugla nokkra metra eftir hafletunum áður þeir settust og komuð sér aftur fyrir í þögunni. Ekstól hélt sínu striki. Bátaflótin var að baki. Við tók hrygnalegt hafið með landsinn og bakborða. Undrandi var sem fyrir bundinn á skipið með sérgerðir ól. Í hasáttum sem skapaði spennti skutti allur upp vildi Ólmur rifja upp sundingin. Strektu spottin myndi hann íterka á að slíkt væri ekki gerlegt. Núna var hann aftur orðin rólegur. Aldan gjálaraði við borðstokkin og söngurinn í stögunum var stöðugur sem reglulega slógu taktinn utan í mastur og rár. Gamalkunni tónar sem skútufólk venst fyrir fljótt og tilir í verinu borð.
Fili greip í handfang dæluna við borðstokkinn bakborðsmegin og dældi út vatninu neðan úr kilinum. Vatni fossaði stútinn stutta stund og hætti svo. Kjölurinn var þurrausinn og tilbúin að taka við nýjum vatnsbyrðum sem að honum sóttu. GSM-síminn var á sínum stað. Hann greip tækið og skoðaði stöðuna. Skilaboð frá enska vinunu biði eftir honum. Hæ, var fyrsta orðið sem hann las. Við erum hér í góðu yfirlæti í sumarbúðunum. Mikið húllumhæ var í gærkvöldi, söngur, leikir og gleði. Hvað er að frétta sæförunum? Kveðja, Willard. Fili pikkaði inn stafina og sendi yfir í síma vina síns. Já, hæ, allt gott, okkur miða vel. Voru með þess að sigla gegnum þögu íslenskra fiskibáta var ekki annað að sjá en að mókveði væri hjá þeim. Aftur barst móttökuljóðið sem Filip þekkti orðið svo vel. Í kvöld borðum við fisk, kannski fish and chip. Maski veitum á íslensku bát, hver veit. Fiskur var líka á borðum hér, stektur í smjöri og velt upp úr hveitu og eggi með íslenskum kartöflum. Hvar eru þau stödd? Erum fyrir austan Vestmannaeyjar og setjum bara stefnuna yfir hafið til Færeyja. Séð nokkurn í staðinn á landakortinu sem stendur á skiltinu við tröppurnar inn í matsalinn. Enski vinurinn var áhugasamur ferðalagið. Gat verið að þú væri ekki langt frá matsalnum. Sjómaður og einu bátan áðan reyndi að gefa okkur þorski í soði en dró ekki nógu langt og fiskurinn lenti í hafinu á milli fleyjana. Ef honum tekist verkið, getum við verið með okkar fish and chip í kvöldmatinn. Ha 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 ha. Það hefði verið svindl. Fish and chip er ekki ekta nema með ísu. Nú þá hefðu við bara breytt nafninu og kallað réttin chip and fish. Ha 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 ha. Á þessum nótum voru skilaboðin. Æst lungveðarins lendist ekki. Tíminn leið, síminn þagði. Vaktaskipti urðu og vaktin fór undir þiljur og færði inn í dagbókina. Dyrhólaey var framundan og leið óðum að þeirri stund að stefnunni yrði breytt. Venjan var að áhöfnum væri öll á dekki þegar svo mikla stefnurbreytingu var ræða. Þá gekk seglabreitingin hratt og vel fyrir sig og hver með sitt hlutverk. Allt æft, oft sinni skert. 18:30 sama kvöld var rétt stund til að stíma út á hafið og kveðja strendur Íslands. Píti var að venju við stýrið og gaf fyrirmæli. Seglin fengu nýja stöðu. Ekstól beygði frá landinu. Áttavitin fann stefnuna og stýrimaðurinn fylgdi strikinu. Skútan fjarlæðist landið með eilítið auknum veltingi vegna hliðaraldunar. Hraðinn datt niður í 6 til 6,5 sjómílur. Kunnátta og reynsla áhafnarinnar gaf alltaf von að hann ykist. Hvít kista á hafinu, 9. kafli. Veðurspáin spáði engum veðurfarslegum átökum næsta sólarhring. Bjartsýni bátsverja viðhélst á þægilega ferð til Færeyja, sem vel gat gerst. Strandstöð fekk tilkynningu stefnubreytingun út á viðsjávert Atlantshafið. Reglan var að senda á tilkynningu á 12 klukkstunda fresti sem áhöfn Ekstól valdi fyrir sína parta að nota. Ægifagur Vatnajökull blasti við aftur undan skipinu. Sýn sem viðlóðandi næstu klukkustundir áður en endalust hafið kisti himinn við ystu sjónarönd og hlutskipti sjómannsins dögum jafnvel vikum saman á hafinu. Hvergi landsinn, bara haf í faðmlögum við himinin. Sigling Ekstól hélt áfram. Jökullin minnkaði með hverri síldri sjómilu. Þótt íshellan væri mikil sig og stæði hátt og sæist víða, gleypti fjallaðan hann samt eins og hún kom fyrir. Kannski sá landdómsfólki fyrst Vatnajökul það stímdi yfir hafið á sínum tíma og að nafn landsins ein með dreigiða mikill íshellunni sem skagaði upp í loftið svo tegnanleg. Hugliti Mari standandi við stýrishjólið aftast á Ekstól og hélt strikinu. En hvað veit ég svo sem? Alltaf samt gaman að velta fyrir sig málum þó maður þekki þau ekki til hlítar. Mari gat ekki varist brosi yfir eigin vangaveltum. Svona léka einvera stundum vaktina. Alls konar hugreiningar geistust í höfðinu. Hluti eldhúsborðsins og sófans blasti við frá stýrinu í gegnum opnar útidyrnar.
Pítur satt við þetta borð og fletti í bók. Hægt var að fylgjast með hverju þar voru, sætu þau við þann enda borðsins sem nær var Lúkarskappa hurðinni. Undrandi var á vappi niðri en Filipp hvergi sjáanlegur og líklega komin í koju. Opið var inn til hans og undrandir frjálst að koma og fara að vild. Anna veifi skokkaði Seppi upp og þilfar til að heilsa vaktinni. Væri ástæði til og rólinn tengd í hálstól skepnuna. Bandi skammtaði dýrinu sitt aðdamna svæði og var ekki annað hægt miðað við uppátækin sem við var að búast og hundur margótt sýndi af sér í höfnunni í Hafnarfirði með sérkennilegum sundtága sínum sem ekki hætti eftir hann kom borð. Allur vari var góður. Að standa í að veiða sundóðan seppa upp úr ísköldum sjónum var ekki inn í myndinni. Langur háur stóð langsum upp við mastrið sem hægt var að grípa til og veiða ýmislegt í sem flaut. Einni hundi og sundi komið frá sjómann úr Hafnarfirði sem gleymdist að spyrja til nafns og lítið og undraldra græða í þeim efnum. Fengi fólkið sér sjálft sundbrett mátti undrandi vel synda með, en yrði eins og hinn að nota til þess réttan tíma og rétta staðsetningu en ekki hvar sem með var á hafinu. Ískalt Atlantshafi bauð ekki upp á slíkan lúxus og ljóst að sund ekki mögulegt að svo stöddu. Hvít rönd frá stóru farþegarflugvél sást á himnum. Hljóðið kom svo litið á eftir. Flugvélin var eins og agnarsmár depill séð úr allir þessara fjarlægð, agga lítill fugl. Væri greipti sjónungar svo skoðaði hafið framundan. Þar var ekkert að sjá. Radarinn sýndi autt svæði framundan svo langt sem hann dró. Bátaflótanum sem þau mættu fór fjölgandi. Deplarnir og radarskjánum sýndu aukningu að ekki var vilst og augljóst merki að bátarnir væri að fá hann þarna. Undrandi kom upp á dekk að því virtist í uppnámi. Hann horfði stöðugt fram á við og eilítið til austurs eins og þar væri eitthvað og rak á milli upp lágvært gelt sem frekar hósta. Þetta var vísbending til vaktananum að grípa ólina og krækja hana í skepnuna. Mæri greip endil kíksis og horfði í sömu átt og Seppi en sá ekkert grunsamlegt. Sörum var kyrr og liðaðist áfram hóvar og ekki tilbúin í nein átök. Ekkert sást á floti sem hugsanlega vakti athygli hundsins. Hvaða njálgur í undrandi? Hann hefur verið órólegur síðustu mínútur og átt erfitt með að vera kyrr. Endalist að standa á lappir og horfa í allar áttir og leggjast aftur, sagði Pítur sem birtist í Lúkarskappanum með tebolla. Hann horfði á Seppa sem við þá dillaði rófunni. Á milli reis hann á fætur og gónd út yfir hafið og alltaf í sömu átt. Er komin ný veðurspá? Kannski undrandi skynji veður breytingan. Dýrin eru oft veður gleggri en við mannfólkið. Mæri leit á eiginmann sinn. Síðasta spá var góð og okkur hagstað. Við erum bara áfram vakandi. Við glímum við veðrið þegar það kemur og mætir okkur. Ég hugsa nú að breyting í veðrinu mun ekki fara fram hjá neinu okkar. Á skýjafarinu framundan að dæma eru líkur á áframhaldandi hagstæðu leiði. Komdu kallinn, nú þarft þú að fara inn til Filipp og vera þar eins hans vakt hefst. Undrandi reis á fætur og gekk með Pítur niður kátu stigan en náði þó að lyfta annari afturlöpun og spræna utan í vegginn áður en hann hvarf niður stigan. Pítur hleypti honum inn í herbyggi Filipp og lokaði hurðinni. Undrandi lagðist í fletið sitt og dæsti þungan. Kannski svolítið afundun yfir meðferðinni. Filipp lá steinsofandi í mjóri kojunni, bylti sér í svefni og varð einskis manna eða hundaferða var. Pítur dreif sig í sína koju. Hann vildi ná sér í lúr áður en kæmi að sér að standa sína 4 tíma. Það sem eftir lifði vaktar Mari var án tíðinda. Báturinn bara sigldi á sinni ferð og sjómílunum á baki fjölgaði. Klukkan 20 birtist Pítur. Mari hvarf af vettvangi og svo fljótlega til herbyggi síns eftir að hafa fengið sér volga telögg úr hitabrúsanum. Hún var þreytt eftir vaktina. 4 tíma staða tók í þótt fátt eitt gerðist og báturinn bara sigldi sína leið og allt virkaði eðlilega.
Pítur tók við stjórn og setti sjálfstýringun á. Seglin höfðu góða aðstöðu miðað við vind. Eildi þurfti þó að herða á klíförnum sem starfaði ekki 100% með hinum seglunum. Mikil siglingareinslaði Pítur sá þetta strax og greip til ráðstafana. Sjóningi var hafður í vatnseldu kassa með loki á og fastu með skrúfum upp við hvíta sívalningin sem stýrisjólið stóð á framan við öflugt stýrisjólið nokkra sentimetra fyrir ofan stýrisöxulinn. Fljótlegt var að grípa til hans. Pítur greip kíkin og skimaði umhverfið. Ekkert óvenjulegt. Allt var merkt friðsældinni. En hæga nú, hvað flýtur þarna? Pítur tuldraði við sjálfan sig. Maður rýndi í gegnum sjónaukann og reyndi að komast að því hvað þarna var 10 gráður á bakborða. Hann gat ekki almennilega greint þetta en liturum var hvítur. Liturinn leyndi sér ekki og blasti við eins og vita ljós sem kvöldsólin annað vefið skellti sér á og endurkastaði. Hann lagði frá sig kíkin og gekk að radarnum. Setti lokið upp og horfði á skífuna sem snérist. Kannski nam radarinn þetta. Svo var ekki. Hluturinn var á smár. Hann greip endil kíkið sinn. Þetta skjannahvíta flótótt líktist hvítum kassa og skýrðist málið eftir því sem nær dró. Hvert þó í hoppandi. Barst út munn Pítur sem stilti kíkin og gerði eins skýran og frekast var kostur. Hann trúði vart sínum eigin augum. Ég fæ ekki betur síðan að þarna sé kista á floti og gott ef ekki líkkista. Lagi á þessu alltént ekki ósveipað, hugsaði maðurinn með sjálfum sér. Kaldur hrollur rann niður eftir baki hans við tilhugsunina líki kistu út á rúmsjó í siglingarlegð ekstól. Ekki var lengur að villast. Líkkista með áföstu loki sem olli því að hún enn var ofan sjávar og rak undan veðri, straumum og vindi án markmiss né stefnu. Samviskuna vegna og réttlætiskendarinnar var ekki neitt annað að velja en að sigla að og skoða hverskins væri. Að láta sem ekkert hafi í skorist var ekki inn í myndinni. Framjá líkistu fyrir engin sæfanandi án þess að vita meira. Slík breytni kallaði fram hugsanir og pælingar í jafnum mörg ár eftir atburðin með engu svari. Kannski var hún glæparæða sem átti að fela. Kannski. Pítur ræksti sig og skrappi augnablik niður í káötu til að aðgeta hvort einhver væri þar á ferli. Þar var engin. Kalla þurfti út mannskap. Hann bankaði hjá Filip og bað hann að skreppa upp á dekk en ákvað að bíða með að vekja Marri. Undrandi reisti haus og vildi fara með fólkinu fekk skipinum frá húsbónda sínum að vera kelu. Vel tami seppi hlýðir húsbóndanum og leggst aftur í fleti sitt. Uppkom var kistan orðið vel sýnileg og flaut fyrir framan stefnið í hámark 200 metra fjarlægð eins og beið eftir því að verða skoðuð. Pítur var búinn að fella öll segl og sveigði bátnum í átt að kistinu á skriðinu einu. Filip kom upp með stýrjurnar í augunum, geispaði og tróð skyrtunu ofan í buxnastrengin allar hringin. Hann vissi ekki til hvers hann var komin upp en komst fljótlega að því. Kistan blasti við á bakborða, rétti stefni ekstól. Öll segl voru hún rifuð og báturinn byrjaði undarins að reka hann hafði stöðvast. Filip hljóp niður í vélarúm og gangsetti mótorinn. Skrúfublaði gerði áhöfninu mögulegt að taka yfir stjórnina og athafna sig við sendinguna eins og atburðurinn eftir á var nefndur í skipsdagbókinni. Vélarhljóði kalla á þriðja áhafna meðleimin sem vildi vita að hverju stafaði. Fólki var allt jafn undrandi. Ýmsar hugsanir þutu hugan. Til að komast að raunum hvað í kistunni bara eitt ráð, draga hann borð. Filip saktu krókstjakan og húkkaði í handfangið og dragðu kistuna að. Marri stattu við stýrið og haltu bátnum sem næst vettvanginum. Pítur gaf skipanir. Filip hljóp fram eftir bátnum og kom tilbaka með stjakan með sínu framlengjalega skafti sem bjó til 4 metra langt skaft allt útreið.
Hann teygði sig við borðstokkin og náði eftir nokkrar tilraunir að húka króknum í eitt handfang kistunar sem allt svo kvikk þarna á öldunni og eins og frískur fákur sem átti í erfiðleikum með að vera kyrr sökum vilja. Kistan, festu krókstjakan, dróst að ekstól og lá þétt upp við borðstokkin og lamdist utan í af hreyfingu öldunar. Nú var málið að koma sendingunni inn fyrir borðstokkin og skoða innihaldið. Pítur stökk niður í lúkar og inn í geymsluna fyrir framar stefnis klefan sem lítil hurðin í herbyggi skildi að. Hann kom tilbaka með 2 uppbankaðar kaðalhangir. Kistan valti hlið bátsins og ekki hann að sjá en að hún væri þurr. Þetta mátti greina hreyfingum kassan og hversu kvikkur hann var á sjónum. Þegar allt var tilbúið tók Filip á krókstjakanum og tókaði kistuna eins hátt upp og þurfti og beið á meðan Pítur smegði spottanum í gegnum handfangið. Mari stóð í stýrið en stökk nú til og tók á skaftinu með Filip. Verkið gekk. Mennirnir færði svo að hinum endanum og endur tóku sama þar. Nú var búið að koma 2 spottum fyrir sitt hvorum enda kistunar og allt gert klárt fyrir næsta skref. Áhöfnin vonaði innhaldi væri ekki það sem vel gat verið, heldur óhappa væri að ræða og kistan tóm. Undrandi var komin upp á dekk til að þjálfa sinn undrandi svip. Á ferð sinni eftir kaðlinum opnaði Pítur fyrir Seppa. Margt í kringum undrandi vakti athygli og svipurinn breyttist. Á milli blast við venjulegt hundsandlit. Lágvart gelt, tilkomið hundslegum æsingi, spenningi og máski meðfættri taugaveiklun, skepnuna bast. Pítur hélt í annan endan og Mari og Filip í hinn. Jæja gott fólk, nú skulum við draga kistuna inn fyrir og búast við einhverju sem enginn okkar vill kannski sjá. Pítur undirbjó fólkið fyrir slæmtíðindi. Mari lyfti hendi. Stoppi núna og förum fyrst með bæinn. Mari kom í viðeigandi uppástungu sem hinir féllust á einu rómi. Filip hljóp niður í íbúðurnar og kom upp með Biblíu. Undrandi spratt á fætur til að elta en komst ekki nema niður í aðra tröppu vegna tumsins. Fólki kunni að grípa til orðsins og bænareinar og gerði líka óspart við alls konar aðstæður og suma skringilegar, eins og núna. Pítur tók við bókinni úr hendi sonar síns og fann viðeigandi ritningastað. Hann las. Þó 1000 falli þér við hlið og 10.000 þér til hægri handar, þannig er það ekki til þín. Þú horfir aðeins á með augunum, sér hversu óguðlugum er endurgoldið. Þitt hæli er drottin, þú hefur gjört hinn hæsta athvarfið þínu. Engin ógæfa hendir þig og engin plága nálgast tjaldið. Því að þín vegna býður hann út englum sínum til þess að gæta þín á öllum vegum þínum. Sálmur 91, 7. til 11. vers. Svo sannarlega sýnir drottin okkur að hann er með og veit í hverju við höfum lent, sagði Pítur við sitt fólk. Pítur laut höfði og bað. Drottin minn, búðu okkur undir það sem kann að mæta okkur við opnum kistuna. Geðu mér nauðsynlegan styrk, reynist þarna vera óhreint mjöl í pókanum. Jesú blessaða nafni. Amen. Amen, heyrist frá hinum. Bátunum flatrak með auknum veltingi, en ekkert til vansa í svo stilltum sjó. Vélin var í gangi og hægt að beina honum upp í öldina, þá færi betur á. Hæja, allir tilbúnir í næsta áfanga. Pítur greip sinn enda kaðalsins, hinn voru klár. Opsa Daisy og lyfta nú, fólki tók á. Spottarnir strektust. Hvítmálu kistan kom upp úr sjónum og rann upp eftir byrðingnum og hafnaði á viðarklæddu þilfarinu. Þyngd kistunar viðurkenndi ekki stirðnaðan, kaldan og jafnir rotnandi mannslíkama undir lokinu. Lítill pollur myndaðist á dekkinu sem veltingur fljótlega skólaði út. Undrandi náði þó að þefa af honum áður og setja tunguna í vatnið til að drekka, en ekki lengi. Hún líkaði ekki allt þetta saltvatn og blési gegnum nasir sínar og hristu hausinn með vanþóknun.
Lokið var fest niður með skrúfum og var skrúfjárn sótt og ráðist til atlögu við þessar 10 skrúfur sem héldu lokinni föstu. Ein af annari voru skrúfurnar fjallaðar og stóra stundin rann upp. Pítur tók á lokinu, fingurgómarnir hvítnuðu. Gretta kom á andlit mannsins og svo tungubroddur á milli vara við munnvik og loks svitaperlur á enni. Átökin dugðu ekki til. Loki satt fast líklega þá að völdum raka í viðnum sem þrýsti honum út í hliðarnar. Kannski hafa þeir sem síðast áttu við kistuna límt lokið og skrúfað og þá duga engin vettlingadug. Filip, sæktu fyrir mig klaufhamar og kúpen og láttu slaghamarinn fylgja með. Pítur gaf skipanir. Í Lúkaskappanum sneri Filip sig við og spurði: Á ekki líka komið í vélsögina? Til hvers? Nú til að saga í sundur lokið, maður. Enga þvælu og sæktu bara það sem var beðið. Filip hvarf undir þiljur. Alltaf sama sagan með þetta unga fólk. Bara ráðast á hlutinu með látum og eyðileggja þá, sagði Pítur við Mari sem stóð við stýrið og búin að snúa bátnum beint upp í ölduna. Hann mátti alveg koma með hugmynd og vel getur verið að það verði lendingin í málnu. Mari tók málstað sonarins. Kann að vera, en fyrst reynum við mildari leiðina. Pítur tók á lokinu sem ekki vildi bifa. Hún dauðverkjaði í fingurgómana og átökunum og var heppin að rífa ekki af sér eina nöglina ef fingurnir skruppu á brúninni í miðjum átökum. Filip kom upp á dekk með umbeðin verkværi. Pítur sló hamrun létt ofan á lokið allan hringinn. Stundu gaf þetta góðan árangur. Slaghamarinn yrði notaður á síðara stigum aðgerðirinnar dygði þetta ekki. Filip beindi kúpinu milli loks og hliðar en þéttleikin var á mikill til að endi jársins gengi inn. Næsta skref var að slá á enda kúpinsins með hamrinum og reyna með þeim hætti að smeygja því á milli. Og viti menn, járni gekk inn. Filip tók á járninu og spennti niður á við. Varlega, drengur, varlega. Pítur vildi ég lengstu lög, allt heldist óskemmt. Skerandi ískur kom við hreyfingu kistu loksins að undrandi greið hrökk í kút og horfði í kringu sig tilbúin í ýmislegt. Loki lyftist nú hátt til að hægt væri að smeygja fingrunum á milli. Eftir lítið sorta rembi gaf Loki sig og var lagt á dekkið. Innviðir kisturnar blöstu við og ægileg sjón, beinagrind. Já, ber bein án minnst og holds. Andgöf heyrðust og ónótt og tilfinning greip fólki á nýjanleik. Á spenningi slaknaði með skyndilegur hláturskasti Filip sem benti á hendur beinagrundarinnar. Boxhanskar á höndum hennar og svarta tönnin í efri góm skælbrosandi höfðinu olli hláturunum. Ljóst var að hér voru einhver brögð í tafli og ekki allt sem sýndist. Með nánari skoðun kom í ljós að beinagrindin var ekki ekta heldur gerð úr plasti. Á stóru tónni var áfastu miði sem á stóð Made in Korea og Rekordfilm Danmark. Greinilegt nafn á kvikmyndafyrirtæki Danmörku sem var eigandi beinagrindarinnar og líklega efniviður kvikmyndaverk félagsins sem enginn borð myndi eftir hafa heyrt neitt um. Já, hérna. Þetta ætlar að verða viðburðurík sjóferð og full og óvæntum og skringilugum uppákomum og atvikum. Hvað gerum við nú? Skiljum kistun eftir í sjónum eða tökum hana með til Færeyja og hvað svo? Pítur velti möguleikunum fyrir sér. Skjóta ákvörðun var að taka. Manni mín, byrjum á að koma seglabúnaðinum aftur upp, kúplaði saman og stildu gömlu stefnuna á hálfri ferð og skelltu sjálfstillingunni á. Með samstilltir áhöfn tekur enga stund að hífa seglinu upp. Skipinu var framkvæmt og ótrúlega fljótt voru öll segl uppi. Slökkt var á vélinni og vindurinn einn notaður. Hljóð frá þyrlu barst til þeirra úr suðri. Skömmu síðar birtist lítil kúla í loftinu sem stækkaði furðu hratt og breyttist í fagurlega gerða þyrlu. Stund leit svo út að þyrlan myndi halda ferð sinni áfram en tók skyndilega á sig sveig og fór einn hring í kringum ekstól.
Farþeginn fram í bar sjónauka upp á augunum og skoðaði skipið. Þyrlan stóð nú kyrr í loftinu og komi nógu neðarlega til að sjórinn undir henni ýtti svolítið til hliðar undan krafti stórra skrúfu blaðana. Farþegi opnaði glugga til hliðar við sig og stakk út gjallhorni. Hávaðinn frá skrúfublaðinu kom í veg fyrir að orðin heyrðust. Þyrluflugmaður flaug þyrlinu nú á hlið og fikaraði sér nær Ekstól metra fyrir metra og kom svo nálægt að vindurinn sem þyrluspaðin bjóð til ýtti skútunni frá og reyndist ófær leið. Farþeginn veifaði taltæki í glugganum sem bending til fólks að þeir myndu reyna að ná til þeirra gegnum talstöðina. Mari stökk niður og hækkaði í hátalaranum á dekkinu og fann rétta rást. Tjáskipti komust á. Þyrla kallar Ekstól, þyrla kallar Ekstól, heyrið í mér yfir. Ekstól hér, við heyrum ágætla til ykkar. Hvað getum við gert fyrir ykkur, gott fólk, yfir? Við rekum kvikmyndafyrirtæki Rekordfilm og erum með verkefni og höfum aðsetur borð í skipi í 70 sjómílna fjarlægð í suður á. Við flugum yfir ykkur sáum við hvíta kistu standa á dekkinu og beinagrinn liggja í botni hennar. Kistan tilheyrir verkefninu. Kistu skömmin hvarf í hafið fyrir 2 sólarhringum og hluti handritsið sem við vinnum nú með og enginn borð skilur hvernig hvarf yfir. Þyrlan fylgdi bátnum og hélt í stjórnborðsmegin. Peter var tekin við. Peter Rubens, skipstjóri á Ekstól, heilsar ykkur í Jesú nafni. Jú, þetta passar, kistan í okkar verslu. Ekki þótti annað sæmandi en að skoða hverskins væri. Engin ærlegu maður út á rúmsjó lætur líkistu fram í sig fara án þess að vilja vita meira yfir. Ha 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 ha. Ekki það undrunarefni. Líkistu á floti getur ekki vakið neitt annað en viðbrögð fólks og biðjistu afsökunar og þægindunum. En vænt þætti okkur að endurheimta kistuskömmina. Félagi minn í þessum töluðu orðum að grandskoða hana í öflugum sjónauka og sér ekki annað en að vel megi hífa hann upp í þyrluna og flytja tilbaka. Það frábært og mikill létti fyrir verkefni sem fór í svolítið uppnám tapið uppgötaðist fyrir í dag yfir. Okkur það sönn ánægja að verða liði og sársökalaust af okkar hálfu. Gefu okkur bara nokkra mínútur og kistan ykkar yfir. Ekkert mál, við hringsólum þó bara hér og bíðum. Við hendi til okkar þegar allt tilbúið. Við erum með stroffur sem hægt að fleygja til ykkar. Hafið þau krókstjaka yfir. Já, og stroffur væri velþegnar. Reynir bara að kasta þeim eins nálægt okkur og mögulegt yfir. Þið eru hetjur. Ég sé að einn áhorfmeðlumurinn þegar komin í verkið og búinn að koma lokinu fyrir og byrjaður að skrúfa það á. Yfir og sæla sinni. Þyrlan fjarlæðist ögn, hurð opnaðist á hlið vélarinnar og maður með kvikmyndavél sást beina tökuvélinu að bátnum. Peter hélt að raglit upp á dekk og hjálpaði fólkinu við frágangin. Ekstól sigldi þögndum seglum sína leið með þyrluna hangandi yfir sér. Flugtækið átti í engum erfiðleikum með að fylgja bátnum eftir. Peter gaf þyrlumönnum merki og þyrlan fikraði sér nær. Á réttu andartaki var samanvafinni stroffu kastað í hafið og lenti hún í 2 metra fjarlægð frá Ekstól. Philip var klár með krókstjakan og veiddi sendinguna upp. Lítill plastpoki fylgdi með sem tekið var til hliðar. Stroffurnar voru þræddar gegnum handfangið og undir kistuna á báðum endum og endum stungið í gegnum likki og hellt að. Þyrlan var nú örlítið til hliðar við bátinn. Það merki kom frá bátsverjum var krókslaka niður sem krókstjakinn greip. Búið var að krækja króknum í var eftirleikurinn auðveldur. Eina sem bátsverja þurftu var að gefa mönnum merki og hjálpa svo kistunni yfir borðstokkinn sem skall í sjóun og hvarf upp í þyrluna. Þeirra þetta var lokið í þessum einkennilegu björgunar aðgerðum. Maður í þyrlunni veifaði taltæki út gluggann.
Píter fór inn og settist við hljóðnemann. Þyrla kallar Rekstól yfir. Skipstjóri hér yfir. Verkið gekk vel og allir vonandi glaður og kátir. Við sendum til ykkar lítinn pakka með nokkrum súkkulaði pökkum. Minna gat hann ekki verið yfir. Takk, Philip sonur minn situr hér og búinn að opna einn. Hvers konar mynd þið að gera yfir? Grínmynd, ekta dansgrín. Myndatökumaðurinn okkar tók upp nokkra mínútur af ykkur sem við vonum að við megum nota í myndina ef skoti heppnast. Vorum einmitt á ferð til að ná mynd af skipi og siglingu og úr því að þið lentuð í línunni lá beinast við að nota skútuna ykkar. Hvað segið þið það yfir? Ekki málið, Danir eru góðir í gríninu yfir. Þá bara kveðja og þakka fyrir sig, bless ágæta ekst og fólk og gangi ykkur ferðin vel. En hvert eru þið að fara yfir og út? Til Færeyja. Takk fyrir og Guð blessi starf ykkar og verkefni yfir og út. Píter fekk sér súkkulaði mola og dreif sig svo upp á dekk. Hans vakt stóð enn. Allt gerðist þetta ógnar hraða. Þyrlan stefndi í suður og hvarf sjónum og var horfin jafn skyndilega og hún birtist. Tíðindalaus sigling, 10. kafli. Mannskapurinn fekk prýðilega þjálfun í að vinna samhent, ákveðið og skipulega. Áhöfn sem afgreiðir óvænta með jafn miklum stæl góð áhöfn. En núna var allt afstæðið og aftur komin á venjubundi sigling undir fullum seglum með lífi í föstum skorðum. Vindur lék við hár og vanga og hafði svolítið bætt í hann og hann svona færst meira á hlið. Þetta kallaðu örlítið breytta afstöðu seglana. Úr hraða skútuna dró og gekk hún á milli 5 og 6 sjómílur. Sjóóði vætti yfirborðið. Þund seltulag myndaðist við uppgufun vatnsins. Sjálfstýringin gaf Píter svigrúm til að fara niður í íbúðurnar og inn í herbergið aftan við eldhúsið. Þar inni hékk sjófatnaður áhöfnarinnar á snögum. Hann klæddi sig í gúmmístígvél og greip með sér regnúlpuna með áfastri hettu og fór í hana upp á dekki. Hnési kápan veitti ágæta vernd gegn úðanum og maðurinn hélt störl. Langvarði notkun kápunar gat búið til hvíta salta rönd þar sem kápan endaði og droparnir náðu að þorna á buxna skálmánum. Meiri ágjöf krafðist gúmmí buxna. Niður var allt í ró og enginn á ferli. Frívaktin svaf, brak heyrðist á veltunni. Tækin og tækjavegnum blikkuðu til skiptistu rauðum og grænum ljósum eða voru kyrr og ýmis græn eða rauð. Ekkert hljóð barst frá litla hátalarunum. Gjallhorni var stillt upp á dekk. Philip vildi leggja sér nokkra mínútur áður en hundavaktin hæfist frá 12 til 4. Á slaginu miðnætti kom hundur og sveinn algalaður upp. Philip kvaddi föður sinn með þeim orðum að gott væri að eiga kápu undrandi sem hlífði honum fyrir sjónum. Ég skal klippa til svartan ruslapoka og þá getur klætt greið í ef gefur á bátinn, sagði Píter. Í efstu tröppu snýr hann sig við, kíktur þú á veraldarvefinn og flettir upp á þessu rekordfilm. Philip kvað svo ekki vera. Hefði hreinlega gleymt því. Æja góði, þá var best að ég fari í verki þegar skipsdagbókafærslunni lýkur. Eða góða vakt og geymið ykkur báða, sonur. Ég færi þér svo pokan. Takk pabbi og Guð geymið þig. Og sofðu vel, hrópaði hann það bil sem káutuhurðin lokaðist. Hurðin féll á stöfum og í ljós kom opnalegt kýruga sem opin hurð hafði á hulið og tvær gardunir sem borða var brugðið utanum að neðan sem hélt gardinu hlutunum aðskildum, konum frá öðrum. Hönd sást í litlum hringlaga glugganum snúa snerli. 10 cm löng rifa kom kýrugað var sett á krók. Önnu gardinar blakti lítilega með vindinum sem smegði sér inn fyrir og kitlaði eitt hornennar. Rifan hleypti inn hreinu lofti. Að hafa rifu á kýruga sparaði loftræstinguna og leið rafmagnið sem ekki var ótakmarkað til af þótt rellan úti framleiddi eins og gert var áður fyrir.
Opið Kýróa gerði endurnýjun loftsins inni mögulega sem öðrum kosti yrði þungt. Væri rafmagni mikið notað og mörg tæki í gangi í einu var á mörkunum að rafframleyslan dygði til að halda öllu gangandi til lengdar. Reynt var að koma í veg fyrir allt svoleiðis nema brýna nauðsyn bæri til. Vertu vakandi á þínu verði var viðkvæðið og ekstól. Litli bátar bregða skjótt við breyttu sjólagi. Vaktinn satt við lunninguna og horfði út á hafið. Öldutoppurnir urðu hvítir sem benti til eilítillar aukningar í veðrinu. Undrandi var bundin í hálsólina og lá hún rólegast á gúmmímottunni fram að með Lúkars kappan. Ef hurðin opnaði snöggt var Seppi að verða ennþá sneggri til að sleppa við að fá hurðina á sig. Á þetta hafði henn ekki reyn og hurðinu var lokið upp en ekki mjög harkalega. Nægur tími gafst fyrir Seppa að víkja sér undan. Pítur kom í gættina með tilsniði svartan ruslapoka sem búið var að klippa úr fyrir hundshausnum og 4 hundslöppum. Fili greip pokan, fegins hendi og kom fyrir þar sem vindur gat ekki gripið í hann og feykt út á hafið. Hæja, þetta verður að duga undrandi, farið að gefa of mikið á. Bless aftur sonusat og halstu vakandi. Hurðin lokast á nýjan leik og vaktinn hélt áfram í svolítið kalsalegu veðri. Undrandi. Filip talaði við hundinn sem við það sperrti eyrun og lagði við hlustur og beið. Rófan hreyfði. Nú ert þú líka búin að eignast hinn sjófatna svo þú þarft að íklæðast ef ágjöfin eykst. Hvernig líst þér á? Undrandi rámkóldi í sér augunum, stóð á fætur og sleikti hönd húsbótan síns og lagðist við fætur hans. Honum var sama á meðan hann enn hafði mat að éta og vináttu drengsins og áhofnarinnar. Filip horfði á hundinn og skoðaði andlitið. Hvað að sjá? Engin undrandi svipur og það við stórfrétt. Filip hlóa eigin fyndni. Undrandi reisti haus og horfði upp til Filip en lagði svo aftur. Ekkert merkilegt var að ske. Filip tegði sig eftir GSM-inu sínum til að skoða stöðuna. Engi skilaboð voru í símanum og hugleiti pilturinn hvort ekki verið réttur tími til að senda inn á félaga sinn heima og athuga hvernig gengi. Kannski var móti í búðunum afstæðið og allir komnir heim eftir velhefnaða samveru. Gaman væri að fá fregnir af félaga sem tekið hefði á móti Jesú. Aldrei var að vita hvenær kunningjarnir droppuð inn á svona mót sem Willard var á og hann sjálfur var nú þáttakandi í. Kannski voru foreldrar hans með honum, það væri gaman. Svo hafði líka ýmislegt gerst á bátsverðin sem ástæða var til að geta í SMS, skilabóðum og sumt alveg ótrúlegt. En líklega var Willard sofnaður. Síminn eins og lifnaði við með ljósinu sem kviknaði á skjánum, skilabóð. Filip ítti á taka, hæ, sást á litlum skjánum og þar fyrir neðan, hvað er að frétta og hefur eitthvað nýtt gerst hjá Ekstól förum? Kveðja, Willard. Já, hérna. Willard er þá ekki sofnaður. Undrandi setti upp undrandi svipinn sinn við orð Filip, ekki alveg með á nótunum. Filip skrifaði stafina hæ og sendi yfir hinn síman. Hringing kom hæl. Hvað eru þið stödd og hvenær komið þið til Færeyja? Mótun í okkur er lokið og allir komnir heim, ofsa gaman. Við erum mitt á milli Færeyja og Íslands og fyrir vindur svolítið vaksandi. Ferðið gengur vel, en sitt hvað hefur nú gerst. Okkur miðar ágætlega. Lát heyra, er hann þarna, undrandi hjá þér, við að heilsa honum. Undrandi er hér og fer hvergi, og hana nú. Filip skiptust orðum við Willard og rakti stuttlega það sem við hafði borið borð. Hann nefndi þyrluna, mennina í þyrlunni, líkistuna sem olli sínu uppnámi á áhöfninni og vesenið í kringum málið í stuttu máli. Vá, þetta er eins og í bíómynd. Það fyrir mann hrollu bara við tilhugsunum líkistuna og beinagrindina þótt hún hafi verið úr plasti.
spenningur á hverju mínútu og ég ligg hér í rúminu og glápi upp í loftið og hlusta og horfi á regnið fyrir utan glugga minn sem öðru hvoru lemur rúðuna. Willard var spenntur eftir að heyra fleiri fréttir af sjónum, en Philip skipti umræðu efni. Var ekki mótið frábært og tóku gamli vinið við Jesú? Veit ekki með John Sebastian, skólabróður þinn? Hann alltjent var áhuga samur, en Guð þekki það. Hvað var John Sebastian þarna? Það eru þó góða fréttir. Sjálfur Þverusuna farin að mildast. Drottni er engin hlutunum megn. Tjón maður, þetta er kraftaverk, ha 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 ha. Fréttin gladdi hjarta Philip. Skilabóðskjóðan skuttlaði skilabóðunum á milli símtækjan á eldingahraða. Hvað er frétta Bensonum? Er hann komin á skip? Spurði Willard. Já, þú segir nokkuð. Ef allt hefur gengið samkvæmt áætlun, ætti bifreiðin að vera að koma um borð í Norrænu og leið til Danmerkur. Svo ég veit til hefur Grímur ennþá enga tilkynningu sent foreldrum mínum, en hún lítur að koma. Grímur er heiðurs maður. Bjóddu John á samkomunni í kirkjunu og láttu mig vita þróunina hjá honum. Skal gert, mundi eftir að vera með kveikt á símanu hjá þér, beða heilsa öllum um borð, blessi bíli. Samtal vinan og lauk. Öðru hvoru skvettist á bátinn og sjóuðin gekk yfir. Engin ástafa til að minnka segn niður gera sérstakar ástafanir. Skriðun var góður og hafði Ekstól bætt við sig eina sjómílu og meðan piltarnir rættu saman og hraðnálat 7 sjómílur. Ekstól hallaðist svolítið en ekki mikið og bara örlítið. Vaktin leið á sínum hraða. Samtalið við Willard í Englandi stytti hana töluvert. Stórt og öflugt flutningaskip stendi beint á skútuna á fullri ferð og færðist óðfluga nær og nær og nær. Philip var ekki orðum sel og eins líklegt að vaktmaður stóra skipsins hefði ekki komið auga á farkostinn sem kom gengt honum. Undrandi gerðist órór og strengdi í spottan og reksti sig en þrengdi að hálsinum. Seppi góndi á ógnina framundan. Skyndilega lagði skipið á annað borðið og sveigði framí og sigldi með frá skútunni bakbóðsmegin í 70 metra fjarlægð. Vaktin í brú stóra skipsins hafði ekki komið auga á flegið fyrir heldur en þarna. Maður með sjóneika kom í ljós í einu brúaglugga skipsin hátt uppi og virti skútuna fyrir sér. Stórt skipið var með gámaraðir aftast og fremst en miðjun og gámalausa. Skipið var ljósgrátt á litinu með hvíta yfirbyggingu og græna reikhá. Philip þekkti ekki merkið á skorsteininum og gati ekki vitað hvaða skipið var. Líklegt var að skipið hefði viðkomu á Íslandi. Sjóuðun fór vaxandi og var komið að því að gera ráðstafana með hundin sem stóð þarna óvarinn. Komdu kallinn, nú ég að klæða því í pókan sem pappi færði okkur áðan til að þú rennblotnir ekki og stóru vassbóllur myndist í kringu þig niður eftir vaktina. Og svo gætir þú, kallinn minn, orðið veikur á vossbúðinni. Og hver á þá að standa með vaktina, svaraðu því. Philip tók pókan og klæddi Seppa í sem skildi ekki hvað var að vera en lét sér það vel líka. Vel gekk að koma hausnum á sinn stað og löppunum líka. Og þarna stóð hundurinn kominn í sinn sjófatnað tilbúin til að mæta skvettu sem yfir hann riði án þess að blotna nema á hausnum, löppunum og skottinu sem stóð út úr pókanum sem loka var með spotta sem vafið var utan um rófuna. Hálfvertu nú astnalegu svona greið mitt, en til að verja þig fyrir sjónum er þetta eina nótæfa í aðgerðin. Kannski látu við sérsöma á þig flík í landi, aldrei er að vita, en þetta verður að duga uns annað verð ákveðið. Fyrir klappaði undrand og bak við eyrun sem eins og áður kunni þið vel. Ekstól sigldi vel og fór vel á sjónum. Sjálfstýringi virkaði og stefnunum var rétt. Seglin voru þanin og svo hvergi í veikan blett. Þunu öll hvort með öðru. Myndi frá grænlenska bróðurnum blasti við á stórsöglunni og var ákveðin tigni við þessari mynd sem var með Jesú í huga hann teiknaði hana á sínum tíma.
Hraðinn var eins mikill og mögulegt var miðað við aðstæður. Vindrellan aftast á skipinu snerist. Eilítið hafði bæst í snúning spaðana. Mælarnir sýndu áfram full afköst. Geimastaðan sýndi og fulla hleðslu. Böndin slógust utan í mösturinn og léku sína endalaus og hljómlitlu músík en samt svo vel þekktaðum borðið ekstól sem eins svo þagnaði aldrei alveg. Lítið þurfti til svo að þræðirnir fengi í sig sitt sjálfstæða líf og slægist utan í mastri sem þeir lágu upp eftir. Þetta hljóð var reynda svo algengt að áhöfnin var hægt að taka eftir því og frekar að menn líti upp frá verkum ef barningurinn hætti. En litla líka voru á slíku meðan enn var siglt og seglabúnaðurinn allur uppi með sínum ótal þráðum í gegnum blakkir og hingað og þangað og þvers og kruss allt skip. Allt með sinn sérstaka tilgang og starfaði með öllum hinum böndunum. Vantaði eitt var illa komið. Auka og varabyrði voru því brýnar. Eins og reglur áhafnarinnar sögðu til fóru menn við ákveðin skilyrði í björguna vesti og festu þráði í vestið fastan við skipið. Þetta voru svona öryggisventlar sem menn virtu. Aldrei verið að vita hvað gerðist og fátt hægt að gera með einn mann og vakt og kannski aðra áhafnameðlimi sofandi í kojum sínum. Veður gátu fljótt breyst og ýmislegt gerst á vaktinni og sumt ófyrir séð. Að skreika fótur á hálu dekki í veltingi gat verstu afleiðingar og menn falli útbyrðis og skipið siglt áfram sína ferð og maðurinn eftir í sjónum sem sífellt dró í sundur með. Fast var gengið eftir þessu borð. Og nú var rétti tíminn til að grípa í björgunarvesti og fara í. Á vestunum var flauta sem hægt var að blása í á hættu stund. Hávært og skerandi pípið gat vel vakið sofandi fólk. Pípið frá flautinu eins og skar sig inn í merg og bein. Aldrei hefði reynt á þetta en búnaður var til staðar og menn þjálfaðir í að nota hann. Ekkert kæruleysi hér, voru einkunnarorð orð Píter. Filip opnaði kistuna aftan við stýri sjólið, tók upp vestið sitt og klæddi sig í það utan yfir sjófatnaðinn. Þykkt og fyrirferðar mikið vestið hindraði hreyfinga pilsins sem við það var allur gildur miðjuna. Undrandi rak upp stór augu Filip sneri sér að honum í sinni múnderingu og var stuttastund ekki alveg viss. Átti hann að gelta, færa sig fjær en þegja. Þetta skautaði gegnum hund seilan. En svo þekkti hann húsbónda sinn og varð rólegur á þess að hafa fyrstireiki upp minnsta bofs. Nú gerði ég þér ráðveldan, sagði Filip hlæjandi og skemmti sér konunglega yfir viðbröðum dýrsins og svipnum sem kom. Elska að sjá þér ráðveldan. En svona eru reglurnar, væni minn, og ekki má maður brjóta reglurnar, er það nokkuð? Lágvært gelt barst frá undan. Hann leiti eftir seglunum og aðgætti reipin og herti örlítið á stórseglunu sem hafði slaknað á. Hafið framundan var baðasinni þegur og liðaðist þarna í kring fyrir framan og aftan og líka til hliðana, endalaust haf. Skipið sem mætti þeim fjarlæðist. Jafnvel radarinn yrði með tímanum að sleppa af því takinu. Allt hefur sín takmörk. Klukkan gekk sinn snúning, tikk-takk, tikk-takk. Tölurnar úr skífinu breyttust, tikk-takk, tikk-takk. Káatuhurðin lögst upp og brosandi andlit Marri birtist í dyrunum og vaktaskiptin urðu að veruleika. Sniðugt af þér að setja hundin í plastpoka, sagði hún og gekk að kistunni sem björgunarbeltin voru í og klæddi sig í sitt vesti og smelti lásnum með spottanum í krækjuna framan á vestinni. Pabbi útbjó hann fyrir mig. Að vísu hefði þetta svo sem sloppið í þetta skiptið. Veðrið er ekki svo slæm, en allur er varinn góður. Rétt hjá þér, sonur. Þú hefur séð ég mætt skipi. Mari horfði á skipið sem sigldi í hinn áttina og orðið ósköp lítið. Filip staldraði stuttastund við og spjallaði við móður sínum og sagði henni fréttir af Willard frá honum. Filip staldraði stuttastund við og spjallaði við móður sína og sagði henni fréttir af Willard og frá Willard. Mamma,
Hefur Grímur haft samband við okkur og er bensín komin í skip? Spurði Filip og klæddi svo úr björgun á vestinu og gekk frá því á sínum stað í kistunni. Já, fyrir í dag er hann kom til Seyðisfjarðar eftir að hafa afhent afgreiðslunni lyklana og satt sjálfur í biðstálnum og beið eftir að rútan kæmi og æki sér til Egilsstaða. Að vísu höfum við ekki heyrt í honum síðan en okkur ljóst að bifreiðin er á leiðinni yfir hafið og til Danmerkur og svo síðasta spölun til Englands heim til Lipsis. Grímur bað að heilsa þér, Filip minn. Takk. Á meðan samtalið stóð fjarlæði Filip svarta plastbókan af skepninu og leyfti henni inn í íbúðurnar á undan sér og setti hurðin á krók sem gaf undrandi færi á að tróða hausnum út og fylgjast með sínu fólki. Opinn kjaftur og lafandi tunga blasti við í dyrunum þó þröngt væri. Örskömmu síðar hvarf hausinn en bylti svo aftur og milli stafs og hurðar. Kannski náum við að sjá ferjuna, sagði Filip glaðlega. Varla. Þeir sigla líklega mun austan við. Láttu ekki undrandi bíða of lengi eftir þér, drífðu þig inn, sagði Mari hlæjandi. Filip, sem tók móður sín á orðinu, yfirgaf svæðið með hana standandi við stórt týrisjólið eins og venjan var. Áður en hurðin lokaðist heyrði stutt kvellt prístur sem fekk piltinn til að snúa sér snöggt við í dyrunum. Engin hætta var þó á ferðum. Mari var aðeins að prófa blístruna og reyna hvort allt virkaði ekki eðlilega. Maður verður að prófa öryggistækinu um borð, Filip minn, og betra að gera það áður en þú yfirgefur dekki til ekki þurfu þau að rjúka upp á handahlaupum og í sjokki. Mari stakk blísturinn aftur á sinn stað á vestinu og kíkti umhverfis bátinn gegnum auga ratansins. Mamma, þú ert alltaf svo fyndin. Fyrir gat ekki stillt að skella upp úr að tiltæki móður sinna. Þessar mömmur, maður. Hvernig er annað hægt nema að elska þær, sagði Filip undrandi sem lafti mjólkurögn út allinu sínum og meðan hann sjálfur smurði sér brauðsneið með osti. Veltingur jókst og hreyfingabátsins líka. Skorðurnar á borðinu komu nú að góðum notum og hindruð ílát og annað í að hafna á gólfinu. Söngur barst op kýru hans við lið kappans. Mari söng lofgjörð til drottins eins og oft áður standandi við stýri hjólið. Þú minn drottin deyrð ekki, dagur með þér losar hlekki. Öllu fólki farnast vel hér, sem ferðast með einum þér. Svona söng Mari og svona lofaði hún sinn Guð og meðan Ekstól sigldi. Tilbeiðslan var áhöfninni á Ekstól eðlileg. Hversu oft hafði ekki kvöldin breyst í sjóð þetta bænastundir, jafnvel upp á dekki í góðu leiði. Filip mundi eftir mörgum slíkum augnablikum á ferðum sínum borð í skútunni Ekstól sem enn var á ferð með sitt fólk innanborðs á langsiglingu hafið. Hann gekk að fristunum og tíndi fram matinn sem hann hafði smatrað í hádeginu. Frosi kjötmeti hafnaði ofan í eldhúsvaskinum og þar myndi það þyðna og verða hæft til eldunar á settum tíma morgunin. Söngur Mari barst áfram inn litlu rifuna á glugganum. Hljóð frá sjónum sem skall á kynnung bátsins blandaði söngröddinni ásamt öðrum hljóðum sem veltingur bjóð til. Undrandi lá fram á lappi sínan eilítið slappur. Kannski herjaði á hún sjóveiki. Við því var lítið að gera. Sjóveikin myndi fljótlega rátlast af honum og hann endurheimta sitt fyrra heilbrigði. Hurðin og herbyggi foreldra Filips stóð á krók og var slökkt inn. Pítur var í fasta svefni og safnaði kröftum fyrir sína vakt. Undrandi stóð á fætur, gekk þangað og hnussaði. Kom aftur á vörmum spori og lagðist á sama stað. Hann var rólegur og vissi að lyktinni sem mætti honum hver lá í kojunni. Vel gat farið ef veðri versnaði allir yrðu ræstir út. Filip stóð í sófanum við vegginn og horfði út yfir hafið. Ekki var laust við að aldan væri ívið stærri en áðan. Hann sá 200 tonna fiskibát stíma í vestur, þvert á leið Ekstól. Áður hann yfirgaf borðsalinn og laðist upp í koju sína,
settist hann við skrifborðið og tók fram skipsdagbókina. Philip stóð upp frá skriftunum, lokaði dagbókinu og gekk til klefa sín. Hurðin lokaðist að baki honum og aftur var engin mannaumferð skipið fyrir heldurinn á næstu vaktaskiptum. Veðrabreyting framundan, 11. kafli. Komið var á vakt Peter. Vindur beint í andliti mætti honum við opnum káotu hurðarinnar. Hann steig út á dekkið. Bræla í aðsigi? Hann að fyrsta hugsun. Nú duði ekkert minna en kápu og gúmibuxur, algalli. Gúmistifil og að vera með gúmivettlingana innan seilingan var gott. Mari hafði dregið svolítið úr styrk seglana og minkaði flötu stórseglsins. Engi brot voru í honum heldur meira svona skvettur sem annað veifiði gengu yfir og bleittu vel í. Úðin sem gekk við bátinn var drýgri og gerði reggalan nauðsynlegan. Heilgalli ágjöt vörn við úða en bráðnauðsynlegur í ágjöf. Maðurinn helst þurr og heitur. Allt þetta svaf Philip af sér og með honum undrandi. Veltingur hreyði bæli hundsins og náði að renna því nokkra sentimetrar til hliðana án þess að raska svefnrót dýrsins. Og svo aftur í hina áttina og stoppa á vegnum. Ding, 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 ding. Rúmstæði undrandi þurfti betri frágang sem alfarið var vex við húsbóndan sem sagði foreldrum sínum að hafa engar áhyggjur. Hann, Philip, skildi annast hundinn. Það væri ekki málið. Samt var bandi enn og slagt og ennþá seinni tíma verk sem þó tóki í mestalegi 3 mínútur að vinna fullnaðvinna á. En það kemur við dagur eftir þennan dag. Búið vera að loka kýraugunum við hlið kappans og rifa komin og annan glugga framar og hlémegin á skipinu. Loftskiptin inni voru enn möguleg án atbeina velknúinar loftræstingarinnar. Allt ofandeks var njörfa niður og við bindingar og festinga farið. Líklegt var opni glugginn hlémegin yrði fljótlega skrúaðar aftur nema vindur gengi niður. Bætti meira í vind og sjói ris og hærra yrði lokunin nauðsynleg. Allt vant fólk veit að sjónum býður engin byrgin ef fer sigri hrósandi frá slíkri viðuregn. Varfærnin skilar mönnum langa leið og skútaði lág og sjónum sem aldan á greiðan aðgang að. Peter dældi kjölvatnin út. Rörið úr kilinu kom út og stjórnbúrsíðu Extor rétt ofan við sjólínu búin einstöfnu loka. Þegar hætti að bunaðum rörið var ástæðalaust að dæla meiru og kjölurinn þurrausinn. Handvirt og virkaði ágætlega. Extor sildi einskipa og ekkert skip sjáanlegt berum augum. Radarinn sýndi punkt fyrir austan þó. Hátalarinn á dekkinu bar annars slagi raddir frá mönnum sem töluðu ýmis tungumál og flest óskiljanleg. En á milli var mælt á enska tungu. Sumar raddana voru ógreinilegar og hurfu á veltingnum og komuðin aftur jafn ógreinilegar loftneti komst aftur þangað sem geislinn var. Skruðningur í dekkhátalaranum var hið algenga. Óttaleg hljóð með engri fegur en samt mikilvæg gátt sem hafa skildi opna. Aldrei var að vita hvenær fólk lenti í vandræðum og þyrfti á aðstoð að halda. Nýlegt dæmi að Vestfjarðamiðum sýndi þetta vel með kalli skipstjórans á Ága B.A. Kalli gerði nærliggjandi bátum kleift að bregðast við, en betur fór en stund leit út fyrir. Peter bað Mary aðstóða sig við stórsegli en ákvað svo að fella seglið alveg. Betra þótti að vera með minni seglflöt og minnka afl vindsins. Klíferinn mátti áfram vera uppi. Hraði Extor var rétt innan við 4 sjómílur. Vindátti var norðvestanstæð og bar bátinn áfram til landsins sem að var stemt. Mary sagði sjá að senda orðsendingu til strandgæslunar og tilkynna versnandi veður. Áður en hún hvarfundi þiljur, hrópaði Peter á eftir henni. Vertu viðbúin því að vera köllu út versni veðri frekar. Slíkri beiðni var hún svo sem viðbúin, enda kringumstæður þannig að útkall var hugsanlega möguleiki.
Píter stóð við stýrið og horfði á eftir konu sinni. Hurðin skall í falsið. Öflug eikahurðin hindraði sjóinn að fara niður og búa áhöfninni háskalegt umhverfi. Bjart var úti og hvítfrussandi öldur allt í kring. Stórsegli var nú bundið við bómuna og yrði ekki híft upp fyrir aðstæðu leyfðu og veðri gengi niður. Mari klæddi sig úr regnfatnaðinum og hengdi hann upp, þóði sér hendurnar og baðaði andliti upp úr fersku vatni og skólaði af sér seltuna. Fötin voru þurr. Takk Guð fyrir að gefa mér svona yndislegt líf, bað hún eins og svo oft áður. Eitt lítið tár læddist niður kinn sem hún þurrkaði af með handabaki sínu. Auðvelt var fyrir Jesú að kalla fram tár hjá Mari hún lofaði frelsana sinn og þakkaði honum velgjörðirnar. Hve oft hafði hún ekki séð þeir gagnstaði hjá fólki og mörg orð fólks meir og minna sögð í öðrum tilgangi heldur hann að bæta líf, byggja upp og fegra umhverfi. Mari hafði fyrir svo ótal margt að þakka. Svona augnablik voru henni dýrmætt. Hvíldin var framundan nema veðurhæðin ykist. Talstöðin góndi af vegnum eins og hún vildi segja: Hei, á ekki að nota mig neitt. Mari hellti vatn í glas, settist við tækið, stilti á rétta rás, greip hljóðnemann og kallaði. Ekstól kallar strandstöð, ekstól kallar strandstöð. Heyrið þið í mér, yfir. Strandstöð kallar ekstól, heyrum ágætlega í ykkur, yfir. Ekstól svarar strandstöð, tilkynni staðarákvörðun og að veður fari vestandu hafsvæðinu sem við erum á. Mari las upp staðsetninguna. Allt í lagi um borð og ferðin gengur vel. Hvernig eru veðurhorfurnar, yfir? Strandstöð svarar ekstól. Höfum móttekið staðarákvörðun ykkar. Nýjustu veðurfréttir eru þær að búist við vaxandi vindi á norðvestri á þessu svæði og gert ráð fyrir að ná í hámarki í nótt. Ölduhæð gæti orðið nokkur. Leyfið okkur að fylgjast með siglingunni og gangi ykkur vel, yfir. Gerum það. Takk fyrir upplýsingarnar, yfir og út. Mari teygði sig í sneril á tækinu og komst aftur á almennu rásina. Hún tók fram skipsdagbúkina og færði í hana markvert á vaktinni. Færslan var bara ein lína sem samanstóð af fáeinum orðum. Vaktin var tíðinda lítil. Hún gekk frá bókinni og stóð á fætur. En hún stóð við eldhúsborði, tók ekstól svolitla dífu á stjórnborða og rétt náði hún að teygja sig í könnu sem sófinn öðrum kosti hefði þurft að grípa og kasta frá sér niður á gólf á hinniveltinu. Kannan var tóm. Notandinn hafði gleymt að ganga frá henni eins og sæmi til sjós og verið annars hugar. Píter stóð við stýrið og fylgdist með stefnunni og horfði út yfir hafið. Stýri snerist til skiptist á bakborða og stjórnborða. Skútan hallaðist nú lítilega á bakborðshlið undan vindinum. Píter, hann leit í átt að lúkarskappanum. Hurðin lokaði snögglega og úðin komst ekki inn fyrir. Aftur lögst hurðin upp og Mari flutti sín skilaboð árvökulum augum sem skimuðu yfir hafið eftir annari sendingu frá hafinu. Samkvæmt spá megum við eiga von á brælu í dag og fram á næstu nótt með töluverðri ölduhæð. Eitthvað sem ég get gert núna? Hurðin small aftur og svolítið skvetta skall á sterkri eikinni. Vatnið lag niður hurðina og ofan á dekkið. Ekki að svo stöddu, allt er sjóklárt og fast. Slakaðu bara á kona og njóttu ferðarinnar og frívæktarinnar, sagði Píter endur eins og hurðin opnaðist á nýjanleik og brosandi andlit Mari blasti við í gættinni. Gerið það. Bless og Guð verið með þér, vinur. Önnur skvetta kom og svo öflugast í hrinunni sem Mari rétt náði að loka á. Nokkri dropar urðu eftir inni en samt ekkert til vansa. Bara nokkri dropar sem þurr góltuskan réð vel við að soga í sig. Guð blessi þig líka, sagði Píter þó hurðin var lokuð og manneskjan heyrði ekki kveðju hans. Ágjöfin út í jókst. Skipið sigldi sína stefnu og hraðin komin yfir 3,5 sjómílu. Allt ofandags var nú gegnsýrt seltu og sjó sem jafnharða rann út af þilfarinu. Var fyrirstaðan lítil og gat sjórinn án hindrunar runnið út
sem á annað borð kom inn fyrir. Tími var til að dæla vatni úr kjölsóinu. Í fyrstu á vatnsbuna stríð en hægði fljótlega á sig og endaði í Dropatali. Allt var eðlilegt og engin ófyrirséð vatnsmyndun í gangi niðri í kilinum. Spottarnir upp eftir masturinu slógust utan í og skútusjómaðurinn sætti sig við sláttinn þann arna. Óskipulaðir skellir og smellir sem óþreytandi mynda sín hljóð. Haf og svo meira haf var þið eina sem Peter sá. Landsinn var ekki lengur og meira að segja horfin ratsjóni sem þó dró lengra en ber augu mannsins. Sjófuglar voru æ fáséðari. Einnig þeir sæjust ekki uns aftur styttist í land. Böndin upp masteri færðist öll í aukana og virtist orðis keppast hvert við annað hvað af þeim gæti oftast og fastast slegist utan í masterið. Smellir bættust við smelli við undirleik vindsins og sjósinn sem öðru hvoru reis svo hátt að hann valt fram yfir sig eins og misti jafnvægið. Allt með sín sérkenni og hljóðblöndu sem ótrúlegt var hvað menn gátu greint í sundur og þekkt jafnvel í myrkri. En þessi brot voru engum hættuleg. Alda var til þess að gera lítil. Klífurinn var einn uppi og svolítið einmannlegu þar sem hann blakti þarna einn en öll önnur segl skútunar komin í kvild. Færjar voru framöndan og hver sild sjómila að baki stytti leiðina. Sími Peter hringdi. Hringingin var örugt merki að bátsverjar væru enn í síma sambandi. Halló! Peter hrópaði taldækið. Óskaplegur hávað þetta. Við lága hljóðheimlan í mér springi. Á línunu var Grímur Skaftason að láta vita af sér eftir ferðina frá Seyðisfirði. Hver þetta með leyfi? Peter kveikti ekki samstundis. Grímur hér og vildi bara heyra í því hljóðið og athuga hvort þið væru enn í símasambandi sem ég heyri að þið eruð. Hvað segir hann skott og hvernig gengur hjá ykkur? Komdu sæll og blessaður elsku drengurinn minn og fyrirgefði mér háaðan. Það vegna veðursins hjá okkur og líka vana sem fær mann til að brýna raustina þegar vindurinn blæs og maður stendur á dekkinu og óvarinn fyrir veður og vindum. Stundum þarf maður að geta látið í sér heyra. En þakkaði fyrir, ferðin ljómandi skemmtileg og hefur svo sem ýmislegt gerst og sumt óvænt. Í augnablikin að hvessa og má búast við aukinni ölduhæð á næstu klukkutímum. En við höfum drottin með, öllu óhætt. Var flugið til Reykjavíkur ekki ánægilegt? Peter sneri stýrishjólinu og lagfærði stefnuna. Flugið var yndislegt. Hræddur ég að stýrisendi sig að gefa sig öðru framhjólu bílsinn. Ferjan lögð á stað og kæmi mér ekki óvart þó skipi væri á þeim slóðum sem ég rekna með að þið séu nú á. Kíkti aðeins í sjókortið heima og reyndi að geta mig til hraða og svoleiðis og hvar þið væru stödd. Sjálfur horfði ég á ferjuna sigla út fjörðinn. Áætlunarbílinn til Egilsstaða tafðist í klukkutíma. Á meðan leysti skipið landfestar. Þið kannski búin að sjá skipið? Grímur vildi kanna nákvæmni eigin útreiknings. Peter kíkti í radarinn og sá debilinn á radarskífunum 4 sjómölu frá þeim. Skipið gat vel verið norræna. Hann greip til kíkisins. Þarna var hvítmála skip sem hvarf á milli ofan í ölduna og birtist aftur á öldu toppnum. Halló, halló, ertu þarna, halló, heyrðist í símtækinu. Slakaðu á maður, ég ekki farin neitt, var bara að skoða í kringum mig í kíkinum. Fyrir austan okkur skip, hvort þetta færiska ferja norræna skal ósagt látið. Hlátur heyrðist á hinum enda línunar. Þarna sé skipið aftur og greinilega ferjuna. Peter lagði kíkin frá sér en rétt náði að grípa hann aftur áður en veltunni tókst að fleygja honum ofan á blautt dekkið og máski í sjóin. Hvað ertu drengur eiginlega að brasa? Vindur í honum? Heyrðist í Grími í símtækinu sem talaði glettnislega. Í smá vandræðum í kíkin? Hanna, nú fer hann ekki fett, sagði Peter og skellti aftur lokinu á hulsturinu við kíkinum í. Rétt til geti Grímur,
Veður hefur verið betra en þó engin átöku í honum en sem komið Já, tókst þér eyðileggja stýrisenda. Ekki að spyrja meðferðinni. Peter hló. Nú slíkt gerist þegar menn láta ónýtt drasl upp í hendunar á manni. Grímur varði gerði sína. Ónýtt drasl, segir þú. En þú komst á leiðarenda og eru við þér þakklátt fyrir verkið. Peter greip aftur til kíkisins og skoðaði ferjuna sem sigldi þarna á fullri ferð. Nei, hvað var nú þetta? Undrunartónn gætti í rödd Peter. Hvað nú? Grími var brugðið og átti allt eins von á því að fá slæmar fréttir. Ég veit ekki alveg hvað hér í gangi en eitthvað fauk í þessu framhjá mér og festi sig við mastrið. Peter fikraði sig frameftir til að skoða dularfullu sendinguna. Segð mér fréttir maður, annars springi hér af spenningi, út með fréttina. Grímur gerði stóðamála, enda í engu nær. Síða úr dagblaði límdi sig utan á mastrið. Hvaðan hún komin skaltu ekki spyrja mig ekkert skip í grendinni. Nú var Peter öllum lokið og gat ekki lengur varist hlátri. Síða úr dagblaði. Eru þeir farnir að senda dagblöð út á sjó og bara sér svona og í loftkostum? Ertu að meina þetta? Eitthvað vafasamt grín í gangi hjá skútuskipstjóran og enska Peter? Frá hvaða landi snepillinn? Grímur fyllti sem vonlegt var efa og tortryggni. Bíddu aðeins og meðan ég kanna málið. Hann breyti úr sneplinum á milli handa sinna og reyndi að hafa það í skjóli af sér sjálfum. Blaðið var þurrt sem sagði viðtekandi bara einn. Það hafði borist yfir til þeirra án þess fyrst að snerta hafflutin. Bara það gerði málið enn tilafyllra en áður og var vart á bætandi. Hann leit á letrið, greip svo endil kíkisins og skoðaði umhverfið, svo aftur og ratar skífuna sem snerist í stanslösa hringi án þess að nema neina mótstöðu nema hana sem þegar var búið uppgöta fyrir austan bátinn. En svarið var hvergi að finna. Dagblaðssíðan var jafn dularfull og áður, kafbátur, skaut upp í hug hans, en hann eitti þeim möguleika strax út aftur. Halló, ertu þarna? Halló, Grímur beið niðurstöðu. Já, halló, herra óþolinmóður, eitthvað hrognamál og óskjænlega táknir út blað og 3 ljósmyndir. Þögn kom á meðan Peter glímdi við gátuna og Grímur reyndi að skilja málið á hinum endanum. Mér dettur í hug kínverska, sagði hann. Kínverska, hváði Grímur. Já, kínverska, og hættu að éta allt upp eftir mér. Málið mér jafn snúið og þér. Ég meina, þetta skrítið. Losa flugvélar sem við sorp á flugi. Grímur kom innlegg inn í hið einkennilega mál og nefndi þetta til að segja eitthvað. Það getum við bókað með kæri og gamli vinur að ekki skýringin. Peter leit út á hafið ef skikkinni að fleiri slíkar sendingar var á leiðinni. Einar sem sást voru æfleiri hvítir öldu toppar. Mennirnir ræddu svolítið stund til viðbótar og kvöddust án frekara niðurstöðu í blaðsíðumálinu. Með lofar Peter að vera í sambandi þegar til færi að kæmi og fyrr fengi spott í sendingun óvæntu, sem reynda hvoru gerði ráð fyrir að yrði. Muni eftir að biðja fyrir okkur og líka brælunni að hún verði ekki og verfið. Ekki málið, blessvinur og góða ferð, Grímur kvaddi. Peter stakk símanum í leðurslíðrið, áföstu belti sínu og dró loki yfir og blöði saman og stakk á öruggan stað innanklaða til minningar og síðari skoðunar. Réttingarstaður skaut niður í huga hann. Allt getur hent, sömu örlög mæta réttlátum og óguðlögum, góðum og hreinum og óhreinum. Þeim fórnfærir og þeim ekki fórnfærir. Hinum góða farnast eins og syndarnum og þeim sver eins og þeim óttast svartaga. Það ókostu við allt sem við ber undir sólinni, að sömu örlög mæta öllum og því fyllist hjarta mannsins ilsku og heimska ríkir í hjörtum þeirra alla ævi þeirra og síðan liggur leiðin til hennar dauðum því að meðan maður samaðinnar öllum sem lifa á meðan von því að lifandi hundur betri en dautt ljón. Predikarinn
9. kafli, 2. til 4. vers. Pítur rak upp skellihlátur við þessi orð predingarnar. Upphafsorð textan áttu enga vel við atburðið síðustu mínútna. Á ferðum hafið og skútu geta ýmsir hluti gerst og margir óvæntir líkt og áhöfnin og Extol uppliði síðustu daginn. Ferjan var horfin sjónring mannsins og þar sem skipi áður sildi var nú ekkert nema bláar öldu með hvíta toppa og ský í bakgrunni. Klíferi remdist við að gera sitt gagn þótt einsamall væri og tókst með ágjötum. Hraði skipsins var ásættanlegur og hafði lítilega bæstuð hann og komin í á 50 sjómílu. Þetta staðfesti hraða mælirinn. Margt í augnablikinu leit út fyrir að ekkert yrði úr þessari brælu sem spáð var og lægði hann annarkvort minkað eða stemt í aðra átt eða ráðgert var. Og sá þessu þegar merki að úr vindi væri að draga. Hvítu öldutoppunum fór fækkandi og úr veltingi hafði lítilega dregið á allra síðustu mínútum. Héldi áfram sem horfði var vel mögulegt að hífa upp stórsegla og önnur segl og sigla fulla ferð. En voru þau nokkurn veginn á áætlun þótt öll áætlanagerð væri erfiðleiku bundið undir vindaflinu einu. Að gera áætlun var einfaldlega merkt skynseminni. Filip var mættur í eldhúsið og mátti á milli grilla í hann gegnum kýrauga við hlið káutu hurðarinnar. Allt í einu birtist loðin hundsus með lafandi tungu í þessum glugga en hvarf fljótt aftur. Komið var undrandi eftir hvíldinni illabundnu bæli sínu til að gá til veðurs og horfa augnablik á Pítur í gegnum þetta auga og hafði notað til þess stólinn undir glugganum. Úr veðrinu hafði stórlega dregið og ekkert sem hindrar áhöfnin í að sigla með öllum tiltækum krafti ef áfram héldi sem horfði. Vaktaskipti framundan voru upplögði í verkið og óþæra að kalla út frívættina þegar var kortið full snemmt að hífa upp fleiri segl. Pítur tók fram undarlegan snepilinn og rýndi í óskiljanlegt letrið og leit aftur kringu sig til skýringar án þess að komast til botns í málinu. Ein þriggja myndana var á miðaldra manni í vinnufötum standandi ofan í skurði og haldandi á haka sem hann bjó sundir að höggva með í moldarbakkan fyrir framan sig. Við hlið hans stóð skófla. Í eitt horn hjólbara glitti í horni myndarinnar og stígvéla klæddar fætur á skurðbakkanum. Ef vel var gáð mátti líka sjá svartan og hvítan kött sem þarna lá og fylgdist gaumgæfilega með vinnu mannsins með hakan. Að myndina dæmi og klæðnaði mannsins var líklega fanga að ræða og stígvélin varðmannsins sem gætti fangans. Hátalaran á dekkinu ómaði. Á slaginu 12 opnaðist káótuhurðin og algalaður og sattur Filip birtist í gættinni ásamt plastbókaklæddum og pakksötum undrandi sem sætti sig við munduringuna og fann skjólið sem hún veitti. Hundurinn var einn hressasti þótt veltingu væri og benti til sjórheisti seppa sem góð matarlist undirstrikaði. Veðrið var gengið niður og hægt að auka seglabúna skipsins. Pítur dreif sig á dekki til að matast og kom svo að vörmu sporu upp aftur og með honum Marí. Hvalavaða, kafbátar, Færeyjar í sjónmáli. 12. kafli. Eftir snögga matmálstíma gaf áhöfnin sér tíma til að funda á dekkinu og ákveða næstu skref. Á meðan Filip stóð við pottanum heyrði hann veðurfréttir frá enskri veðurstofu og teygði spáin sig inn á svæði sem Extol var nú á og alveg í samræmi við veruleika fólksins. Æ færri hvítir öldutoppar sáust og dekka mest orðið þurrt nema einstaka bára sem teygði vota arma sína inn á þilfarið og rendi sér eftir dekkinu til þess eins að hafna aftur fyrir utan. Klífinni stóð sem í príði og hraðin orðin rúma 4 sjómílur. Vindur vann með ferðalöngum og akstaði straumur. Menn gerði sér tilbúna í uppsetningu stórseglsins. Áður en að því varð gerðist atvik á hafinu stjórnborðsmegin sem orsakaði töf og framvindu málsins. Hvalirnir. Hvalavaðan var í 50 metrar fjarlægð frá bátnum. Vaðan taldi tugir dýra, kannski 100 dýra eða fleiri. Þeir stungu hausnum upp úr sjónum og blésu.
Gufustrókar stóðu upp úr öllu þessum samankomnu hvalshausum á þröngu afmörkuðu svæði. Til skiptis köfun og svo aftur upp með hausinn og blásið. Væri lúður að tengdur öllu þessum blásandi hvalshausum yrði til mikill og eyrnaskerandi hávaði. Auðvelt var að þakka Guði fyrir að svo var ekki. Þvílíkur hávaði yrði þá til. Vaðan synti í sömu stefnu á skútan og hægði á sér til að fá fylgt henni eftir. Eðlislega forvitni dýrana hafði hægt á þeim. Ljóst er að svona hvalavaða fer hratt yfir og hraða heldur Nextdoor fekk gert á aðeins einu segli. Forvitnin er magnað fyrirbrigði og toga lífið oft hingað og þangað. Philip þaut í hendiskast í átt að Lúkas kappanum. Hann vildi mynda þessi fyrirbrigði á hafinu. Peter skoðaði mastrið og sneri sér svo að Philip til eiga við hann orða stað og sá að pilturinn var horfinn og það bil að hverfa niður í manna íbúðurnar með miklum flýti. Hvalirnir synti í þéttum hóf. Athygli Peter á þeim vaknaði sem skömmu áður hafði verið niðursokkin í hugsanir uppsetningu seglsins og vinnuna í kringu það að fáttana kom stað. Hann skildi æðubunugang svona sín, enda vel kunnugur á hans og góðu myndefni og ljósmyndun. Hluti að ferða áætlun fjölskylduna voru myndir. Nokkra mínútur til að fráskipta engu sköpum og ljóst að seglin fengi sína stöðu í masturinu innan harla skams tíma og Estor næði brátt upp fullum hraða. Hver mínúta skiptir ekki alltaf öllu máli fyrir siglinguna og stundum má hún vel nýtast til annara verka eins og ljósmyndun. Hvalavaða í fáeina metra fjalla var engin dagleg sjón heldur sjaldgæf viðburður sem fáir upplifa með eigin augum. Fjölskyldan var jú á skemmtisiglingu en ekki stífir í akkordsvinnu þar sem afkostun skiptu öllu. Líkt og Peter skildist af lýsingum Gríms vinarsins að gilti mikið á Íslendingum sem að sagði vera mikið tarnafólk. Hamleipur til verka og að klára allt á sem skemmsum tíma. Honum þóttu vænt íslenska þjóð og fannst mikið til hann að koma. Harðdugulegt fólk. Aðri fjölskyldumeðlimi voru honum samstiga í málinu. Undrandi spenntist allur upp við hvalavöðuna og rak upp gamalkunnugt boff af einskjánum spenningi, æsingi og stressi. Eins og ástandi var nú á honum þótti maður ráðlegt að læsa króknum í hálsól skepnunar til að sundengi tæki ekki við hjá henni og allt færi í fát borð. Undrandi reistis upp á afturfæturnar og tilti framfótunum á rekkverkið sem megin og hvalirnir syndu eins langt og bandið heimilaði og fylgdist áhugasamur með kvölunum sem voru svo nálægt skipinu að einhverjum hefði þótt óþægilegt, en ekki undrandi. Hann naut augnabliksins og átti þó ósk eina að fá brugðist sér út fyrir borðstakkin og synda með vöðinni og leika sig við hana litla stund. Hvernig séu sem hvalirnir tæki félagskapnum. Á það yrði ekki látið reyna og líklega hans bana biti. Vá maður, þetta er ægi fagur. Þeim hefur fjölgað og telja áralega 100 dýr hið minnsta. Þvílík sporðaðkost, bækslagangur og blóstrar. Philip kom upp og stilti sig af við rekkverkið stjórnborða og tók myndir í gríð og erg. Mamma, sættu vídeóvélina og beindi henni af vöðinni. Við látum ekki slíkt tap okkur úr greipum ganga. Þessa myndi verða frábær innlegg í myndina sem vonandi náum fyrir eins seinna búa til úr ferðum okkar sægin og sínum á BBC4, sagði hann óðamála. Mari þaut niður og kom upp aftur á vörmu sporum með töskuna sem véli var geymt í. Áhuginn á viðfangsefninu leyndist ekki. Jóðagótin kom í ljós að engin spóla var þarna og ekki manna að ræða fyrir Mari en að skjótast aftur niður og sækja spólu. Hver geymirðu filmuna, sagði Mari. Æ, gleymdist hún. Gat verið, hún er í skúffinu og borðinu inn í herberginu mínu. Hljótt, sagði Philip og beindi vélinni til hægri og vinstri og sneri henni ýmist upp á rönd eða í lárétta stöðu. Margt gerðist á sama tíma og orðið ljóst að hvalirnir skiptu hundruðum í einum þéttum hrærigraut á hafinu. Þeir hvalir tóku svo skyndilega út úr hópnum og stendu beint á bátinn
á töluverði ferð og köfuðu samstilltri köfun augnablik áður en að árustir var og náðu að skvetta með sporðunum þar sem hundurinn stóð og hverfa svo undir kjölbátsins og komu pínum megin og taka seig fram fyrir stefnið og hverfa aftur til hópsinsins. Væn Sókusa gekk yfir æstan seppa frá þessum tveim hvalsporðum að hundgreið reynilega hvarf stundakort í ágjöfinni sem kom. Mari var byrjað að mynda allt sem fyrir augu linnstöluna bar. Undrandi misti taki á handriðinu og stóð stundakortn á dekkinu og hristi sig sem mestan mátti. Nú kom svarti ruslapókin sér vel því undir honum var seppið þurr og aðeins hausinn gegnblautur og hans 4 lappir. Sá aldeilis fekk til tefasins, hundgreiði gessamlega farist í kaf að skaflinum, sagði Pítur og skellti sér á lær af hlátri. Var atvikið enda bráð fyndið. Æsingu Sempa minkaði ekkert við þetta því undrandi reisti sig aftur upp á afturfætuna með framfötuna á handriðinu og eins og áður og gelti þar á öllum kröftum til hvalahópsins og hoppaði á afturfótunum upp í loftið. Hvort sem hann vildi skora alla hvalunum með töl og hólm eða aðrar ástæða lágu til grundu allar háað hans og aftur lappa hoppi. Nú veit ég, við endurskýrum hundin og köllum hann framvegis háaða, ekki undrandi, sagði Filip án þess að líta af viðfangsefninu við hlið sér. Klikk, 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 heyrðist frá myndavélni sem menn var ýmist í láréttri stöðu eða höfð upp á rönd og aðdráttalísan dreigði fram og tilbaka eftir þörfum og mótífi. Eins konar dansspor voru stigin þarna við rekkverki af hinu kornunga Filip, eitt til vinstri og annað til hægri, snú í hálfring og vélin beint fram eftir skipinu. Aftur snú en nú í gagnstað átt, klikk, klikk, klikk. Pítur fylgdist með. Hann stóð við stýrið, Ekstól hélt stefninu. Mari náði að festa atburðun á filmu hvalirnir tveir tókst út úr hópnum og syntu á bátnum og líka gussuna sem undrandi fekk yfir sig. Skotið þarna var óborganlegt. Vídeóvélin suðaði. Allt sem hún nam varð eftir á spólunni. Nokkru mínútur síðan var svo allt afstæðið og hvalavaðan komið langt fram fyrir skipið í sömu stefnu. Hvaða hvalir voru þetta? Það væri gaman að vita, sagði Mari þegar Hasan var garð gengin og hún búin að ganga frá vélina og setja hún í töskuna og láta inn fyrir kátu dyrnar og þar á bríkina og efstu tröppu stigans. Fyrir skaust niður og kom upp með ljósmyndabókina sem ýmis dýr voru í og hvalategundir og fletti í bókinu og fann mynd. Er þetta tegundin? Sagði hann við móður sína og benti fingri á mynd. Píti kíkti yfir öxl konu sinnar og virti myndina fyrir sér með fólkinu. Ekki nokkur vafi. Sérkennileg lögun hausins besta vísbendingin og trjónan sem stendur fram úr honum, sagði hún fullis eftir að hafa skoðað myndirnar af skepnunni í svolitla stund. Grindhvalur, líka kalla marsvín, las Filip. Grindhvalur með kúpt höfuð og löng og mjó bægsli sem minna á fuglsvængi. Fuglsvængi, heyrði Pítur. Filip þagnaði og hélt svo lesturinn áfram. Hann mjög dökkur, nánast svartur, en á kviðnum hefur hann hvíta rönd. Hann 4 til 8 metrar á lengd og 1,8 til 5 tonn á þyngd. Kýrin talsverð minni en tarfurinn. Aðalfæðan smokkfiskur, oj bara. Það aldrei sem matarsmekkur sem skepnan hefur. Pítur greip aftur inn í. Pabbi, óþölumæði gætt í rödd Filip. Allt í lagi, haltu bara áfram, ég skal ekki grípa meira fram í fyrir þér. Filip horfði augnablik á föður sinn með þungu augnaráði sem við það bar fingur upp að vörum sínum sem skýrt merki að halda sér á mottunni. Leið svo aftur í bókinu og hélt hestinum áfram. Hann hefur tennur í báðum skoltum, hann geysilega félagslyndur og heldur svo í mjög stórum hópum, hundruðum og jafnvel þúsundum saman. Mjög sérstætt að sjá hversu þéttir sofa saman, svo þétt að bægsli snertast. Frægastur eru Færeyingar fyrir veiðarnar á þessum hval, fyrir blokaði bókinni. Ekki grípa svona fram í rétt og meðan maður les, sagði Filip við föðusun á ásakandi tón. Þetta truflaði mig. Og sonarins kveikti hlátur og föðurnum
sem myndist atburðunist með grími og eigin viðbröðum. Hann hefði gleymt sér og fallið í sömu gryfju. Hvað er svona fyndið, spurði Mary. Ekkert, bara að hugsa. Halló, maður minn, heldur þú að þér líðist þetta? Svona út með sprokið án tafað, hvað er svona fyndið? Sagði Mary. Peter sagði fólkinu þá alla sólarsöguna grím og sín megin viðbröðum og einnig frá blaðun sem fauk til hans af hafi og dró snepilinn upp úr skyrtuvasa sínum, máli sínu til stuðning og sýndi fólkinu og gerði þau jafn forviða og hann sjálfur var. Strákurinn kippir í kynið að allavega þessu leyti, sagði Peter og klappaði Philip á öxlina. Skepnurnar voru enn í sjónmáli. Gufustrókarnir framundan sáust enn, en hraðinn var ólíkur og ljóst að hópurinn yrði komin í hvarf áður langu tími liði. Undrandi stóð enn á afturfótunum og gapti á móti hafinu. Hann horfði á eftir hópnum. Augun voru kvik og fór ekkert framjá þessum árvökulu augum. Undrandi svipurinn á andliti hans birtist og hvarf til skiptis. En hans varð enginn var og enginn til að veita honum athygli. Bofs barst út hundskjaftin. Hreyfing bátsins virtist engin áhrif hafa á þessa stöðu og líklegt að Seppi hefði lært að stíga á ölduna. En einnig hann var að láta undan vegna fjallaðirinnar sem orðin var við hvala hópin. Hann gekk til fólksins og lagðist niður í fætur þeirra með hausinn og milli framlappana. Gamanið var búið og hversdagsleikinn aftur tekin við. Gamanið tekur alltaf enda. Úr því að færinga veiða þessi dýr er aldrei að vita nema við verðum vitni að veiðum þeirra. Þessi vaða stefnir sömu áttu við og endan máski daga sinni í færiskri fjöru á óorulegum blóðvelli, sagði Philip og gekk með myndabókina inn í skipið. Svolítið tími fór í vangaveltunum blaðið undarlega en allar á niðurstöðu. Allt skortið sér til þurfti, eina sem fólki hafði var þessi eina blaðsíða. Hún og hvernig hún komst í þeirra hendur var sannleikur, annað var sveipað þoku og óþekkt. Philip var strax farið að hlakka til að sjá grindhvala veiða kværinga og var ekki neinu vafa að hópurinn syndi inn í Vog eða færiska vík. Þá skildi hann sko vera tilbúið með myndavélarnar sínar og allar spóru tiltakar. Samt var mögulegt að hvalahópurinn farið langt framjá þótt margt á þessari stundu benti til í skakstaða. Allt kæmi þetta í ljós á næstu 2-3 dögum. Tími alvörunar kom og að koma seglanum upp var næsta verk áhafnarinnar. Vondaveðri kom ekki eins og spár sögðu til Böndir sem bundu segli við rána voru öll losuð og segli híft upp. Mynd grænlenska bróðursins skýrðist eftir því sem segli dróst ofar og blasti svo við í allri sinni fegurð á fulluppdregnu seglinu. Vindurinn greip strax í dúkinn, á böndum strektist. Lítill spíslaga skipsfáninn 0,5 metri á breidd og rúmlega 1 metra langur og mjúkkaði niður í 7 cm fremd var dregin upp og þandi sig í toppi mastusins. Þegar áhöfninni fannst Guð mæta var þessi fáni dregin upp. Að ekki var meira á brælunni mátti vel líkja við sigur og bænasvar. Á augnablikum bænasvansir var vel viðeigandi að fagna, var bræla sem allir væntu en kom ekki eitthvað annað en bænasvar. Á spíslaga skipsfánunum stóð nafnið Extol og vegluðu kross teiknaði fyrir framan nafn skipsins. Fáni var gulleitur með brúni í en stafur og kross svart. Að vísu sást nafni ekki vel nema á skipum í nálægð, en slíkt var fráleitt óalgengt nær dró landi. Hraðinn lét sig ekki vanta og fór í töluna 9 úr rúmlega 4. Aldrei var vita nema hræðamalirna í tölunni 10, sem var frekar sjaldgæft en þekkti siglingasögu Extol. Í skipsdagbókinni var töluna 15 og hálfsjómil að finna sem áhöfnin upplifði á siglingunni yfir hafið frá Grænlandi til Ísland, einmitt á vakt Philip. Undirskriftin í dagbókinni sagði allt það hver var á vakt. Stoltið blasti við með undirskrift Philip og ritað með stærri stöfum en venjulega.
15 sjómílna hraði heyrir til algeru undantekninga. Hraði seglskútu er upp og niður, en stundum mikill og stundum lítill og stundum hreinlega engin, þegar ekki bærðist hár og höfði og fátt að gera nema bíða, biðja og vona. Þrautalendingin var vélaraflið sem þessi áhöfn hafði ekki enn þurft að heldur viljað að grípa til og hafi. Klukkutíma var liðin af vakt Philip og allt fólki enn á dekkinu. Seglin blöstu við og voru tignaleg sjón. Sjórinn freyti við stefni skútunar og gengu hvíta bylgjur aftur með henni á báðum hliðum og runnu svo saman við skutin. Komið var fínasta veður. Extol stemdi í hann á 10 sjómílna hraða. Kafbátur sigldi þvert á stefni Extol í 2 sjómílna fellað. Litur var hefðbundin felulitur kafbáta og herskipa, dökkgrár og kuldalegur en samt ágjötur og gerði sitt gagn sem felulitur. Kafbáturinn var stórt skip og stóð turninn talsvert fyrir framan miðju eins og gjarnan er hjá stærstu skipum þessara tegundar. Peter greip til kíkisins og skoðaði ferlíkið í sjónaukanum. Maður sást í turninum og svo örskömmu síðar nokkrir menn í viðbót. Kafbáturinn var nýlega komin upp á yfir borðið. Radar Extol hafði skömmu áður sýnt autt svæði allan hringinn. Áhafnarmeðlum með bátsins sást beina kíki átt að Extol. Kíkjarnir horfðu hvor á annan og sitt hvoru áttinni. Risastór myndin á seglinu var sennilega það sem vakti áhuga kafbátsmannsins á krílnu sem sigldi þarna seglum þöndum. Kafbáturinn sjálfur var það sem kveikti áhuga Peter og hans fólki sem satt á yfirbyggingunni og fylgdist með. Peter sá að annar maður tók við kíkinum að hinum. Í kjölfar bátsins kom annar bátur upp á yfirborði og var tignalegt að sjá hann birtast svo skyndilega úr hafinu og eins og lyftast upp í einu lagi eins og risavaksin hönd hjálpaði þar til. Það sem ekkert var augnablikki áður sáust nú risa kafbátar og öflug hertól. Þessi var í engu minni en hinn. Áhöfn Extol fylgdist með bátunum 2 og velti vöngum yfir hlutverkinu og hvað til stæði. Ekki var undruninni minni í litla knerrinum eftir hluti 3. kafbátsins kom í ljós sem freyti á sem svo fáunum andartöku síðan var allur komin í ljós og sigldi sömu stöfn og hinir. Peter veltiði fyrir sig hvort heil kafbáta herdeild væri þarna á ferðinni undir yfir borðinu. En allt bendi til þess að neðansjávarflotinn væri komið fram og að ekki væri fleiri á ferð. Á hvaða leið þeir voru og hvert verkefni væri var ekki nokkuð leið að geta sér til og ólíklegt að upplýsingar það lægi og lausu þótt falast til eftir. Vel sást eða þrenningin á sjónum hægði ferðina og virti stóla áfram í róliheitum. Maður sást í turni báts númer 2 og svo fleiri menn. Sama gerðist í bát númer 3. Fyrst kom 1 og svo fleiri. 7-8 menn sáu standa í turni hvers bát og í þeim öllum menn með kíki að skoða Extol sem sigldi sem mestan mátti á vit síns áfangastaðar og nálgaðist kafbátana. Báturinn sem síðastu kom sigldi með hinum. Öldurnar sáust vel það gengur fram yfir stefnið og svo aftur með honum og brotnuð á turninum og hvít freyðið kom við árásturinn og barst aftur eftir honum og í sjóin við skutin. Skrokkur kafbáts liggur lágt og þarf ekki mikla ölduða til að allt ofandegs hverfi og turnin einn standi upp úr. Peter leitaði merkjum utan á skipinu til að fá glöggva sig á hvaðan bátarnir væru, en fann hvergi. Skyndilega var bandaríska fánanum veifað úr fremsta bátnum og greinilega fórustu bátur. Spurningunni hafði verið svarað þjóðernið. Mary hljóp strax til og sótti breska fánan og svo Philip sem tók niður skipsfánan. Örskömmu síðar blasti svo breski við og veifaði til þeirra bandarísku. Fólki hafði oft lent í þessari stöðu á sinni sjóförðum og heilsa öðrum skipum með eigin þjóðfana og þekkti hefðirnar sem giltu við slíkt tækifæri. Skipin sigldu hægustu ferð og nálgaðist seglskútan þau.
Að óbreyttu er skammt á milli þeirra, kannski 100-200 metrar í bátinn sem næstu var og síðastu birtist. Áður en til þess kom setti flotinn á fulla ferð og hélt í vesturátt og fjarlæðist litlu bátskilina ótrúlega hratt. Fyrsti báturinn lét sig síga í hafið, svo hinir og eftir honum. Á undraskömmun tíma voru þeir allir horfnir og hæglátar öldurnar eina sem sást. Engir smá bátar sem kaninn er með í siglingum hafið hvort sem er ofansjávar eða neðansjávar, sagði Filipp og klóraði sig hraustla í kollinum og beygði sig svo yfir undrandi og strauk honum saltan kollin. Voðalega voru hvalirnir vondu við því. Við þurfum að skóla saltið burt svo þið fari ekki að klæja og kláðin gerði óðan, sagði Filipp við hundin sinn. Undrandi teygðu upp hausinn og vildi sleikja Filippið framan, en hann stóð á fætur áður en að því var, enda ekki sérstaklega hrifinn af svoleiðis hundasleikjum. Vaktirna liðu og þrímenningarnir leystu hverja aðra af. Þeim dögum síðar blasti við ánægileg sjón er glitta tók í Færeyjar. Mari stóð vaktina og var einsömmul á dekkinu gleðin að landstíðinni opinberaðist í hjarta hennar. Svo veldi til að Pítur var á vappi í íbúðunum og sötraði sjóðið te og hún stóðst ekki mótið og kallaði niður til hans þessa gleðulu og langþóðu fréttir. Land framundan. Pítur kom upp í einu stóru stökki til að skoða aðstæður. Rauk svo aftur niður og rakleitt í sjókortið og mælitækin. Hann sá að best væri að sigla norður fyrir eyjarnar með stefnu og Tröllanes og beygja inn fjörðina vestanverðu og sigla á vélaraflinu suðu þrönga leiðina niður til Klaksvíkur. Á meðan hann vann sitt verk opnuðu dyrnar á herbyrgi Filipp og út kom undrandi og geispandi herbyrgist félagin. Jæja, drengur minn, þá landsinn framundan og við að komast að leið og lokum í fyrsta áfanga, sagði Pítur án þess að líta upp frá kortanum. Heyrðirðu þetta, undrandi minn, sagði hann og kisti í hundin á kollin og tíndi sig út úr sér hárein sem komu. Upp á dekkinu blasti landi við og enn í töluverið fjarlægð. Skriður ekstól var ágætur 7 sjómílur. Pítur kom upp með nýjan útreikning og var stefnunni breytt til samræmis við hann og Tröllanesi haft lítið eitt á bakborða. Gleði ríkti í herbúðunum og hvert andlit brosandi og glatt. Meira að segja á andliti undrandi var eitthvað sem vel gat verið bros, enda full ástæða til. Jóhann Púliver á Króntindi, 13. kafli. Pítur ringdi í tölur mælitækjarna af litlum skjá og skoðaði sjókortið fyrir framan sig. Hann skrifaði athugasemdir á blað og gerði útreikning á gamla vasareiknivél sem lengi hafði fyllt honum og gekk fyrir rafhlöðum, ekki sólarljósi. Vélin var í stærra lagi og hlunkur, eins og Filipp nefndi Garmin sem miðað við litla GSM símtækið hans líka var bara hlunkur. Tölur voru stimplaðar inn og þrýst á hnapp og útkoman fengin. Með tækinu, Garminum, var hann fljótur að reikna út stefnuna. Filipp satt við borðið og las Biblíuna. Pottarnir stóðu á gasheldavélinni með skálkonum allt í kring sem hélt kyrrum yfir gaslóganum. Fæðan krauma í þessum pottum og lagði ilminn vistaverðnar. Tíminn á meðan maturinn eldast var ágætur til Biblíu lestus. Allir sem vilja finna sér sitt næði. En Guð vill ekki að menn gleymi sér og hann minnir þó á. Skyndilega sauð súpan upp úr pottinum. Filipp stökk á fætur, lækkaði hitan og súpan seig aftur niður. Slatti varð eftir og elda vélinni. Vakandi drengur, vakandi, ekki gleyma sér við lesturinn. Faðir hans vissi hvað framfór handan við þund þil kortaklefar. Skellur heyrðist vasareiknir í fjall á gólfið á olnboga sem óvart rakst í hlungin. Vakandi pabbi minn, vakandi, heyrist í Filipp sem svo höfuð föðursins byrtast í dýragettinu og hönd teygja sig í vasareikning á gólfinu og elta upp 2 rafhlöður sem losnuðu úr við höggið og rúluðu á undan hendinni. Hanna, náðu ykkur, heyrðist og þetta var óvart og getur hent alla. Pítur varði gerði sína. Alveg eins og talað út mínu eigin hjarta, sagði Filipp.
Hlátur barst handan við þilið. Allt í lagi, en æja, skiptir ekki máli. Eini sem fagnaði yfir undrandi sem leiddist svolítið. Nú í það minnsta fékk hann tækifæri til að reisa haus frá gólfi og fylgjast með að horfa á rúllandi rafhlöðurnar og höndina sem elti þær uppi og greip. Og áhugi hans viðhérst þegar Filip dró fram sekkin með matnum í og lét eina lúku að þurrfóður í skál. Þetta var nægileg ýting til að reisa hann á fætur. Alltaf jafn gráður og listugur undrandi minn, Filip talaði til hundsins. Brak heyrðist og mjúkur í veltinu og annars konar hljóð líka Aldan kisti borðstokkinn með mildu og varfærni skvettuljóði. Allt fylgifiskur sjóferða. Endalaust brak og skvettur sem aldrei vilja hætta og eru stundum mjúkar og stundum harkalegar og ógnandi. Á milli komu svo ægilegar öldur og hæði fjöll en á hreyfingu. Einingamátturinn gríðarlegur og krafturinn mikill sem leysist úr læðingi stór alda missir jafnvægið og veltur fram yfir sig. Nú var öðruðs umhorfs og hafði ljúft og varfærið. Landsýnin jók spenningin í ungu hjarta Filip. Að geta á nýjanleg stíð fæti á fast land var góð hugsun sem gaf vissa þæginda tilfinningu. Vissulega hafði ferðin verið honum ánægileg og full á óvæntum atvikum. Eftir að éti nægi sinn og lapið svolítið vatn færði Seppi sig yfir til Pítur og reisti sig upp á afturfæturnar með framfæturnar ofan á borðplötunni og horfði yfir borðið. Einnig það var leiðingjant og hann yfirgaf svæðið og lagðist í fleti sitt sem nú var kyrrt. Slakt bandið lafði enn og beið herslu. Hvenær tími til verksins gæfist vissi víst enginn Alveg eins og brakið áttu böndin upp eftir masturinn erfitt með að vera hljóð og slóust utan í það hvenær sem tilefni gafst, sem var oft og þurfti lítið til. Káetuhurðin stóð opin upp á gátt og barst ómurinn frá dekkhátalarunum niður til skipverja. Rifa á glöggum sitt hvorum megin á yfirbyggingunni bjuggu til gegnumstreymi lofts inn í vistaverurnar og bar matariminn með sér upp til vaktarinnar. Raddirnar sem best heyrðust töluðu á færisku og sögðu hvor annari fregnir af veiðum og aflabröðum. Þorskurinn var misjafnlega sprækur í þessum bátum og virtist veiðin líflegri suður á eyjunum en norður af þeim, miðað við orð kallana. Sá guli var gjöfulli þessa stundina en minna ísu og sprakan var sást nemi á einum sem línan kom upp með og honum fannst ástæða til að geta í stöðinni. Svona fréttin bar hátalarinn fólkinu og gaf þeim svolítla innsýn í veröld bátasjómannsins. Andrúmsloftið var hlaðið bylgju sem í réttum tækjabúnaði var hægt að greina. Veröldin sannkallaður undraheimur og full af ósýnilegum rafbylgjum sem skuttlast í loftinu og menn nýta við réttri tækjaeign. Allt ósýnilegt ber augum manna en samt til staðar. Mari fylgdist með. 7 litli fiskibátar voru framundan. Allir þessi bátar voru að, nema einn sem skyndilega tók sig út úr og stýmdi til land. Vinnudeginn var að ljúka. Líklegt var að hluti raddana sem hátalarinn flutti væri frá þessum bátum en gátu líka verið lengra að komnar. Vindin lagði enn. Seglabúnaður ekst og lafði úr hraða skútuna dró. Annað veifið fengu seglin kraft og þöndust út, en aðeins í stutta stund, svo löfðu þau aftur. Hraði ekstól datt niður fyrir eina sjómölu og minnkaði. Viftuspaðinn aftast á bátnum snýrist löturhægt en samt nóg til að framleiða svolítið rafmagn inn á geimana 5. Fiskibátarnir færðust nær á meðan enn var skriður úr skútunni. Karlar sá starfa á dekkinu. Annar bátur tók sig út úr og sigldi fulla ferð í burtu. Fiskur dróst upp með línunni. Mari horfði í gegnum sjónaukann og fylgdist með línunni og fiskinum. Pítur gerði sína útreikninga við kortaborðið og las á tækjónum á veggnum gegnt sér. Hann var þess áskynja að ekstólum misti ferð og sannfærðist endalega eftir að hafa
kíkt út úr einum glugga yfirbyggingar innan. Hann gekk upp á dekk. Úti mætti honum lognið sem hann af yfir hleypti að svolitlum vindkviðum en náðu samt vart að hreyfa dúkana sem lágu upp eftir mastrinu. Bara allur vindur úr honum, sagði Pítur. Líklegt að blesta lognið tefji komu okkar til Klassvíkur, en við því ekkert að gera nema bíða og biðja. Ekki kæmi mér óvart þó hann sneri sér og blés úr annari átt. Hann rendi fingrum í gegnum hár sitt. Ekstól var stöðu og rak flöt undan vægri öldunni í 8 Færium og var láni þessu ólani og betra heldur hann að fjarlægast eyjarnar. Spaði rellurnar aftast á skipinu snerist varla, öllu rafmagnsframleiðsla lá nú niðri. Fullaðnir rafgeymarnir gáfu nauðsynlegan rafsturum og endist vel með sparsemi. Talstöð og siglingatæki héldust virk og hafðu forgang. Svolítill hópur sjófugla flögraði í námöndu við skipið og léku sumur af þeim með listir sínar án þess að snerta yfirbor hafflatarins í eitt einasta skipti. Flughafileikarnir leyndu sér ekki hjá þessum sjófuglum sem flugu nokkra sjómullur og haf út í ætislit, svo aftur til lands og til unga sinna sem enn voru líklega í hreiðurum. Nokkru fuglana flugu að bátnum frá hlið og aftur fyrir hann og tóku sveig fram fyrir stefnu svo hátt upp í loft á ógnarhraða bara til þess eins að fara aftur niður og renna sér eftir yfirborðinu áðan þeir hurfu sjónum bátsverja og til reiðustæði síns í kletti í landi. Fáeinir urðu eftir. Þeir voru þögulur og saddir eftir á dagsins. Hafi var þeim staður og varp ekki mögulegt. Geldfuglar. Undrandi stakk hausnum upp Lúkas hurðina. Glamur í leirtögi barst upp til fólksins. Komið var að matmálstíma og ljóst að fjölskyldan snetti saman. Slíkt var gerlegt með tvennum hætti, í höfn eða skipi ferlaust vegna ónógsvins í seglin líkt og nú. Höfuð Filipp birtist í Lúkas kappanum. Matur. Pítur var enn upp á dekki og kom niður ásamt Mari sinni og gekk að rakleita kortaherbygginu og stillti hátalara niður og tók sæti sitt við matarborðið. Kásan og meðlæti var girnilegt. Undrandi vildi reisa sig upp við enda borðsins og horfa á en var bannað. Engan dónaskap takk. Loðnar hundslappir eiga heldur ekki heima upp á matarborði á matmálstíma, var skoðun Filipp. Allir höfðu skengt sér á diskana heyrðist kallað í talstöðinni. Halló, fiskibátur kallar seglskútu. Þögn í smá stund og svo fiskibátur kallar Ekstól. Fiskibátur kallar Ekstól. Heyrið því okkur, yfir. Einhver að kalla á okkur? Pítur stóð frá borðinu og settist í taldækið. Ekstól svarar fiskibát. Heyrum vel til ykkar. Og hvað getum við gert fyrir ykkur, yfir? Fiskibátur svarar Ekstól. Við erum hér rétt hjá okkur og finnst ferðin vera orðið full hæg og vildum kanna hvort ekki væri allt í lagi, yfir. Ræskingar bárust til fólksins frá manninum á hinum botnum. Hér allt í stakasta lagi nema vindurinn yfirgaf okkur. Erum á leið til Klaksvíkur og tefjumst eitthvað en vonandi ekki lengi, yfir. Pítur fékk sér bita af kássunni sem Mari færði honum yfir á kortaborðið. Fiskibátur svarar Ekstól. Lognið fer víst ekki fram hjá neinum hér slóður og fögnum við því svo sem. Rétti þessu stungum ég og stýrimaður minn saman nefjum og erum sammála að bjóða okkur tog til Klaksvíkur. Bátur landar hvort þið þar og megið þið vel hanga aftan í okkur. Ómögulegt að hafa eitthvað rekand hafið. Hvað segið þið, yfir? Fólki fylgdist með samtalinu gegnum hátalarann. Pítur kíkti fram til að bera málið undir hinn, sá hann 2 nikkandi höfuð og brosandi andlið sem að merkti sem einróma samþykki. Hann kyngdi matnum í skyndi og svaraði. Ekstól kallar fiskibát. Mér sýnist að hér hafi farið fram rússnesk kosning. Jú, við þykjum indælt boð ykkar, yfir. Amen, heyrðist í hátalaranum. Pítur kíkti aftur fram og benti þumalfingur til yfir
því sem hann heyrði síðast. Amen, benti til trúan mannsins á hinum bátnum. Ekstól kallar, halleluja, barst hátt og hvellt frá mataborðinu í þeirri von að hrópi bærist manninum í gegnum stöðina. Upp með skipsfánan, sagði Pítur. Philip rauk á stað og undrandi líka. Ekstól kallar fiskibát, fyrirgefið, smá uppþótt hér vegna tíðindana yfir. Fiskibátur kallar Ekstól. Engin furða og hrópið frá ykkur gladdi mig. Ég sé að þið hafi skipsfána sem verið þeir að draga að húnni. Kross og skipsnað, getur ekki betra verið. Við eigum 20 mínútur eftir að línunum. Ef vindur kemur áður, nú, þá bara siglið þið ykkar leið og ekkert meira málið að segja, yfir. Skruðninga heyrðist í hátalarunum og sambandi datt augnablik út. Ekstól kallar fiskibát. Erum með öflugt tó og verðum tilbúin þið komið. Hvað heitir báturum með leyfi, yfir? Fiskibátur kallar Ekstól. Gleymdu við að kynna okkur. Nafn fleysins Krúntindur og ég heiti Jóhann Paulivar og skipstjóri og eigandi bátsins. Báturinn smíðaður 1969 í Noregi, 25 lestir að stærð með 7 manna áhöfn og hefur verið vinnu síðan hann fyrst kom til eyjana og eigu nokkra einstaklinga og eyjaskeggja og heiti nokkru nöfnum. Var síðast gerður út frá Þórshöfn en nú minn og gerður út frá Klaksvík. Nægir þetta, yfir, Jóhann hló. Fullkomlega. Gaman að komast í samband við ykkur og Guð gefi góðan afla upp úr sjó og afkomu. Við fylgjumst með ykkur, yfir. Þarna voru við heppin. Lognið tefur okkur þó sam og ekkert og áætlunin helst að stærstum hluta. Enn verðum við vitnið að mátt og megin drottin sem hefur lofað að vel fyrir sjá og sannarlega mætt okkur á alls konar óvæntan hátt í þessari ferð. Pítur var mjúkur á mannin vegna nærverunar frá hæðum. Amen, barst úr stiganum frá Philip sem komið var tilbaka eftir fánahýfinguna og heyrði í föður sínum. GSM-inn hans hringdi og bað Pítur Philip að hinkra ögn með samtalið. Halló, já blessaður. Heyrðu, ég hringi þig á eftir. Svolítið upptekinn sem stendur, bless. Hver var þetta, væni minn? Spurði Mary. Willard, og ég vona að verði ekki fúll út í mig. Philip stakk símtækjun aftur í hulstri og batt svo á sig sunduna fyrir uppvaskið. Willard ekkert svoleiðis, sagði Mary. Og víst, allavega stundum, sagði Philip. Þá ráði að biðja bæninni meira fyrir blessum drengnum til að losni frá höfnuna kendinni. Pítur kom með innleik í umræðuna og mælti sannleikas orð. Eftir mati skruppi hinn upp á dekk og sá þá bátinn sem dró enn sína línu. Philip var einn eftir niðri og gekk frá eftir matinn og hespaði verkinu af. Pítur greip kíkinn og virti bátinn betur fyrir sér. Bátskrokkurinn, brúin og lúkaskappinn þyldi yfirferð með málningu, málningarúlu og pensli. Allt var eitthvað röllegt að sjá en sagði samt fátt raunverulegt ástand bátsins. Krúntindur var ljósblár eða það af málningun sem ennþá var ekki flögnuð af og brú og kappi hvít og mastri gult. Afturendi skipsins stóð í boga aftur af skipinu og myndaði sveig niður á við og innundir bátinn aftan verðu. Þannig jókst dekkplásið fyrir aftan fremur lítið stýrishús með 2 gluggum á hliðum og 3 að framanverðu í svolitlum boga. Nafn básins var skorið út á tréplötu og skrúað á forkantinn undir gluggunum. Rennihurð inn í sjálft stýrishúsið stóð á milli gluggana bakborðsmegin. Sem áliti Philip var mígleg í ágjöf án þess þó að vera það. Bóman í framasturinu var uppi. Lína gaf sína veiði og fjölgaði fiskunum eftir því sem meira af henni kom inn. Afrakstur dagsins var viðunandi en mætti eins og oft áður vera ívið meiri. Sannur fiskimaður aldrei fullkomlega ánægður með árangurinn nema lest fyllist af fiski. Svolítið óraunhæft en samt í grunninn hugsunin.
Píters og mann kom upp lúkarskappan og gangaði bakborðslunningunni og hvolfu úr fötu í sjóinn og hverfa aftur niður í skipið. Hann gat sér til að þar færi kokkurinn sem undirbyggi máltíð dagsins fyrir kallana í lok veiði dagsins. Marri sá að sækja tóið í stefni skemslunni. Lognið réð nú öllu og ekkert lútlit fyrir breytingar. Með tímann sem Jóhann gaf fólkinu upp var krúntindur að ljúka línudrættinum og báturinn stemdi til þeirra og rólegri ferð. Undrandi stóð þarna með fólkinu og urraði svolítið í átt af bátnum sem nálgaðist og byrjaði svo að gelta hann að hans mati kom á nálægt og hætti ekki sínu gelti fyrir heldur en Filipp skipa honum það. Bandið var komið í hálsólina og enginn hætti á hundasundtökum. Sá tími kæmi seinna. Jóhann stakk höfðin út einn brúagluggan og talaði við skipverja í Ekstól. Ég sé, heyri öllu heldur að þið eru með hundum borð. Hvað heitir hann? Órakað andlit blasti við og snjá derhúfa á höfði. Undrandi, sagði Filippinn rognasti og stakk vinstri hendin og kafi í buxnavasann. Nei, bara spurði. Jóhann lagaði derhúfuna á höfði sér. Hundurinn heitir Undrandi, leiðrétti Mari. Þar lékuði á mig. Skrítið hundsnafn og frekar sjaldgjarnt, það verði ég að viðurkenna. En svona þetta og menn finna upp á ýmsum nöfnum og dýni sín. Ég sé að spottin er klár. Fái stýrimanninu endan, færið stutt. Pítur tók sveiflu og endin flaug gegnum loftið. En í því sem endin flaug á milli bátana kom lítil vindkvaða og kastið geigaði. Í annarri tilraun náði endin yfir og stýrimaður bátsins að grípa og festa tóið tryggilega og öflugan polla. Filipp og Mari voru í stafni og endin kyrfilega fastur. Nú mátti toga. Krúntindi sigldi af stað og rann fram með skipinu og hægri ferð. Tóið kom upp úr sjónum við strekkinguna og skútan komst á hreyfingu. Viftuspaðin snerist. Ekki þurfti meira til en lítið kul að ferð skipsins. Lítið nægi sömu til að virka. Mér finnst nú Jóhann hálfu hallærislegt nafn, sagði Filipp við föður sinn en þeir stóðu saman á þilfarunum og fylgdust með. Með þessu vildi hann svara manninum og hinum bátnum sem auðvitað var einski svar. Getur verið svona sæll og þú hefur rétt á þinni skoðun, en haltu henni samt út af fyrir þig. Hér viljum við elska allt fólk og við spörkum ekki þá sem rétta fram hjálparhönd, enda í fullu samræmi við vilja Jesú. Pítur talaði til piltsins í ásangandi tón. Fyrirgefðu pabbi, ég tek orð mín tilbaka. Gott sonur sæll, gott að beygja sig og láta vilja Guðs yfirtaka eigin vilja og hugsanir. Pítur tók utan Filipp sem svaraði faðmlaginu. Kærleikur ríkti milli þeirra og vinátta. Færiða nálguðust og að þeim tíma bara að bátarnir beygðu inn í fjörðinn sem Tröllarnes var, samkvæmt sjókortinu. Miklir klettarnir sáust á báðar hendur, tegnanlegir og þernýttir og flugu fuglar þar á að líta eins og litlir, hreyfanlegir, hvítir punktar efst. Kannski voru þessi fuglar við bátinn og sýndu skipverjum sínar fluglistir fyrir daginn. Filipp greip sjónaukann og skimaði svæðið framundan eins og maður sem leitar einhvers. Gekk svo að seglutrénu og fikarast upp stigann og komst upp í mitt mastur þar sem hann bar kíkinn aftur upp að augunum og hélt leit sinni áfram. Pítur sá þetta en hafðist ekki að. Enda ekki alveg óþekkt að pilturinn staðsetti sig í masturinu með sjónaukann. Filipp kom niður. Var bara að kíkja eftir hvalaviðunni. Aldrei að vita nema hún væri þarna, en ég sá hann ekki og líklegt að eyjarnar hafi ekki vakið áhuga hvalana. Klaksvík blasti við. Ekstól sigldi inn í vík með byggðina sitt hvorum megin við sig. Móttaka á hafnabakkanum, 14. kafli. Höfnin í Klaksvík var framundan.
Allt var gert tilbúið fyrir að losna við spottan sem tengdi skútuna af krúndin. Marri sá að gangsetta vél skipsins sem ekki fór fram hjá neinum að gekk. Dugga, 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 dugg. Mikilúlu fjöll og háið fjallsteinsta blöstu við eins og trausti varðmenn sem aldrei sofa. Talstöðin var stillt upp á dekk. Áhöfn Ekstól beið næsta skref. Rödd Jóhann heyrist í dekkádalarunum. Undrandi var einu augu og fylgdi skrant með. Hann kipptist við og leið snöggt á hádalaran sem skyndilega byrjaði að gjamma og hvesti brýr. Fili tók hljóðnemann og tilkynnti allt væri tilbúið. Bátarnir beygðu svolítið á stjórnborða og stemdu með frá landinu á hægri hönd. Fáeinir metrar skildu að skip og fjöru. Fjörðin sveigði í boga og opnaðist. Byggðin blasti við. Skrúfa krúndin stöðvaðist. Slaki myndaðist á bandinu og stýrimaðurinn gat kippt spottanum upp á pollunum og sleppti sjóinn. Tógi var endurins halað inn í bátinn. Filip stóð við stórt stýrisjólið. Skútan skreið rólega með skrúfun á hægasta snúningi. Röngin lá uppringu á dekkinu var ferðin lítilsáttar aukin. Allt tók þetta skamma stund. Ekstól fylgdi krúndindi. Krúndindur kallar Ekstól, krúndindur kallar Ekstól, yfir, gall í dekk hádalaranum. Pítur hljóp afturuttur og greip hljóðnemann. Ekstól, svara krúndindi. Þetta gekk vel og eru við ykkur ævinlega þakklátt fyrir veitta hjálp, yfir. Lítið að þakka vinnur og bara blessun. Fylgið okkur og leggist þér aftan krúndin. Sjálfsagt mál, spjöllum saman og eftir, Guð blessi, yfir og út. Á bakborða var nýlugu viðlögukantur og við hann grænn skuttóari. Verið var að hífa frystuvöru upp úr einni lestinni. Frosinn afli túrsins birtist á bretti fullt af kossum. Á þessari bryggju stóð mikil vöruskemma sem teygði sig eftir henni endilangri. Skemman var úr steinstöpu og geymdi alls konar varning. Stór frystigeymsla var í þessari byggingu og öllum fiski og græna skuttóaranum ekki inn í hana. Krani skuttóarans hreyfðist í sífellu og ýmist hífandi bretti upp úr lestinni eða snúandi bómusinn í átt að bryggjunni til að slaka bretti í veg fyrir liftara sem tók það og ók með inn. Liftararnir mættust á bryggjunni og gagnstæðra átt eins hratt og þeir komust. Kranamaður, klæddur lóðfóður helgala, stóð að öðru leyti óvarinn við stangirnar og sló sér annað veifi til hita og blés í lófana. Þótt væri sumar og klæðnaður góður var lofthitinn ekki nema 10 gráður og kæli líkamann niður með kyrrstöðunni. Skýjaður himinn hindraði sólargeislan í að ná til jarðar. Smá líf var á þessari bryggju og meðan uppskipun stóð. Þess á milli var þarna rólegt með einstaka bíl og ferð. Oftast nær til að sækja vöru inn í ílöngu skemmunni. Skipir Ekstól veittu öllu þessu athygli líkt og oft þegar menn koma á stað sem þeir hafa ekki áður komið til. Hugurinn hamaðist eða innbyrða minningar sem augun sýndu. Hjarta virðist endalaust taka við af minningum og geyma út í eitt í alls konar hyslum. Maðurinn flókið sköpunarverk Guðs. Reykur stóð upp af pústurörum beggja bátana og sínu meiri hjá krúndindi og skýrðist af fleiri hestöflum í ljósbláa trébátnum. Menn vöppuðum á bryggjunu og veittu athygli fagurlega byggðri skútunni sem sigldi inn með öll segl niðri. Þetta gaf sitt tilefni til að stinga saman nefjum. Hvaðan hún? Hvert ætlar hún? Hverra þjóðar? Fáninn eftir sigluturinni bara vísu kross sem var ekki endilega skýrt merki kristna trúskipverja. Margir bera kross án þess að þekkja Jesú neitt. Mennirnir horfðu á enski fáninn var dregin upp og þurfti ekki lengur að velta því fyrir sér hvaðan skipið athafna væri. Málið komst á hreint. Sumir í bænum þekktu trú Jóhann og göntuðust einstaka sinnum með hana.
Kannski voru þessi menn í þeim hópi og tölum það sín á milli að nú höfðu nú tekist að viða menn. Já, heila áhöfn. Guð einn þekkir það. Allavega sáust þau hnippakorn í annan og reka upp tröllahlátur og heyrðist ómurinn að hlátur þeirra yfir til Extor. Ómaði frá bryggjunni. Annar mannanna tók fram GSM síma og talaði í hann. Þeir sneru frá og gengu rólugum skrefum upp bryggjuna. GSM-maðurinn var með síman eins og límdan við eyra sitt og hallaði höfðunni annar vegið afturbak sem var greinilega merki hláturkast. Gott að blessa fólki skemmti sér, sagði Filip við undrandi sem var lagstur á dekkið við fætur hans. Seppi reisti haus og Skott komst á hreyfingu við orðin og svo ekki söguna meir. Kannski syndum við smá þegar við höfum lagst upp á bryggju, sagði Filip við Seppa sem þekkti orðið synda og stökk á fætur, albúin í að taka sundökin setjandi upp sérstaka sundsvip, svona já gleðisvip. Rólega næsingvinur, slappaði á. Allt yfir sinn tíma og líka þetta. Fyrir talaði þessi orð til að reyna viðbrögð hundsinn og var ekki fyrir neinum vonbrigðum. Að vera tilbúin í slaginn er málið. Eins og skátarnir segja, skáti á allt reiðubúin. Gulu tveggja-sæta sendibíll ók eftir bryggjunni, hægra megin og staðnæmist alveg út á enda hennar. Bátarnir nálguðust á sinni hægustu ferð. Bátur Jóhann var þvert á sendibifreiðina, stigu 3 menn út úr þrengslunum inni og veifuðu til hans og gaf Jóhann vink tilbaka út brúargluggann. Einn úr hópnum hafði trompet meðferðis sem hann gerði sér líklegan til að blása í þarna á staðnum en vinirnir fórnuðu höndum og snöðuðu snarlega. Ekkert hljóð barst út úr hljóðfærinu sem undursnögg hvarf fyrir aftan bak mannsins sem bakkaði bifreiðinni og lagði hljóðfærið rólega frá sér í sætið. Nokkrum mínútur síðar tróðu mennir til sér aftur inn í gulu tveggjamanna pendibifreiðina og óku burt og gáfu vel í. Hvað var á seiði? Skýring kom síðar en þó ekki alveg strax. Á allt þetta horfði Filip og talaði upp á til sjálfan sig. Allir færingar farið niður bryggju til að gefa svo á hljóðfærin sín. Hann klóraði sér í kollunum og horfði í augu undrandi sem lengdi þeim aftur ekki alveg viss hvort rétt var að standa á fætur eða liggja áfram og hann lá kyrr. Húsin í Klaksvíks horfðu hvort á annað yfir mjóa víkina. Lögum bæjarstæðisins gerði byggingunum þetta kleift með hafið á milli sem nú var slétt en stundum úfnara með hvítfrussandi toppum og litlum öldum í hvössum vindi. Að sjá var bærinn í Klaksvíks snyrtilegur og báru húsin þess merki að hafa fengið þokkalegt viðhald. Beint aftur á skipinu var vígalegu fjallgarður sem teygði sig margra metra upp í loftið og endaði í oddi eins og fleiri fjöll á svæðinu. Pítur skoðaði kortið og sá ekki betur en að fjalli héti Kvikk. Af staðsetningu fjallins að merkja varði það byggðina og höfnina fyrir ágangi hafs, norðanáttar og vinds sem blés og stundu kröftulega. Auðvelt var að finna til smæðar í námættu við slíkt ferlíki, jagnar smá bát og hálfgerði flís. Filip greip kíkinn og skoðaði húsin í bænum. Ég sem hélt að öll hús í Færeyjum væri svört með torþökum. Húsin hér eru í alls konar litum og ber mikið á hvítum veggjum og dökkum bárðarstökum. Eða eru þau kannski svört? Ekki alveg viss, sagði Filip við föður sinn eftir nánari skoðun. Bátarnir sigldu og voru karlarnir á krúndindi enn í kaffi og hvíld en ekki landskoðun, húsaskoðun og fólksskoðun eins og áhöfn Extor. Voru þeir enda flestir aldur upp í þessum bæ og þekktu hvert krók og kima. Hér þekktu menn hverjir aðra. Hví áleit er að svo, drengur minn, og hver hefur sagt þér að húsin hér væri svört og torþök á þeim, sagði Mari og hló. Undrandi flaðraði upp hann. Hef skoðað nokkra ljósmyndir af Færeyjum og á þeim öllum, allavega flestum, er húsin svört með hvítum gluggum og torfi á þökum og allt svolítið gamaldags.
Filipp strauk seppa niður eftir bakinu sem lét sér strókurnar vel líka. Framundan á stjórnborða var annað stálþið sem 3 bátar lágu við. Í borði einum voru menn að störfum og handlíku laska trollnet. Hinni bátarnir voru nótabátar og annar af stærstu sort. Hvenær trollveiðarinn kom var ekki gott að segja, en þarna lá hann við bryggju með fólk í netaviðgerðum. Bátarnir nálguðust. Maður sást kíkja út einn af brúarglugga trollbátsins og horfa á bátana sigla hjá. Framundan var enn bryggjan og stóð svolítið út í höfnina. Rétt áður en að henni kom sveiðið krúndundur á bakborða og stemdi yfir á hitt bryggjustæði og fann sinn stað og lagðist upp að. Ekstól elti og Pítur gerði eins og fyrir hann var lagt og batt skútuna fast við skut fiskibátsins. Nú var áhöfnin föst við færist land og einum áfanga ferðarinnar klakklaust náð en með fullt af óvæntum uppákomum. Steg Jóhann upp á bryggjunu og gekk rakleitt yfir til bifreiðarinnar. Samtal fór fram á milli mannana í gulu sendibifreiðinni. Jóhann hélt yfir til Ekstól og komu mennirnir út á eftir honum og viti menn. Allir höfðu þeir meðferðis trompeta sem þeir lyftu upp og hófu að leika lag á fyrir áhöfn Ekstól, standandi þarna á bryggjubrúninni. Athafið kom verulega óvart en var skemmtilegt og enn eitt innleggið í ferðina. Jóhann fór í skyrtuvassan sinn og tók fram litla munnhörpu sem hann jafnan bara á sér og byrjaði að leika á með hinum. Undrandi horfði á karlana og sýndi tennurnar en var snarlega að láta af slíkri ókurteisi. Varðhunda eðli leyndi sér ekki en var ekki viðeigandi á stund sem í skipsdagbókinni var nefnt heilög stund. Filipp hafði krækt ólinni úr hálsólinu og láð það við fætur skepnunnar. Pítur, Mari og Filipp sátu á yfirbyggingunni og hlýtu hugfanginu hljóðfæraleikinn. Þau voru snortin vegna uppákomunar sem ljóst var að var sérstaklega tilningu þeim og komið þeirra til Klaksvíkur. Algöluðu restin á áhöfn krúndins rölti yfir og fylgdi stundakort með því sem fram fór en hvarf aftur til verka sinna borð. Í lestunum var afli dagsins sem þurfti að landa, 5,5 tonn af fiski. Fólk á stað af skerandi trompetleik mannana og bætti smá saman í hópinn. Menn voru ekki alveg að skilja hvað var í gangi en klöppuðu samt í lok lags. Heimstæktu trúarsöngu fekk suma í hópnum til að raula með. Lagið var lokalag, þessara sérkennilegu, stuttu en gleðilegu uppákomu. Klappið var einlægt og líka hlátararnir sem þetta óvænta sjónarspil kveikti á bryggjubrúnni. Áhöfn Ekstól dreif sig upp til að heilsa og faðmaða sér sína góðu gestgjafa sem buðu þau velkomin og svo eftirminnilegan hátt. Undrandi var einn eftir borð og komst hvergi. Skyndilega saup kona í hópnum kveljur, bar lóan upp á munnunum, benti og stamaði. Það er hundur og sundi við bátinn. Af röddina ráða þá trúði hún vart sínum eigin augum. Enda ekki dagleg sjón venjulegra mannesku að svo hund og sundi í höfn. Og viti menn, undrandi hafði stokkið yfir rekkverkið og steypt sér til sunds og synti allsallum í sjónum. Voff, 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 heyrðist í honum. Hvað að vera? Er hundurinn óður, hreinlega geggjaður og orðinn brjálaður, sagði konu Greyið sem fyrst var sund hundsins vör í hálfgjörðu sjokki og þurfti smá tíma til að jafna sig. Konan var laus við alvarlegustu eftirköstin af því sem hún sá, sneri hún sér að Pítur. Þessi hundur með ykkur? Pítur jankaði því og gat ekki lengur haldið aftur á hláturinn og skellti upp úr og hristi leið höfuðið. Hundspottinu, hún tókst að þá. Tuldra hann niður í bringuna, sprungin af hlátri. Gat hann ekki beðið með að gera þetta þangað til að minnstakosti fólki var farið. Leitun var á öðru eins ólíkindatóli og undrandi sem allir borð höfðu tekið sitt ástfóstu við og undrar engan. Í atganginu sem var með komu og vinnu trompetleikarana gleymdi Filipp að krækja bandinu aftur í hálsóluna sem hafði sínar afleiðingar.
vægu sjokki sumra á bryggjunni. Filipp vissi hvað gera skildi og stökk aftur borð og sótti háen sem reistu var upp til siglutrið og kallaði undrandi tilbaka sem hlýddi og hann náði að smetla hópnum yfir hann og draga borð með hjálp föður síns. Mari stóð á bryggjunni og fylgdist með. Skepnan var aftur og þurru, hristi hún sig. Bandinu var komið fyrir á sínum stað í hálsólunni til að annað eins endurtæki sig ekki. Uppátæki tafði lokastundina og lúðrasveitin greip aftur til hljóðfara sinna og lék annað heimstækt trúarlag. Í munnhörpu Jóhann heyrðist sem skemmti sér konunglega yfir öllu saman og viðurkenndi fyrir fólkinni hafði yngt sig heilt 10 ár. Á meðan þessu fór fram voru full mála fiski hífð upp úr lest krúntins og honum sturtaði 500 lítra fiskikjör á bryggjunni og skóplaði ís stráði yfir og allt flutt burt á göflum liftara og lestin hreinsuð og spúluð og frá öllu gengið fyrir nýjan túr. Blaðamaður bæjarblaðsins var fyrir tilviljun á ferðinni og stóðst ekki mátið og kom nær til að skoða hvað var að vera og náði nokkur myndum að Filipp eiga við undrandi með hópnum. Allt virtist gerast á sama tíma og þessu agnarstutta augnabliki lífsins sem þó myndi lengi lifa með skútufólkinni og mörgum öðrum á staðnum. Róa komið á og allir farnir með áhafni Krúntis og Ekstól ásamt trompetleikarunum 3 bauð Jóhann Pítur og hans fólki yfir í sinn bát með þeirri tilkynningu að kokkurinn biði þeirra með smá góðgerðir og te. Þið elski víst te meira heldur flesta aðra drykki, hef ég heyrt, sagði hann kankvís. Já, teið. Við kunum vel að meta þann drykk, þó öðrum drykkjum sé ekki fyrirfram hafnað. En þú sjálfur, ertu temaður? Spurði Pítur. Te ekki drykkur fyrir fólk með snefela sjálfsvirðingu. Almennilegt kaffi og ég kominn, svaraði Jóhann að sjómanna sið, skýrt og skorunótt. Halleluja, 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 sönglaði Filipp sem vakti hlátur í hópnum. Fólki stegi niður á þilfarklúndins, sástur hóps ungra manna á bryggjunni sem hlaupi í takt og sveifluðu höndunum á hlaupunum. Hópurinn var í samsorta treyjum. Mari benti og spurði hverju þeir væru. Þetta handboltaliðið okkar. Þeir hlaupa oft hingað á æfingum og kasta bolta á milli sín. Og get ekki neitt. Galli einum hásettana sem klæddi sig úr sjófatnaðunum eftir löndunna. Og ekki það nú alveg rétt. Ég veit ekki betur en að þeir hafi sigrað finnska handboltaliðið sem var hér á dögunum. Trompetmaðurinn varði sitt handboltalið. Gleymdi því. Það var nú bara nokkuð gott hjá þeim. Maðurinn hengdi í sjókarlunum nagla í framasturinu og gekk niður í lúkarinn. Pabbi, best að hringja snöggast í Villard og heyra á Jónu hljóði, sagði Filipp. Þá gerðu það, en vertu samt fljótur. Faðir hans hvarf niður og eftir hinum. Upp lúkarsopið barst mannamál og látrar. Lúka Krúntins var einfaldur. Kojur með frá veggjónum og bekkjar borð sem búið vera þekja rósóttum dúk og nokkrum leirföndum. Filipp kom niður og settist við borðið. Villard í gerð betri skil síðan. Aðstæður kröfðu Filipp sinna viðveru. Skerpukjöt og brauð, 15. kafli. Lofti niðri var þungt. Megni slagvatsfíla lá yfir öllu og lotti við föt mannana. Lofti hafði ekki næga möguleika á að endurnýja sig. Lyktin var það miklu leyti eftir. Aftast í þessu rými og svolítið til vinstri, nærri miðju, stóð eldavél og einni hellunni stór pottur með sjóðandi vatni í. Lítil handala satt föst á veggnum og dældi köldu vatni beint ofan í pottin. Mikið hagræði var í því að vera ávallt með nóg af sjóðandi vatni í þessum potti og flýtti fyrir kokknum sem oft vann líka á dekki. Yfir eldavélni var svolítið trekt sem tengdist röri sem náði í gegnum dekkið og út. Nóg var þó eftir að matalegt í vistavörunu sem voru allt í senn manna íbúðir, eldhús og borðsalur. Kokkurinn lauk upp skáp í eldhúsi bátsins og tók út tertu sem hann lagði ofan á rósótta borðdúkinn. Meira var í boði.
smurða brauðsneiðar á fati, skornar í tvennt, horn á milli, með þunnu kjötálfiki á milli. Fílip hnippti í föður sinn. Ég skaust áðan yfir í ekstól og sótti undrandi og batt hann við bryggjupóla. Gott, piltur minn, sagði faðir hans. Er hundurinn úti? Viltu ekki, vinur, fara og sækja hann? Jóhann hafði heyrt orðið. Takk, geri það. Fílip hvarf upp á dekk og kom tilbaka með undrandi sem orðið var þurr eftir sundtökin í höfninni. Seppi þurfti hjálp niður snarbrattan stigann. Niðri setti hann tríni beint upp í loftið, hnusaði, sneri sér þefandi í einn hring á gólfinu og lagði svo niður við fætur herrasins. Lyktina kannaðist hann ekki. Annað veifi reisti hann haus frá gólfi og þefaði. En hvaða máli skipti sérstök lyktin og meðan allt fólki hans var þarna? Endilega fáið ykkur. Hér kemur teið fyrir ensku vínu okkar og kaffi fyrir hina. Kokkurinn, maður 50, með viskustykki bundi framan á sig, lagði rjúkandi teketil á borðið og tebóka í skál og kaffi framborðnu í gamalli kaffikönnu sem hellt var upp á handurð í gegnum taubóka gerðum úr síðum nærbuxum sem neðsti parturinn hafði verið klipptur af og saumað fyrir hendan á. Jóhann hvatti gestina til að fá sér brauð og gat þess í leiðina áleiki væri skerpugjöt, þjóðaréttur Færeyinga og að gestirnir mætti ekki láta hjá líða að bragða slíkt hnokkskæti og alvöru færeyskan rétt. Píti tók fram 3 diska og setti 2 helminga á hvort disk og deildi með sínum. Aðrir við borðið fengu sér líka. Hvernig bragðast? Kokknum lék forvitna að vita hvernig fólkinu, engum gestunum, líkaði kjötmeti. Vel þakkaði fyrir, sterkt bragð en samt ágætis brauðáleik. Þetta er þá margróma skerpugjöt, sagði Pítur og fekk sér tesopa. Ágæti voru hjónin sammála og undirstrikuðu orð sín með því að fá sér meira. En ungi maðurinn, hvað segir hann? Kokkurinn var spenntur að heyra yngsta manninum við borðið. Allt í lagi, en bragðið af kjötunni er, Fílip dró við sér svarið. Er hvað, lát heyra? Kokkurinn beð svar. Spenna myndaðist í lúkarnum. Ekki gott, reyndar frekar vont. Álit Fílip var komið en þess valdandi að Pítur gaf honum vægt olnbogaskot svo lítið bara á. Gat verið, pitsukynslóðin hefur talað. Unga fólki hér í Færeyjum er ekki allt hrifið af þessari verkun aðferð og fúlsa margt hvert við lostætinu, sagði Jóhann og tróði upp í sér samloku með 2 álegstinnum á milli. Vært sopi að sigursætti kaffi fylgdu með. Honum að minnstakosti fannst skerpukjöt afbragð og reynast á hnossgæti, en kannski ekki hvert mál. Undrandi stóð á fætur, hristi sig duglega og stökk upp á enda bekksins og settist við hlið Fílip og fylgdist þaðan með öllu sem fram fór. Leyfðu hundinum að smakka skerpuna, hann er örugglega svangur, sagði trompetleikarinn. Hann lítur ekki við þessu, var álit Fílip, og bætti við máli sínu til stuðning. Enda vanur þurrmat, samt til að reyna. Hann tegði sig í bakkan sem kokkur rétti á honum og fekk undrandi. Mennirnir í lúkarnum fylgdust áhugasamir með. Allir inni voru spenntur að sjá hvernig skepnan byrgðist við áskoruninni. Í fáeina sekundu ríkti þögn í þrengslum Krúntins. Augun beindust að Seppa sem var svolítið utangátta. Eina sem heyrðist var ganghljóð aðalvélarinnar og ískur í dekkjónum. Hundurinn þefaði að sérverkaðri kjötsneiðinni, tákni Færeyjar, spennanu borð náðu sínu hámarki. Hvað myndi hundurinn gera og hve lengi ætlaði hann að halda þeim í óvissu og spennu? Undrandi opnaði vel tentan kjaftinn, tók við sneiðinni og rendi henni niður eftir lítilsháttar tyggingu og baði svo meira. Hlátur hvað við og úr spennunni dró. Þú ert skynsamur hundur og kannt gott að meta, sagði kokkurinn við Seppa og gekk á honum og strauk hausans. Og hvað heitir þú svo? Maðurinn beindi spurningu til hundsins sem góndi út í lofti og vissi ekki hvað gera skildi og vildi bara sleikja hönd mannsins. Undrandi, sagði Fílip og stakk upp í sér bita af tertu.
en hans á svipinn sem vildi koma á andlit matsveinsins bætti hann snöggt við, sko, hundurinn heitir Undrandi. Málið afgreitt og ekkert vesen. Til öryggis leit Filipp í kringum sig til að aðgæta viðbröðun við borðið og líka ágæta að engum fannst nafni vera hlægilegt nema einum hásetta sem eftir smá umhugsun lét undan hláturinn. Undrandi. Bældur hláturinn barst til Filipp sem sér til ánægju fann að tók ekkert rosalega inn á sig eins og oft áður af hláturinn sem nafndýrsins vakti mönnum. Mari leit til hans og brosti. Hún þekkti viðkvæmni drengsins og vildi sem móðir vera honum innan handar á erfiðri stund. Hróp og köll bárust frá bryggjunni. Handboltaliðið var þarna enn og æfðu strákarnir sig með boltan með hrópum og köllum og skipunum og svo litlum skömmum sem svona óvart slættust með, þið vitið, í hita leiksins. Úr hrópunum dró hópurinn fjallaðir. Heyrðu svo aftur og greinilegt að menn hlupu fram og tilbaka á bryggjunni. Á meðan þessu fór fram heldu umræðarnar við borðið áfram. Menn skiptust á skoðunum og kynntust hvor öðrum betur eftir því sem á leið. Aðra uppáhöllengu þurfti. Voru enda sumir við borðið mestu kaffisvelgi og þömbuðu drikkinn af heilindum. Saga trompetleikarana var á þó leið að á heimstíminu hafði Jóhann samband við einn úr hópi biblíuleshópsins sem hann var í og bað manninn eftir að hafa útskilt í fáum orðum hvað hann væri með í togi, að setja sig í samband við tilgreinda menn í sama biblíuleshópi og ágæta trompetleikari ofan á lag. Maðurinn varði beðninni og hinir þeir gripu boltan líka á lofti og hófust þegar handa við að græja hljóðfærin og voru svo tilbúnir fyrir sitt leyti. Einnig kom skýring á því hvers vegna einn trompetleikarinn greipti hljóðfærisins og vildi spila á bryggjunni bátandi sigldu hjá og var á þá leið að hann miskildi málið og hélt að þeir myndi spila þarna megin á bryggjunni en var snarlega stöðvaður á hinum til að skemma ekki allt. Uppákoman átti að koma ekstólverjum á óvart eftir að búið vera að binda, ekki fyrr. Svolítið vandræðalegt og gerist þegar maður vinnur hratt og við óvæntar aðstæður sem maður ekki einu sinni hugleiðir að gætu gerst og allra sístjómanni sjálfum en stendur svo skyndilega andspænis og verður að klára sig að. Undir slíkum kringumstæðum gefst ekki mikill tími til spurninga, sagði maður sem miskildi hlæjandi. Pítur og Mari sögðu ferðasögðu ekstól í stórum drattum og fyrir hvernig hundurinn var til þeirra kominn. Brauðsneiðar og skerpukjöt runnu ljúlega niður í marga maga á staðnum og bætti matsveitnin jafnóðum og bakkan. Áhöfn Krúndis sat enn og hafði gaman að umræðinni. Alla jafna væri þeir horfnir til síns heima og í kvildina. Góðræfinna hópur og skemmtilegt fólk breytir ýmsu og allt tímaskinn hverfur. Klukkan lætur ekki leika á sig og tifar vægðarlaust. Sjómenn Krúndins höfðu unnið langan vinnudag og voru lúnir. Þeim veitti ekki að kvildinni. Biðjum vinni stutta bæn og kveðjum svo, laði Jóhann til. Hásettinn sem hló leit snöggt á úrið sitt, rendi fingrum í gegnum hárið, stóð upp á bekkinn og tróð sig fram hjá mönnunum bakvið þá út á gólfið. Ég gleymdi að ég var búin að mæla mér mótið kunningja minn og þarf að fara. Gaman að kynna ykkur gott fólk. Maðurinn kvaddi áhöfn ekstól með handabandi og var svo rokinn upp stigann. Þessi gufar alltaf upp það bil sem við ætlum að biðja og grípu til afsökunarinnar í hver skipti. Endalausa lygar eru þetta í manninum, sagði Jóhann og bætti við, eins og við þörfumst einhverja útskýringa frá fólki. Öllum frjálst að biðja, nú eða sleppa bæn. Enginn neyddur og Kristur vill heldur engan neyða. Allir koma til drottins á fúsum og frjáls og vilja. Amen, heyrðist við borðið. Kæri Jesú, bað Jóhann. Vertu með einum og sérkvörum sem hér og hjálpa okkur við að gera það sem rétt er. Verndaði ferðalangana og skip þeirra sem þeir hafa siglt á frá Íslandi og blessaði döl þeirra í Klaxi og gerðu hana ánægjulega. Blessaði íslenska þjóð í Jesú nafni. Amen. Allir við borðið lutu höfði. Líka þeir sem menn höfðu ekki tekið við Kristi. Mennirni virtu bænina og fann sanna sagna ágætt að sitja undir henni.
Drotti vinnur sitt verk og rekur engan frá sér. Högg heyrðist ofan og svo annað högg eilítið lægra en hitt. Eitthvað skall á dekkið. Handboltaliðið var þarna enn að og í hita leiksins skaut einn mannanna föstu skoti sem geigaði og lenti boltinn með talsverðu höggi í framastir krúndins, svo í vörubifreið sem stóð þá stundina við bátinn og niður á dekkið. Hljóðið barst mannskapunum í gegnum opna lúkarsurð og dekklúgu sem stóð upp á gátt. Maður steig borð og kastaði knettinu til hinna og kallaði til mannan í gegnum opna gluggan. Fyrirgefið félagar, smá óhapp hjá okkur. Einn okkar það greinilega æfa betur miðið hjá sér. Þvílík keppni að mastur var fyrir boltanum sem öðru kosti hefði farið í sjóinn eða lent á hinum bakkanum. Að vísu sagðist hann sjálfu hafa miðað á þetta mastur sem verulega má draga í efa. Þá var hann líka hittnari en við hingað til höfum séð hjá honum. Enda bara varamaður enn sem komið sagði handboltamaðurinn. Allt í lagi, strákar, æfið ykkur bara vel og verið Klaksvík til sóma í næstu leikjum liðsins, kallaði Jóhann á móti. Undrandi reisti bæði eyru og haus og fylgdist með öllu sem framfór. Hefði ekki komið til strangs aðhald Filip, hefði hávart gelt heyrst í lúkarnum. Hvort gerðist aðeins og lítilsháttar hundsvæð. Filip þekkti orðið sinn hund nógu vel til að vita hvenær það þyrfti sérstakra gæslu við. Stundinni lauk. Fólkið stóð upp frá borðinu. Rýmið fram í var mannlaust. Skútan lá kyrr þar sem frá henni hefði verið gengið. Lognið lék við hvert sinn fingur. Ægifugu fjöllin skortuðu sínu fegursta. Smábátahafnir stóð út í fjörðin og lágu í röð og blöst við frá bryggjunu svolítið til hægri. Bátur var í hverju lagi. Bátaeign var greinilega nokkur. Byggðin teygði sig upp í fjallið og líka horft var í hina áttina. Allstaðar mikli fjallgarða og byggðin þétt en ekki margmenn. Himinin var skýjaður og náðu skýin að hylja efstala fjallana í kring. Regndropar féllu úr lofti og skullu öllu sem þeir sáu. Síðasta trilla dagsins tíndi til hafnar og kom sér fyrir undir krananum hinum megin. Filip settist á bryggjupóla og virti fyrir sér bátinn sem kom svo seint. Undrandi lagði hausinn og læri hans svo stundi. Hún leiddist og langaði mest að hlaupa á öllum kröftum og tegja ærlega úr sér. Pítur og Mari töluðu við Jóhann og stóðu trompetleikararnir þar hjá og skutuðu orði á milli. Á milli rak fólki upp hlátra yfir einhverju sem sagt var. Handboltamennirnir hættu sínum æfingum og gengu rólega í burtu. Kvöldi var sem óðast að færast yfir. Hafnarstarfsmenn komu agandi og merktu hafnabíl sem stöðvaðist við hópinn. Bílstjórinn skrúfaði niður rúðuna sín megin og átti í fyrstu tal við Jóhann og svo Pítur. Filip fylgdist með og sá bílstjórinn benti yfir og faðir sinn lítið þanga og janka. Hvað þeim fór nákvæmlega á milli vissi pilturinn ekki. GSM sími Filip hringdi. Símanúmer Willard birtist. Filip þrýsti á hnappinn. Blessaðu Willard, hvað segja menn í dag? Sællartu, hefurðu tíma til að spjalla við mig núna eða á þetta að vera stutt og snögt eins og hinn tvö skiptin? Svolítið snubbótt. Þvert á móti vinur, við getum talað saman eins lengi og okkur listir. Vegna óvæntar uppákomi hér í Klaksvík var þetta að vera svona í styttri kantinum. Fyrir klappaði hundinum. Hvar ertu staddur? Heyrðist í símtækinu. Ég sit á einum bryggjupóla og horfi út á höfnina og á það sem þar að gerast, sem ekki nú mikið í þessum döluðum orðum. Foreldrar mínir ennþá að tala við skipstjórann sem dró Ekstól til hafnar. Við erum nýstíin út úr veislu sem áhörð bát sem hélt okkur og smakkaði ég skerpukjöt í fyrsta skipti og líka það síðasta. Ógeðslega vont maður. En þú sjálfur, hvar ertu? Út í garði athugum með fuglinn sem stundu kemur í fuglaási sem hangir í einu trénu okkar og datt í hug að slá á þráðinn og heyra í því hljóði. Hei, þarna kom hann og flug beint inn, sagði Willard með gleði. Bætti við,
Fuglinn var floginn og sást ekki nokkra daga og nú komin aftur. Nú má ég varla vera að því að tala við þig, verða að heilsa upp á fuglinn, vin minn. Hópurinn var að leysast upp og foreldrar mínir stika stórum í átt til mín. Gaman að heyra í þér, við erum í sambandi sem fyrst, gerum það, við að heilsa Pítur og Marri. Skila kveðinu frá þér, bless, Willard. Samband við England rofnaði. Philip, hafnavörðurinn vill að við færum báturinn yfir á bryggju sem þeir nefna stóru bryggju og bogadregna bryggja sem skaga lengst bryggjana út í fjörðin á hinum bakkanum. Drífðu þau borð og klárum þetta. Skipstjórinn hafði talað. Vél bátsins var ræst, bryggjuverðirnir slepptu endunum fyrir fólkið og skútan seildi út fjörðin og laðist við bryggjuna sem bent var á alveg inn í kverkinni fast upp við veginn. Á hinu kanti hennar voru bátalegi áþekk þeim þar sem þau voru. Svolítill gangu var þangað yfir og fyrir fjörðin að fara. Stund hvíldarinnar rann upp. Í Klaksvík, 16. kafli. Byggðin þarna megi bakka í Klaksvík tegði sig líka upp í fjallið. 5 götur lágu löngsum eftir hlíðinni, hvor upp á annari á móti 4 götum hinum megin. Til að komast upp í efstu götu var talsvert á brekkuna að sækja. Bifreið bryggjuvarð ók eftir kantinu milli heimabryggju og stórubryggju. Heimabryggja er í 300 metra fjallað staðsett innar í firðinum. Stálþið náði á milli bryggjana. Bifreiðin stöðvaðist í skipshlið. Út steg sami maður og gaf Pítur fyrirmæli færsluna. Í skúrnum með miðja bryggju var í vatnslanga sem fólki gæti notað. Skúrin sagði hann ólastan og lengri slönguna ná til bátsins. Bryggjustarfsmennirnir voru kurteisir menn og leiðbrir. Eftir lítisháttar orðaskiptið óku þeir sömuleið tilbaka og hurfu við húshornið. Útkall bryggjuvarðana var lokið sem á vinnudeginum. Brottför Ekstól hafði ekki enn verið ákveðin og menn vildu svona spila þetta af fingrum fram. Philip lifði enn í vonum að vera vitna grindhvalaveiðum. Guð einn vissi hvort grindin kæmi. Klukkan tifaði. Þreytan gerði vart við sig eftir siglinguna, vaktirnar og vinnuna sem sjóferðin heimtaði. Fólki var stundakorn ofan decks. Þau sátu á yfirbyggingunni í þögn og horfðu á húsin sem stóðu í brekkunni. Friður yfir eins og oft er að kveldi dags. Jafnvel hávaðasami sjófuglarnir þögðu og flutu í höfninni. Allt tók sína hvíld. Bílar og ferð voru teljand á fingrum annarra handar. Undrandi stóði hlið sinna manna. Vindkviða kom og setti hárlokk fram á enni Mari og svo Pítur sem greiddi hárið aftur og hnakka með fingurgreiðunni og einu tiltæku á staðnum. Snöggharði Philip slapp. Vindur fékk ekki hreyft hár hans. Undrandi var sama, enda hárugur upp úr og niður úr. Hann teygði afturlöppuna fram og klóraði sér hressilega á bak við annað eyrað. Hitt eyrað fékk sömu meðferð með hinni afturlöppinni og verkið endaði með duglegri haustristu sem gekk aftur eftir hundskroknum og að skotti og stöðvaðist þar. Kannski olli seltan honum kláða. Rétt var að Philip að fara með hundinn ólastum skúrnum og spúla ærlega. Regndroparnir voru hættir en byrjuðu svo aftur að leka úr skýjónum. Regnið smá saman óx. Vindurinn tók vaxtakip var ákveðið að bæta endum í land til öryggis og koma sér inn í hlíuna. Verkið gekk hljótt. Philip lét verða af hugdættu sinni og tilkynnti foreldri sínum hvað til stæði. Hundurinn var svona spúlun ekki óvanur. Foreldrarnir yfirgáfu þilfarið og lokuðu eftir sér. Hitakerfið var ræst og stillt á 20 gráðu, ekki á hlýtt og heldur ekki á kalt. Hurðum og gluggum var haldið í lokuðum til að auðvelda upphitun rýmisins. Skömmu síðar gátu menn leyft sér léttan klæðnað og setja litla rifu og glugga. Mari tók handklæði fram til að Philip geti þurrkað seppa sem öðrum kosti væði inn með hund sem vatn dripi af.
Umgangur heyrðist á dekkinu. Lúkashurðin opnaðist. Brosandi andlið Filipp kom í ljós, handklæði var skuttlað til hans og dyrnar lokuðust aftur. Jæja, vinur, sagði faðir hans þegar drengurinn stóð á gólfinu með allsverðan hund sér við hlið. Var allt eins og frá var greint í skúrnum? Jáhá, og gott betur. Þetta var líka prýðilegu burstu að vísu svolítið grófur en vel brúglegur á hundsárin. Filipp tylti sér á enda bekksins og fremst á setuna. Hallaði sér aftur á bak með axlirnar einar upp að sófabakinu. Mari gekk til undrandi og setti lófa sína á sitt hvora kinn hans, nuttaði þar og mælti. Svo þú fyrst feldin í þinn bustaðan, aldrei svona fín. Orðin framgölluður hreyfingu og skotti og svo flaður upp manneskjuna. Gleðilætin leyndu sér ekki. Æ, mamma, ekki meira. Hann fer annars að gelta. Guð forði mér frá að heyra slíkan háa akkurat núna hér í yndislegri kyrðinni. Ætlar hann nokkuð að gera svoleiðis? Sagði móðir hans í stríðnis tón. Voff! Ég sagði þér þetta, sagði Filipp sem nú var komið með fæturnar upp á lausan stól í sínum frekar óþægilegu stellingum og afspurnu vondu fyrir bakið. En unga fólkið hugsa vist ekki mikið baksitt. Gott fólk, hætti nú. Píti greip inn í án þess að líta vegakortinu að Klaksvík til að fá átta sig betur og aðstæðum í bænum. Eitt trompetleikarinn hafði stungið þessu þarlega korti að honum þeir kvöddur og sagt að koma að notum. Mæri settist og hundurinn lagðist á gólfið með feldin seltulausan og hárin hrein. Alls konar umhverfishljóð blönduðu saman við lofgjörðatóna Dan Moen sem hátalarar af hljómtækisinn fylltu vistaverurnar af. Lofgjörðin bjó til sérstaka helgistundi í bátnum sem lofgjörð ein fær gert. Ekkert kemur í staðin fyrir ljúfatón og lofgjörðar. Hvað betra eftir ánægilega dag fullan af skemmtulegum og sumbart einkennlegum uppákomum en að setjast niður við eldhúsborðið og láta þreytunum líða á líkamanu og hlusta á lágvara tónlist, líta stundakorn í orðið og fá sér svona snart og gera sér kláran undir nóttina eftir heita og hressandi sturtu undir vaggi mjúkrar bátsveltunar. Höfn sæfarenda við skriðastaður. Höfn má sumbart líkja við fast land undir fótum. Engar áhyggjur, engar vaktir, engir útreikningar, ni kortavesin, ni pælingar siglinguna. Engar tölu til álestrar og menn fá anda léttar. Skipsdagbókin var eina fasta verkið og vitaskuld dagleg vinna kokksins. Allir þurfa vist að éta eins og einn grænlenski vinur þeirra sagði. Áhöfn Nextól átti hvíldina skilið. Skútan lá hlémegin. Vindurinn stóð upp á hinkantinn. Fast inn í kverkinni hreyfingin ekki mikil þótt bætti vind nóttina. Höfnin var í ágjötu skjóli í þessari vindótt og bátnum óhætt. Filipp reis á fætur og þeyði úr sér eftir sín óþægilegu og begluðu stellingu og gekk að frystikistunni til að taka mat út fyrir morgundaginn. Filipp, hvernig líst þér og ykkur á að fara í land á morgun og borða þar? Mari komið tillögu. Píti fannst hugmyndin ágætt og Filipp var henni ekki andugur og setti frosnu kjötbitina á sama stað í frostið og sótti brauðmynd í ískápin og áleggs bakka sem hann lagði á borðið ásamt vatnsblöndu ávaxtasafa í könnu og heitt vatn í te. Píti stútarði áfram kortið af Klaksvík og búin að koma auga á að minnstakosti 3 matsölustaði og ýmsa aðra gagnlegar upplýsingar. Þessir matsölustaði voru staðsettið þeim megin fjarðar sem ekstra lá á. Menn urðu ásáttur að kanna fyrst hans sem næstu var fyrir ofanbryggjuna og skammt frá. Kostlistin lá klár í skúfu og alfarið á ábyrgð Filipp. Í verkaring Píter og Mari var allt hitt sem hugsanlega skorti. Listin þeim megin var stuttur og bara vatn og smávegis á olíu en samt mikilvægt að gleyma ekki. Beðið yrði með pöntununa uns ljóst væri hvenær lagt yrði úr höfn, sem var svona regla. Mari dreif sig í steypibað, þá Filipp og loks Píter sem var að sætta sig við kalt vatn í lokin. Heitavastankurinn var lítill og dugði illa nema menn faru sparlega með vatnið.
Þetta vildi gleymast undir þægilegri og volgri buninni. Eigingirni fólks er oft nærri. Ósköp var veltan mjúk og þægileg. Að láta rugga sér í svefn án hjálpar mannsandarinnar eru forréttindi skútufólks. Pítur og Mary hurfu til herbyggisins og Philip var einn eftir mundrandi. Nokkrum mínútum síðar laugst herbyggisurðin upp og höfuð Pítur kom í ljós. Ekki hangsa frammi á lengi, þú eins og við þarft þína hvíld. Hann þekkti son sinn nógu mikið til að vita að hugsun svefn og svefntíma var ekki alltaf efstur á blaði. Að ekki sé talað væri fartölvan virkjuð og farið inn á internetið. Allt í lagi, geng bara frá og drými svo til kóis. Herbyggishurðin lokaðist. Heyrðu annars svona sæll, faðir hans var aftur kominn. Færðu nokkra setningar inn í skipsdagbókina og greindu frá því helsta sem á daginn dreif. Ég gleymdi henni og er komin upp í. Ekki málið, góða nótt pabbi minn og mamma líka ef þú ert ekki sofnuð. Góða nótt, heyrðist í Mary. Hurðin lokaðist. Setjadiskur Dan Móan var á enda og allt inn í dún og logni. Eina sem eftir varð hjá honum var suðið í lofthúðunum. Talstöðin var hljóð og á hátalarun slöggt. Ljósin á tækjunu gáfu til kynna að menn væri á spjalli, engin orðaskil. Aðeins ljósa línu sem gengu upp og niður stigan. Fyrst græn og svo rauð fari ljósa línutan yfir þessan stað á tækinu. Stundum náðu þessar tvær ljósalínur alveg upp í topp á mælinum og glottmerki að talið væri bjagað og óskiljanlegt. Philip teygði sig í kúlupennan og skrifaði. Komum til Klaksvíkur og lentum í veislu borð í Krúndindi og átum alls konar veislumat og færis skerpukjöt sem ég fannst hreint út sagt ógeðslega bragðvond, en mér til skelfingur og skapraunar undrandi gleypt í sig með bestu lit. Philip leit upp og hugsaði málið. Nei, orðin skerpukjötið ganga ekki, ákvað hann. Hann tók fram pennan og dró feitt strik yfir þessu bönnuð orð. Skoðun hans á þessari fæðutegund átti ekki heima í skipsdagbókinni. Að vísu var bannað að hætta við og mönnum ráðlagt að skrifa það sem í dagbókina færi fyrst og annað blað og hreinskrifa svo tilbúin textan og voru skýr fyrirmæli Píter. Útkrossu dagbók er ekkert augnægindi, en öllum verður á í messunni. Er það ekki undrandi minn? Sagði Philip og leit til hliðar þar sem hundurinn lá skömmu áður. Nú, ertu ekki þarna? Undrandi kom trítland úr bælu sín og lagði hausinn og læri hans og dreif sig svo aftur inn og lagði svo sama stað og stundi þungan. Philip setti sig í smá rannsóknarstellingar og fletti í gegnum þykka dagbókina til að leita upp í útstrikanir en fann bara eina frá móður sinni. Dagbókafæslan var frá tíma Grænlandsferðarinnar og undan þessari ferð og fjallaði ís og stangli, borgarísjaka í fjarska og tvo seli sem skyndilega stungu hausnum upp úr sjónum og góndu til beggja átta og hurfu svo og sáust ekki meira og svo litla öldu sem gekk annað vegið yfir bát og sjóklædda vakt. Dagbókin var ákveðin vísbending hvað augumenn líta umhverfið sitt og vita svo prýðileg lýsing á sjóferðinni og hvernig hún gekk. Svarta breiða lína var ólæsileg og faldi orðin undir. Hann lokaði efnismikilli og stóri bókin og gekk yfir í herbyrgi sitt og hurðin á krók. Nóttin var framundan. Á 9. degi myndi þau rölta upp í bæ og fá sér að eta og skoða sig Þekkti hann foreldra sinna rétt, færi þau öll í kirkju eftir að hafa kynnt sér messutíma kirknanna í Klaksvík. Mikið var það notalegt að leggjast í þröngu kojinu og draga sængina yfir sig og hann sofnaði með hrjótandi hund sér við hlið. Nýr dagur reis. Vindurinn blés úr sömu átt og kvöldi áður. Nóttin var róleg og ekkert kallaði á höfnina. Venja var að vera með skipi læst í höfnum og vaktlaust. Vaktleysi breytti ekki því að menn hafi ekki á sér vara og sé einn af mörgum ávöxtum reynslunar. Fólki kom fram og gerði sér klárt og sumið fyrir fram að spegili.
Lofti úti var skýjað og þoka sem gerði fjalla sín ómögulega nema upp í miðja fjallshlíð. Rigningarúði og hiti undir 10 gráðum. Flesti fiskibátar voru farnir og sást ekki til Krúntins. Á bryggjunni við löngu skemmuna framar í firðinum á annar togari. Hinn var tilbúinn til brottfarar. Trollbáturinn sem daginn áður hafði sett fólk í trollviðgjörðum var farinn til veiða en stóra nótaveiðiskipi kyrrt á sama stað. Líf var á bryggjunni og vinnudagur hafinn með sínum ís og þys. GSM sími Marri hringdi. Halló, sæl Marri Rubens, er þetta ekki annars Marri Ipsismær og kona Peter Rubens? Kunnuglega rödd var í taltækinu. Alveg rétt, komdu sæl og blessu Lúis mín og kæra frænka. Mikið gaman að heyra þér. Hvað er að frétta frá Hull? Var ekki alveg viss númerið? Gleymdi nefnilega að setja nafn við það í síman. Hérðan er allt gott, veðrið er yndislegt og hitinn í hærri kantunum í dag, sagði Lúis. En já ykkur, þið eru fólkið með fréttirnar, siglandi heimsorn á milli, ekki sama hjá mér sem sitt dagurinn löng heima. Hvar er fólkið nú stað? Spurði konan frá Hull. Þetta er númerið undir eins og það birtist á skjánum. Ekkert að gerast hjá þér, segir þú. En alla bænirna sem þú er svo yfir við að biðja, hvað með þær? Tók bara svona til orða, en segðu mér nú fréttir. Komum til Klaksvíkur síðla dags í gær í togi gamalt fiskibáts sem þarna, hvað heitir hann nú aftur? Pítur sá vandræðagang konu sinnar og sagði nafni með þöglum hætti. Já, Krúntindur. Indalt fólk þann á borð og hjálpsamt. Klaksvík. Hvar í veröldun er hún nú? Á einhverju eyju kannski? Og fyrirgefðu, glemdi ég því. Klaksvík er í Færeyjum og þar eru við núna og leið á matsölu stað. Þetta er þá eyja. Filip leit upp frá morgunverðinu og þekkti hlátu frænku sinnar en ekki undrandi sem horfði með sérstöku augnaráðu til ókunnugs hljóðsins tilbúin í væga tannsýningu. Við höfum verið heppin með veður og stillt í hagstæðri vindátt og gekk allt vel uns logni kom. Mari tók sopa af teinu sem Pítur færði henni. Guð er nærri og fylgist með ykkur. Er Filip þarna hjá þér? Leiðu mér að heyra í blessuðum piltinum. Mari gekk til sonar síns og rétti honum símtækið sem spjalla stundakornu frænku sína frá Hull, samtalinu lauk. Vissi Lúis frænka ekki hvað Klaksvík er? Spurði Filip Mari. Örlítið sem hneykslunartón sketti. Hann tók diskinn sinn og skólaði af honum í eldhúsvaskinum. Hvað heldur þú að fólk viti alla staði og hverju höfn í hinum og þessum löndum nema hafa sérstakann áhuga, var svar Mari. Jæja, sagði Pítur og stóð saman höndunum svo í small. Er ekki komið að því að drífa sig út og ganga svolítið bæinn? Fjölskyldan fór upp á dekk, læsti bátnum með lykli og steig upp á bryggju. Svolítið spölu var til matsölu staðarinn, samkvæmt kortinu, en ekkert til að leggja fyrir sig. Filip greindi sjórauðu og fannst landið rísa og hníga fyrir augum sér. Svolítið einkennileg tilfinning og eitthvað sem kemur á sjóferðum en rjáttlast fljótt aftur af fólki. Matsölu staðurinn sem fyrir valnum varð var lokaður og annar við næstu götu vakti þeim áhuga. Sábauð girnilega fiskrétti og fiskisúpu í eftirreið. Þeir gengu yfir götuna og svo beint af augum uns næsta þvergata kom í ljós og matstölustaðurinn blasti við og bauð fólki velkomið. Þau settust við eitt borðið og færðu listið með ýmsum réttum. Undrandi beið bundin fyrir utan. Staðurinn leyfði ekki hunda. Dagur í Klaksvík, 17. kafli. Geislar sóla brutust fram á milli skýja, en ekki lengi. Grá skýin lyftu sér af fjallinu og fjallgarðunum blasti við. Sólin hvarf og stigu skýin aftur niður í sömu hæð eins og þræði væri hnýttir í þessi ský sem dræju ekki lengra.
Rigningarúði gerði vart við sig. Rúðuþurrku bifreiða sturgu vætuna framrúðum þeirra. Lítilsháttar umferð var fyrir framan matsölustaðinn og gangandi menn og gangstéttum beggja megin vegar. Enga breiðfylkingar manna en líf. Sumir voru á hraðferð. Aðrir gengu hægum skrefum og voru hugsi. Einstaka maður steig fótstig reiðhjóls og einn kom á léttu vélhjóli. Vélaskellirnir leyndu sér ekki. Þeir taupbókar hingu sitt hvorum megin á bögglabera vélhjóls af gerðinni NSU, líklega 1955 módel, sem löngu hægt að framleiða, en þessum manni hafði greinilega tekist að halda gangfæru í öll þessi ár sem á vissan hátt var afrek. Hjóli leit vel út og bar dökkbláan lit og upprunalegt að gerð. Stóra gerðir og mjó skíbretti að framan og aftan og bögglaberi líku þeim sem notaðir á reiðhjólum. Mótorinn var ekki nógu öflug til að drífa hjól og mann úr kyrrstöðu og á ferð og þurfti ýtingu frá fótum til að koma nöðru greiðin af stað. Eftir það var henni óhætt og bratta brekkur af vísu vandamál. En þá kom fótstig í góða þarfi sem hjálpaði aflitlu mótornum. Og maður á vélhjól náðu brekkubrún flestara brekka. Pítinn hifti í Filip. Faðir minn átti svona skellineðru og fekk maður stundum sem drengur að sitja á bögglabörunum og aka sjálfur heima í Ipsis á fáförnum götum með lítilli umferð. Ekki kæmi mér neitt á óvart og þetta eintak væri hið eina sem eftir í þó öllum heiminum. Filip leit á föður sinn og svo aftur á faratæki sem nú stóð kyrrt fyrir framáttstölu staðinn. Maðurinn lagfærði höfuðfat sitt og leit á framhjólbarðan og svo þann aftari, áður en hann teygði sig í annar poka að bögglaberans og dró upp fastan lykil sem hann nota til að herða stýrisboltan. Allir stýrið hafi verið að detta af. Spurning var borin fram og svo önnur, hjólið þá forngripur? Filip fylgdist með vinnu mannsins handan götuna. Hugsanlega, og ekki þætti mér óleiklegt að Naðarans og Arna, ég meina skellinaðarann, í safni og að menn gangsetti hann á milli og aki spott og korn. Allt vitaskuld tómar getgátur. Svona sjón rífur upp fyrir manni margt skemmtilegt frá fyrri tíma. Þeir gömlu góðu dagar, sagði María og skoðaði andlið sitt í litlum spegli sem hún jafnan hafði í tösku sinni og bar rauðan lit á vari sína. Hvaða skot var nú þetta? Píti leit á konu sína hvossu augnaröði. Ekkert. Viltu bara taka þá? Marí lauk við að líta varirna, brosti til mannsins sem orðið þekkti þetta sérstaka bros hennar. Spegill og varalitur hurfu ofan í töskuna. Píter datt stundum inn í gamlar dyr og miklaði þá stund sem áður var. Hjól og maður hvarf og angavelturnar NSU faratækið lognaðist út af. Gengt matsölustaðnum voru nokkuð börn að leik í afgirtum garði. Þau tóku á sprett og hlupu kapplaup í átt að stóru tré sem stóð í miðjum garðinum og klifruðu léttilega upp eftir digrum stofni trésins hvert og eftir öðru. Handtöki báru þess merkja að þetta tré hefðu áður náð athygli krakkana. Við nánari skoðum kom í ljós kofi ofarlega í þessu stóra tré. Litla ævintýralandi þeirra og eigin heimur var þá staðsett þar. Í þessum kofa voru börnin eigin valdsmenn og skipluðu allt eins og þau sjálfvildu hafa og útbjúku sína eigin litlu barna veröld. Matsölustaðurinn sem Píter, Marí og Filip sóttu hét Trúmann. Þó ekki höfuð að Harrias Trúmann fyrir bandaríkja forseta, heldur bara festist nafnið við verkefnið ákveðið var að fara út í reksturinn á sínum tíma. Hansen Bó gekk til fólksins og kynnti sig og fór inn í eldhúsið og kom tilbaka með 3 pantaða rétti sem hann lagði á borðið. Vaskkanna með ísmólum í ásamt 3 vaskglösum fylgdi með. Fiskurinn, að sögn Hansen, var eldaður fersku úrvalshráefni keyptur beint af smábátunum sem stunduðu veiðar kringum eyjarnar og lönduðu daglega í Klaksvík. Ferskt hráefni voru einkunnarorð matsölustaðarins Trúmann. Hér fór menn úrvalsfiskmeti og auki alfærest
og útlendi ferðamenn kunna vel að meta fiskrétti okkar. Eigandi þurrkaði sér hendurnar með litlu handklæði sem hann bar á annarri öxlinni. 5 menn komu gangandi og stöðvuðust á hinni gangstéttinni. Samræður hófust í hópnum. Mennirnir stilltu saman strengi og horfðu á milli yfir til matsölu staðarins og gengu átt að innganginum. Einn mannanna gaf sér tíma til að klappa undrandi en hinir héldu rakleitin á matsölu staðinn. Mennirnir 5 buðu góðan dag og fundu sér borð í salnum. Af orðum þeirra að dæma voru þetta skipsmenn á stóra nótabátnum sem lá við bryggju og að skipið legðu úr höfn eftir klukkustund og þeir sjálfur frá Flekkefjörð í Noregi og nýkomni þaðan til Klaksvíkur úr fríi. Mönnunum þóttu við hæfi að koma við Johansen Bó á Trúmann áður en endum er sleppt og haldið til veiða. Þetta heyrðist á tali mannanna sem ekki voru neitt sérlega lágari og salurinn lítill og báru storð auðveldlega á milli borða. Undrandi var lítt hrifinn af að dúsa einsamall á slettinu en lifnaði allur við maðurinn strauk honum og krakkarnir hófu sinn æsl handan götundan. Þessir atburðir björguðu því sem bjarga varð í lífi hundsins sem kunni að skemmta sér og líka að láta sér leiðast yfirgengilegum leiða. Hansen gekk á glugganum og horfði stundakorn og undrandi sem lá fram á lappir sínar með sorgarsvip og gjóandi augunum með reglulegu millibili á bæði hurð og glugga og sá mannin sem horfði á sig í gegnum glerið. Gestgjafinn sneri sér aftur á hópnum og spurði: Eru þið með hundspottið? Ég meina hundin sem liggur þarna á gangstéttinni. Ætli ekki það, sagði Pítur. Hann tilheyrir áhöfninni. Gestgjafinn horfði aftur út og að Seppa sem nú var staðinn á fætur og teygði úr sér svo brakaði hverjum lið. Má bjóða ykkur súpuspón? Bætti hann svo við. Endilega takk. Ég var að taka undir með þér að maturinn er hreint afbragð. Pítur þurrkaði sér munninn með bréfþurrku. Henni tóku undir með honum. Ánæður hópur satt til borðs og Trúmann. Bjóðu þið líka kjöt? Spurði Marri. Að sjálfsögðu. Úrvals lamb, fugl og naut frá Færeyjum og oft líka frá Íslandi. Og vitaskuld fleiri löndum. Einnig sérverka skerpukjöt hætti Færeyinga. Má kannski bjóða okkur sneið að vel verkaðri skerpu? Ómögulega. Filip var snöggur til svar. Eiga þau bara inni hjá þér, sagði Mari. Magarýmið leyfir aðeins takmarka magn, bætti hún við. Gestgjafinn hló og hvarf inn í eldhús. Aðstofamaðurinn jóst 3 skömmtum á súpu og jafnmarga diska sem eigandi bar fram og lagði á borðið fyrir framan hvern og einn, allt samkvæmt bókinni, snyrtilegt og kurteist. Norsku 5-menningunum var ekki lengur til setun á boðið. Þeir stóðu upp og gengu afgreiðslu borðinu og greiddu fyrir sig og yfirgáfu matsölu staðinn. Maður og gaf undrandi tíma endurtók verkið og hljóp svo eftir félögum sínum og blandaðist hópnum. Nokkur handtöku viðkom veiðarfærinu og kostunum beið þeirra borð áður en endum er sleppt og stímt til hafs. Öðruvísi háttaði til í áhöfn Ekstól sem réð tíma sínum sjálf. Hansen Bó bar fram rjúkandi te. Matartímanum lauk. Afskaplega varð undrandi fegin ef fólki loks birtist í dyrunum eftir alla sinn tíma og hann svo fastur í gildur fyrir framan húsið og bundið þar og keflaður. Æslin í barnahópnum voru aftur byrjuð og þau komu niður úr trénu. Allur garðurinn var undinn fyrir leikinn sem nú var leikinn. Fyrir utan Trúmann var haldinn skyndifundur og menn hörðu upp og niður eftir götunni og veltu öngum. Hver skyldi halda? Pítur fór í vasa sinn og tók fram vegakortið og skoðaði. Samkvæmt kortinu við stödd hérna. Pítur benti fingri á staðinn og sneri kortinu þannig að hinni getur líka séð. Fólki leit á. Kirkjan sýnist mér ekki langt héðan, sagði hann og strauk sér hugsandi huguna. Mari bað kortið, hún vildi sjá möguleikana.
Við erum í svona miðju byggðarinnar og sýnist mér áhugaverðu staðarnir séu innar í firðinum í þess á, Mari benti. Svolítið hlífar og leikjum barnana og sást höfuðin stráksins gæjast upp fyrir grindverkið og horfa forvitnum augum á fólkið handa götunnar, engum hundin. Sæli krakkar, hrópaði Pétur til þeirra. Feimnislegt andliti hvarf snöggt og byrti svo aftur ögn brattara. 3 höfuð til viðbót og tóku sér stöðu og svo 4. og 5. höfuðið sem öll horfðu ókunna fólki sem stóð við dyr Trúmann og skoðaði vegakort og hafði hund í bandi. Langar ykkur ekki til að klappa undrandi áður en við förum, kallaði Filipp og strauk hundinum hausinn. Börnin litu hvort á annað svolítið sposk og svip. Snéru svo á fólkinu og nikkuðu höfðum og kliðruðu við grindverki og komu á harðaspretti til þeirra að undrandi brást við með brettum grönum og tannsýningu og lágværu urri sem skjótt var keppt niður með skipu manns. Strókur og atlát og kjass barnana gerði undrandi glaða sem dillaði rófunni og flaðra upp þau til skiptis. Heitir hundurinn í alvöru undrandi? Spurði sá sem fyrstu gæðist yfir grindverkið, fullur efa og sög upp í nefið. Ó, jú, sagði Filipp hnarreistur. Skyndilega horfði strákurinn sem fyrstur kíkti stórum augum að Seppa og svo á hinn börnin og aftur á hundin. Sáuð þið þetta? Spurði hann vini sína. Hann getur breytt svip. Börnin horfðu á dýrið fullt tortryggni en létu fljótt sannfærar. Undrandi breytt svip, hvort sem það var til að gleðja með börnin eða svipurinn bara kom óvart. Og nú vitið þið hví undrandi heitir undrandi, sagði Filipp og gat ekki lengur varist hlátri og sprakk þarna á gangstéttinni. Aðalega yfir viðbröðum krakkana. Ha, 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 ha. Börnin hlógu með Filipp og skemmtu sér konunglega yfir því sem þau nú upplifðu. Hláturinn dró Hansen-Bó og aðstofamann hans að glugganum sem sá ekkert fyndið og héldu störfu sínum í eldhúsinu áfram og að undirbúa 50 manna veislu sem átti að fara fram á staðnum klukkan stundvíslega 19 og tíminn orðinn frekar knappur. En suðmaðurinn ók fram hjá fólkinu og beygði yfir á þvergötuna sem lá niður á næstu götu. Eyrnaskerandi hávaði kom frá mótornum og sást pústurinn lafa niður að framan. Skrúan sem heldur örinu föstu við mótorinn losnaði af og fór ekki heldur framjá neinum í grennd að hefði gerst. Þetta kostaði stöðun faratækisins og snögga viðgerð á staðnum. Enda gerðkunnugu uppbyggingu síns gamla járnfólks og rétt verkfæri tiltæk í bókanum góða. Smáeis hér og önnur þar. Allt vanaverk og ekkert mál. Byrjum á að skoða kirkjuna, stakk Filipp upp á. Má ég sjá kortið? Hann leit á snepilinn. Við nánari skoðum komst hann að raunum að gatan sem þau voru á væri líklega styttri leið heldur en að fara fyrst niður á götuna fyrir neðan. Þessi gata heitir, hann horfði á skilti rétti á sér sem nafn götun var skráð á. Fólki gekk af stað. Gatan var öðrum götum lík. Við hana stóð hús sem fólk bjó í. Fólk sem nýverið hafði stofnað fjölskyldu eða hafði lengi búið á sama stað og var sjálft orðið afar og ömmur með stóran hóp fólks í kringu sig af eigin ættlegg. Áhöfn Öxtól naut göngunar. Undrandi horfði á allt sem hreyfðist og vildi sjálfur hreyfa hitt sem ekki hreyfðist og þefaði á mill út í loftið í umhverfi sem var bara lykt sem nef hunds greindi en ekki manns. Framundan á vinstri hönd stóð tílitt hús með steyptri neðri hæð og efri hæðin úr timbri. Húsið var fallegt með velhirtum garði í kring sem búið var að girða af allan hringinn og koma fyrir í leiktækjum. Neðri hæðin var málu ljósum lit en timburverki í rauðu og þak ljósgrátt. Gluggar og hurð á neðri hæð báru saman lit og efri hæðin og öfugt. Ágætt litasamsetning og valega smekkfólki. Byggingin stóð auð sem gardínulausu gluggar vitnuðu Kannski var húsið dánarbú. Skilti stóð út við gangstétt til sölu. Karl og konu bar þar að. Þau litu á númer hússins og gengu inn hliðið.
Maður beið á tröppunum, útihurðin féll á stöfum að baki fólksins, hugsanlegi kaupendur og ferð. Kirkjan blasti við og var vegleg bygging hlaðin úr grjótið með miklum gluggum á hliðinni sem náðu upp í þakið og mynduðu eins konar kvisti. 3 eins gluggar voru á þessar hlið guðshúsið. Inngangur var í stafni og hringlaði gluggi yfir honum og kross fyrir ofan þennan glugga sem náði langleiðina upp í kverk þaksins. Hver sem ástæðan var og hvort verki var að undirlagi stjórna kirkjunnar eða einkaframtak, satt velherður og skeggjaður maður og stól hægra megin við útidyrnar og spilaði á gítar og söng ljúfa lofgjöð með ágætri söngröð. Uppákoman vakti athygli fólks sem leið ótti hjá. Áhöfnin á Extol bar að, stóðu 8 manneskjur á manninu og gáðu sér tíma til að hlusta á söngin sem ómaði í gegnum hátalara og lítinn magnara. Frá kirkjunni var gott útsýni út á fjörðin. Nótabáturinn sem mennirnir frá Flekkafjörð voru á seildi út og flutningaskip kom inn og stemdi á bryggjuna sem togararnir lönduðu við hjá stóru skemmunni. 3 manneskjur bættust í hópinn og aðrir gengu burt. Pítur og hans fólk yfirgaf svæðið og urðu tónar mannsins æ lágværari með aukinni fjallað. Að lokum tóku umhverfisljóðin ein við. En svo skyndilega gerðist eitthvað. Bifrið var ekki eftir brautinni og talsverðum hraða og gjallhorn stungi út hliðarrúðu bílsins og orðin grind, grind, köllu út úr þessu gjallhorni frá rödd sem var mikið niðri fyrir og lá á að láta fregnina berast. Orðin vöktu skjót viðbrögð. Menn þustu niður á bryggju og borð í smábátana sem þar lágu bundnir og stíndu út með boðaföllum. Grind, hvað er grind, pappi? Spurði Fílip. Sama hvalategund og við rákumst á hér fyrir utan og greinlegt að hefur fundist úti fyrir. Hvalveiðar, maður. Nú verð ég að hlaupa borð og sækja myndavélarnar mínar. Maður lætur ekki slíkt tappi sem þú greipum ganga. Hérna, haltu í undrandi. Fílip rétti Pítur bandi og tók til fótana. Eftir smá tíma barst til hans hljóð. Taktu hundin með þér, ekki tíðin eitt að skilja hann eftir hér í okkur. Pítur leit í sér heyra. Fílip benti með hendinni án þess að snúa sér við og hlaupunum. Faðir hann sleppti taumnum og undrætt tók hann til stökk og hljóp til pilsin. Verðum hér þegar þú kemur tilbaka, sagði faðir hans. Fílip svaraði með annari handarhefingu. Á meðan vídeóvélinu var sótt, vildi svo til að einn trompetleikaran bar að í bíl og bauð fólkinu með sér. Sjálfur ætlaði hann að vera þáttakandi í grindinni og upplætt að taka með sér gesti og ekkert bylti neitt fyrir að þeir voru bræður og systur í Kristi og ýmsu vant á sjóvalkinu. Ekki var í átt að Extol og sást Fílip á harða sprettu bryggjuna með báða myndavélatöskurnar og náðu Pítur að kalla til hans og vekja á sér athygli. Feginn drengur en móður og másandi settist inn í bifreiðina ásamt hundinu sínu sem ekki blés úr nös. Hver er grindin? Sagði hann á milli másana og horfði í allar áttir. Vídeóvélum var gerð klár og 2 auðar upptökuspólur hafðar með í töskunni. Nú skildi ekkert klikka og allt markvert myndað. Grindin er ekkin á land, 18. kafli. Spennan magnaðist. Trompetleikarinn þrýsti á köflum full fast á bensíngjöfuna. Greinlegt var að Fílip var ekki svo eini í bifreiðinni sem var yfir sig spenntur og fullur tilökkunar. Bæði trompetleikarinn og undrandi voru merktir henni. Mari og Pítur tóku atburðarásinum með einskri stóískri ró. Eina sem þau hugsuðu á þessari stund var gott engsti og svo litla fræðslu í Guðs orði. Undrandi hnusaði út í lofti og gláfti út alla glugga bifreiðarinnar. Til að loka hringnum sneri Seppi sér við í aftursætinu og setti lappirnar upp í afturgluggan og skimaði svæðið aftur undan bílnum árvökulum augum varðhundsins. Fólk og umhverfi æddi fram hjá hundsögunum á hraða sem óx. Hann rak upp gelt af einskjærum æsingi en var skipað að hætta þessum hávaði í sér.
Bifreið kom aðvíitandi úr hlíðagötu til hægri sem trompetleikarinn sá full seint en þó nógu snemma til að forða árekstri. Eðli sávisinu greip til fótheimilsins og stýrishjólsins og bifreiðin færðist yfir á miðju vegarins og svo aftur í hin áttina. Bifreiðin frá hægri hélt að rakleitin og akvegin án þess að stöðva og ljóst að bifreiðastjórinn sá ekki bíl trompetleikarans sem við kæruleysi hinn snögg hægði ferðina að viðlá og undrandi misti jafnvægið og félli á framsæti spakið. Skepnan náði skjóttu jafnvæginu og kom sér fyrir á sama stað. Andadráttur hennar var ör. Smjatt heyrðist inn á milli. Æsingurinn gerði aftur vart við sig og svo snöggt og temprað gert. Önnur skipun barst úr framsætinu frá Píter. Undrandi komst til hrikalega aðstöðu við ítrekaða skipunina jafn næstur og hann var orðinn. Að meina fjörmiklum hundi þess að láta vaða var alltaf því óbærilegt sem ofan á allt hitt var að springa á ræsingi. En bót var í máli að allt fólki var hjá honum og húsbóndunum sjálfum orðið vel heitt í hamsi, sem hafði sín áhrif á ástand Seppa. Fili kom klukkutíma langri snældinu fyrir í vélinni og tók fram pakka með annari snældu í og gerði tilraun til að taka plastið utan af pakkanum. Plastið var erfitt viðureignar og vildi ekki gefa sig og krafði hann á lokum verkfæri sem hann hafði ekki tiltækt í buxnavasa sínum. Vasanhífurinn varð eftir í einni skúfunni borð. Pabbi, sagði hann hraðmæltur, réttu mér vasanhífinn þinn stundakort, snöggur. Pítur sneri höfðu sinna aftur í til að sjá hvað drengurinn aðhöðist. Þetta vandræðin? Svona, réttu mér pakkan og ég skal rífa þetta utan af fyrir þig og vera snöggur. Filip afhentu honum snældu umbúðurnar sem faðir hans tókst þegar handa við að fjarlægja. Eftir nokkra tilraunir sagði hann. Hvers slags eiginlega ofurplast þetta, Filip? Ekki nokkuð leið að komast í gegn? Nú skil ég, drengur minn, hví þú baðst almennilegt verkfæri. Hérna, hér hefur þú pakkan þinn og vasanhífinn minn. Gjörðu svo vel. Hönd kom yfir axlir með snældu og vasanhíf sem Filip greip og rétti honum sitt aftur eftir að hafa skorið plastið sem gerði eftirleikin auðveldan. Þó dóskastaðan væri svo að komast út með bát og mynda allt í návíi, frá sjó var ekki neitt slikt að ræða. Til þess var atburðarásin og fröð og áhöfn Öxtól á ókunnum staðhóttum og sjálfum íbúunum. Máli var að gera hvaðanir sem hægt var á staðnum og spila rétt úr því sem gafst og vera komin á svæði í tæka tíð þar sem allt fór fram. Vissulega var hægt að sleppa landhöstum Öxtól og sigla á vélaraflunni til flotan, en slíka hugsun skorti í miðri hringuðinni og líklegt að ferðin hefði kortið verið illa þokkuð í röðum hópsins sem synti vöðunni. Þessi umræði vaknaði eftir á hjá áhöfn Öxtól menn voru sesti niður og byrjaði að skrafa atburðinn yfir rjúkandi tebolla. Bifreiðin og götu hinum megin fjarðar og sást Öxtól breiða fyrir við bryggjuna á milli húsa og bara augnabliki senn. Við þessa götu stóðu mörg íbúðurhús misjafnlega þétt saman og búið í þeim öllum. Í bænum mátti víða sjá vexumerki kallsins á vaxandi umferð gangandi og akandi manna. Fólk stakk saman nefjum og bent út á fjörðinn og talaði og sund hvert með eftirvæntingum í augum. Bærinn eins og fekk vítamínsprautu við kall mannsins úr gjallhorninu. Bátarnir sem sýndu út voru hraðskreiðir, þó ekki allir, og fóru mikinn og komnir töluvert langt og áttu stutt eftir í að komast að vöðunni. Verk bátsverja var að sigla fyrir þessa vöðu og búa til bogalega girðingu úr flotanum sem hindraði syndandi skepnurnar í að komast inn að leið. Hraðinn skipti máli. Grindhvalur hraðsynt dýr. Gömul hægfara trilla lagði að stað með öllum þessum hraðskreiðu bátum en dróst fljótlega aftur úr eins og hún sigldi einskipa en mjakaði samt í átt að settu marki. Svolítið fyndin sjón hjá hraðskreiðu bátanum sem frísuðu líkastir viljum fákum þarna á haflettunum og eins og sungu hástöfum. Farið frá því að hér kem ég. Gamla, ólsega trilluhornið
fór stefnuna örugla með sinn einamann borð. Dugga, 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 dugg. Manninu gafst nægur tími til að íklaða sjóklatniðunum og biðja bænirna sína og meira sig að draga fram litla Nýja testamentið og lesa nokkur vers í bókinni. Flotinn hægði á sér. Sjá mátti að vani menn fóru fyrir. Á undraskjótum tíma var til þessi bátagirðing sem skepnurnar urðu strax vara við og forðuðust. Girðinguna var hægt að sjá úr landi, væri menn staðsettir á ysta tanga byggðarinnar. Nokkri bílar stóðu þar og menn við þá með kíkja sem þeir beindu út á sjóin og fylgdust þaðan með aðgerðum bátsverja. Maður með litla talstuð í hendi stóð við eina bifreiðina og beindi kíkja að bátaflotanum og talaði inn á milli í litlu handtalstöðina klædda leðurhulstri með löngu útregnum loftneti á. Maðurinn var í beinu sambandi við einn bátana og fekk upplýsingar frá fyrstu hendi. Máski hafði maður það hlutverk að stjórna aðgerðum eftir að vaðan kom í fjöru og var að tala við annan á sjónum sem stjórnaði aðgerðum á hafinu. Ekki ólíkleg niðurstaða. Þétt bátagirðingin varnaði kölunum í að halda áfram eðlislega leið. Þetta ruglaði innbyggða áttavita blessaðra skepnana og þar sjálfar rýminu og olli hjá þeim stjórnlausu sundi fram og tilbaka í fullkomnu ráð og fórustuleysi, ekki vitandi hvers skyldi stefna með hindrun sem ómögulegt var að sneiða framjá og hópinn eins og lendan í gildru með æpandi karla í bátunum sem skelltu hlutum ofan á yfirborðið til að gera lætin ískikileg. Hópinn ein og sér voru þó nóg. Þetta jók á ráðaleysi vöðuna sem bæði gat boða gott og líka illt fyrir veiðimennina. Stjórnleysi í sjónum var staðreind en eitthvað sem þurfti að breytast á vöðunni sem tíma sinn tæki að ske. Þá fyrst mátti reyna að beina henni í þá átt sem veiðimönnum hugnaðist. Blástrar, sporðaköst og syndandi dýr voru þess og kus fyrir fram að báta girðinguna og gusugangunin oft svo mikill að menn sem enn voru ekki komnir í sjógalana urðu skjótt gegndrepa frá þessum skvettandi sporðum í allar áttir. Halda mætti að dýri vildu kafa undir girðinguna og sleppa úr prísundinni með þeim hætti en svo var ekki, heldur snéru þau undanbragðalaust aftur til hópsins. Hjarðeðlið lét ekki slæfa sig. Í hamaganginu gleymdist margt og menn tóku vart eftir guðsonum sem yfir þá gengu. Hvað gerðu það líka til samanborið við veiðigleðan sem vaknaði á staðnum og greip í mennina. Á meðan reynt var að stefna vöðunni í rétta átt var ráðaleysi og hringsóli það sem gilti á dýrunum og enn möguleiki á að hjörðin tækist að sleppa og veiðin færi forgörðum. Slíkt hafði svo sem gert og því að gera hafa sem flesta báta með í verkinu og gera girðinguna sem þéttasta og háaðan mestan. Tíma leit út fyrir að grindin hefði betur hún ætlaði að öll að elta einn sem stemdi framjá ysta báti á vinstra væng. Mennirnir sáu þetta jukust lætin allan helming og með þeim ægileg öskrin og slátturinn ofan á hafflutin. Dýrin rökkluðust undan og sama hringsól hófst fyrir framan girðinguna. Loks komst ró á hópinn. Langþráð stund og áfangi á leiðinni, en bara áfangi. Ekki fullnaði sigur því ennþá gat allt farið út og suður. Beðið var aðgerða svolitla stund og vöðinni gefin smá tími. Gefið var merki úr einu bátnum og bátaflotin sildi róla í átt að kannski þreyttir grindinni. Aftur var gefið merki og háaðan og lætin náði hæsta stað. Bragði heppnaðist og hvalirnir syntu undan siglandi bátunum og öskurunum í átt að fjörunni með þétta bátangirðinguna fast og ákveðin á eftir sér. Óljóðun jukust urðu alltaf því ofsafengin í hvert sinn sem grindin hugðist sjálf taka völdin. Víkin sem allir þessir hvalir myndi enda ævi sína í var framundan og fjöldi manns í fjöruborðinu og grasbalanum fyrir ofan sandinn. Fyrir menninni í bátunum og hina í landi var ákveðin áfangasögur að ræða hér var komið sögu. Fullnaða sigur var ekki hendi og yrði heldur ekki fyrr heldur en útsig var
að ekki yrði aftur snúið og mennirnir í fjöruborðinu byrjaði verk sitt með hárbeittum hnífunum sem þeir beittu fagmannlega. Vaðan var stór. Banimenn í hópnu sögðu hana með yfir 300 dýr. Mikill fengur synti í 8 landi og ljóst að bæjarbúa fengju soðningu að glænýju hvalkjöti í matinn, margar soðningar. Veiðigleðin svall í hjörtum Bótsverja og líka innbúa sem tíma sildi sína hægu ferð í 8 skepnunum en var nú komin með hinum og orðin hluti af mikilvægri bátagerðingunni og gaf hvergi eftir, hvorki háreisti né eftirfylgni. Flestir mannanna höfðu áður upplifað grind. Áhöfn Extó lifði nýja reynslu og reynda ekki þá fyrstu í þessari ferðsinni. Þær voru orðnar allmargar. Trompetleikarinn vissi hvar hvalirnir yrðu reknir á land. Nokkur undanfarin ár hafði hann farið út með bát og tekið þátt í hrópunum og öðru sem reksturinn krafði þá á hafinu. Hann hafði einnig verið á hinnum staðnum, í flæðamálnu, og hjálpað til hvalavaðan kom, án þess að taka beina þátt í sjálfu sláturinni. Hún var á færi fagmanna og engum öðrum hleypt að. En núna var hlutverk hans annað þó titt hafi staðið honum til boða. Áhöfn Extó var ástæðan sem hann í skyndingu ákvað að bjóða með sér. Fyrir tilviljun ók hann aðra leið en venjulega og hitti þá Pítur og Mary, konu hans, við kirkjuna. Hingað til hafði gleymst að spyrja manngreyið til nafn og kom í ljós að hét Anfinn Mörkura, tónmenntakennari grunnskólans í Klaksvík á vitaskuld trompet. Allt lifandi og kveikt í blessuðum bænum eins og sogast að þessari vík sem ekkert fékk stöðvað. Atburðarásin hófst og henni skyldi lokið. Engin veið í hendi fyrir nöllir og mikilvægt að halda öllu gangandi uns útstíðerum að smölun bátana endi á réttum stað. Í fjöruborði víkurinnar og svo á borði manna og ofan í frystikistum heimilanna og frystiklefum fyrirtækja. Bátar saman við spriklandi, blásandi og kamandi hvali komu nær og gekk reksturinn furðu vel. Pítur, Mary og Filip og undrandi ásamt Anfinni komu á staðinn var það margt manna og margfalt fleiri heldur en hvalirnir. Ljóst var af klæðnaði sumra, reyndar flestra, að þeir myndi ekki verða beinir þáttakandur í sjálfum atganginum og aðeins áhorfundur. 45 mínútur voru liðna frá því að gjallhorni gall út glugga bifreiðarinnar og fréttin flaug út á sínum eldingahraða allan bæ og bátarnir stíndu út með sínum skellum og boðaföllum. Orðið var ljóst að sláturinn hvalanna hæfist eftir fáeina mínútur. Svo langt var verkið komið. Bátarnir voru nú skammt undan og fyrstu hvalarnir festust í fjörunni. Bátagerðingin hafði þynnst og nokkri báta horfnir úr flotanum og stendur hraðbyr í átt að bryggjunni. Mannskapurinn myndi skila sér í mannhafið eins fljótt og unnt væri. Maðurinn á ganglitlu trillunni var þarna enn. Menn úr landi út ískaldan sjóun og sumir upp í mjaðmir og þeir ákáfastu enn dýpra. Staðurinn var með lágum klettum á báðar hendur og prýðilegan útsýnistað. Filip beið ekki boðana og beindi vídeóvélinni í eina átt og svo aðra. Allt sem myndavél á auga nam fór á filmuna og meðan vélin gekk. Undrandi skynjaði eftirvæntingu og togaði í ólina og vildi sjá betur og vera með Filip. Eina sem Gregi sá var endalaus röð á skóm og buxnaklæddum fótum sem hreyfðust í eina átt og svo aðra eða tístugu þar sem þær voru. Svolítið tilbyrningalöst til lengdar. Pítur og Mary voru ekki langt undan. Anfinn var ekki með þeim. Hann var horfinn inn í miðja þögu og sást ekki þessa stundina en kom í ljós í þó hróka samræðum við hávaxinn eldri mann með derúfu á höfði. Báðir bentu út á sjóinn. Pítur sá eldri manni draga neftóbakspung upp á vasa sínum og rétta Anfinni sem afþakkaði boð hans og hann sjálfan beygja höfuð sitt afturbak og fór sér slurk af þessu tóbaki. Pítur tók eftir einbúanum á litlu gamallast trillunni og sá ekki betur en hann væri einn af 3 trompetleikarunum í móttökunendinni
rekst og laðist að bryggju. Fjarlægðin var mikil til öruggt væri að sjón hans greindi honum rétt frá. Sjónaukinn varð eftir borð í skútunni. Engin bátsveri átti von á að lenda mitt í hringuðu grindhvalveiða heldur rólegri göngu fallega Klaksvík og þægilega skoðunarferð í bænum þeim marna eftir sjóferðina frá Íslandi. Fili komst niður í fjöruborði og horfðu á fyrstu hvalirnir strönduðu og mennirnir með hnífana beittu þeim og blóðið lagði úr skepnunum einni af annarri og sjórinn í kring litaðist með rauðu. Æ fleiri hvalir hættu að sprikla og hægt að vefja bandi utan sporðin á þeim og draga á þurrt á handaflinu einu. Nú komu aðstofamennirnir í góða þarfir sem sameiginlega drógu þungar skepnurnar upp í fjöruna. Vörubifrið með krana ók að og svo önnur. Að lokum eru það 3. Alls konar kerrur voru og á staðnum sem notaðir yrðu til að flytja skepnurnar burt á. Tugir hvala voru í fjörunni og þegar byrjaði að brúka þessa krana til að hífa með dýrin og koma fyrir á vögnum til flutnings. Hjörðin var minni en í upphæði var talið og taldir upp var staðið 230 dýr. 20 hvalir voru nú eftir flæðar málunum. Þeirra beið sömu örlög. Filip myndaði og færði sig sífelldu til á svæðinu til að ná skotum frá sem flestum sjónarhornum. Mari var sest og þúfu. Pítur gekk til hennar og líka undrandi og settist við hlið hennar. Krúntindur, skip Jóhann, sigldi inn eftir veiða dagsinn. Líklegt var að áhöfnin hefði frétt af grindinni og það ítt á þá að koma. Anfinn stóð við einn vörubílinn og hjálpaði kranarmanninu við að koma skrokki fyrir á flutningavagni sem tengdu var öflugum jeppa. Slatti af vöðunu var hengt aftan í báta sem drógu skrokkana og eftir sér inn í höfnina þar sem þeir voru hífðir upp á bryggju og raðað þar hlið við hlið. Rúmum 2 klukkustundum síðar var allt afstæðið og eina sem minnti á hasarinn á undan voru nokkri hvalir og blóðleitaða sjór sem dreifðist yfir allstórt svæði en fór minkandi eftir að öll dýrin hefðu verið aflíð og blóði hætt að leka úr þeim. Verkið gekk vel og voru menn ánægðir með hraðan og öllu og fannst vel hafa tekist til. Vaðan var nálægt landi sem vitaskuld gerði gæfumuninn og stytti tíma verksins töluvert. Frágangurinn og skipting aflans var næsta verkefni. Filip kom til foreldra sinna rjóður í kinnum og brosandi. Aldrei áður hafði hann upplifað neitt þessu líkt og myndi líklega ekki gera. Æja vinnurinn, nú fékkstu gott myndaefni og nóg að móða úr þegar vinnsla efnisins hefst. Pítur benti honum að setjast hjá sér. Honum veitti ekki að hvíldin eftir öll hlaupin svæðið með myndavélina. Fyrir plíti og var undrandi fegin koma hans og sýndi með því að leggjast við lið hans og að dæsa feginsamlega. Maður kom gangandi til þeirra, horfði á myndavélina og spurði Filip hvort hann væri nokkuð mála hjá þarna hvalafriðurum. Hann kvað svo ekki vera. Atgangur í fjörunni, 19. kafli. Maðurinn var einn þeirra manna sem stóð í eldlínu verkana í fjöruborðinu. Hann hafði ekki veitt unga manninum athygli fyrir en í lot atgangis. Þá fyrst gafst honum tími til að líta upp. Upptökuvélinu áhugi manns á því sem framfór dró hann að sinni spurningu. Maðurinn vissi af andstöðu sumra hópa og að verkefni sem áður nutu virðinga voru nú tortrið og myndefni notað til áráðus. Mannum létti ljós kom að Filip var bara venjulegur enskur strákur með dellu fyrir vídeóupptökum án minnstu skoðunar á því hvort grindhvalaveiðar væru réttlætanlegar, góðar eða vondar. Maðurinn hafði sínar ástæður. Fyrir það fyrsta þá vissi hann ekki ekstól í höfninni og hafði heldur enginn sagt honum frá glæsilegri seglskútu bundna þar. Tortryggni hans átti sinn bakgrunn sem seintir inn í honum úr minni og gerðist fyrir allmörgum árum grind fannst á öðrum stað við eyjarnar
en nú og bátar sendir út þaðan og eftir henni og maðurinn gestkomandi á staðnum en var gripinn á brygginu og hálf hrundið borð í bát með 3 mönnum í, eins og hann sjálfur orðaði atburðinn, og bátarnir sigldu úr höfn. Nokkun tíma tók að finna hópinn, en að kom fram birti skip hvalfriðuna sinna til að trufla veiðarnar og gera óskunda í von að bjarga skepnanum. Atgangur friðuna sinna var mikill og gekk í nokkun tíma. Stund leit út fyrir að ferð mannanir ekki til fjár og flotinn þyrfti frá að hverfa vegna aðgangshörku friðuna sinna og sigla í land. Í einni atrönninni kom þó upp ný staða aðferðin gekk út fyrir sig sjálfa með ásýkningu skipsins og einn báta veiðimanna og hvolfa honum. Mennirnir köstuðust allir í sjóinn. Maðurinn úr fjörinu var einn þeirra. Bátsverjar voru án björgunarvesta og komnir í háskalega aðstöðu í ísköldum sjónum með bátinn marrandi með kjölinn upp við hlið sér sem skömmu síðar hvarf í vota gröf. Snaraði bátsverja hinna bátana varnaði því, ekki varð mannskaði. Atburðurinn dró úr hernaðar aðgerðum hvalfriðuna og fólk sem ákvað að hafast ekki frekar að og hurfu á braut og lónu í talsverði fjarlægð og fylgdist með veiðunum úr sjónaukum. Skipbrottsmönnum hafði ekki orðið meint af volkinu og nutu aðhleyningar í einu bátana. Sjálfur tóku þeir fyrir að siglt yrði með þá í land og hinnum því ekki lengur til setunar boðið og hófust aftur handa. Skjótt náðist full stjórn á hvölunum. Reksturinn í land gekk vel og engu líkara en að hvalarnir vildu sjálfur hlýta sér. Vaðan var 65 hvalir. Verkinu í flæðamálinu lauk á 20 mínútum og þóttu vel að verki staðið. Strax og komið var í land var ekið með mennin á sjúkrahús til öryggis en fengu að lokinni skoðun að fara heim. Verkið skildi sín eftir, líkt og framkom í tali mannsins. Maðurinn minntist að minnstakosti 2 manna borð í friðunarskipinu sem beindu upptökuvélum að atburðarásinu og virtust mynda allt sem gerðist. Maður með myndbandsvél á vettvangi grindhvalavöðu til sjós og land var fyrir hann eitthvað til að tortryggja og hafa gát á. Allt skýrði þetta spurningu hans í upphafi. Maðurinn úr fjörunni og Anfinn voru æskuvinir og báðir fætir og að mestu uppaldir í Klaksvík. Anfinn þekkti sögu hann, enda töluvert rætt mann á milli á sínum tíma og gekk allengi byggðir eyjana með sínum hneykslun og tón, fussi og sveigi vegna þessara þarna friðunar sinna. Eftir athygju á hafinu heiktist hann á að fara oftar út með bátunum og lét tilleiðast í aðeins 1 skipti og ekki meira. Fjaran var eftirleiðis hans staður í vinnunni sem grindin kallaði fólk en öllu erfiðar að vinna. Maðurinn var að mestu þurr og þakkaði það vöðlunum og vatnsheldri yfirhlíkinni. Sumir á svæðinu höfðu ekkert verið þessu, heldur bara brettuðu bermar og óðu út í ískaldan sjóun og vinnufötum, þunnri skyrtu og strigaskóm, hver ekki smekir. Anfinn settist til hlið Mari og Pítur og bauð Pítur mannunum að setjast hjá þeim sem þáði boðið en gat þessi framhjóhlaupið að vera á hraðferð. Skipting aflans á milli íbúana var hans verk ásamt fáunum öðrum. Nokkra mínútur hefði hann þó með fólkinu. Bílstjóri, eins 3 vörubifreiðanna, hóf mikla skepnu og loft með bílkrananum og lagði fengin og kerru tengda dráttarvél. Annar hvalur fór við lið hins. Ökumaður ók fram hjá fólkinu máttu sjá 5 hvali á þessari kerru sem vart þoldi þennan þunga líkt og dekkin báru með sér sem þrýstust ísíkilega mikið saman að við lá að fólki setti fingur fyrir eyrun að hvellinu sem það átti allt eins vona á að heyra við hlið sér ef dekkin gæfur sig. En ekkert gerðist og dráttarvélin ók áfram með sinn plístrandi ökumann og hvarf. Síðar upplýstist að ökumaður dráttarvélarinnar var úr byggðarlagi skammt frá, handa íbúum þar og áhöfn Extor fannst merkileg hugsun og líka kristilegt góðverk. Fólkið, einkum gestirnir, fylgdust áfram með aðgerðum kranamanna. Einhver úr manngrúunum hafði rétt Anfinn kaffibrúsa með ágætlega heitu kaffi.
nokkur drykkjamál úr plasti og bréfpoka vöfðum utanum nesti. Anfinnur rétti mönnu hvert sitt drykkjamálið, opnaði kaffibrúsan og skengti sopa á línuna og tók hann samlokurna sem einnig gengu á línuna. Filip var óheppinn og fekk skerpu á milli og hnytti í föður sinn svo lítið bara á. Samlokur skiptu laumulegum eigendur. Almennlegt kjöt var betra álegg og líka saðsamara í augum unglingsins og pitsu kynslóðarinnar, eins og kokkurinn og krúndindi komst á orði. Undrandi lá dottandi við fætur Filip og reisti haus á milli til að geispa að halda mætti að hausnum hefði verið skipt í tvennt og samanstæði af aðskildum efri og neðri parti fullum á tönnum og tungu á milli. Kjafturinn lokaðist og hundsinn sem var aftur eðlilegu og lagðist á milli tveggja loðina framlappa. Augun lokuðust, en ekki lengi. Samloku útbýtingin fekk skepnuna til að hnusa út í loftið og setjast. Næmt þefskinnið feilaði ekki. Hann vildi og skildi fá sitt og líka fékk. Að vísu skerpukjöt, svolítið þurrt, en hvað með það? Undrandi var sama. Fólkinu hafði fækkað í fjörunni. Þessi menn voru þar, stóðu við tvö hvalsra og biðu kjötsins sem kjötskurðamennirnir skáru af beinum og stungu ofan í poka. Með safaríka steikurnar hvarf fólki til bifreiðana sem það kom í og ók brott. Næsta máltið var í pokanum, ferskari yrði hún ekki. Skurðamennirnir voru vanir þessari vinnu. Hratt gekk á byrðirnar og menn í kring tóku við frá skurðarmönnum. Sumir völdu. Láttu mig fá þetta stykki. Nei, ekki þetta, þetta þarna. Sögðu þeir og bentu og hittu svo í næsta mann og glottu. Þetta er frábær bitilagsmaður. Svolítil eigingirni var afsakanleg á slíkum gleði stundum. Grind var ekki hversdagslegu viðburður en heldur ekkert einstæmi. Raðirna þynntu. Beri beinagararnir urðu eftir í fjöruborðinu sem ein vörubifurinn hífði upp á pallin hjá sér og skilaði af sér í bræðsluna. Síðasti hvalurinn var dreginn aftan í bát inn í höfnina þar sem mesta fengnum lá og var staðurinn sem megin úthlutinu fór fram á. Fólki í fjörunu fekk soðningu með sér heim og komu svo aftur og náðu sér í viðbót. Engin varð út undan. Allir sem vildu fengu sinn skerf. Fáir neituðu sér slíkar kræsingar sem Guð flutti til fólksins eftir leiðum hafsins. En þeir voru til sem ekki þáðu og kannski bara grænmeti sætur. Rauði liturinn sem engeti nákvæmni fjöruna smá saman fölnaði og hopaði fyrir ferskum sjónum. Rauðrönd í flæðamálunu sem lítil alda lék sér stundakotn við var hið eina sem minnti á verkið. Einnig hún hvar var að láta undan sjálfhreinsandi sjónum, snirtilegt, viðeigandi og ókeypis. Óteljandi spor urðu eftir í sandinum og strik þess og kruss eftir tugi og hundruð fóta sem tíminn, regnið og vindurinn jafnaði út þar sem sjórinn gat ekki tekið sig hærra upp. Eftir nokkra daga, jafnvel fyrr, yrðu öllu vexumerki horfin. Maðurinn í fjörunni stóð á fætur. Þakkaði fyrir ánægileg spjall og góðgerði, óskaði Pítur, Marri og Filip Guðs blessunar og gekk að bifreið sinni. Heyrðu aðeins vinur, hann finn kallaðu eftir manninum. Maður sneri sig við. Ef ensku vinir okkar vilja, ekki upprætt að bjóða þeim að vera með í úthlutuninni og eftir og fá þeim svolítið hvalkjöt spita til að þeirra minnst okkur geti sagst hafa smakkað alvöru grind. Anfinn fekk sér bita af samlokunni og sopa af sigruðu kaffi og beið svar. Endilega og bara velkomin, en nú verð ég að þjóta. Maðurinn settist inn í bifreið sína. Þið heyrðuð hvað maðurinn sagði? Er ekki næsta verk bara að drífa sig og taka við gjöfinni? Fólki samþykkti áætlunina. Anfinn stakk hendi ofan í einn vasa sinn og dróð þaðan upp poka og fekk Marri. Hérna, notið þennan. Ég geri ráð fyrir að ekkert svona sé meðferðis hjá ykkur. Marri hvað svo vera. Fólki stóð á fætur. Báturum með hvalskrokkin í eftirdrægi nálgaðist bryggjuna.
Gráleit ský voru á lofti og huldi efsta hluta fjallana og sigu rólega niður eftir hlíðunum. Hvort skýin drægist við byggðina og héti þá þoka, kæmi í ljós. Með skýjónum og eilitlum vindstreng kólnaði í veðri. Marinn hefti að sér yfirflíkinni og setti upp hanska. Filip hljóp nokkur skref fram fyrir fólki og hóf myndatöku af því gangandi og hundi sem skokkaði fremstur. Anfinn kom til móts við vélina, beygði hann sig snöggt að henni og sagði: Kæru áhorfundum, efnið sem þið eru nú að horfa á ekta og ekkert feik. Framundan í okkur bryggjan þar sem allir hvalirnir eru og ætlum við að sækja okkur hvalkjöt í soðið. Anfinn rétti sig upp og beygði sig svo aftur á vélinni. Var ekki annars hljóðið á, sagði hann hlæjandi í vélina sem sýndi rautt blikkandi ljós og merki að upptakan stæði yfir. Filip hélt það nú og var hinn hróðugast yfir prýðilegu innleiki mannsins. Stressi sem einkenndi fyrirferðina var ekki til staðar á bakaleiðin og afslappaðara umhverfi inn í bifreiðinni. Bryggjan undir hvalina var sama bryggja og Ekstól laðist fyrst við eftir ferðina yfir hafið. Krúntindur, bátur Jóhann, lá bundin á sama stað og verið að ganga frá fólkið bara að. Hvalirnir lágu fáeina metrar frá krúntindi og stutt fyrir skipveri að sækja sinn hlut við hana. Mannfjöldi var og virtu menn skepnunda fyrir sér og gengu á milli raðana með athugulum svip. Upp úr sumum vössum stóð hangi sem sagði að þar væri poki sem vita var til hvers yrði notaður. Maður án poka á svona stað var eins og hníflaus maður til sjós og handalaus. Krakkar og ýmsum aldri spíksporuðu svæðið ýmist í för foreldra sinna, vina eða einsömmul. Þau skoðuðu dýrin á áhuga og pótuðu sum í hvalina og þefuðu af fingrum sínum. Sum fitjuðu upp á nefið. Önnur beygði sig niður og kíktu upp í gapandi gin en sáu við slítið þar. Vegna ungs aldur mátti leiða að því líkum að nokkur þessara barna væri að líta grindhval í fyrsta sinn. Anfinn ók að og lagði bifreiðin í stæði nálægt úthlutuninni. Fólki steig út og teygði úr sér. Undrandi var fastur við ól sem Filip hélt um. Hann færi hvergi og yrði þar sem húsbóndinn væri. Eina sem hugsanlega breytti þeirri fastákveðnu stöðu var ef önnur hreina myndatöku hæfir. Þá færi stólinn bara yfir í annan lóa og líklega Píter. Lausir hundar voru bannaður á bryggjunu og meðan hvalskurðurinn átti sér stað. 3 og jafnlangar raðir hvala lágu í beinni línu á bryggjugólfinu. Maðurinn í fjörunni kallaði til Ekstólmanna og skar stykki úr einum skroknum og stakk afskurðunum í poka og afhendi fólkinu með þeim orðum að bitarnir væri á besta stað úr skepnunni. Pokinn innihélt nokkra máltíðir. Jóhann stóð í hópi manna og ræddi mikið og lagði áherslu á orðin með handarhreyfingum. Miklir hlátrar og háværir heyrðust. Jóhann leit til hliðar og kom auga á gestina og skildi sig frá hópnum. Fagnaði fundir urðu með viðeigandi handabandi og faðmlagi á línuna. Ástæða stuttara sjóferða krúndins var tvíþætt. Frekar dræmveiði og hins vegar fregni skiptur á grindinni og ákveðið að gefa áhöfninni færi á að vera þáttakandur í loka kaflanum. Vöðurna var hann ekki var á sínum slóðum. Filip gekk til foreldra sinna og sagðist vilja ná nokkrum myndbrotum á athöfninni til að fá betra í heildi á verkið. Mari tóku hundstöfnu og horfði á eftir syni sínum sem gekk hratt að bifreið Anfinn og opnaði afturhurðina hægra megin og teygði sig í töskuna í aftursætinu og kom tilbaka á harða hlaupum. Honum lá á að hefjast handa á meðan mesti hastanum var. Tíminn núna var rétti tíminn. Hver mínúta var gulli verðmætari. Sjá mátti á öllu að fólk var að komast í jafnvægi, að spennu hafði slaknað. Hansen Bó, eigandi Trúmann, gekk innan alla skrokkana og með honum aðstofa maðurinn. Þeir stoppuðu veit hvalinn, struku sér samtaka hökuna, hugsandi og svip og bentu svo og báðu skurðarmeistarann að fá þeim kjöt af þessum.
Orðið var við óskum mannsins. Hansen fekk sinn skammt og stærri en gilti í tilfelli einstaklinga. Menn þekktu matsölustaðinn Trúmann. Eðlilegt þótti að staðurinn nýtti þess á sinn hátt. Pítur hélt á pokanum orðin svolítið vandræðalegu með kjötsteikin sín. Marie leit til hans. Undrandi sperrti eyrun og beið hvað yrði. Þetta ekki orðið ágætt hjá okkur í dag og komið tími til að fara borð og ganga frá þessum ágættu matvælum áður en fyrir að leka úr pokanum. Og fóstu smál úr í leiðinni. Jú, það held ég. Marie leit á undrandi. En hvað með þennan? Ekki best að hann verði eftir hjá Filip? Hann tjúllast hér hjá okkur með enga Filip hjá sér. Pítur lagði frá sér pokan. Líklega. Þetta greið svo húsbónd og holt, spyrjum hann bara. Pítur strauk seppa hausinn. Hundskottið fór á duglega hreyfingu. Taumurinn skipti enn hendur og gekk undrandi þessi skref til Filip með honum. Filip bara mynda þeir komu og búin að gleyma sér. Filip leit upp frá vinnunni. Við ætlum borð og veltum fyrir okkur hvort hundur sé ekki betur geymdur hjá þér. Pítur leiti yfir til konu sinnar sem fylgdist með atburðum í kring. Hafði engar áhyggjur á undrandi, takið hann bara með okkur. Ég verði svolítið lengur og hitti ykkur á eftir. Filip talaði til undrandi. Fara með pappa og mömmu. Skipun húsbóta síns skildi skepnan og sýndi með hreyfingu rófunar. Þú ert skeinsam dýr, Pítur talaði viðurkenningatón. Myndataka Filip hélt áfram og misti hann af síðustu orðum föður síns. Pítur og Marie stóðu við Lúkasöld Ekstól og stunguðu lykli í skráagatið. Kunnuglega lykt barst til þeirra við opnun hurðarinnar sem þau sugu að sér með þeim orðum að gott væri að vera komin heim. Þau gengu inn og komu sér þægilega fyrir í sófasettinu og hvíldu lúnar fætur. Teketillinn horfði á þau frá borðinu og hafði betur. Pítur reis á fætur og kveiktu undir katlinum á gashellunni. Hvað var betra heldur en gott ens te eftir allt sem undan var gengið. Vitnisburður Jóhann, 20. kafli. Nudd skútunar utan í bryggjudekkin fylgir skipverjum og til engra trafala heldur eigur fólkinu tilfinningur að vera komið heim. Sömuleið styrti óreglu og sláttur bandana þessa hugsun og eins og fyllti upp í eyður. Allt á lágu nótum með þögnin á milli sem breyttist vindurinn tók sporið. Ólmur í að dansa við umhverfið. Finndu nú góða lofgerðarplötu, bað Marie Pítur sem stóð við gasheldavélina og synti í teinu. Sjálf var hún búin að koma sér vel fyrir í sófana með fæturnar dregna undir sig og var að hennar áliti þægileg stelling. Filip gat ómögulega skilið að nokkur manni líði vel með svo beglaða fætur. En það var hans mál. Pítur gekk að hillunni sem CD-diskarnir voru geymdir í og leiti við safnið. Hvort viltu hlusta á gamalt eða nýtt efni? Pítur hélt leitin í diskarekkunum áfram, óviss hvað velja skildi. Allaveg sama, sumt nýtt ágætt. Marie teygði sig við borðið eftir tannstöngli. Ljóst var að frá Marie var enga hjálp að hafa að laga val. Pítur var einn í þessu. Eftir nokkra leit staldar hann við eitt eindækið, tók þörslóna frá og diskin út og leit á kápuna. Kannastu við þessa? Hann rétti konu sinni plötuna. Marie las nafnflytjendu uppátt og hugsaði sig stundakornum. Skyndilega reyfjast upp fyrir henni að Filip hefði gripið diskin með sér í Smáralind í Kópavogi rétt áður en landfesta voru leystar í Hafnarfjarðarhöfn. Alveg rétt, nú man ég. Skellum plötun undir geislan og hlustum á Íslendinga lofa Jesú. Marie rétti honum umslagið og þægilegu hljómu lofgerðarinnar fyllti herbergið. Nokkur lagana voru á íslensku, flest voru á ensku. Sum lagana könnuðustu við, önnu voru þeim ókunn. Eitt lagana var söngur sem söfnuðurinn Ipsis notaði að samkomu hjá sér. Nú reikaði hugurinn augnablik og stund hjá söfnuðinum. Hljómarnir áttu andartækið og huga fólksins sem smávegis brestur kom í með gufunni sem þrýsti sér flautandi í gegnum Jóhanns stút kettilsins
án þess að heyra neitt það hvort flauti væri í sömu tóndöfund og það sem fyrir var og lék svo undursamlega eyru viðstadda. Flauti bara kom hafði vist fátt annað að velja. Hvelt og ákveðið prístur fékk undrandi til að reisa haus og horfi í kringum sig. Hann heyrði vel hvaðan hljóði kom en skildi ekki hvers vegna nema væri til að reisa hvert hár sem huldi hundspúkin, sem næstum því tókst. Píti slökkti undir hellunu og prístur eins og sogast aftur niður í belg ketilsins og myndi öðrunum þræði og hljóð sem spilaði afturbaki í hljóðtökutæki og á flösku andan í ævintýrabókunum sem sogast inn í flöskuna og þar eins og einhver álpast til að strúka flöskugarminn og eins gott að vera snöggur að kippa tappanum úr til ekki komi fram andi með kúlu á hausnum. Líkt og Villar, vinur Philip, sagði eitt sinn þeir gönduðust málið heima í Ipsis. Undrandi lagði hausinn aftur á milli framlappana. Hann fylgdist athugull með kappahurðinni vissum að Philip gengi þar og vildi ekki fyrir nokkurn mun missa af. Hann skildi verið í móttökunefndinni og í fremstu línu. Píti farið Mari tesópan og settist með efnismikinn leirfandinn. Engin orð, engar umsagnir, aðeins nærvera Guðs sem kom til þeirra í undursamlegu tónaflóði hátalarkerfisins. Nutti bátsins, stundu langdregnu ykstri og stöku spottaslátt. Öllu ægði saman og bjóð til andruns sem vanin gerði þægilega. Undrandi saknaði húsbóndasins. Pókið með kvalkjötinu lá í vaskinum og rann blóði í gegn og niðurfall vassið. Pítur hafði haft rétt fyrir sér og varð á undan lekanum heim. Klukkutíma síðar barst fótatak ofan á dekkinu og brosandi andlit Philip birtist í hurðagættinni. En hann var ekki einn á ferð. Með honum voru Jóhann og maðurinn úr fjörunni. Báðum fyrst að vita hvernig umhárs væri inn í nútíma seglskútu og gafst ekki betra tækifæri en með boði Philip. Undrandi reis fagnandi á fætur og sýndi vinanlæti sín með dinglandi skotti og vildi flaðara sem honum var harðbannað. Sællvinnurinn, myndatökum lokið, gott. Komdu inn fyrir og fáðu tesopa og bjóddu gestunum með þér. Pítur stóð á fætur og færði teketilinn yfir gasselluna og kveikti undir og tók fram 3 könnur og lagði á borðið. Í einu skápana leyndi skyndikaffi sem hann tók fram minnu úr orða Jóhann sem taldi te ekki alvöru drykk heldur sull og gerði ráð fyrir að hinn væri sama sinnis. Sem reyndar kom í ljós að var meiri temaður en kaffimaður. Undrandi náði aftur gleði sinni. Myndefni eftir daginn var fast að 2 klukkutímum úr nógu að móða þegar kæmi að klippingunni heima í Ipsis. Á 300 kvala var ekki svo lítið og allt hitt sem gjörðist í fjörunni ekki heldur. Mennirnir skoðuðu flegið og fannst mikið til koma og undruðust hve mikið rými væri neðandags. Það væsir ekki nokkurn mann í svona aðstöðu, trúi ég. Maðurinn úr fjörunni sötraði sjóð þeir teð. Hvernig með svona kopp? Veltur hann ekki eins og korktappi? Jóhann Paulívar lék forvitna á að vita hvernig báturinn verði sig og hafinu. Ó, jú, sagði Mari og smurði nokkra brauðsneiðar og sneiddi niður ost. Stundum á maður í mesta basli með að kastast ekki endan á milli. En þá líka veðri orðið nokkuð slæmt og vind átti bátnum óhagstað en samt hægt að sigla. Og allt sem laust kastast á gólfið. Greip Jóhann fram í fyrir henni sem þekkti ástandi af eigin reynslu og margar ára sjómennsku. Þú sér slárna fyrir hillunum. Slárna kom í veg fyrir að hlutir endur á gólfinu og fari marga parta. Philip kom inn í umræðina. Mari hélt áfram. Þrátt fyrir að skútan okkar sé ekki stór, hún gott sjóskip, skal ég segja ykkur. Látið, piltar mínir, stærðina ekki villa ykkur sín. Við höfum lent í alls konar veðrum og ferðum okkar höfum blá og komist áfallalust í gegn. Vitasköldi leituðum vars ef hægt Sjómenn vita vel að stundum slíku ekki til að dreifa og þá verða menn að gjöra sig að taka á honum stóra sínum og þrauka, snúa bátnum upp í ölduna og halda sjó. Hún ýtti disknum með brauðinu fram á borðið og bauð gestunum að þykja þetta lítilræði.
Pítur fór inn í búrið og kom með tertu og lagði hann á borðið. Bara veisla. Maðurinn úr fjörunni skar sér væna sneið orðið svangur eftir streð dagsins. Setti þið út rekangeri til að betur fara á í vondu veðrum, spurði maðurinn með munnin hálffullan af gómsætri kökunni. Ekki rekum mig nú minni til þess, það nokkuð Pítur? Væri beindi spurningu til mannsins sem sjálfur efaðist að sú leið hefði nokkuð tíman verið valin, en sagðist vel geta gáða þessu í dagbókum skipsins, enda allt skráð í hana sem gert væri borð. Engi þörfur á því núna, þú sendir mig bara línuvinnur eftir að ferðinni lýkur, sagði maðurinn úr fjörunni. Pítur fannst hugmyndir góð og aldrei verið að vita að tækja hann orðinu og sendi línu. Og því ekki, bætti hann við. Hérna ritaði nafn og heimilisfang og svo skal ég svara spurningu þinni varðandi rekangerið, hvort það hafi verið notað og gefa þeir leið stutta skýrslu að ferð Ekstól eftir að færi sleppir. En þó líklega ekki fyrr heldur en henni líkur, ef það í lagi. Maður lifnaði allur. Skömmu síðar var nafn mannsins komið á blað og líka nafn Jóhann. Umræðurnar héldu áfram allt og ekkert, en sveigði smá saman inn á hugðarefni hinna kristnu, Jesú kom stað. Maðurinn úr fjörunni var umræðinu frárelt fráhverfur, þótt ekki væri hann frelsað, né heldur fylltur heilugum anda eins og hinir. Samtalið neyðist fljóttun á braut og vitnisburðarins sem allir við borðið áttu. Jóhann reið á vaðið og sagði frá reynslu hann var með bátsinn og veiðum skammt sunnan eyjarna í vestan strekkingi og vaxandi vindi og öldu. Ágætt veiði var, en samt á marganótt bröðsótt og þeir mættu alls konar óvæntum uppákomum sem múr var að greiða á staðnum. Myrkrið færðist yfir og sást nokkra metra út frá bátnum. Eins og stundum áður var Jóhann á dekkinu en vélstjórinn andaði í brúnni. Skyndilega reis brotstjór á stjórnborða á svo miklu hraða að vélstjórinn gafst ekki tími til að kalla aðvörunarorð til mannskapsins. Stór og þung aldan koldist yfir bát og menn og færði allt ofandegs á kaf, lunninga á milli. Allir á dekkinu lentu undir gríðarlegum sjóskaflinum og flutu og gripu í allt sem tiltækt var og hélt dauðahaldi. Jóhann fann ekkert til að grípa í og var sjálfur handvissum að hafa hafnað utanborðs, enda sjónin engin og ómögulegt að geta sér til eitt né neitt við þessar kringumstæður sem þó stóðu í einungis nokkra sekundur. Og það geti sagt ykkur ágæta fólk, sagði hann, að maðurinn sem hér stendur og talar nú við ykkur var feginn fjaraði undan honum hann komst að raunum, hann lá á dekkinu, algjörlega ómýtur en ekki í botnlausinu fyrir utan bátinn að máski fjarlægist hann með straumnum án þess að fá rönd við reist sjálfum sér til bjargar. Trúið því, kæru vinir, að það var þakklátt og glöð manneskja sem stóð á fætur eftir allt volkið og feginn að vera enn lifandi og allir karlandi með honum minnstu skeinu en blautir í gegn, sagði Jóhann. Ekki var laust við að Tár vildi þrýsta sig fram af frásögunni og engum hjálpræðinu ofan. Betur fór en á horðist. Vélstjórinn náði að keyra bátinn upp í ölduna sem eftir það varði sig betur. Jóhann greip seðju sem stóð í slíðri í lunningunni og hjó á línuna sem gerði þeim sem stýrði betur kleift að atarma sig í ofsanum úti. Þessu þakkaði hann drottni og vendinni sem hann var með yfir bát og mannskap vegna bæna hans sjálfs, trúar og stöðulindis í Jesú. Öllum á dekkinu var skipað að drífa sig inn og loka öllu kyrfilega, enda fátt hana gerlegt í stöðunni. Örskömmu síðar var dekkið mannlaust. Jóhann dreif sig inn í brú og tók við stjórninni. Áður en vélstjórinn hvarf niður í vélarúmið tók hann talstöðuna að beiðni skipstjóra og tilkynnti stjórnstöð í landi hvað gerst hefði og allt væri í lagi borð og allir ómeiddir. Stjórinn lag úr fötum Jóhann og myndaði poll og brúar gólfinu. Báturinn steypti stömpum og lét illa í jólgunni. Styrkar hendur og reynsla Jóhann höfðu þó yfir höndina. Engin tími gafst til fataskipta fyrir hann hægðist. Hlýtt var í stýrishúsinu og þornuðu fötin smá saman utan á honum og skaðinn var engin að frátöldu sjokkinu
sem augnabliki færði. Birtaði degi næsta dags var ljóst að veðrið var að ganga niður. Ákveðið var að sigla að hinum enda línunar og ljúka við að draga hana og fara svo í land með aflan og sigla krappaöldun og hlið. Veltingurinn maður á leiðinni. Hann var ekki lítill og svei mér þá ef ég hef upplifað annan eins áður. En hér er ég 25 ára síðar og jafn samfærður í dag og þá verndarhönd drottins og hann væri í allan tíman með okkur. Jóhann lauk máli sínu og teygði sig í skyndikaffið og skellti 3 teskeiðum út í sjóðheitt vatnið og hrærði duglega í. Prýðilegt kaffi, sagði hann eftir að hafa bragðað varlega á drykknum. Þetta hefði nú verið eitthvað fyrir þig, undrandi minn. Þá hefði þú fengið að taka á sundaukin sem ég skilst og þú elskir. Jóhann beindi síðustu setningu til hundsin sem við það dinglaði rófunni og sperrti eyrun til ítrasta orðið synda var nefnt og stóð fætur og leiti dyrana og svo á Filip sem hristi höfuðið og hann skildi sem þeirra neitun. Að sínu leiti var undrandi albúinn. En húsbóndinn hafði talað og reið ferðinni. Seppi laðist aftur á gólfið en nú við fætur Filip. Drottinn hefur ætlað þér annan hlutskipti en að hverfa í hafið, sagði Filip hugfóngin yfir frásögu hins reynda færiska sjómanns og dýrð drottins sem birtist í þessu öllu saman. Til að mynda því að taka okkur í tog og draga til hafnar, já, 25 árum eftir þessa óþægilegu lífsreynslu þína, Jóhann, sagði Mari. Rétt. Jóhann var hugsandi vegna orða Mari og bætti við. Drottinn hefur verkandi öllum og fá hann ráðið komast menn á áfangastað í þessu lífi og gera verkin sem drottinn hefur áður fyrirbúið. Þetta er vissulega hárrétt hjá þér, Mari, hárrétt. Greinlegt var að innskot konunnar vöktu upp í honum hugsanir og opinberun sem hingað til hafði ekki verið til staðar varðandi það sem gerðist þarna árið. Dýrð sé þér drottinn, sagði þessi rosni skipstjóri eins og við sjálfan sig. Samtali hélt áfram eftir kvöldi við hljómfall löggerðarinnar sem Fili sá að velja ofan í fólkið. Nokkri vitnisburði til viðbótar heyrðust sem maðurinn og fjörunni svelgdi í sig. Sjálfur sagði hann fátt en naut þess að hlusta á hina. Kveðjustundin kom. Mikil tertan var nú bara ein lítil sneið sem beið eftir því að einhver við borðið fletti sig yfir á sinn disk sem ekki varð af. Mennirnir spurðu hvenær fólki hygðist leggja úr höfn og fengu það svar að yrði sennilega eftir 3 daga. Hvert skal halda? Spurði Jóhann og stóð á fætur og setti upp höfuðfatið. Samkvæmt áætluninni er næsti áfangastaður Leirvík á Hjaltlandseyjum. Búa þar ekki hvað 7500 manns? Pítur svaraði spurningunni og bað fram sína eigin spurningu. Held það já. Sjálfur hef ég nokkru sinnum komið þangað. Allt svolítið gamalt en vinalegt. Maðurinn og fjörunni hneppti að sér íðurflíkinni. Mennirni yfirgáfu Ekstól ánægði með stundina. Kvöld var komið og tími til að taka á sig náðir. Áhöfn Ekstól dvaldi umtalaðan tíma í Klaksvík og notaði til að skoða sig betur í bænum og kirkjuna sem þau höfðu verið við Anfinn Mörgóa dreifst þau með sér á staðinn þar sem grindin var reikin á land. Þau kom út úr kirkjunni, satt sami maður og áður og sló gítarstrengina og söng Guði sína lofgjörð. Skeggið hafði ekkert styst. Komið var við á veitingastaðnum Trúmann síðasta daginn og viðeigandi að enda þar sem byrjað var. Þeim tímum áður en endur var sleppt kom sendibifrið akandi eftir bryggjunni og stöðvaðist við hlið Ekstól. Útsteig ungur maður með kostin sem pantaðar hafði verið í versluneinni í bænum sem Fili tók á móti og greiddi umsanda uppað fyrir og kvittaði fyrir móttöku. Bryggjukall mætti og tók við vatnslöngunni eftir að vatnsbyrðirnar höfðu verið endurnýjaðar og gekk frá henni í bryggjuskúrnum. Hann beið á meðan áhöfn kláraði síðustu handtökin og sleppti svo fyrir hana endum og Ekstól sigldi til hafs á eigin vélarafli. Nokkur skip voru í höfnunni og fraktskip við bryggjuna
sem langa skemman stóð við. Báturinn komst á beinu brautina og segl hífð upp og slökkt á vél. Framundan var Leirvík. Extor sigldi 9 sjómílna hraða á seglunum. Fólk og hundur stóð á þilfarinu og virti fyrir sér fegurðina sem birtist í háum, tignanlegu fjöllunum og stjórnborða. Fiskibátar veiddi framundan og bakborða. Bátarnir voru dýpra og ekki í siglingaleið Extol. Hvort Krúntindur, bátur Jóhann, væri einn þeirra var ekki gott að segja en samt líklegt. Krúntindur var alltend ekki við bryggju Extol sigldi út. Ferðalok, 21. kafli. Fagrar eyjarnar fjallaðust. Engu var líkara en að hái klettarnir vildu ekki hverfa úr augsun fólksins. Samt urðu þeir að lúta í lagara haldi fyrir veruleikanum að knörrin sigldi sína leið. Mari satt á yfirbyggingunni og naut augnabliksins. Fílip var horfinn undir þiljur til að sinna sínu verki þar. Undrandi var hjá henni og tengdu við ólina sem fastu var við yfirbygginguna. Hún strauk honum og horfði á þessu fáu sjófugla sem flögruðu eða ráku á hafinu. Það styttist í nauðsynlega stefnubreitingu sem stendi skútunni beint á Hjaltanseyjar og Leirvík. Mari, skreftu snöggvast niður og rekna út stefnuna og gefðu mér upp strikið. Ég held að réttur tími sé til að beygja. Píter gaf fyrirmæli sér skipstjóri. Mari stóð á fætur og gekk nú tröppurnar inn í lúkar. Undrandi gaf frá sér lágvart gelt sem merki að hann vildi koma með. Nokkru mínútur síðar kom höfuð Mari fram í lúkastýrunum og Píter fekk umbeðna stefnu. Höfuð undrandi birtist einnig en bara augnablik. Extor sveigðu á bakborða samkvæmt nýri stefnu. Stefnubreitingin olli meiri veltingi borð og hraði minnkaði og fór niður í tæpar 8 sjómílur. Píter gerði sér vonur að ná hraðanum upp aftur með nýjum seglastillingum og hófst strax handa við verkið. Ég var heppinn að vera búin að skorða borðið áður en byggt var. Að öðrum kosti hefði allt hreinsast á borðinu í einni hliðaveltunni, þeirri dýpstu. Fílip kom upp á dekk til að anda sér ferskur sjávarlotti. Píter brosti og hélt verkið sínu áfram við seglin. Skútan sigldi af öllu afli og sá sjálfstýringin stefnuna. Fílip gekk að stýrinu og horfði stundakorn og átti að vita. Hvaða stefnu siglum við? Spurði hann. Píter gaf honum hana upp. Hún heldur streikinu vel, segi ég. Auðvitað, báturinn úrvalt skripur. Píter losaði upp á einu bandinu og tók örlítið á því til strekkingar og festi aftur. Þetta hafði sín áhrif. Vindurinn fyllti allt seglið og hvergi misfella. Svona gerir reynslan, Fílip minn, sagði Píter. Ekki var laustið að stolt skætti í röddinni vegna þannig seglsins. Hafið var allt umhverfis. Ljósleið ský voru á himnum og sást í blett á milli þeirra. Skýin voru á hreyfingu en aðgerðuleg sjálf með enga næringu í sér og bara hingu uppi og fuku undan vindum háloftana. Tignanlegt og allt með sínu tilgangi. Skipverjar höfðu átt nokkra yndislega daga í Klagsvík og kynst mönnum sem greiddu götu þeirra eins og frekast var hægt. Jóhann, Artvin og maðurinn úr fjörunni og fleiri rynnu þeim seint úr minni. Fólk á ferð sem vinnur samkvæmt áætlun á sínum ferðum veit að allt hefur sinn tíma og að kveðjustund kemur með sínum sumpart söknuði en líka fögnuði. Að taka sig upp og færa sig á milli staða er nokkuð sem ferðalangurinn þekkir. Enginn á Extol vissi hvort neitt þeirra ætti eftir að koma þangað aftur né heldur hitta ágæta Klagsvíkubúa á ný. Píter var staðráðinn í að standa við orð sín að senda manninum úr fjörunni bréfkorn notkun rekanginsins. Elstu dagbækurnar voru heima Ipsis. Nokkrar lágu í skúffu undir kortaborðinu. Í þær gæti hann fljótlega kíkt. Skildi ég finna eitthvað notkun rekanginsins, sagði Píter
við Mari og sópaði kringum stýrið með strákústi og tók til ofandeks eftir inniveruna. Höfðu Filipp birtist í Lúkaskettinni, hann hefði heyrt í föður sínum. Hví sendir þú honum ekki svarið í tölvupósti eða GSM símanu þínum, ef hann hefur þá skrifað póstheimilisfangi sitt á brefið sem nafnið er ritað á og er yfirleitt með slíkt aðgengi að sér sjálfum. Pítur var snöggur til svar og tók orðið af syni sínum og bætti við: sem betur fer þá er ekki allt fólk í heiminum hátt þessum tækjum og getur vel hugsað sér líf án tölvu og nettengingar. Og engi svarar heldur mönnum sem þurfa upplýsingar með já eða nei. Stundu þar útskýra málun, drengurinn minn, og GSM, slík skilaboð bjóða ekki upp á miklar langlókur útskýringar. Pítur horfði með sérstöku augnaráði á Filipp. Ekki allir tengdir og ekkert net og glata GSM, er þó bara allt ómögulegt. Filipp var afundin við svar föður síns og tók þá vissanátt sem sneið til sín, en breytti fljótt stíl. Skoða málið eftir ég tekið til kvöldmatinn, vaktirnar gengur sem hring og eftir Pítur kæmi Mari. Filipp gramsaði í frystikistunni og fann frosinn böggul með kjötmeti. Sótti fötu og fór með hann upp á dekk og dýfði í sjóinn. Niðri lét hann frosinn böggulinn ofan í fötuna með sjónum og notaði vaskinn til að skorða hann af. Skyndilega mundi hann eftir gjöfunni frá vinu þeirra á bryggjunni. Auðvitað eldu við grindhvalkjöt í matinn. Filipp var hissa á sjálfum sér yfir gleymskunni, en hann hugsaði málið upp á nýtt og komst að þeirri niðurstöðu að líklega væri of stutt frá síðustu hvalkjötsmáltíð til að réttlæta aðra svo fljótt. Frostböggullinn sem búið var að kaffara í sjófötunni fekk áfram að kúra þar og sjórinn að vinna sér þýðingaverk og gera tilbúna til frekar meðhundlanar og eldunar. Nú var málið komið í höfn og gafst tími fyrir næsta verk. Filipp leit yfir nöfnin en fann ekkert tölvu póstfang. Herðu pabbi, hvað svona sæll? Sumir eru eldri en þeir lítur að vera og kallinn úr fjörunni hefur gleymt að skrifa tölvupóstinn með nafninu sínum. Þá hefur hann ekki slíkt og fær bréf frá okkur Lúu í staðinn. Upp á gamla mátan, þú veist, frá póstdreifingakerfinu heima í Englandi. Það reyndar miðast við að heimilisfang mannsins á blaðinu. Bætti hann við. Höfðu Filipp hvarf en birtist aftur örskömmu síðar. Jú, heimilisfang þarna. Þá máli komið á hrein, setti blaðið á kortaborðið fyrir mig og svo það rendi ekki á Glómbekk. Pítur strekkti lítilega á klífernum til að segl gripi betur vind. Vindáttin var frekar óstöðug og krafði vaktmann stöður aðgæslu. Skal gert, skipstjóri, skipað þú, ég hlýði. Höfðu Filipp hvarf enn. Ekstál tók djúpa hliðaveltu yfir á stjórnborða að minnstu munaði að sjór flætti inn á dekkið. Pítur gat ekki enn hlegið að áhuga svona síns. Og hvernig var hægt annað en að elska þennan pilt jafn íðun og hann var sem kunni svo vel að gera gott úr öllu saman og leita lausna og finna leiðir. Fáir jöfnuðust á við Filipp, viðurkenndi faðir hans. Ef Filipp gekk frá kostunum sá hann að með í sendingunum voru 3 12-flösku pakkar á hálflítra gósflöskum. Ekkert gós var á listanum sem Filipp útbjó. Þetta vakti honum spurningan. Pabbi, hvað nú? Bættir þú einhverju við kostlistan eftir ég hafði gengið frá honum? Nei, hví spurðu? Það kom svo litið gós sem ég það minnst að pantaði ekki og vildi vera viss. Ekki ég heldur Filipp minn, kannski að undrandi hafi gert þetta, sagði Mari sem satt á yfirbyggingunni og naut veðursins og heilnama loftsins. Undrandi, á að kenna honum það var þá. Filipp skildi ekki svona gamansemi. Undrandi kom upp á dekk og gelti tvisvar og fór svo aftur niður. Halda mætti að hann verði sakleysi sitt. Hundsau sem birtist í dýrakettinni eins og til að heyra meira. Kíktu á nótuna, hún geymir sannleikamálsins. Sé gósið ekki á henni, gerði það ráð fyrir að eigandi verslunarinnar hafi viljað blessa okkur með því. Pítur kom með lausnin í málið. Filipp fór inn og leiti við nótuna.
Greinlegt var að góspakkarnir voru gjöf og blessun. Jesú, sagði hann, takk fyrir þessa gjöf og fyrirgefðu að ég skildi ekki af séð hana strax. Mari kom niður og settist og tegði sig í gósflösku. Frekjulegt kvistljóð barst salinn tappinn var losaður. Hún fékk sér góðan sopa á flöskunni og lagði sig svo á bekkinn við borðið. Smá hvíld var kærkomin fyrir vaktina. Endir. Eftirmáli. Ekstól kom til Leirvíkur og dvaldi áhöfnin í nokkra daga og hitti kirkjuna fólk í borginni sem dró áhöfnina með sér á samkomu í Sjómannakirkju í útjaðri Leirvíkur. Pítur var fengið til að predika orðið á samkomunni. Mari og Filipp sögðu hvort sinn vitnisburð. Undrandi var að hafast við forstofunni og meðan fólki söng Guði log og hlustaði á gestina tala Guðs orð. Þaðan fór Ekstól niður til Danmörku og lagðist að bryggju Handsholm í Danmörku. Undrandi tókst að steypa sér í sjóin í höfninni í Handsholm og taka hundasundtökin án þess að valda geðshræringu álíka þeirri sem varð í Klaksvík. Enginn maður Pítur og Filipp urðu vitni að guðsuganginum. Afsakið. Gamall maður með hvítan hund í ól átti leið þarna á sama tíma og sá atvikið. Einu viðbrögð hans voru að klóra sér í höfðinu, stoppa í nokkra mínútur til að fylgjast með, klappa hundinu sínum og segja við hann orð sem ekki vita hver eru og halda svo áfram. Þá var Danmörkött og siglt yfir til Noregs til Kristiansand í nánast hánorður. Þar hittuðu kunningi sem köttuðu til að koma með sér á mót sem söfnuðurinn tæki þátt í ásamt nokkrum öðrum norskum söfnuðum og halda veisluna í Ósló. Mótið stóð í 4 daga og var gefandi og fjölmenn. Á 7. degi var endum ennslegt og Nóregur kvaddur og Ekstól komst á siglingu með öll segl uppi, en nú á leið til heimahafnar. Veðrið var yndislegt fljótu til lífsins blastu við ferðalöngum. Upp eftir þessu fljótu þurfti að sigla og var gamalkunnug leið sem fólki gerþekti á mörgum ferðum sínum þetta fljót. Brúin Orwell Bridge blasti við beint framundan og var mikil umferð á brúnni eins og endranær. Umferðaniðurinn kitlaði eyru áhafnarinnar sem stóð á þilfarinu með myrkt hjarta. Ekstól sigldi undir Orwell Bridge sýndist Mari sem hún sæi Lúis frænku sína veifa á brúnni. Var þó ekki viss, enda hátt upp í brúargólfi og erfitt að greina og þekkja mannveru í svo mikilli fjarlægð svo öruggt væri. Seinna kom í ljós að Lúis var manneskjan. Hún hafði drifið sig eftir samtal við skipverja GSM-tækið sem tjáði henni í grófum dráttum tíma sem þau kæmu og hagstætt veðurfar gerði kleift að standa við. Fljótið var fjölfarið og talsvert skipaumferð ekki undir hennar efni. Brúin var að baki og tók sigling lengra upp fljótið við. Stórt gámaflutningaskip lá við bryggju á þessari leið á bakborða sem gáma voru hífðin borði í. Miðað við gámafjöldun á dekkinu var verkinu að ljúka. Framundan á stjórnborða blasti höfnin við. Hliðið inn í höfnina stóð opið upp á gátt eins og það biði eftir að þau kæmu heim. Ekstól sigldi í gegnum örmju á skurðin sem hurðirnar voru áfastar við og lokað á fjörunni. Siglt var inn í höfnina en beygja á bak tók við og skútan gæði lagst við sitt bryggjustæði innst í þessar lokuðu höfn sem í var fjöldi skemmtiferðabáta, seglskúta af ýmsum gerðum og smærri fiskiskip. 4 vikna ferð Pítur Rubens, Mari konu hans, Filipp og Undrandi sem bættist í hópin í Hafnarfirði var komin á enda stöð. Vilar stóð á bryggjunni með breitt bros á andlitinu. Nokkri menn frá X-fréttum voru þarna tilbúnir með tæki og tól og vildu spjalla við fólkið ferðina. Lúis, sem stödd var í Ipsis, kom við heima hjá fólkinu og ók dökkbláa bensánum, konum alla leið frá Íslandi, niður á bryggju og blandaðist mót okkur hópnum og skýrði veru hennar á staðnum. Vitnisburður Pítur. Kvöld 1
Pítur stóð vaktin og siglingunni yfir hafið frá Íslandi til Færeyja, var hann fyrir reynslu sem olli honum heilábrotum án þess að gefa fullnægjandi skýringu á atburðarásinni. Þetta var á kvöldvættin og allir í koju og engin skipir á vappi. Veðrið umrætt kvöld var hæglátt og byr þokkalegur og gangur. Þá sótti að honum svefnhöfgi sem hann barðist við og þarna, á milli svefns og vöku, fannst honum skyndilega sem hann heyrði skvampi hlið bátsins og mikinn hvalsynd upp að hlið ekstól og fylgja skútunni eftir í nokkrum tíma og vera á milli ógnandi og hvæsa. Og gekk þetta í drykklanga stund að honum fannst. Þá eins að talaði hvalurinn til hans og sagði: Þú þekkir sögunum Jónas, ekki satt? Alveg eins og ég gat gleypt Jónas, get ég líka gleypt þig. Var það nú þó litið aftur undir skipinu og sá þá glitta í lítið ljós, litla ljóstýru á himnum langt í burtu sem færðist nær og myndaði eins og blikkandi ljósrák og eftir sér og búa til ljósa línu í loftinu og gera eins og margfalt S þarna við hlið bátsins sem skrúaðist upp á við á himnum. Kom þá fram mikill himneskur her, svo fjölmennur að honum virtist himini hreinlega fyllast af þessum her og vera óteljandi. Slíku var fjöldin. Herinn, verurnar, hóað að syngja Guði lof og hljómurinn að söng þeirra einn svo fegurstu sem Pítur hafði nokkru sinni heyrt. Verurnar sungu einni röddu: Halleluja, dýrsi Guði í uppæðun. Og gerðist þetta nokkrum sinnum og hvarf honum svo. Skömmu síðan rökk svefnunginn af honum og hann komst til sjálfs sín og hafið blasti við honum hvers sem hort var. Hann var einn. Alveg svo gerðist fyrir tíma, hvað skal segja, opinberunarinnar. Guð blessi, amen.